Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 3. mars klukkan 12:04. Forseti miðar við að umræðum dagskrárliði fram að afgreiðslu fundargerða verði lokið eigi síður en 18:30. Og mun það bera upp frestunartillögu vegna þeirra dagskrárliða sem ekki hafa verið teknir fyrir. Einnig mun forseti nýta heimild að umræða sé ekki lengri en 2 tímar með vísan í 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Áður en gengið til útsendrar dagskrár mun borgarstjóri flytja minningarorð Davíð Oddsson, fyrrum borgarstjóra, en Davíð lést sunnudaginn 1. mars 78 ára að aldri. Til máls tekur Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það viðeigandi núna áður en að gengið til útsendra dagskrár að flytja minningarorð Davíð Oddsson, fyrrum borgarstjóra. Lést á sunnudaginn 78 ára að aldri. Davíð Oddsson fæddist í Reykjavík 17. janúar 1948, lauk stúdentsprófi frá Menntaskólanum í Reykjavík 1970 og lögfræðiprófi frá Háskóla Íslands 1976. Hann sat í borgarstjórn fyrir Sjálfstæðisflokkinn 1974 til 1994 og árið 1982 var hann kosinn borgarstjóri og gegndi því embætti til 1991. Samhliða borgarstjóratíð sinni gegndi Davíð einnig embætti formanns borgarráðs. Á 8. áratugnum gegndi Davíð ýmsum störfum. Hann var til að mynda skrifstofustjóri Leikfélags Reykjavíkur, þingfréttaritari Morgunblaðsins, skrifstofustjóri Sjúkrasamlags Reykjavíkur og síðar framkvæmdastjóri Sjúkrasamlags Reykjavíkur. Sem borgarfulltrúi sat Davíð í fjölmörgum nefndum, ráðum og stjórnum Reykjavíkurborgar. Þar má nefna umferðarnefnd, fræðsluráð, framkvæmdaráð, veiði- og fiskiræktarráð, stjórn Kjarvalsstaða og stjórn Landsvirkjunar. Þá veitti hann formennsku auk borgarráðs, æskulýðsráði, almannavarnanefnd, stjórn Lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar, byggingarnefnd Borgarleikhússins, framkvæmdanefnd Listahátíðar Reykjavíkur og ritnefnd vegna skráningar sögu Reykjavíkur. Úr borgarstjórn fór Davíð á þing. Hann tók við formennsku í Sjálfstæðisflokknum 1991 og sinnti því allt þar til hann sagði skilið við stjórnmálin árið 2005. Á þingferlinum gegndi Davíð ýmsum ráðherraembættum. Hann var forsætisráðherra 1991 til 2004. Ráðherra Hagstofu Íslands 1991 til 2005, utanríkisráðherra 2004 til 2005 og þá gegndi hann embætti sjávarútvegsráðherra og dóms- og kirkjumálaráðherra skeið árið 1999. Eftir að Davíð kvætti stjórnmálin árið 2005 varð hann seðlabankastjóri, gegndi því embætti til ársins 2009 þegar hann tók við sem ritstjóri Morgunblaðsins og sinnti því starfi til dauðadags. Davíð lagði ennfremur stund á margs konar ritstörf alla starfsævina eftir að hann liggja dægurlagatextar, leikrit og smásagna, söfn, þar sem hann sinnti þáttagerð fyrir útvarp. Reykjavíkurborg kom oft fyrir í þessum störfum hans og fyrir það erum við ævinlega þakklát. Eftirlifandi eiginkona Davíðs Ástríður Thórarinsson. Þau eiga soninn Þorstein og 2 sonardætur. Fyrir hönd borgarstjórnar og fyrir hönd Reykvíkinga allra þakka ég Davíð fyrir sitt framlag í þágu Reykvíkinga, í þágu Reykjavíkurborgar og votta aðstandum hans og syrgjendum samúð. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og til máls tekur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi.
draugur í tækninni. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mikill stjórnmálaforingi fallinn í valinn. Það hefur verið athyglisvert að lesa eftirmæli úr öllum áttum Davíð Oddsson núna þessa síðustu daga og ég mest undrandi af því að fjölmargt kemur í ljós sem maður vissi ekki manninn og nánast allir, bæði samherjar og andstæðingar, hrósa honum með einhverjum hætti. Og það alveg tilefni til. Davíð setti mikinn svip á sinn samtíma. Það var aldrei lognmolla í kringum hann og það var tekið á hlutunum það sem hann var. Það er ekki tími til þess að telja upp í rauninni öll verkin sem hann kom að, en mér ofarlega í huga Grafavogurinn og getur verið lærdómsríkt fyrir okkur sem erum að bjástra í skipulagsmálunum að Grafavogurinn var þannig að það var kosið ólíkar stefnur í byggingamálum í borginni í kosningum 1982 og Davíð sem foringi Sjálfstæðismanna gaf þá það kosningaloforð að það ætti að byggja í Grafavogi. Þetta var kannski glannalegt kosningaloforð vegna þess að borgin átti ekki Grafavogslandi sem átti að byggja á ríkið, en hann náði samningu við ríkið og þetta var sem sagt kosningaloforð í kosningum 1982. 1983 var lóðum úthlutað og 1984 var flutt inn í fyrstu húsin, 17. júní ef ég man rétt. Þannig að það var ótrúlegur kraftur í þessum framkvæmdum öllu saman og það eitthvað sem við getum lært af og ekki bara í byggingamálum heldur líka bara í alls konar skilvirkni innan borgarkerfisins. Maður sér það í fundagerðum frá þessum tíma að þá fyrirspurnum yfirleitt svarað í borgarráði til dæmis næsta fund á eftir eða þar næsta, síðasta lagi. En hann fór síðan yfir í landsmálin eins og kunnugt stökk nánast beint í stól forsætisráðherra og leiddi miklar umbreytingar í efnahagslífi sem flestar voru í anda frjálsræðis og árangurinn varð sá að það tók við mesta stöðugleika og hagsældartímabil í sögu landsins sem auðvitað hefur einkennst af sveiflum. Þannig að þegar auðvitað gerði Davíð sín mistök eins og aðrir og hann viðurkenndi það oft, en þegar á heildinni litið þá var þetta glæsilegur stjórnmálaferill og hann vann ekki bara Reykvíkingum heldur landsmönnum öllum mikið gagn. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar. Mig langar til að deila með ykkur endurminningum sem mér þykir vænt um. Það aðfaranótt fullveldisdagsins 1981. Búið að telja atkvæði úr prófkjöri sjálfstæðismanna í Reykjavík vegna borgarstjórnarkosninganna vorið. Davíð Oddsson sem hefur verið í 4. sæti listans frá 1978 hefur nú hreppt fyrsta sætið og sigrað þar með hulduher Alberts Guðmundssonar sem þá var talinn ósigrandi. Það hefur verið haldið partí að minna tilefni. Ég var 22 ára og Davíð hafði boðið okkur hjónum í gleðskap, heim á Lynghagann, eftirminnilegasta og skemmtilegasta partí sem ég hef tekið þátt í. Maðurinn minn kom með 12 strengja gítarinn og þeir Davíð og Geir Haarde sungu látlaust. Gítarleikarinn vildi helst syngja lögin hans Fúsa við ljóð Tómasar, en Davíð var sífellt að stinga upp á lögum við ljóð nafnansins og frænda frá Fagraskógi. Ég heyri óminn og ég heyri enn óminn, blandaðan bjartsýni og sigurgleði. Listamannakráin komdu inn í kofan minn, Dalakofinn, þú komst í hlaðið, bréfið hennar Stínu og svo framvegis, aftur og aftur fram á morgun. Ég vissi ekki þá að þetta var upphafið að glæsilegasta stjórnmálaferli Íslandssögunnar. Davíð bar af öllum íslenskum stjórnmálamönnum. Enginn einn pólitíkus hefur haft jafn djúpstæð og farsæl áhrif á íslenskt samfélag. Slíkir menn verða auðvitað umdeildir, en ég sannfærð að sagan eigi eftir að meta hann, stjórnmálamanninn og persónuna enn meira en samtíminn hefur gert. Það sem ég mat mest við Davíð sem stjórnmálamann var réttsýni hans, hugrekki og heiðarleiki.
enginn hefði getað hreyft við afstöðu hans með mútum eða hótunum. Hann var svo sannarlega traustsins verður. Það var svo ekki síður heillandi við persónu hans að undir hinu þykka skráp hins valdamikla stjórnmálamanns bjó snilligáfa rithöfundar og mælskumanns, tilfinningarík sál sem sýndi svo oft mikla umhyggju og samúð þeim sem áttu sárt að binda. Eftir að þau Ástríður fluttu af línkaganum urðu þau nágrannar okkar hjóna í Skerjafirðinum. Þá var notalegt að hitta hann á heilsubótargöngu og taka stutta úttekt á stjórnmálaástandinu. Hollráð hans, stuðningur og hvatning hafa verið mér mikils virði. Ég sendi Ástríði, Þorsteini og Heiðrúnu og dætrum þeirra sem og systkinum Davíðs og öðrum ástvinum mínar innilegustu samúðarkveðjur. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við minnumst hér Davíðs Oddssonar, fyrrverandi borgarstjóra, forsætisráðherra og formanns Sjálfstæðisflokksins. Hann var sannarlega afkastamikill stjórnmálamaður og það gustaði af honum. Og mér langar fyrir hönd borgarstjórnarhóps Framsóknar að votta fjölskyldu hans samúð okkar og þakka honum fyrir þá forystu sem hann sýndi á miklu umbreytingarskeiði í Reykjavíkurborg á þeim árum sem hann var borgarstjóri frá árinu 1982 til 1991. Davíð var stór karakter og aðsópsmikill stjórnmálamaður og ég hitt hann nokkrum sinnum og ákvað þegar ég varð borgarstjóri hér 2024 að bjóða honum í hádegisverð á skrifstofu borgarstjóra sem hann þáði og hann sagðist þá aldrei hafa komið á skrifstofu borgarstjóra hér í Tjörnina í húsi sem hann þó hafði forgöngu sjálfur að láta byggja. Og við höfðum svona í gegnum mín fyrri störf sem fréttamaður stundum tekist á en það skyggði sannarlega ekki á fund okkar hér í Ráðhúsinu og hann lék á allsoti talaði af miklum hlýleika borgina sem honum þótti greinilega afar væntum og ég þakka þeim sem hafa farið hér aðeins yfir hans störf. Ég ætla ekki að rekja þau í minni ræðu en þakka honum fyrir hans störf í þágu Reykjavíkurborgar. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn, áheyrendur. Davíð Oddsson sennilega fyrsti stjórnmálamaðurinn sem að ég vissi hvað hét. Hann var stór og fyrirferðarmikill í íslenskri pólitík og ég og hann erum mjög ólíkar týpur í pólitík. Ef hann væri virkur í stjórnmálum í dag þá værum við eflaust andstæðingar á mjög margan hátt. Það má telja honum til tekna, hann var oft fyndinn, stundum á kostnað fólks, mér fannst það ekki endilega alltaf gott, en hann vissulega var fyndinn og ég hef gaman af því þegar fólk hefur góðan húmor. Það er líka þannig að í dag eru aðrir og harðari tímar að mörgu leyti heldur en voru þegar að Davíð var virkur í stjórnmálum og ég sakna þess tíma þegar að manns helstu pólitísku andstæðingar hefðu verið menn eins og hann. Einhverjir sem maður væri ósammála ákveðna hagfræði eða eignarhald á auðlindum eða skipulag ríkisins eða viðskipti við útlönd eða eitthvað svoleiðis en ekki fólk sem væri ósammála grundvallarréttindi fólks eða eitthvað svoleiðis. Ég held að, já, mörg okkar væru frekar til í að jafnvel þó að við værum andstæðingar að vera með andstæðinga eins og hann heldur en suma aðra. Davíð Oddsson gerði ýmsa hluti
Suma af þeim hlutum lít ég á sem eitt af mínum verkefnum í pólitík að snúa við. Aðra af þeim hlutum lít ég á að hafa verið góðir. Þetta ráðhús, að koma okkur inn í EES og margt annað. Hann vildi ganga lengra með suma hluti heldur en að ég er sammála, en þegar hann hefur sína pólitísku vegferð þá erum við hérna í ákveðnu samfélagi hafta og einangrunar sem að þurfti að hrista upp. Það má færa rök fyrir því að einhver skammtur af því sem hann vildi gera hafi verið nauðsynlegur, þó að hann hafi svo farið í að gera meira heldur en ég er sammála. Hann líka var af þeim, það var þannig að hann skildi mikilvægi menningar, mikilvægi velferðar. Hann var hvað fyrstur með það sem borgarstjóri að styðja við samtökin 78 og ég held að þegar allt kemur til alls þá væri meira gaman að hafa andstæðinga eins og hann heldur en marga aðra. Ég bara votta fjölskyldu hans og aðstandendum samúð. Hann skildi eftir sér stór spor þó að ég sé ekki sammála þeim öllum. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn, í dag minnumst við eins bara öflugasta borgarstjóra Reykjavíkur. Við eigum honum öll margt að þakka, þar með talið þetta hús, en það sem við eigum öll líka sameiginlegt hér er að öll lifðu við á því sem er væntanlega best að kalla bara Davíðs tíma. Eitthvað sem að börnin okkar munum kannski ekki muna líkt og við munum, en ég sem er fædd 1990, elst í raun og veru upp á svokölluðum Davíðs tímum. Það er þegar að ríkisstjórnin sem hann leiddi og samstarfið fleiri ríkisstjórnir, eða samstarfið fleiri flokka, tekur raun og veru íslenskt samfélag og færi það inn í nútíman, inn í framtíðina sem þá var. Og við höfum öll uppskorið ávexti þessa stóru breytinga sem urðu þá. Og það tók kjark, og það tók samvinnu, og það tók þor, og það tók elju. Og það tók góða og skemmtilega ræðumenn eins og hún kollegi okkar hérna saknar, Alexandra Briem saknar þess að etja við. Og það er kannski líka annað sem að mér finnst koma svolítið inn á það hversu stór karakter Davíð Oddsson var í lífi okkar allar, hvort sem við þekktum hann eða ekki, að það er erfitt að finna jafn góða ræðumenn og hann. Hversu hnittinn hann var, hversu snöggur, hvernig hann náði að búa til ótrúlega texta sem að einhver menn sitja eftir í okkur og eru eftirminnilegir og oft bara þulið upp algjörlega undirbúningslaust, eins og svona stjórnmálamönnum á hans kynslóð var einum lagið og ég sakna líka að hlusta á og sakna líka að heyra. Það eru megum við vonandi einn daginn vera jafn góð hér í ræðupúltinu og Davíð Oddsson og menn af hans kynslóð. En það er líka eitt sem er svo magnað sem að komið var hérna inn á, að Davíð Oddsson var fyrir mörgum fyrsti stjórnmálamaðurinn sem að þau þekktu eða vissu að. Og ég man þegar ég áttaði mig fyrst á því hvaða maður þetta væri, og það var þegar hann var bara vegg hjá frænda mínum. Semst frændi minn hengdi ekki upp myndir af fótboltamönnum, hann hengdi upp mynd af Davíð Oddsssyni. En líka reyndar Ólafi Ragnar Grímssyni, þannig að hann var, sést hvernig hann var mjög, þetta voru hans hetjur, svona öflugir stjórnmálamenn. Og enn þann dag í dag hitti maður oft fólk sem talar að fyrsti maðurinn sem kom þeim á spór stjórnmálana, verið að, eftir að vilist með alist upp með viðkomandi í fréttum eða lesið eitthvað eftir hann eða hvað hann var, það var Davíð Oddsson. Hann held ég sat á fleiri veggjum en við vitum, fleiri svefnherbyggjum á veggjunum en við vitum. Hann var bara það stór. Þetta voru Davíðs tímar. Enn þann dag í dag líka rekst ég á fólk sem kemur upp að manni og fer að segja manni sögur frá því hvernig hlutinum voru gerðir þegar Davíð var borgarstjóri. Hvað þeir virkuðu betur,
hvað hann var nær fólkinu, hvað fólk átti gott aðgengi að honum og sögur sem að veita manni innblástur inn í þetta starf og ég held að við ættum kannski öll aðeins að taka til okkar því að hann gerði hlutina vel, svo vel að það talaði um það áratugum síðar. En fyrir mitt leyti þá finnst mér þetta að vera afskaplega sorglegt að þessi tími sé núna liðinn, fallinn frá bara mikill maður, stór maður. En við erum öll betri fyrir að hafa þekkt hann og alist upp á Davíðstímum. En ég vil votta honum og fjölskyldu hans og aðstandendum bara innilegar samúðarkveðjur en sömuleiðis þakka honum og þeim fyrir allt sem þau gáfu í íslensku samfélagi. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, fallinn merkur stjórnmálaleiðtogi Davíð Oddsson, fyrrum forsætisráðherra, borgarstjóri Reykjavíkur og formaður Sjálfstæðisflokksins. Davíð setti þetta mark sitt á uppvaxtarárin hjá manni og maður man í raun ekki íslenska þjóðfélagsumræðu öðruvísi en að Davíð Oddsson hafi verið hluti af henni. Ég man hvenær ég hitti hann fyrst. Ég var stjórnmálafræðinemi í stjórnmálaheimspeki hjá Hannesi Hólmsteini og hann bauð mér í útgáfuhóf sitt í skólabæ og hann vildi ólmur kynna mig fyrir Davíð Oddssoni. Og ég man hvar Davíð stóð undir bogadregnum glugganum, vígalegur og ég gleymi því aldrei hvernig upplifun það var að heilsa honum og eiga við hann nokkur orð. Fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar ritaði Davíð Reykjavíkurbréf þar sem hann kvartaði undan því að stjórnmálamenn kæmu ekki oftar í heimsókn á ritstjórnarskrifstofu Morgunblaðsins í kaffi og krúðeri eins og hann nefndi það. Ég hafði samband við hann og óskaði eftir slíkum fundi og bauðst til að koma með krúðeri. Af fundinum varð og ég kom með krúðerið og hann mætti með allskyns góð ráð og skemmtilegar frásagnir og það var eftirminnilegu fundur. Ég man þegar ég var að stíga mín fyrstu skref hér í borgarstjórn að þá vildi þáverandi borgarstjóri Dagur B. Eggertsson gjarnan gera okkur sjálfstæðismenn ábyrga fyrir ýmsum verkum sjálfstæðismanna lengst aftur í fortíð. Og einhverju sinni vorum að ræða hér Perluna og ég þurfti að láta þáverandi borgarstjóra Dagur B. Eggertsson vita að ég hefði nú verið reyndar 5 ára þegar að Davíð lagði hornstein að Perlunni en það væri hins vegar sannur heiður fyrir okkur sjálfstæðismenn að geta gjarnan skreytt okkur með mörgum af þeim glæsilegu fjöðrum sem liggja eftir Davíð Oddsson. Ísland á Davíð mikið að þakka, ekki síst aukið frelsi og efnahagslegar framfarir. Blessuð sé minning hans. Aðstandendum votta ég mína dýpstu samúð. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Já, nú hann fallinn frá, kollegi okkar héðan úr borgarstjórn, Davíð Oddsson. Ég þekkti hann ekki, var aldrei sammála honum og hitt hann aldrei, ekki svo í muni, en hann var alltaf við eldhúsborðið heima hjá mér. Hann var alltaf við eldhúsborðið í Breiðholtinu þar sem við þrættum pólitík, mannréttindi og jafnrétti var aðalega það sem ég var að ræða á þessum árum og ég kunni að meta hvað hann var glettinn og skemmtilegur. Og ég ætla að fá að segja ykkur að því að ég hef enga tengingu við manninn, en mér langar samt að segja ykkur litla sögu úr Breiðholtinu, frá eldhúsborðinu. Við vorum að þræta pólitík og það var komin einhver sameiginlegur listi sem hét R-listinn. Pabbi diggur stuðningsmaður Sjálfstæðisflokksins en mamma á móti, en var ekkert sérstaklega með annarri pólitík. Mér og systkinum mínum, við vildum breytingar, eins og oft ákallað hérna í borgarstjórnarsalnum og við þekkjum það. En foreldrar mínir voru alveg þversum og við sáum þessu nýja framboði bara bjartar vonir, þannig að við á tímum þess sem að voru komnar tölvur á heimilin var prentað út í skjóli nætur einu sinni mynd af Ingibjörgu Sólrúnu og hún var sett undir koddann hjá pappa. Undir koddann og undir lagið til þess að pappi gæti nú aðeins sofið á þessu. Þetta fannst okkur alveg hræðilega fyndið. Og daginn eftir þegar pappi vaknaði þá spurði við hann hvernig svafstu?
alveg ágætlega, enda maðurinn að fertugur og hraustur, og þá skríkti í okkur systkinum og dróum Ingibjörgu Sólrúnu undan koddanum. Pabbi hélt nú ekki. Hann heimtaði að fá Davíð Oddsson undir koddan og helst vildi hann fá það bróterað í sænguveri sitt. Þannig að Davíð Oddsson var ekki bara við eldhúsborðið á mínu æsku heimili, heldur var hann komin upp í hjónarúm. Og ég þekkti hann ekki neitt, hef yfirleitt verið ósammála en ég skil að hér fer merkur maður og fyrir hönd borgarstjórnarflokks Viðreisnar þá sendi ég mína dýpstu samúðarkveðjur til fjölskyldunar. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég hefði nú ekki getað ímyndað mér 1986 í Neðra Breiðholtinu að ég einhvern tímann myndi standa hér og halda mína fyrstu ræðu í borgarstjórn Davíð Oddsson, eða eins og ég alltaf kalla hann, maðurinn með krullurnar. Því ég ólst líka upp með Davíði á Davíðs tíma, eins og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi nefndi, og flutti ég frá Reykjavík Davíðs erlendis 7 ára tæplega til Danmerkur, því það voru erfiðir tímar á Íslandi þá. Það sem Davíð Oddsson náði að áorka á sinni ævi var stórt og stórkostlegt og hafði áhrif ekki bara á borgina sem við öll elskum svo mikið að við erum að sækjast í að sitja í þessum sal og hafa verulega áhrif á hana, heldur gerði hann það sem við þurfum að vanda til verka að gera enn í dag. Honum þótti svo ótrúlega vænt þetta, starfið á borgina, að hann lagði sig allan fram og hann var umdeildur. Þetta hús sem við erum í núna elskað og hatað og var það sérstaklega á sínum tíma. Ákvarðanir hans, elskaðar og hataðar, en hann stóð með þeim og hann gerði það sem maðurinn sem hann var og með heilindum og hann gerði það skemmtilega. Það skiptir máli, sérstaklega þegar þú stendur fyrir þínu. Svo samúðarkveðja til fjölskyldu mannsins með krullurnar, Davíð Oddsssyni, fyrrum borgarstjóra. Takk. Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Fallinn frá einn merkasti stjórnmálaskörungur Íslandssögunnar, Davíð Oddsson. Nú hann var mikill sómamaður og skýr og hans sýn var ávallt skýr og góð. Ég kynntist honum fyrst þegar ég starfaði í slökkviliðinu og átti þá töluverð samskipti við hann þar og ég var þar fulltrúi starfsmanna og við vorum svona að fást við ýmislegt og hann tók röku mjög vel og meðal annars það vantaði upp á það að fatnar slökkviliðsmanna væri nógu svona varinn eða koma sér varinn fyrir hita og ýmsu. Og hann skildi þetta mjög vel og hann tók virkilega mikið svona spor í þá átt að þetta gengi ekki, að þetta yrði að vera alveg 100%. Þetta fylgdi þessu mikill kostnaður en hann tók alltaf rökum og það var mjög gott að tala við hann þessa hluti. Og ég átti nú síðar með honum líka, við vorum þannig fyrir vestan þegar snjóflóðin voru þar og það var mjög gott að vera með honum í öllu. Hann var fljótur að taka ákvarðanir og góður í alla staði og hugsaði, held ég má segja, í allar svona til allra smá hluta sem varð að gera. En eins og komum við fram, hann hefur gert mikið fyrir Reykjavík og Ísland og svo Sjálfstæðisflokkinn og þannig að þetta mikið skarð sem hér höggvið og ég bara votta aðstæðendum og mína dýpstu samúð og blessu sé minning Davíðs Oddssonar. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn, risi í sögu íslenska stjórnmála er fallinn frá, Davíð Oddsson. Hann var borgarstjóri hér 1982 til 1991 og á þeim tíma urðu miklar framfarir í bæði rekstri borgarinnar og við þróun borgarinnar. Og fyrir ungt fólk á þeim árum þá var hann mikill innblástur, sérstaklega með tilliti til neittina tilsvara og ótrúlega snjall ræðumaður. Og ég kynntist því sem svona sterkur skákmaður hér á landi þar sem að hann var skákáhugamaður sjálfur og hélt snjalla ræður við upphaf og lok móta og fékk áheyrendur jafnan til þess að hlæja og fá hlátursköst svo að vel heyrðist. Ég kynntist honum síðan aðeins þegar ég byrjaði í pólitík og hitt hann og maður sá að hann bjó ennþá yfir ótrúlegum eldmóð þó að hann væri orðinn hér bil hálf áttræður og ég held að hvað svo sem má segja hans stjórnmál og hans sýn og hans feril og hversu umdeildur hann var að þá fæðist ekki svona stjórnmálamaður með svona hæfileika nema kannski einu sinni á öld. Þvílíkur yfirburðamaður sem hann var, sérstaklega með tilliti líka til virðingarinnar fyrir íslenskri tungu og hversu gott vald hann hafði á tungumálinu. Ég votta aðstandunum hans samúðar, blessuð sé minning Davíðs Oddssonar. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, Davíð Oddsson var stór manneskja, stór stjórnmálamaður og það verður aldrei af honum tekið. Hann tók pláss, hann var afgerandi og hann veitti fólki innblástur. Hann færði nýja bylgju með sér inn í stjórnmálin, ferskan andblæ að margra mati. En ég hef í sjálfu sér sjaldan verið kannski sammála Davíð margt. En ég þó mjög ánægð með þetta hús sem hann lét hér reisa þrátt fyrir mikil mótmæli. Hann gagnrýndi mig reyndar töluvert mikið í mokkanum, en ég erfi það ekki við hann. Það gjarnan sagt að þessi betra að vera umdeild en óminnistæð og var hann jú sjálfur mjög umdeildur maður. Og það gjarnan fólk sem hefur verið afgerandi og staðið með sínu af festu og slíku ber ég virðingu fyrir. Fjölskyldu, aðstandunum og vinum hans votta ég innilega samúð mína og ég segi bara blessuð sé minning þessa manns Davíðs Oddssonar. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og forseti biður borgarstjórn að rísa úr sætum til að minnast Davíðs. Takk fyrir. Þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna aðgerðir gegn einmanaleika og eflingu frístundaþjónustu. Og til máls tekur Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri.
Herri forseti, ágætu borgarfulltrúar, við göngum þá til dagskrár og ég ætla að leggja hér fram tillögu samstarfsflokkana aðgerðir gegn einmanaleika og eflingu frístundaþjónustu. Við leggjum það til að við munum láta vinna sérstaka aðgerðaáætlun gegn einmanaleika og að undirbúa yfirferð á stefnu Reykjavíkurborgar frístundaþjónustu sem er nú þegar til með það að markmið að fjölga tækifærum fyrir íbúa á öllum aldri. Ég verð að segja það að eitt af því svona ánægjulegasta á þessum tíma sem ég hef verið borgarstjóri er að fara út í hverfin og hitta borgarbúa. Þeir eru frábær, en það er ótrúlega magnað og merkilegt í rauninni að eiga svona bein samskipti við það fólk sem er að nýta sér innviði borgarinnar, þjónustu borgarinnar, býr og starfar í borginni. Og við höfum heimsótt félagsstarf og sundlaugar og við höfum heimsótt bókasöfn og listasöfn og ýmsa starfsemi sem framfer á vegum Reykjavíkurborgar. Og það er svo mikilvægt að sjá hversu margir hópar eru starfandi innan borgarinnar okkar og hve margir að gera skemmtilega og merkilega hluti saman. Til dæmis í Vesturbæjarlauginni einni, þar eru rúmlega 30 menningarsamfélög sem hittast með reglubundnum hætti og eiga reglubundin samskipti, svo dæmis er tekið. Og auðvitað eru við með mjög umfangsmikið og fjölbreytt félagsstarf og við erum að leggja heilmikið í þetta af því að það skiptir máli og í tímansás hefur þetta breyst heilmikið. Og í rauninni eiga samfélagshús og félagsmiðstöðvar Reykjavíkurborgar sér langa sögu, allt frá 18. öld skilst mér að hafi sprottið upp einhvers konar staðir þar sem fólk kom saman. Fólk hafði þörf fyrir félagslega viðburði, fólk hafði þörf fyrir stuðninga frá hverju öðru og sumt af þessu auðvitað þróast svo yfir í velferðarþjónustu og annað hefur kannski farið meira yfir í félagsþjónustuna eða félagsstarfið. En í grunnurinn er alltaf þessi valdefling, þessi virka þáttaka á lýðræðislegum forsendum og það sem allir eru velkomnir. Við höfum auðvitað verið að skoða þetta hérna fram og tilbaka. Þetta er eitt af því sem var í samstarfssáttmála samstarfsflokkana núna og kannski eitt af því síðasta sem við erum núna að setja á dagskrá á þessu kjörtímabili, síðan þurfum við að ná þessu öll í hús. En við höfum auðvitað verið að vinna þessu og fyrri borgarstjóri Dagur Bjargeirsson skipaði meðal annars starfshóp sem fór yfir borgina út frá félagsstarfi og tækifærum til félagsstarfs með það fyrir augum að reyna að skoða hvort að við værum langt frá því markmiði sem við höfum sett okkur það að allir geti nálgast einhvers konar opið starf innan 15 mínútna. Við höfum jú lagt áherslu á 15 mínútna hverfið og í okkar 10 borgarhlutum og ég vil nú ítrykka að 11. borgarhlutin auðvitað að bætast við að þá erum við ekkert svo langt frá því að geta í rauninni út frá ystu mörkum hverfana tryggt það að innan 15 mínútna geti allir borgarbúar nálgast einhvers konar félagsstarf og helst sem fjölbreyttast og í mörgum hverfum borgarinnar það reyndar þannig. Nú við settum á stað sérstaka skoðun á virkni, hvernig við getum aukið tækifæri fólks til virkni. Við höfum sett af stað vinnu varðandi nýthópinn svo kallaða sem ungt fólk sem ekki í virkni, ekki í vinnu eða skipulagðu frístundastarfi og við höfum auðvitað verið að skoða félagsstarf eldra fólks sérstaklega og alla þá staði. Það er líka þannig að það er ekki svo langt síðan að Reykjavíkurborg setti sér sérstaklega stefnu frístundaþjónustu sem var mjög metnaðarfull og rann út síðustu áramót. Og þar var leiðarljósið að bjóða upp á fjölbreytta og heilsueflandi frístundaþjónustu sem hvetur til virkrar þátttöku, sköpunar og betra samfélags í öllum hverjum borgarinnar. Þannig að þó að einhverju finnist kannski bratt að við sem að setja svona fram þá þetta auðvitað ekki að koma himnum ofan og ekki eitthvað sem við erum að finna upp hér. Sú stefna var mjög framsýn af því hún átti við alla aldurshópa. Þarna komum fólk saman af öllum sviðum borgarinnar,
Við sem störfum hér í borginni vitum allt þessi svið, þegar maður talaði borgarbúa þá bara hristaður hausinn og þeim auðvitað alveg sama því þeir sjá bara eina borg og skil ekki hvað við erum alltaf að flækja málin. En það má segja að skóla- og frístundasvið hafi kannski verið það svið sem hélt áfram að innleiða þessa stefnu. Og það auðvitað ekki nægilega gott og þess vegna fannst mér ekki augljóst að setja hana strax að stað í endurskoðun, heldur þá þyrfti að undirbyggja betur þannig að við séum ekki bara endurgera stefnur sem að síðan ekki fara í innleiðingu því þá erum við líka svolítið ekki að segja satt. Þannig að núna finnst mér mikilvægt að við undirbúum þetta vel, að við förum yfir og leggjum fram tækifæri borgarbúa til þess að taka þátt í svona frístundastarfi, fjölbreyttu og heilsueflandi frístundastarfi, einhverju svona valdablandi í öllum hverfum borgarinnar fyrir alla hópa, að við skoðum hvort að það ekki örugglega í boði, hvort að það eitthvað sem maður vantar og hvort að allt þetta nýja sem við eigum og allar þessar nýju nálganir sem hefur verið að vinna síðustu ár sem hefum ekki kannski beint klára á þessu kjörtímabili, margra hluta vegna, hvort að við getum ekki einhvern veginn tekið þetta saman og í það minnsta undirbúið mjög góða og öfluga stefnu þar sem tekur til samfélagshúsan okkar og sundlaugana og bókasafnana og félagsmiðstöðvana fyrir krakkana og fyrir fatlaða fólki okkar og fyrir gamla fólkið, hvort við þurfum virkilega að flokka fólk svona mikið eftir mismunandi aðstæðum. Ég hef stundum talað um það að þú ert fatlaður einstaklingur í framhaldsskóla, þá ert ekki sem frístund, þú ert fatlaður einstaklingur sem ekki í framhaldsskóla. Við erum kannski stundum svolítið skilgreina fólki okkar og flokka það of mikið. Ég allavega held það og ég held að við sjáum það líka á bókasöfnunum okkar sem hafa núna gefið verulega í og eru með meira félagsstarf, með meira opið starf heldur en áður hefur verið þar sem fólk kemur saman af mismunandi aldri, af mismunandi uppruna, af mismunandi landshlutum eða pörtum frá jörðinni og á bara saman skemmtilegt og öflugt félagsstarf. Við sjáum það líka í félagsstarfi eldra fólks að þar að myndast á sumum stöðum mjög öflugir hópar en þar ekki allir mættir og þar eru kannski, það eitthvað sem við þurfum að horfa á. Það ákveðna vísbendingar að eldra fólk sé örlítið meira einmana heldur en áður, þó minna einmana heldur en yngra fólkið. Þar eru vísbendingar að ungt fólk og sérstaklega börn og ungt fólk séu einmana í auknum mæli. Og hvað það? Hvað að vera einmana? Það þessi tilfinning þegar við upplifum skort á félagslegum tengslum. Og því að við erum félagslegar mannverur, mannfólki við erum bara svona félagsleg dýr, það lærði maður í sálfræði. Við erum þannig dýrategund að við þrífumst best í hóp og ef við finnst ekki við tilheyra neinum hóp þá líður okkur ekki vel og við höfum þörf fyrir þetta, mjög mismunandi eftir einstaklingum. Sumir hafa mikla þörf fyrir að tilheyra hóp og aðrir minni þörf og þess vegna ekki þetta að meta það út frá aðstæðum en tækifærin þurfa að vera fjölbreytt þannig að allir geti fundið sínum þörfum stað fyrir sig til þess að stækka og vaxa sem manneskja. Og þetta var eitt af því fallega sem ég heyrði í síðustu viku þegar ég heimsótti hlutverkasetur. Þar var kona sem sagði að þetta væri fyrsti staðurinn sem hún hefur komið inn á þar sem að hún kom og upplýði að hún var að vaxa sem manneskja. Og mér fannst þetta svo fallegt. Og ég veist að svona staði þurfum við að eiga, svona staði þurfum við að bjóða upp á. Allir þurfa að geta fundið staði í samfélaginu okkar þar sem þú getur vaxið sem manneskja og farið sterkari og öruggari og glaðari út í daginn þinn. En þetta líka, það ekki bara sortarf einmana, það ekki bara erfitt, það líka bara þannig að þetta hefur mikil áhrif á heilsu fólks, þetta hefur mikil áhrif á lífsgæði fólks og það að vinna gegn félagslegri einangurinn og skapa svona aðstæður, það skiptir gríðarlega miklu máli fyrir í rauninni heilbrigði borgarbúa. Og við sjáum mörg einkenni þess, sérstaklega með yngra fólks, að hvað getur gerst þegar fólk meira einmana. Og það mjög mikilvægt að við sem stjórnvöld, við kennum líka okkar ábyrgð á því. Að við setjum ekki ábyrgðina á því að vera einmana á einstaklingana, að við setjum ekki ábyrgðina á því að það engir staðir til á einhvern annan, heldur að við séum líka að taka þá ábyrgð. Að við viljum skapa hér samfélag sem allir geta átt tækifæri, allir geta notið sín og allir geta fundið sér stað þar sem þeir geta vaxið sem manneskja. Og þess vegna leggjum við þetta til
og ég allavega hlakka til þess að sjá afraksturinn og vonandi öfluga stefnu mögulega á næsta kjörtímabili sem ég vona að næsta borgarstjórn geti sameinast um. Heiða Björg Hilminsdóttir, borgarstjóri hefur lokið máli sínu og Björn Gíslason, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Við í Sjálfstæðisflokknum ætlum að styðja þessa tillögu. En einmannaleiki eitt stærsta velferðarmál samtímans. Hann birtist ekki alltaf í háværum kröfum, heldur í þögninni. Og því þegar fólk dregur sig í hlé, í því þegar tengsl rofna og í því þegar börn, ungmenni eða eldri borgarar upplifa að þau standi utan samfélagsins. Ef við ætlum að taka þetta verkefni alvarlega verðum við að horfa á samfélagi heild, frá yngstu börnunum til elstu borgarana. Ég hef áður talað mikilvægi aukinnar félagsfærni barna og ungmenna í gegnum rafíþróttir. Þar sjáum við hvernig nýja leiðir geta skapað raunveruleg tengsl í skipulögu starfi, í rafíþróttum læra börn samvinnu, samskipti, ábyrgð og liðsheild, rétt eins og í hefðbundnum íþróttum. Þetta ekki bara tölvuleikur, þetta félagslegt rými, vettvangur, tengslamyndunar og sjálfstörfs. Og við þurfum ekki að leita langt til að sjá hvernig þetta getur virkað vel. Ég þekki nú vel til Íþróttafélagsins Fylkis, en önnur íþróttafélög einnig með íþróttastarf fyrir eldra fólk. Þar skapast samfélag, þar hittist fólk reglulega, hreyfir sig saman, drekkur kaffi saman og styrkir tengslin. Fyrir marga skiptir það sköpum fyrir lífsgæði að hafa slíkan fastan samastað. Þetta sýnir okkur að lausnin liggur ekki í einu úrræði, heldur í fjölbreytni. Í því að samfélagshús, sundlaugar, bókasöfn, félagsmiðstöðvar, íþróttafélögur og nýjar greinar eins og rafíþróttir vinni saman að sama markmiði að enginn standi einn. Það er rétt að endurskoða stefnu borgarinnar frá 2017. Samfélagi hefur breyst, tækni hefur breyst, félagsmynstur hefur breyst og við verðum að aðlaga þjónustuna að þeim veruleika sem við búum við í dag. Við eigum ekki aðeins að halda út í þjónustu, við eigum að skapa vettvang fyrir þessi tengsl. Við eigum ekki aðeins að opna hús, við eigum að fylla þau að lífi. Og við eigum ekki aðeins að bregðast við einmannaleika, við eigum að fyrirbyggja hann. Nú Sjálfstæðisflokkurinn styður því tillöguna, en við munum jafnframt leggja áherslu á aðgerðaáætlunin verði raunhæf, mælanleg og byggð á samstarfi við félagasamtök og íþróttafélög sem þegar sinna þessu mikilvæga hlutverki í krafti fagmennsku. Nú markmið hlýtur að skýrt að Reykjavík sé borg þar sem börn, ungmenni og eldra fólk finna sig sem hluta af samfélaginu. Forseti, ég loki máli mínu. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mátti til með að koma hérna upp og fagna þessari tillögu. Það er af ýmsum ástæðum. Í fyrsta lagi þá rétt rúmt ár síðan að samstarfsflokkarnir tóku til starfa og gerðu sér samstarfsyfirlýsingu og við höfum fylgt henni mjög eftir og hefum komið nánast öllum okkar tillögum í farveg og það má segja að þetta sé svona loka tillagan sem við áttum eftir að koma í framkvæmd
Hún er sérstaklega ánægjuleg og ég vil taka undir orð borgarstjóra Heiðu Bjargar Hilmisdóttur að það eru dásamlegt að fara út í hverfin og hitta borgarbúa og ég er nú svo mikil félagsvera og er farin að horfa til þess og vonandi að ég fari að fá aðeins meiri tíma til þess að sinna frístund og já, hlakka til þess tíma og mér finnst svo mikilvægt að við sköpum umhverfi í húsum borgarinnar og má aðeins til með að rifja upp þarna bara sjónvarpsþátt sem ég sá í Landanum af því að þar var sagt frá félagi í Ólafsvík og það var svo skemmtilegt að þau keyptu leikskóla sem var, held ég, frá Hjallastefninu frá Reykjavík og ég bara mæli með þessum þætti því að það var svo yndislegt hvað það var ekkert skipulagt starf hvað þessi, ég held að við opnaðum 2023, þetta var þar síðasta Landanum að hvað þau höfðu skapað dásamlegt samfélag, þarna var píla, þarna var smíðaverstaði og þó þetta væri svona 60 plus sögðu, já en það eru allir velkomnir og mér fannst það svo mikilvægt og þarna var bara fólk eiginlega á sínum forsendum en það var svo gaman að hlusta á þetta því konurnar sagði já kallarnir væri bara heima á kvarta en nú eru hérna glaðir kastandi pílu eða smíða og annars og þetta var bara mæli með þessu þætti allan var ég svona glöð í hjartanu og ég hugsaði bara ég væri til í að taka þátt í svona og mér finnst þetta bara mjög spennandi og líka bara svo mikilvægt að það sé auglýst vel að það sé opið og fólkið sjálft fái svolítið að móta starfið og ég sé til dæmis fyrir mér að ég væri mjög til í að hafa svona spilakvöld með unga fólkinu því ég elska að vera með ungu fólki og líka fólki á mínum aldri og öllum aldri en bara svona það sem að kynslóðir koma saman og ég til dæmis að ég elska náttúrulega sundlaugarnar okkar og ég kynnist oft bara fólki hvað er að gerast í frístund í gegnum fólki sem ég hitti í pottunum. En ég ætlaði nú bara svona að bara fagna með ykkur og takk fyrir. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Ég kem aftur Helgu, ég þarf aðeins að hækka, ekki mikið samt. Forseti, ágæta borgarstjórn, það kom mér reyndar óvart að fá sæti hérna í dag þess að ég er að leysa hana Árelíu Eydísi af borgarfulltrúa og hennar stærsta hugðarefni í langan tíma hefur verið þessi vaxandi einmanaleiki og ég vona að nái áður en umræðan klárast sem komist á mælendaskrá. Hún hefur talað það meira að segja að í Bretlandi er vandamálið eða verkefni orðið það stórt að það er búið að stofna ráðuneyti einmanaleikans. Það er að segja til þess að vinna bug á því verkefni. En það er margt sem að kemur upp í hugan og ég var eiginlega ekki búin að undirbúa ræðu. Ég skrifaði hjá mér nokkra punkta sem ég langaði svona aðeins að deila með ykkur að við erum kannski fókusum við svolítið verið á eldra fólki. Það er svolítið merkilegt að á tímum þar sem allir virðast vera endalaust tengdir ef við höfum aðgang að netinu og samfélagsmiðlum til þess að tengjast öðru fólki þá hefur einmanaleiki aldrei verið meiri. Fólk virðist einangrast jafnvel meira einhver hluta vegna þrátt fyrir að vera sítengt öðrum. Það vantar þetta mannlega. Ég er áhugamaður svokallaða kynslóða blöndun og mér þætti áhugavert að sjá tilraunaverkefni fara af stað hér eins og hefur verið gert erlendis. Það sem til dæmis stúdentar fá að búa og vinna með eldra fólki, fá fría búsetu inn í kjörnum eða inn á dvalarheimilum gegn því að sinna því að mæta og standa fyrir söngstundum eða spilakvöldum eða hvað sem er annað.
Eins er það þannig að víða í borginni vantar okkur fólk til að sinna svona heimanámsaðstoð, lestrakennslu. Og það er sjálfsagt mál að nýta fullfært fólk sem situr á dvalarheimilum eða í þjónustíbúðum og langar að leggja sitt af mörkum. Og við höfum séð það meira að segja hjá hennum frábæru Memplay leikskólum að þar mætir eins og upp í Hlíðum að þar mætir hópur af eldra fólki til að horfa á börnin leika og færa að leika með börnunum og þetta dregur úr einmanleika, þetta eykur virkni. Annað, það er við þurfum náttúrulega að hafa samfélagshúsin okkar opin lengur. Það, ég held að það sé svolítið lykill að því að við getum haldið áfram að vinna. Þau með ekki loka 3 eða 4 á daginn. Þau þurfa að vera opin bara allavega fram að kvöldmat. Og borgarstjóri minntist í ráðan á bókasöfnin og ég held að borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir hafi gert það líka. Það er sjálfsagt mál að benda á verkefni sem verið unni víða lönd, Hollandi, Danmörk og víðar og ég sjálfur einu sinni tekið þátt í svona verkefni út í Norræna húsi og það er kallað Human Library, eða mannlegt bókasafn. Það sem fólk sest andspænis hvort öðru og tala bara saman, segir sína sögu og það eykur víðsýni og skilning fólks á aðstæðum hvers annars. Þetta þarf nefnilega ekki að kosta svo mikið, sko. Það er líka mikilvægt að hafa það í huga að ungmennahús, eins og við höfum talað fyrir í Framsókn, þau geta skipt sköpum vegna þess að einmanaleiki hjá ungu fólki er að aukast sem aldrei fyrr. Og það er eitthvað sem við verðum að hafa í huga og ég hvet meirihluta borgarstjórnar til þess að hafa það í huga í þessari vinnu sem framundan er. Og ætla svo að vitna í skáldi með leyfi forseta, það munur á að vera einn og vera einmana. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, góða borgarstjórn. Ég ætla að fá að taka undir áhuga og áherslu á frístund í borginni og ekki síður þess að við vinnum gegn einmanaleika og það er búið að vera mjög áhugavert að vera hérna þessi misseri eftir að heimsfaraldri lauk að við erum sífellt að fá fréttir bæði erlendis frá og hér á landi líka að fólk sé einmana, fólk sé kvíðið og við erum einhvern veginn ekki að bregðast við því. Mér langar hins vegar að senda skilaboð inn í þessa vinnu. Við í Viðreisn munum samþykkja þessa tillögu en fyrir nokkru síðan þegar við vorum að undirbúa kosningarnar hérna 2018 þá skoðaði ég þessa stefnu vel. Hún er síðan 2017 og svo núna þegar hún birtist aftur tillagan, auðvitað er maður búinn að vera hérna að ræða ýmis mál sem snúa bæði af frístund barna og ungmenna og stundum líka öllum aldurshópi eins og við þorum ekki að segja að hvað er fyrir eldri Reykvíkinga og við einhvern veginn svona tiplum og tánum í kringum þetta allt. En þegar ég fyrir aftur að skoða þessa stefnu þá slær það mig svolítið því að borgarstjóri kom inn á það hérna áðan að borgarbúar sjálfir þekkja náttúrulega ekkert einhverja sviðsskiptingu hérna inni og eitthvað tungutak sem okkur orðið mjög tamt hérna en maður skilur alls ekki þegar maður byrjar hérna eins og SFS og gamla ITR og USK og þetta hljómar allt saman eins og latína sem við nú verið að ræða í Menntaskólanum í Reykjavík en það er nú annað. En þegar ég opnaði þetta skjal, hvað blasir við mér? Ef þið googlið bara frístundastefna Reykjavíkurborgar og þá opnast PDF-skjal og það stendur fremst SFS, frístundastefna 2017. Og þegar maður skoðar hana og ég veit það að við höfum unnið mjög markvisst hérna í innleiðingu á menntastefnu og þá eru náttúrulega frístundirnar nátengdar því og þessu hefur verið gerð góð skil inn í skóla og frístundasviði borgarinnar. En við höfum kannski ekki alveg fyllt kraftinum annars staðar og þá er mín spurning að því að ég held nefnilega að áherslurnar hérna í þessari tillögu eru bara stórgóðar. Við höfum að nýta það sem að borgin er þegar með í funksjón með leyfi forseta er ég að sletta hérna
eins og bókasöfnin og sundlaugarnar og menningarmiðstöðvar eða hvað það er inn í hverju hverfi, því þau eru ólík. Og þá spyr maður sig, hvernig ætlum við þá að gera þetta án þess að fara einhvern veginn, við dettum inn í að moka skurðinn fyrir þann málaflokk sem að við berum ábyrgð á. Þá er ég að meina starfsfólk borgarinnar. Við sjáum það að skóla- og frístundasviðið hefur mokað skurðinn bara mjög vel. En við erum samt sem áður einhvern veginn ekki að klára þann hluta sem að við erum mest að ræða hérna núna, sem er þá fólk sem eru ekki börn. Og hvernig ætlum við að ræða þetta? Af hverju getum við ekki bara sagt, við erum að tala um félagsstarf og frístundastarf fyrir fullorðið fólk. Og það er ágætt líka að borgarstjóri kom inn á þetta með hvernig er maður fatlaður og ekki fatlaður. Þetta er nefnilega pínu flókið, því að svo maður líka í lífinu fer maður í gegnum alls kyns verkefni. Og við getum allt í einu staði frammi fyrir veikindum sem að kalla á það að við viljum gjarnan fá meiri stuðning og meira félagsnæringu af því að við verðum skyndilega einmana. Kannski fólk sem hefur aldrei áður verið einmana, getur ekki gert það sem var áður vant að gera. Var kannski í fimleikahópi upp í Fjölni og í Sundlauginni upp í Grafavogi eða hvað það var, en allt í einu er komið í allt aðra stöð. Þannig að ég vil einhvern veginn senda þau skilaboð inn í þessa vinnu. Reynum einhvern veginn að ná utanum það, hvernig við viljum tala þetta, þannig að stefnan verði þannig að hún náist að framkvæmast á breiðum grunni. Ekki bara á grunninum eru þetta börn og unglingar eða er þetta aldraðir, og við segjum aldrei aldraðir því við segjum aldraðir Reykvíkingar í dag og hverjir eru þeir? Eru það 60 plus, hvað með 40? Skilji, ég er bara strax komin í terminológíu vanda bara við að ræða þetta því við einhvern veginn höfum ekki umgjörn í kringum þetta. Þannig að ég reyndar minnst frábært að við byrjum þetta, ég átta mig á því að þetta er engan veginn að fara að klárast á þessum tíma. Þannig að ég kalla eftir kannski raunhæfu tímaplani á þetta, en mér finnst við einhvern veginn skulda borgarbúum það að horfa á þetta meira baserað, þó að ég vilji ekki loka okkur inn í hverfunum, en við erum með gríðarlega mikið af alls kyns innviðum í hverfunum sem að geta tekið ákveðna funksjónir. Hvernig ætlum við að mæta þessu með aldurshópana eða með verkefni lífsins sem við erum í, eða hvort við eigum við fötluð að stríða í dag en ekki morgun og svo framvegis. Ég er að bögglast með þetta, ég er að bögglast með þessa terminológíu og ég er að bögglast sjálf með þetta og ég geri þá ráð fyrir því að það séu fleiri í þeim hópi. Þannig að mér finnst þetta góð tillaga, mér finnst fínt að við byrjum að vinna grunnvinnuna, ég geri bara ráð fyrir að næsta borgarstjórn taki boltann og haldi áfram. Það er líka hollt og gott, það koma mörg ný augu inn í þennan sal bara strax hérna í júní sem geta þá komið með fersk augu á þetta og kraft, en að gera aðra svona stefnu, og þess vegna er ég ánægð að heyra það að þegar maður les þessa stefnu, það er ekki málið að gera hana bara upp. Það verður að gera eitthvað annað. Þannig að við munum styðja þetta í Viðreisn, en ég kalla á að við nálgumst þetta einhvern veginn aðeins öðruvísi og ég líka bendi á, mig langar einhvern veginn að sjá að við hverfa baserum þetta vel. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Takk forseti. Já, þetta er mjög mikilvæg stefna og tek undir orð flestra hérna inni. Einmanaleiki er nokkuð sem herjar á fólk í gegnum alla ævi, eða getur komið upp fyrir fólk alla ævina og einskorðast ekki við neina þætti aðra heldur en að bara vera mennsk og það er mikilvægt að hafa jafn fjölbreyttar aðferðir til þess að nálgast það eins og manneskjur eru fjölbreyttar. Það er ýmislegt við nútímann sem hefur ýtt undir það að fólk sé samneyti við annað fólk og eyði með fleiri og fleiri stundum aleitt í svona eins konar gervi heimi þar sem maður hefur tilfinningu af einhvers konar samneyti við manneskjur sem gefa manni þó ekki þessa
fyllingu sem að maður þarf til þess að hreinlega bara halda áfram að vera manneskja. Það sagt þá eru náttúrulega ýmsir kostir við tækni sem eins og borgarfulltrúi Björn Gíslason fór yfir, sem að býður upp í ýmiss konar leiðir til þess að nálgast hópa sem að kannski er þörf á að skoða, og það er alveg einhvers konar samneyti í fjarfundum. Við fundum það nú allir í COVID að það er hægt að gera ýmislegt með tækninni sem að maður kannski sá ekki fyrir áður. En við þurfum vissulega og klárlega að taka okkur svolítið saman það að reyna að ná til fólks og fá fólk til þess að hittast. Samfélagshúsin okkar eiga að gegna slíku hlutverki, og það verður spennandi að sjá hvort að hvers konar hugmyndir koma út úr þessari vinnu. Ég er mjög spennt að sjá hvernig það vinnst, því að eins og ég segi, það sækir svolítið á þetta samfélags tilfinninguna sem að fylgir því að vera manneskja í nútímanum, og nánast eins og meira sé gert í því að fá okkur til þess að vera á móti hvert öðru heldur en að hittast saman og ræða málin og finna til samstöðu það að vera manneskja. Mér finnst kannski líka mikilvægt að orða pínulítið þetta með, vissulega höfum við einhvers konar skipulagt tómstundastarf og íþróttastarf og ýmislegt sem að við erum nú þegar að vinna með að styðja við, en það eru allskyns leiðir til þess að finna til samstöðu eða samvinnu eða einhvers konar finna til þess að vera með fólki, og það er annað félagsstarf til dæmis sem að fyrir mína parta til dæmis upplifði ég það að fara í félagsstarf með mínu verkalýðsfélagi, að þar fylltist upp í mikið tóm í samveru við annað fólk og svona finna til samstöðu og þess að geta verið ósammála og sammála á sama tíma, og það er mikilvægt líka að horfa á slíka hluti, hvernig maður getur stutt við slíka starfsemi sem að geti sprottið þá betur. Annað ætla ég líka að segja að eins og þetta dreifist samfélagið, þá getur fólk verið einmana í tengslum við annað fólk. Ég veit allavega að jafnvel þó að fólk upplifi síður einmanaleika ef það er í sambandi, að þá er það einnig hætta að fólk týnist þegar það er í föstu sambandi og týni sjálfu sér, og þess vegna er þetta ekki aðeins málefni fyrir þá sem hafa til dæmis mist maka sinn, þó að það sé klárlega mikið það að sérstaklega eldri karlmenn missi svolítið fótana þegar þeir missa maka sinn til margra ára eða styttri tíma, og eigi á hættu að einangrast, og það getur verið mjög hættulegt fyrir fólk að einangrast, en það getur líka verið hættulegt að átta sig ekki á því að maður getur verið einmana líka í samneyti við aðra eða í fjölskyldu, og það er einhvern veginn svona spursmáli það að týna sjálfum sér, týna því sem að gera manna mannesku, og maður fer að vera bara partur af einhvers konar vinnu eða einhverju hlutverki sem að verið að sinna allum stundum, og þá er mjög mikilvægt að þessi úrræði séu til og það sé opinn hugur fyrir því hvað það þýðir að vera einmana, að maður getur verið einmana í hópi fólks, maður getur verið einmana aleinn, maður getur líka upplifað lífsfyllingu aleinn, og þetta er á alla enda og kanta, þannig að ég fagna þessari vinnu. Ég er mjög spennt að sjá hvað kemur út úr þessu. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Sabine Leskov. Forseti, fyrir nokkrum
árum síðan hitti ég konu á níræðisaldri sem var upphaflega tékknesk. Hún hafði komið hingað flutt til Íslands þá fyrir meira en 60 árum síðan, fylgt manninum sínum Íslendingi sem hafði verið í námi í Prag og hún fylgdi honum hingað sem ung kona. Hún vissi svo manninn sinn þegar hún sem sagt komin á níræðisaldur og hafandi verið búsett hér í meira en 60 ár. Hún sagði mér, fólk spurði hana hvort hún ætlaði nú ekki að flytja heim. Eftir 60 ár hún spurð hvort hún á að flytja heim núna. Þetta sló mig mjög mikið og fekk mig að hugsa einmitt mjög mikið einmanaleika, því að einmanaleiki snýst ekki að vera eitt. Ég man sérstaklega þegar ég var móðir 3 litla ungra barna, það fannst mér það ekki til vera meira luxus en að fá stundum að vera eitt. En það ekki einmanaleiki. Einmanaleiki það að samfélagið vill ekki heldur vera tengt. Ekki bara vera sjálf ekki tengt heldur ef samfélagið tengist ekki viðkomandi. Einmanaleiki að vera ekki tengt, einmanaleiki að tilheyra ekki. Og eins og ég sagði, það getur verið samfélagið sem hefur ekki áhuga að tengjast ákveðnu hópi fólksins. Þess vegna myndi ég vilja sjá mikla áherslu að við skoðum hvaða hópar það eru sem eru einangrast, sem eru fyrir einmanaleika. Ég held við erum öll sammála að við viljum ekki að fólk sé einangrað þegar komin á efri árin. En við erum sammála það líka vegna þess að við þekkjum öll einhvern sem á þessum aldri, sem okkur þykir vænt og þess vegna erum við alveg sammála að þetta fólk ætti ekki að vera einmanaleg. Sama gildir kannski ekki alltaf í umræðum heimilislaust fólk, fólk með geðræn vandamál og svo framvegis. Viðhorf okkar til þeirra ætti vera það sama. Og það einmitt sérstaklega gildir líka fyrir innflytjendur. Ég var að skoða aðeins rannsóknir sem eru til frá öðrum löndum, mér að segja samanburða rannsóknir þar sem sagt farið yfir gögn sem til eru og það alveg skýrt að innflytjendur, sérstaklega fyrsta kynslóða og það stóri hóparinn sem við erum hér með í dag á Íslandi, eru fyrir marktækt meira einmanaleika eða hættu á einangrun en innfæddir. Það segir sig sjálft ef maður ekki tengd, ef maður á ekki fjölskyldu eða skólafélag og grunnskólanum og menntaskólanum, þá stór hluti tengslanetinu ekki til staðar. Í einum af Facebook-hópum sem ég í innflytjenda var einu sinni gert lauslega könnun og spurt hver ykkar hefur komið inn á íslenskt heimili. Og langflesti innflytjendur, langstærsti hópur innflytjenda hefur aldrei komið inn á heimili Íslendinga. Þannig að við þurfum klárlega að skoða þennan hóp sérstaklega hvað að gerast, hvað getum við gripið inn, jafnvel miklu fyrr, en þeir komið að því, ef við horfum sérstaklega til eldri borgara af erlendum uppruna. Einangrun á vinnustöðum, einangrun frá öðrum foreldrum, enginn sem tekur eftir að erlendi foreldra eru ekki Facebook-hóp foreldra í bekknum og svo framvegis. Þannig að við þurfum að grípa miklu fyrr inn í þetta og þetta í stærri samhengi en bara frístundatilboð. En frístunda og menninga íþróttatilboð til þeirra hópa skiptir alltaf líka miklu máli. Við getum ekki bara sagt við erum með ákveðin tilboð hér að því sem við getum og kunnum og fólk getur bara tekið eða hafnað því. Það engum bannað að mæta. En hversu skemmtilegt að mæta einmitt að viðburð þar sem allir syngja lög sem maður þekkir ekki.
Þannig að við þurfum að vera svolítið opin að finna lausnir, af því að sjálfsög viljum við ekki taka þessi lög frá þeim sem þykir vænt að syngja þau, en þurfum líka að finna leiðir að öðrum líður ekki eins og þau eiga ekki heima þar. Þannig að þjónustan okkar þarf að vera opið og það þýðir eins og segja meira en bara að banna fólki að mæta, heldur þarf tilboð vera sniðin að mjög miklu fjölbreyttara hópi sem en við höfum hingað til þekkst. Við þurfum líka kannski byrja því að auka þekkingu, vitum við hvað ákveðni hópis, til dæmis innflytjendur, taka mikið þátt í starfi eldri borgara eða öðru menninga, íþrótta, tómstundastarfi. Ég held okkar tölfræði þar þarf að bæta mjög miklu. Það getur líka haft, held ég, mikið áhrif hvernig við erum skipuleggja opinber rými. Ég þekki það úr þeim borgum, eða sérstaklega svona smærri borgum sem ég hef búið í erlendis, að þarna hittingar kvöldið, það koma allir saman á torgum kvöldið, torgir og gönguleiðir okkar þurfa að vera staðir til að hittast, til að tala saman, ekki bara flýta sér inn á næsta áfangastað. Þannig að þetta skipulagsmál spila mjög mikinn þátt í því. Svo má ég bara kannski lokin nefna líka eitthvað svona áhugamál mitt sem gæti líka skipt máli og það sem mikla breytingar eru í samfélagi og það er gæludýrahald. Flest sem við höfum búið í stórum borgum erlendis frá, við vitum að sérstaklega eldri konu sérstaklega, maður sér að það eiga bara sinn litla hund sem heldur þeim gangandi í orðsins fyllstu merkingu. Hér á Íslandi erum við ennþá að sjá mjög mikið að fólk þarf að losa sig við gæludýrin sín ef það flytur í húsnæði. Það hefur batnað mjög mikið, en þetta er eitthvað sem skiptir fólki miklu máli og viðhorfið hefur breyst mjög mikið til gæludýrahalds. Fyrir 20 árum síðan það vissi fólk í Reykjavík einlega ekki hvað gæludýr væru. Fólk hugsa bara gæludýr út á landi en hafði ekki þetta konsept gæludýr. Þannig að það skiptir líka miklu máli hvernig viðhorf og þjónustu þarna. En annars bara er ég bara mjög þakklát fyrir þetta frumkvæði og styðja heils hugar að við förum í þetta með opnum hug að skoða þetta frá á mjög breiðum grundvelli, bæði frá okkar þjónustu en líka þeim hópum sem við erum að þjónusta. Þá er borgarfulltrúinn Sabine Leskov lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér tillögu einmanaleika og leiðir til þess að brjótast út úr einangrun og einsemd og fjölga tækifærum fólks til nærandi samveru. Þessi tillaga er hluti af þeirri pólitísku sýn samstarfsflokkana og ég held okkar flestra að verkefni okkar hér sé ekki síst að stuðla að betra samfélagi í borgin okkar. Í greinargerðinni er verið að ávarpa mikilvægar almannaþjónustustofnanir eins og samfélagshús, sundlaugar, bókasöfn, félagsmiðstöðvar og þær gegna sannarlega lykilhlutverki í borginni sem vettvangur fyrir samveru fólks á öllum aldri. En það er líka dálítið hollt í þessari umræðu að hafa í huga að stundum tekur lífið bara völdin af fólki og opnar því stundum óvænta leið til björgunar sem jafnvel er í hróplegu ósamræmi við þann lífstíl og hugmyndafræði sem að viðkomandi hafa tileinkað sér. Ég er aðeins með í huga hér þáttaröð sem að RÚV er að sýna þessa vikurnar sem að heitir Berit, betri maður, norskir þættir sem fjalla einstakling sem að sannarlega þekkir einsemd af eigin raun að sumuleyti án þess að gera sig grein fyrir því og eyðir lunganum að deginum í ofbeldisfulla tölvuleiki og tröllslæti á samfélagsmiðlum. Hann gerist sekur hatursorðræðu gegn þekktum feminista og þættirnir sýna síðan hvernig hann fær í raun að kenna á eigin meðölum og
líf hans tekur í kjölfari vægast sagt óvænta stefnu. Ég nefni þetta því að stundum er það þannig að lausnin kemur úr óvæntri átt og maður þarf að taka svona ákveðnar kollsteypur til þess að finna það sem að henta manni. Við þurfum að hafa þetta held ég í huga í þessari vinnu að muna það að vegir liggja til allra átta. Leiðin til að brjótast úr einsemd og til félagslegra virkni getur verið bæði torsótt og kallað á frumlegar lausnir og örugglega maður á mann vinnu. Þessu þurfum við að muna eftir á sama tíma og við nýtum enn betur þau samfélagslegu hús og stofnanir sem við eigum í borginni. Félagsmiðstöðvarnar, sundlaugarnar, bókasöfnin. Og talandi þau, Borgarbókasafnið kynnti í fyrra stefnu sína og aðgerðaáætlun fyrir tímabilið 2025-2028 og hún ber einmitt yfirskriftina miðpunktar mannlífs í hverfunum, sem endurspeglar að miklu leyti þá þróun sem hefur orðið á hlutverki safnanna á undanförnum árum. Það er að segja að bókasöfnin í borginni séu í senn þekkingabrunnur eins og vera ber og þau hafa alltaf verið, en líka samfélagshús þar sem að fólkið í borginni á fastan samastað og öll eru velkomin, ekki síst börn og barnafjölskyldur. Það segir kannski besta sögu í þessu að fara með nokkur ummæli fastagesta safnana sem að var safnað saman í tengslum við þessa stefnumótun í fyrra. Fastagestur á fjölskyldumótnum í Gerðubergi mælti svo: alltaf einhver sem maður þekkir sem að tekur á móti manni með bros á vör. Gestur á sýningu Grófarhúsið á Hönnunarmars lét þessi orð falla: samfélag sem að getur og hefur vilja til að byggja svona menningar og almenningshöll er samfélag sem ég vil og er stolt af því að tilheyra. Foreldri í þjónustukönnunum bókasafnið sagði: staður fyrir fjölskyldur, að geta gert eitthvað sem að brýtur upp hversdaginn án þess að það kosti peninga. Og ungur nemandi við Klebergsskóla, þar sem nýjasta bókasafnið okkar er starfrækt sem að við opnuðum á síðasta kjörtímabili, sagði einfaldlega: langar mest að eiga bókasafnið. Það er frábært að sjá þróunina á starfi bókasafnanna í borginni. Ég ólst upp við það að meginreglan í starfi bókasafna var þessi, að tryggja þögn í salnum. En í dag eru þau iðandi af lífi þar sem að fólk kemur saman til þess að njóta þess sem að söfnin bjóð upp á, ræða saman, en líka gera samfélaginu gott, til dæmis í gegnum verkefni eins og hringrásastöðuna í Gerðubergi, sem að var sett á laggirnar 2024 og fól í sér viðgerðakaffi og vinnustofur, fríbúð, tilraunir með söfnun á ákveðnum úrgangsflokkum og söfnun á reynslu af því að reka hringrásarstöð fyrir samfélagið. Sundlaugarnar okkar eru sömuleiðis þessi vettvangur fyrir lifandi samfélag, hressandi og heilandi samveru og hreyfingu. Og sundlaugarmenningin okkar eins og við þekkjum hlaut alþjóðlega viðurkenning á dögunum í lok síðasta árs eftir að hafa verið tekin inn á lista UNESCO yfir óáþreifanlegar menningarminjar. Við erum einmitt að vinna með þessa tilnefningu og svona hvernig við getum nýtt hana sem tækifæri til þess að gera enn betur í menningar- og íþróttaráði. Þetta var fyrsta málið okkar á nýju ári, 9. janúar, að samþykkja tillögu að það yrði sett af stað vinna við það sem við köllum sóknaráætlun endurbætur og bætta aðstöðu í sundlaugum borgarinnar. Við teljum mikilvægt að nota þetta tækifæri til þess að bæta þjónustuna og aðbúnaðinn við sundlaugagesti. Það verður farið í þjónustukönnun meðal sundlaugagesta, en við ætlum líka að horfa fram á veginn og skipuleggja með okkar besta fólki framtíðar uppbyggingu sundlaugana í borginni. Þar með talið fari gegnum það og ræða hvar er best að nýjar sundlaugar rísi í borgin okkar á komandi árum og áratugum, á sama tíma og við leggjum fram og skipuleggjum viðhaldsframkvæmdir laugana til næstu ára. Þá þarf að meta með hvaða hætti UNESCO tilnefningin verði nýtt til þess að kynna laugarnar fyrir ferðafólki á sama tíma og við stöndum vörðum hverfislaugarnar okkar sem mikilvægan vettvang fyrir einmitt hollarhreyfingu, afslöpun og félagssauð fyrir íbúana í hverfum borgarinnar. En þau eru mörg tækifærin til þess að njóta samveru í borgarlandinu. Ylströndin er slíkur staður sem nýtur vaxandi vinsælda, ekki síst meðal fólks af erlendum uppruna. Við sjáum þúsundur nýta sér náttúruperlur í borgarlandinu fyrir hollarhreyfingu eins og á Austurheiðum, og eitt mest spennandi uppbyggingaverkefni framtíðarinnar er bygging vetrargarðsins í Breiðholti sem verður útivistar paradís á veturna, en líka með frábæra möguleika til útivistar á vorin og sumrin með magna útsýni yfir borgina alla og aðstöðu til að renna sér á þurrskíðum. Forseti, þetta er mikilvæg tillaga. Ég styð hana
heilsugar, en við þurfum að virkja okkar öfluga starfsfólki í skólum, velferðarþjónustun og víða til að finna þá einstaklinga sem glíma við einmanaleika og hjálpa þeim að brjóta sér leið inn í samfélagið. Þar þurfum við að muna eftir óhefðbundnum leiðum, muna eftir jaðaríþróttum. Það er spennandi og skemmtilegt að sjá að við erum með tiltölulega ný félög eins og Klifurfélag Reykjavíkur sem er á örfáum árum orðið eitt fjölmennasta íþróttafélagið í borginni. Munum eftir björgunarsveitastarfinu, einhverjum besta vettvangi sem völ á fyrir ungmenni og fullorðið fólk í leita að spennandi áskorunum og félagsskap. Sjálfboðaliða starfið býður upp á gríðarlega mörg tækifæri sem að hægt er að nýta betur. Og ég minni aftur á að verkefni er ekki síst að koma þeim í virkni sem að glíma við einsemd og vantar þessa innri hvöt til þess að stíga út úr einmanaleikanum og nýta sér þau fjölbreyttu tilboð sem er í boði í borgin okkar. Þar mun helst á okkur reyna. Þá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, einmanaleiki er tilfinning sem flest okkar hafa kynnst á einhverju tímapunkti í lífinu. En þegar einmanaleiki verður langvarandi getur hann haft djúpstæð áhrif bæði á einstaklingana sem upplifa einmanaleika og samfélagið allt. Það er fátt jafn sorglegt og þegar ég heyri jafnaldra mína, fólk undir 30 tala að vera einmana. Að þau upplifa að þau standi utan samfélagsins að tilheyra ekki. Ein mesta meinsemd hvers samfélags er einmanaleiki fólks. Einmanaleiki fólks er ekki bara persónulegt vandamál, heldur samfélagslegt. Það hefur áhrif á andlega og líkamlega heilsu fólks og rannsóknir sýna fram á tengsla milli einmanaleika og kvíða og þunglyndis og líkamlegra sjúkdóma. Það er því mikilvægt að tala einmanaleika og vinna gegn honum með verkefnum og aðgerðum eins og sjálfboðaliðastarfi, félagsstarfi og samfélagsleg verkefni eins og hér er lagt upp með að ráðast í. Og við erum líka að tala þau atriði sem að félagsstarf sinnir, af því það er margt sem að Reykjavíkurborg gerir og getur gert eins og að styðja betur við þau rými sem við eigum. En svo eru félagssamtök að vinna ýmsum verkefnum eins og Rauði krossinn með heimsóknarvini sem hefur reynst mjög vel þegar kemur að því að brjótast gegn einmanaleika. Það er mjög mikilvægt að við upplifum öll að við tilheyrum. Það er einn sterkasta tilfinningin sem við getum átt og skiptir gífurlega miklu máli á öllum aldurshópum. Og það er líka skiptir máli á við eigum þriðja rýmið. Það er staður sem er utan heimilis, utan skóla eða vinnustað, eitthvað annan stað sem við getum komið á og tilheyrt. Og við verðum að leggja okkur öll fram við að skapa rými fyrir raunveruleg tengsl. Og eins og einhverjir hafa komið inn á hérna í dag þá er það þannig að við búum á tímum þar sem að samskipti okkar fara mestu fram í gegnum samfélagsmiðla sem eru þetta samskipti sem er ekki með sama hætti og samskipti í beinni persónu við fólk. Þannig okkar verkefni hlýtur þá að vera að reyna að brjóta þann vítahring upp að fólk eigi ekki samskipti í persónu og reyna að skapa vettvang fyrir samskipti í persónu. Og það eru þessi rými þá sem er sérstaklega tekið upp í tillögunni, sundlaugar, bókasafni og svo þurfum við að skoða hvernig við getum bætt þessi úrræði, hvort það er lengri opnatími, önnur dagskrá sem hentar fólki. Og við til dæmis bara nefnum dæmi bókasafnin og þau eru oft lokuð þegar leikskólar eru lokaðir eða stutt eftir, þannig að þú ferð ekkert mikið þangað seinniparti nema kannski klukkustund eða 2 eftir að leikskóli lokar. En þarna kannski væri hægt að lengja opnunartíma, þannig að fólk geti komið jafnvel bókasafni á kvöldin, fengi bók lánaða fyrir svefnin eða að skapa vettvang fyrir félagsstarf fyrir fullorðið fólk. Það er þannig að við viljum styðja við að fólk sé í félagsstarfi, að fólk geti komið saman og stofnað félagssamtök, en oft vantar rými til þess að það ná að gerast. Þú ert ekki allir tilbúinir að fá allan heim til sínu eldhúsborði til þess að vera í einhverju klúbbaði félagsstarfi. Þannig við getum nýtt þau rými sem borgin á, hvort sem er í skólabyggingum eða sundlaugum eða bókasafnum til þess að einmitt hvetja til þess að fólk stofni félagsstarf.
og vinni þannig gegn einmanaleika. En við þurfum líka að horfa til forvarna. Það er margt sem við getum gert í skólastarfi, á vinnustöðum Reykjavíkurborg og í félagsmiðstöðum, ungmennahúsum til þess að auka félagsfærni og auka samskipti á milli fólks. Og við getum líka gripið til aðgerða eins og símafrí í skólum og það er auðvitað kannski svolítið sérstakt að það hef ekki verið samþykkt í ljósi þess að við viljum hvetja til aukinna samskipta á milli barna og við vitum það að rannsóknir sýna það að þetta eflir félagsfærni, þetta eflir samskipti á milli barna sem er þörf á og hérna hefði verið tækifæri til þess að samþykja það en þessi meirihluti var ekki tilbúinn í það. Og saman með nýthópinn og ungmennahús, nú er komin langur tími síðan ég lagði fram tillögu í velferðarráði að stofna stýrihóp nýthópinn, kortleggja hvað ætti að gera til þess að efla virkni þessu hóps. Auðvitað fagnaðarefni að nú sé loksins búið að samþykkja tillögu það, en svo tillaga var lögð fram fyrir ári síðan. Þannig að ég stundum velti fyrir mér hvar forgangurinn er, en þó ég fagna auðvitað að þetta sé komið á stað núna. Svo er íþróttastarf, við þurfum að efla það líka fyrir alla aldurshópa, hvetja til þess að öll börn taki þátt í skipulegu starfi og allt annað starf sem rýfur félagslega einangrun, hvort sem það er eins og borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníels var kominn áðan, Memplay eða Human Library eins og hann kominn áðan. En á lokum þá vil ég segja að lausnin felst ekki bara í stefnum eða áætlunum eða opnum rýmum þó þau séu mikilvæg. Hann felst líka í verkum okkar allra, í því að heilsa nágrannum, brosa til fólks, bjóða fólki í kaffi og taka þátt í sjálfboðaliðastarfi, félagsstarfi. Þetta eru oft litlu hlutirnir sem skipta mjög miklu máli þegar kemur að því að rjúfa félagslega einangrun fólks. Og kannski þurfum við að fara í samfélagslegt átak til þess að vinna gegn einmanaleika. Þó það sé margt gott sem við getum gert, þá er þetta stórt verkefni sem að samfélagi allt þarf að taka þátt í og ríkið til þess að við náum að brjóta þetta hræðilega ástand sem að ríkir ekki bara á Íslandi heldur í heiminum öllum og sem að er einmanaleiki fólks. Maður langar að segja að það er mikilvægt að við hættum að líta á einmanaleika sem einkamáls hvers og eins. Hann krefst samfélagslegra aðgerða. Þannig að ég mun styðja þessa tillögu og við Framsókn. Þá er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast með, einstaklingshyggja ýtir undir einmanaleika. Í umfjöllun einmanaleika þá hafa ýmis ráð verið sett fram, mörg snúa því hvernig við sem einstaklingar getum unnið gegn einmanaleika í okkar lífi. Og kjarninn í þeim skilaboðum hvetur okkur til þess að vera öflug í félagslegum samskiptum og leita eftir tengingu við aðrar manneskjur. Hringja í vin, bjóða í mat, skrá sig á námskeið eða fara út að prófa eitthvað nýtt, upplifa mannlífið. Og allt eru þetta góðir hlutir sem geta gert okkur gott, en þessi ráð þau horfa þó fram hjá samfélagsgerðinni og hvernig hún getur ýtt undir einmanaleika. Efnahagslegur skortur er einn þessara þátta sem hefur áhrif og má þar nefna íslenskar tölur sem sýna fram á að þau sem eiga erfitt með að ná endum saman finna oftar fyrir einmanaleika. Þau sem búa við fátækt flytja oft vegna stöðunnar á húsnæðismarkaði og slíkt hefur mjög slæm áhrif, sérstaklega á börn. Sem dæmi að þá má nefna að búseta sem er fjarri skólahverfi barnsins getur leitt til þess að börn finni fyrir einmanaleika og þetta er fjallað í grein sem heitir Við eigum ekkert hús, reynsla og upplifun barna af því að búa við fátækt. Og þær sem skrifa þá grein eru Hervör Alma Árnadóttir og Soffía Hjördís Ólafsdóttir. Það er einangrandi samfélag sem ýtir undir einmanaleika
og fókusinn, hann þarf því að vera þar frekar en að einblína á einstaklingin og hvernig hann ætti að bæta sig einn og óstuddur í félagslegum samskiptum. Það er því nauðsynlegt að skoða samfélagið í heild sinni og eyða hindrunum sem standa í vegi fyrir góðum félagslegum tengslum og þetta hefur verið fjallað víða og þar eru nefndir ýmsir efnahagslegir þættir sem geta gert fólki erfitt fyrir að ná að skapa og viðhalda góðum félagslegum tengslum. Og þessi þættir, þeir eru meðal annars skortur á áreiðanlegum og hröðum samgöngum til þess að fara á staði og hitta fólk, skortur á félagslegu húsnæði, það er erfitt að viðhalda nánum samskiptum í óviðunandi húsnæði, og skortur á almenningsrýmum, þar sem það er hægt að verja tíma sínum án þess að greiða fyrir það. Og svo hefur verið fjallað að tímaskortur eða orkuskortur þar sem of mikill tími fer í vinnu. Allt þetta hefur áhrif og allt þetta þurfum við að vera meðvituð í vinnunni sem er framundan. Það er ljóst að við þurfum samfélag sem hefur það mannlega í fyrirrúmi og sem skoðar samfélagsgerðina í stað þess að flokka einmannaleika sem vandamál einstaklinga sem klikki í því að viðhalda félagslegum tengslum. Því eins og ég sagði í byrjun að þá er einstaklingshyggjan sem ýtir undir einmannaleika. Þá er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, kæri forseti og borgarstjórn, mér langar að þakka borgarstjórn fyrir góða umræðu þessa tillögu og góðan samhljóm það hversu mikilvægt það er að við tökum þetta verkefni alvarlega, að við tökum þetta verkefni líka til okkar og að þetta sé ekki eitthvað sem gerist að sjálfu sér. Ég var svo heppin á heimsókn minni sem borgarstjóra í Árbæjarhverfi að koma einmitt í íþróttir fyrir eldra fólk á Fylki. Það var einstaklega skemmtilegt. Ég mæli með því. Ég sé að borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir er farin úr salnum en hún var að tala að eldri árum sínum núna sem hún heldur að séu framundan. Var hún til að taka þátt í fleiru slíku starfi og ég hugsaði að það væri eitthvað sem ég væri sannarlega til í að taka þátt í. Fjöldi fólks, mikil gleði og samtakamáttur. Ég vil líka upp í Breiðholti tók maður eftir fjölbreyttu starfi í kringum Gerðuberg sem betur fer þar sem á það hefur verið lögð áhersla. Það er kannski fólk sem ekki alveg jafn einsleitur hópur eins og mann kannski fannst víða annars staðar í félagsstarfi sem sýnir að við þurfum að leggja okkur fram. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, talaði þetta með að skapa vettvanginn til þess að fyrirbyggja einmanaleikan, að skapa vettvang fyrir tengsl og ég held að þessi tillaga gangi einmitt út á það. Þar eru íþróttafélögin sannarlega öflug sem og ýmislegt annað slíkt starf og oft gleymist hversu mikill og stór hluti íþróttahreyfingarinnar er einmitt sjálfboðaliða starf. Fólk sem að brennur fyrir því að búa til vettvang fyrir börn að æfa íþróttir, fyrir eldra fólk að taka þátt, fyrir fólk sem er að koma að mæta, styðja sitt lið og skapa þessi litlu samfélög sem gera svo mikið fyrir svo marga. Það var komið hér, borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson kom inn á það að sína hugmyndum að stúdentar fái fría búsetu gegn því að taka þátt í félagslegu starfi. Nú er ég eins og oft leiðilegur borgarstjóri, þetta var reynt, við máttum víst ekki gera það, við megum ekki veita neinum ókeypis búsetu gegn vinnu, við þurfum að borga, þannig að þetta var mun flóknara að við fórum í reynslu eða svona tilraunaverkefni með þetta, þar sem við þurftum að borga laun fyrir þetta og síðan þurftum að borga leigu og síðan var það er margt skemmtilegt og margar hugmyndir sem maður fær erlendis frá sem maður virðast einhvern veginn stundum í Reykjavíkurborg verða næstu því óframkvæmanlegar, en ég deili áhuga á þessu. Þetta var mjög skemmtilegt. Við prófum þetta í 2 svona búsetukjörnum þar sem eldra fólk er og það var mjög og skemmtileg samtöl, skemmtileg samvera sem skapaðist úr því og ég vona við náum að gera þetta aftur.
og eins þar sem að við höfum á nokkrum stöðum verið með svona aktíft stuðning við börn sem að kannski búa ekki við það heima hjá sér að geta fengið stuðning við heimanám, að þá hefur það oft verið mjög skemmtilega starfsemi. Það get ég nefnt Gerðuberg aftur þar sem að þau hafa lagt sig fram að tengja saman fólk sem að tala sama tungumál og barnið til þess að útskýra starffræði eða útskýra einhverja hluti og því að það getur verið erfitt að skilja það kannski á öðru tungumáli sérstaklega ef þú ert nýkomin hingað. Ég tek undir margt sem kom fram í máli Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur borgarfulltrúa. Mér fannst líka stefnan 2017 mjög fín og mjög flott, en hún féll svolítið fljótt í þessa hefðbundnu flokka og það er kannski það sem ég var að reyna að koma inn á í ræðunni minni, að við einhvern veginn reynum að hafa okkur upp fyrir það. Ég skil vel oft kerfið og sviðsstjórana og fólki sem vinnur á ákveðnum skrifstofum að einhvern veginn hugsa sína skrifstofu og sína ábyrgð og ég vona að einhverju eftir að finna út úr því hvernig við getum einhvern veginn lyft okkur upp fyrir það. Af því þetta er eitt af því sem háir Reykjavík mjög mikið og ég finn það líka þegar ég kem svona að tala við borgarbúa að þeim finnst þetta algjörlega óþolandi pælingar. Algjörlega óþolandi að fara inn í leikskóla sem er að spyrja hvenær eru framkvæmdir líkur og kannski með einhverjum sem tengist leikskólastarfi sem segir það veit ég ekki. Það er nú hinn deildin, þetta er alveg bara, fólk vil bara sjá Reykjavík sem eina heild og ég held að það sé sannarlega okkar verkefni einhvern veginn að ná að tvinna okkur betur saman. Ég hef reynt að vinna því núna en það er auðvitað margt meira þar óunnið, en til þess að ná að skapa svona frístundastefnu sem á við okkur öll, þá þurfum við einhvern veginn að hafa okkur upp úr þessu. Og ef einhver er snillingur í því, þá vildi ég gjarnan heyra því, því ég er búin að vera að reyna að leita. Þetta er eitt kannski af helstu verkefnum svona stóra fyrirtækja eða stóra samfélag og nú erum við lítil borg. En einhvað síður, þá virðumst við eiga mjög auðvelt með að flokka okkur niður og mjög auðvelt með einhvern veginn að vera alltaf að horfa á okkar hóp og ég held að það sé svo ótrúlega mikilvægt að við náum okkur upp fyrir þessu. Það er líka mikilvægt vegna þess að við erum að gera svo mikið. Við erum með svo marga staði og það er svo ótrúlega sorglegt að sjá til dæmis ég var vitni því fyrir svona nokkrum árum að kona sem að setja á Facebook í hóp sem ég var í að heimilislæknirinn hennar hefði sagt að hún ætti að óska eftir vinum til að fá sér kaffi með, að því hún hafði engan til að fá sér kaffi með. Og þá ég vissi að allan í göngufræðilega frá henni var bókasafn. Það voru 2 svona félagsmiðstöðvar fyrir eldra fólk. Það voru fullt af stöðum sem Reykjavíkurborg var einhvern veginn með sem hún vissi ekki af og seinna tók hún líf sitt. Kannski ekki út af þessu, en kannski út af því að hún einhvern veginn, við vorum ekki opin, þannig að það er ekki nóg að tilbúðu sig þarna. Það þarf einhvern veginn það þarf að vera eitthvað sem kallar á því og þú upplifir að það sé tækifæri. Öðru saga sem er kannski ótrúlega sorgleg, en sýnir hvað þetta getur líka verið alvarlegt og Andrea kom mitt vel inn á það hvað alvarleikin getur haft mikil og djúpstæð áhrif, borgarfulltrúinn. Inn á það sem ég fannst mjög gott og eins Sabine Leskov, borgarfulltrúi, einhvern veginn hversu mikilvægt það er að tilheyra í samfélagi og við erum ofta að gleyma því að við sjálf í okkar daglega hringja okkur daglega lífi. Við þekkjum það, við hittum oft sama fólki oft og hittum aðra aldrei og í okkar daglega lífi og okkar daglega hring er oft kannski ekki fólk sem samt býr alveg við hliðina okkur og er í rauninni ætti að vera að deila kannski íþróttafélaginu með okkur eða foreldrafélaginu eða við ættum að vera að bjóða þeim í afmæli okkar eða hvað það er. Og þannig getur maður líka fundið fyrir einmanleika í hóp en maður fær ekki að tilheyra hópnum sem kemur einmitt inn á það sem borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir nefndi að það er svo mikilvægt að við fáum einhvern veginn upplifum þannig það er ekki nóg að vera boðin, það þarf líka að vera þannig að við upplifum það og tilheyrir. Það sýnir það að þessi áætlun gegn einmanleika er auðvitað miklu umfangsmeiri heldur en aðgerðaáætlun. Þetta er auðvitað eitthvað sem við þurfum að taka líka inn í samfélagi og taka öll til okkar og kannski einmitt þar sem að bæði borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir og Magnea Gná kom inn á að þetta er auðvitað, það er ekki nóg að hafa tækifæri. Það er ekki hægt að sitja bara ábyrgðina á einhvern einstaklingum að leita upp þau tækifæri og fara og vera duglegur. Af því oft þegar þú ert orðinn einmana þá ertu búin að vera mjög duglegur
þú ert alveg komin nóg kannski af því að upplifa höfnun úr alls konar hópum sem að hefur áhrif á heilsuna þína, sem hefur áhrif á heilsu kannski þinna ættingja og rétt eins og borgarfulltrúinn Sabína Lesko kom inn á að okkur finnst allir sem við þekkjum eigi skilið að vera ekki einmana, en svo erum við ekki kannski alltaf með sama skilning á einhverju sem við þekkjum ekki. Þá ætlum ég ekki að fara að nefna neina stórpólitíska deilu, en þið viti hvert ég er að fara með því. Og okkur er alltaf meira einhvern veginn umhugum alla sem við þekkjum, en allir þekkja einhvern og öðrum er mikið umhugum hina sem að við kannski þekkjum ekki eins vel. Ég get tekið undir með Borgarfulltrúa Skúla Helgason, ég mæli með þessum norsku þáttum, Berit. Þetta er alveg sko erfitt áhorf en mannbætandi að mörgu leyti. Og mér finnst alltaf gott þegar sjónvarp getur hjálpað manni að sjá einhvern veginn heiminn út frá með öðrum augum. Þannig að ég mæli með því. Og ég mæli með bara að við öll reynum að gera það sem oftast. Þakka fyrir þessa fínu umræðu og fyrir þessa samstöðu sem ég held að skipti miklu máli fyrir borgarbúa. Af því ég veit að borgarbúar hafa margir, þeir nefna þetta margir, þeir hafa áhuga á þessu og það er ekki nóg að bjóða bara kaffi í þeim andri sundlaugar, það þarf að vera einhver það sem að bjóða fólk velkomið og tekur utan um þetta og það er það sem við ætlum okkur að gera. Það var borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Hvað ef Reykjavík hefði það að aðal stefnumáli sínu að vera borgin þar sem við tilheyrum öll hvort öðru? Enda hvað annað gerum við heldur en að tilheyra hvort öðru? Við erum eitt. Og þar sem að einn okkar líður, þar líður heildin. Það er vissulega rétt sem að kom fram í máli, hefur komið fram í máli allra, hefur komið fram ýmislegt einmanaleika sem er sko merkilegt. Það sem er merkilegast við einmanaleikan er ekki tilfinningin sjálf sem hún skapar hjá okkur öllum og ég held að við flest höfum einhvern tímann upplifað einmanaleika í eigin brjósti, hvort sem að það er í hóp eða ein og sér. Það sem er merkilegt eru hin víðtæku áhrif sem þau hafa á líkamlega heilsu okkar. Það er, simpansar eru líkastir okkur genatíst. Ef að simpansar eru einangraðir að þá kemur ljós á 3. degi að þá yfirleitt fellur ónæmiskerfi þeirra og þeir eru í stóri hættu á hreinlega að láta lífið á næstu dögum og eftir ef ekkert er gert. Og hvað er það sem veldur? Jú, bólgusjúkdómar, sem hefur komið í ljós í nýjustu rannsóknum að bólgusjúkdómar eiga rætur sínar að rekja til einmanaleika. Og það er ekkert skrítið ef við hugsum þetta út frá heilanum og hvernig heili okkar er uppbyggður. Hann er uppbyggður þannig að við erum með frontalúp, fyrirgefðu ásakið, ég setja í gæsalappir, við erum með framheilan, já, þar sem að við getum haft áhrif á stýrikerfi okkar, við getum tekið skynsamlegar ákvarðanir og við komum fram þannig að við reynum að falla í hópinn. En aftast í heilanum, þar sem að krókódílaheilinn býr, þar eru við í rauninni dýrin. Og við erum ennþá með dýrin innan okkar sem að bregðast við einsemd á þann máta að við séum komin í stóra hættu og líkaminn bregst við með því að fara í bólgur. Það sem er merkilegt við samtímann er nákvæmlega ekki það að það sé eldra fólk sem glímir við einmanaleika, heldur það sem við höfum verið að uppgötva á síðustu árum sem að veldur miklum áhyggjum. Það er yngra fólk sem glímir við jafnvel meiri einmanaleika. Og það er ástæðan fyrir því að ég hef hér talað símabann, ég hef hér talað aðgang að samfélagsmiðlum, ég hef hér talað það hvernig við byggjum upp skólastarf. Það er ekki vegna þess að það sé eldra fólk sem að glími mest við einmanaleika. Við vitum það samkvæmt rannsóknum að við getum mælt það þegar fólk er 50, hversu heilbrigt það verður þegar það verður 70 og þetta eru stærstu félagsfræðilegu rannsóknir sem gerðar hafa verið og ég ætla að endurtaka það sem ég sagði. Við getum mælt það þegar út 50 hversu heilsuhraust þú ert 70 og hvaða þáttur er mikilvægastur? Það eru tengsl.
Það er ekki hversu oft þú færð í ræktina, það er ekki hvort þú ert í hvað það heitir allt saman, þríhyrningi eða hvað það heitir, þríþraut og þú veist hversu mikið þú lyftir, það er hversu vel þú ert tengdur. Hvað þýðir að vera vel tengdur? Það er tilfinning sem við þekkjum í brjósti okkar, við þekkjum og við vitum hvenær okkur finnst við tilheyra og hvenær ekki. En auðvitað sjáum við að þar skiptir máli eiga einungis 1 eða 2 góða vini, hvort sem er og góður maki er gulli betra þegar þið getið farið heim og gert eitthvað gott fyrir maka ykkar í kvöld. Hvað þýðir þetta? Þetta þýðir vissulega það sem borgarfulltrúi Sanna talaði Sanna Magdalena Mörtudóttir sagði áðan, einstaklingshyggja hefur farið vaxandi. Einstaklingshyggja, við sjáum það í pólitísku litrófi dagsins í dag. Við sjáum það þegar og þið fyrirgefa að ég segi það, við sjáum það þegar að fólk kemur ekki inn í pólitíska flokka til þess að tilheyra, það kemur til þess að kjósa ykkur neitt. Við sjáum það þegar að það birtist í skautun í landslægi samfélagsins, við búum við það í dag að það eru stríðsátök sem við skiljum ekki hvað en við vitum að undir niðri býr skautunin, býr tilfinningin fyrir því að ég tilheyri þessum hópi og hinir eru óvinirnir. Er þetta ekki gömul saga? Er þetta ekki orðið nóg í mannkynssögunni að við séum stöðugt að bregðast við tönn fyrir tönn, auga fyrir auga? Því að einmanaleikinn býr til ógn og það er vissulega rétt sem hefur komið fram hér í máli bæði Skúla Helgasonar og borgarstjórans Heiðu Hilmisdóttir að þættirnir Berit sýna svo dásamlega vel að við tilheyrum öll hvort öðru, að við fáum tækifæri til að setja okkur í spor hvors annars, þá skiljum við aðstæðurnar. Og þó komum við á því, hvað ef Reykjavík væri borgin þar sem við tilheyrum öll hvort öðru? Hvað ef Reykjavík væri borgin sem að gæfi mér það að tilheyra henni og þar með öllu samfélaginu? Og þá þurfum við að fara að horfa á þetta út frá rosalega breiðri sýn leið og við setjum okkur þetta markmiði. Og nú ætla ég að vísa í írska rannsóknir sem ég er mjög hrifin af því að skoða, sem er að skoða langlífi. Þeir settu sér þá stefnu árið 2016 að Írland væri besta land til að eldast í. Og vitið þið hvað? Þau eru búin að ná því. Samkvæmt mælingum þá er upplifun fólks í Írlandi sem er aftur mjög líkt okkur sú að það sé besta land til að eldast í. Hvað ef Reykjavík væri borgin þar sem við tilheyrum öll hvort öðru og við horfum ekki framhjá því þegar að við þurfum að hjálpa okkar minnsta fólki eða þeim sem mest þurfa á að halda. Það myndi þýða að við myndum horfa til þess hvernig samskipti og einmanaleiki hægt er að koma í veg fyrir einmanaleika í hvers skipti sem við skipuleggjum hverfi, í hvers skipti sem við skipuleggjum götu, í hvers skipti sem við setjum upp bókasafn. Allt það sem snýr að skipulagi og hönnun þarf að hafa það í huga. Hvernig er þetta ítundur tengsl? Við þurfum líka að gera, það skiptir svo miklu máli að við vitum þetta hvert og eitt, að því vitneskjan, hún getur líka skila sér með þeim hætti hvernig ég fyrir að hafa áhrif á líf mitt. Af hverju er fólk alltaf að rífast borgarlínu? Hvernig dettur okkur annað í hug heldur en að það skipti máli að við eigum almenningssamgöngur? Hugsið ykkur það að á síðustu 10–15 árum þá eru miklu færri staðir sem við öll förum á daglega sem skipta okkur máli varðandi mannleg samskipti. Við förum ekki í pósthúsið, við förum ekki í útibúið, við förum ekki í hverfisbúðina. Það reyndar erum við svo heppin það sem ég býja, við erum með hverfisbúð sem eru virkilega dýr en við förum þangað bara til þess að fá félagslegum þörfum okkar upp við þá helgina. Man þarf ekkert annað en að fara í búðina, þá maður búin að hitta alla fyrir þá helgi. Við þurfum að hugsa þetta þegar við skipuleggjum starf barna. Við þurfum að hugsa þetta þegar við skipuleggjum skóla. Við þurfum að hugsa þetta þegar við skipuleggjum frístundastarf og við þurfum að hugsa þetta, og það er vissulega rétt, að bókasöfnin og sundlaugarnar eru okkar torg í heitari löndum eins og þið þekkið öll og eins og við sækjumst öll eftir. Þá getum við farið og sest niður á torgið og áður en maður veit af þá er maður farin að rabba við einhvern. Fólk labbar til manns, fólk talar við mann, maður sjálfur reynir að sýna áhuga á þessu framvegis. Hér erum við með sundlaugarnar, hér erum við með bókasafnin, en við þurfum að hugsa, eru fleiri staðir sem við erum ekki að sjá, sem ekki nýtast, sem að skipta þar máli? Vegna þess að ég minni á það, í daglegu lífi erum við öll farin að vera minna í að hitta þá sem áður voru. Við vorum með fiskbúðina, við vorum með mjólkubúðina fyrir löngu reyndar. En það sem að skiptir máli er að við séum að horfa
og þetta út frá skipulagi. Við þurfum líka bara að taka ábyrgð og gera skýra kröfu í pólitísku starfi í öllum flokkum af því hvað ef Reykjavík væri borgin þar sem við tilheyrum öll hvort öðru. Það myndi gera pólitískt þras okkar öðruvísi en við getum alveg haft mismunandi áherslur þó að við í grunninn viljum tilheyra hvort öðru í borg sem setur það í efsta sæti. Og það hafa verið til borgir sem að setja sem stefnu ýmislegt sem skiptir af því sem að stundum kallað mjúkumálin sem að mínu máli eru aðalmálin. Vegna þess að ef að við höfum vellíðan og við höfum það hvernig við skipuleggjum daglegt líf okkur þannig að við séum að fá þessa tilfinningu, þá mun krókódílaheilinn taka færri eða eftir að stýra okkur við höfum betri yfirsýn yfir okkar eigið stýrikerfi. Og ef að við erum börn og ef að við erum unglingar, þá skiptir það svo miklu máli, það getur munað því að við förum ekki á þá braut sem að er braut til hvað kallar maður það, ykkur þarf að koma og hjálpa mér hérna með gott íslenskt, til glötunar. Hvað ef Reykjavík væri borgin þar sem við tilheyrum öll hvort öðru? Ég legg til að við setjum okkur það sem stefnumarkandi þátt í öllu okkar starfi. Öllu okkar flokkum, öllu okkar starfi hér. Takk. Þá borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kemur kannski fyrst og fremst upp til þess að þakka borgarfulltrúa Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur fyrir þessa frábæru ræðu. Sýnir það að fólk sem er í meiri eða minni hluta á hverjum tíma getur verið innilega sammála. Ég held að borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson var með hann var með hvað segir maður á íslensku yfir það, hann var með öngul fyrir það, var að undirbúa okkur fyrir það að hér kæmi mögulega Árelía Eydís með magnaða ræðu á eftir í sinni ræðu og það var gott að hún kom því að ég held að þetta sé akkurat góð yfirskrift á það vinnu sem er framundan. Borgin þar sem við tilheyrum öll hvort öðru. Hvernig væri það ef þetta væri borgin þar sem við tilheyrum öll hvort öðru? Þar sem við látum okkur bara virkilega umhugað hvort annað. Og auðvitað erum við alltaf með þetta kemur fram í deiliskipulagi, þetta kemur fram í aðalskipulaginu, þetta kemur fram í öllum okkar stefnu áætlunum, en erum við virkilega? Þannig ég held að þetta sé flott yfirskrift á þessa fínu vinnu sem er framundan og að við horfum á þetta alltaf þegar við erum að skipuleggja allt sem við gerum, borgina, hvort sem að það eru bókasöfnur og sundlaugar eða götur eða hús eða skólar eða félagsstarf eða íbúðir fyrir eldra fólk eða núna eins og nýr borgarhluti eins og Höfðin sem er að byggjast þar sem við erum að horfa á nýtt menningarhús, torg, staði þar sem fólk kemur saman og einmitt borgarlínuna þar sem fólk getur ferðast saman. Því það hefur líka sýnt að það minnkar einmanleika ef maður ferðast með öðrum. Hafið vitað það. Annars langar mér bara innilega að þakka Árelíu Eydísi fyrir þessa ræðu. Þarna kom sannarlega þekkingin inn og við erum heppin borgarstjórn hvað við erum fjölbreyttur hópur og búum yfir mismunandi þekkingu og ég tek undir það, mjúku málin eru alltaf í rauninni aðalmálin. Aðalmálin er að við upplifum að við tilheyrum öll hvort öðru. Þá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og ekki að fleiri hvatt sér hljóð undir þessum lið og göngum við til atkvæða. Mér sýnir salurinn vera fullsetinn. Já. Já, þeir sem að þeir sem að samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Nei, hún er hönd. Telst þá tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórnar Reykjavíkur í dag. Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins fjármögnun samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og endurskoðun ákvæða hans og fyrst til að taka til máls er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir.
forseti, ágæta borgarstjórn. Ég mæli hér fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna sem snýr að fjármögnun samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og endurskoðun ákvæða hans. Tillagan gengur út á það að borgarstjórn samþykki að hefja viðræður við forsætisráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra, innviðaráðherra og bæjarstjóra nágrannasveitarfélaga stöðu fjármögnunar sáttmálans og endurskoðun ákvæða hans. Nú við þekkjum öll forsöguna, þessi samgöngusáttmáli var undirritaður árið 2019 og það markaði þetta ákveðin tímamót að ríki og sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu kæmu sér saman að ráðast í stórar samgönguframkvæmdir, stórar löngu tímabærar samgönguframkvæmdir hér á þessu svæði og að ríkið ætlaði að koma með fjármagn inn í þau verkefni. Nú við sjálfstæðismenn vorum hins vegar frá upphafi höfðu miklar áhyggjur af fjármögnun þessa sáttmála. Hvernig standa ætti að fjármögnuninni og hvernig standa ætti að rekstri almenningssamgöngukerfisins borgarlínu. Nú þá fór að renna tvær grímur á fleiri en bara okkur og farið var af stað í endurskoðun þessa sáttmála nokkrum árum síðar og þeirri endurskoðun lauk 2024 eins og við þekkjum og þá þótti okkur aftur, sem okkur þótti reyndar líka fyrst, forgangsröðun verkefna ekki nægilega góð og ekki nægilega vel samið fyrir hönd Reykjavíkur. Við gátum séð að bæjarstjórar nágrannasveitarfélaga höfðu náð fínum samningum fyrir sín sveitarfélög en forgangsröðun verkefna hér í Reykjavík, forgangsröðunin leysti engan bráðavanda. Það sem við leggjum til að verði markmið þessara viðræðna þríþætt. Það þá í fyrsta lagi að fá skýr svör varðandi fjármögnun ríkisins á verkefnum sáttmálans, hvort og þá hvernig ríkið hyggst innheimta flýti- og umferðargjöld og hvort aðrir fjármögnunarkostir verði jafnframt skoðaðir. Það sem verður ljóst eftir endurskoðun sáttmálans 2024 að ríkið mun taka á sig 87,5% af fjármögnun sáttmálans og sveitarfélögin 12,5% í réttum hlutföllum meðan við íbúafjölda. Stór hluti af fjármögnun ríkisins á að koma inn með flýti- og umferðargjöldum sem á að hefja innheimtu á 2030 samkvæmt sáttmálanum. Við vitum að það verður ekki hægt að innheimta þessi gjöld fyrr en búið að samþykkja sérstök lög þess efnis á þinginu og við höfum ekki ennþá heyrt fulltrúa núverandi ríkisstjórnar fjalla innheimtu þessara gjalda að þau ætli sér raunverulega að fara af stað með innheimtugjaldana og þá hvernig þau ætli sér að útfæra það. Nú árið 2026, það eru bara 4 ár samkvæmt sáttmálanum í að innheimta þessara gjalda á að hefjast en engin umræða hafin í þinginu og í millitíðinni verða þingkosningar og við getum lent í að hér verði komið ríkisstjórn sem hugsa þetta allt saman einhvern veginn allt öðruvísi. Það auðvitað algjörlega óásættanlegt að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu séu sett í þá stöðu að vera skipuleggja og vinna að samgönguframkvæmdum hérna á þessu svæði án þess að fjármögnunin sé algjörlega tryggð og skýr. Það sem að gerist núna eru betri samgöngur að vinna að samgöngubótum á höfuðborgarsvæðinu sem eru ekki fullfjármagnaðar og betri samgöngur hafa þá núna fram til ársins 2030 lántökuheimild til að skuldsetja félagið fyrir framkvæmdum vegna þess að ríkið ekki að koma inn með þennan 87,5% hluta af fjármögnuninni fyrir en þau fara að innheimta þessi gjöld ef þau ætla að gera það. Þetta skapar ákveðna óvissu og auðvitað óþolandi staða fyrir sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu að vera með þessar framkvæmdir inn í þessu félagi sem þarf að fara að skuldsetja sig en samt sem áður í þessari óvissu og við fáum engin svör. Við höfum reynt að knýja á svör opinberlega frá forsætisráðherra, frá fjármálaráðherra, frá innviðaráðherra, hvernig þau ætla sér að gera þetta en þessi svör hafa ekki borist og það þarf að fara að koma einhver skýrleiki í málið. Nú, annað markmið með þessum viðræðum sem við leggjum til að breyta forgangsröðun verkefna innan Reykjavíkurborgar svo sáttmálinn nái því meginmarkmiði að tryggja greiðar, skilvirkar, hagkvæmar og öruggar samgöngur. Þetta sem sagt eitt af meginmarkmiðunum sem liggur að baki sáttmálanum. Leitast verði við að hraða gatnamótum við bústaðaveg, miklubrautargöngum og snjöllum ljósastýringum. Þarna erum við að benda á þá sjónarmið okkar að ekki hafi verið nægilega vel staðið að samningum fyrir Reykjavík. Samningurinn fyrir Reykjavík sneri fyrst og aðalega að borgarlínu en síður að því að leysa bráðavanda í umferðinni. Við hefðum viljað forgangsraða verkefnum með öðrum hætti. Við höfum til að mynda lagt það til hér í borgarstjórnarsalnum að miklubrautargöng verði tekin út, þau verði sett í einkaframkvæmd og þeim verði flýtt og við erum enn á þeirri skoðun. Við hefðum viljað gatnamótum við bústaðaveg framar í röðina og við hefðum líka viljað klára innleiðingu snjallra ljósastýringa hraðar. Og svo það síðasta markmiðið, það að samkomulagi verði náð uppbyggingu hágæða almenningssamgöngukerfis sem ekki þrengir að almennri umferð. Hagkvæmni verði höfð að leiðarljósi.
Og þá sjálfsagt að nefna að þegar upphaflega farið á stað með borgarlínu og þá eru ákveðin markmið þar að leiðarljósi sem að þarna eigi að fara að fjölga forgangsakrinum fyrir almenningssamgöngur, það eigi að bjóða betri biðskýli, tíðari ferðir, betri þjónustu, allt sjálfsögð markmið sem ég held að flest fólk styðji. Og ég hef aldrei talað eftir mér að við fjárfestum myndarlega í góðu almenningssamgöngukerfi. Það sem hins vegar slæmt í þessu máli og það sem að vekur kannski helst spurningar og hefur gert þetta verkefni svona umdeilt eru hugmyndir að þrengja að umferð eins og við sjáum til að mynda á Suðurlandsbrautinni. Mér finnst eiginlega algjör synd þegar við erum með mál eins og eflingu almenningssamgangna sem langflest fólk styður að það hafi tekist að gera það samt sem áður einu stærsta bitbeininu í borgarpólitík. Og það í rauninni bara einhverju leyti hvernig haldið hefur verið að málum en svo stóru leyti auðvitað hvernig verkefnið útfært og þar Suðurlandsbrautin þetta skýra dæmi. Þannig að ég held að þessi tækifæri núna til að setjast aðeins aftur á borðinu og ræða hvernig getum við útfært þetta þannig að það sé meiri sátt það, þannig að við séum að hagkvæmni og skynsemi að leiðarljósi og svo þurfum við að huga því nú ég man þegar ég tek sæti í borgarstjórn 2018 og þá varandi oddviti Sjálfstæðisflokksins Eyþór Arnalds, hann tala mikið sjálfkeyrandi bíla og mér fannst hann alltaf vera staddur í einhverju vísindaskáldsögu en núna 8 árum síðar og þá þetta bara svolítið raunveruleikinn sem að gerast víða heim og þetta tækni sem að ryðja sér til rúms og getur auðvitað til að mynda, segjum að við verðum komin hérna með almenningsvagna sem eru sjálfkeyrandi, það getur haft gríðarlega jákvæð áhrif á reksturinn þegar við erum hérna, já það myndi draga verulegur rekstrarkostnaði getum við sagt. En svo þurfum við þetta líka að horfa í það að hér geta bílar í almenningseign orðið sjálfkeyrandi og fólk farið að deila þeim í meira mæli og þróunin gríðarlega hröð og við þurfum að taka mið af þessu öllu. Þannig að við teljum ástæðu til að setjast niður, við þurfum að setjast yfir fjármögnunarhliðina, við þurfum að setjast yfir útfærslu almenningssamgangna hlutans og forgangsröðun verkefna. Það ekki þar með sagt að við séum að segja við að kasta sáttmálanum hérna á glæ, en ef þurfa þykir þá hægt að virkja endurskoðunar ákvæðið í 7. grein sáttmálans en það þurfa ekkert endilega að vera ástæða til þess. Samtalið til alls fyrst og við köllum eftir því. Þá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langaði að spyrja Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúa út í það hvaða verkefni samgöngusáttmálans eru það sem hún að tala þegar hún segir að önnur sveitarfélög hafi tryggt hagsmuni sína betur en Reykjavíkurborg. Hvaða verkefni í framkvæmdaáætluninni er hún að vísa til eða hvaða verkefna? Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þegar að menn settust á samningaborðinu við gerð samgöngusáttmálans þá eru fulltrúar ríkisstjórnarinnar, þeir koma inn og eru að semja fjármögnunarhlutann fyrir sína hönd. Bæjarstjórar nágrannasveitarfélaga semja samgönguframkvæmdir inni á sínu svæði og fyrir hönd Reykjavíkurborgar er samið framkvæmdir hér á þessu svæði. Það sem að við sjáum til að mynda gerist hér í Reykjavík er að útfærslur borgarlínu eru til þess fallnar að þrengja mjög umferð. Við höfum ekki séð þess háttar útfærslur í nágrannasveitarfélögum. Það er tryggt til að mynda. Bæjarstjórar þar eru sáttir við sáttmálann en við erum ekki sátt hér í Reykjavík og ég nefndi dæmin sem að ég skal bara endurtaka. Við höfum viljað sjá gatnamótum í Sprengisand framar, við höfum viljað flýta Miklubrautagöngum og sjáum tækifæri til þess með því að draga þau svolítið út úr sáttmálanum og setja þau í einkaframkvæmd og við höfum viljað flýta snjöllum ljósastýringum. Þá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, takk fyrir svarið Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi en það var snýr ekkert því sem ég var að spyrja það er ekki samið einstaka útfærslur í deiliskipulagi á leigu borgarlínu við uppfærslu samgöngusáttmálans, það er bara í allt annarri pylsugerð. Ég var bara að spyrja út í það nákvæmlega að því ég er hérna með framkvæmda áætlunina fyrir fram að mig. Hildur segir, borgarfulltrúi, að önnur sveitarfélög hafi náð betri samningum verkefni innan þeirra bæjarfélaga og þá spyr ég að því ég sé það ekki í þessari framkvæmdaáætlun nein verkefni þar sem að önnur sveitarfélög hafa náð betri árangri en Reykjavík eða bara sama árangri, ég bara sé það ekki í þessari framkvæmdaáætlun. Hvaða nákvæmlega verkefni er borgarfulltrúinn að tala af því að Arnarnesvegurinn fór á stað á grundvelli fyrri samgöngusáttmála og var langt kominn þegar þessi
samningur var uppfærður núna 2024. Þannig að mér finnst þetta eiginlega bara svo óskýrt og það er kannski vegna þess að það er engin fótur fyrir þessu. Þá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég auðvitað að tala það er eitt samgöngusáttmáli. Hann var undirritaður 2019 og við hann var gerður viðauki árið 2024 eins og borgarfulltrúinn ætti að þekkja, enda var hann borgarstjóri á þeim tíma. Hér auðvitað sérstaklega verið að tala Arnarnesveginn sem að Kópavogur er til dæmis sérstaklega ánægður með. Þau líti svo á að þau hefur samið vel fyrir hönd sinna skjólstæðinga. Við lítum svo á og bara stöndum fast á því við höfum gert frá upphafi. Hér hafa ekki verið samið nægilega vel fyrir hönd Reykjavíkur. Verkefnum hefur verið frestað, verkefnum hefur verið ýtt aftar í framkvæmdaáætlun og hér hefur mesta áherslan verið lögð á borgarlínu. Við lítum svo á að það er mjög mikilvægt að efla hér almenningssamgöngur, en það eru ákveðnar framkvæmdir sem hafa beðið mjög lengi og við höfum talið betra að semja meiri festu nákvæmlega þau verkefni fyrir hönd Reykjavíkur þegar að þáverandi borgarstjóri Einar Þorsteinsson sat við samningaborðið fyrir okkar hönd. Þá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég hnaut líka þessa setningu sem kemur fram þarna hjá frummælanda það að önnur sveitarfélög hafi staðið sig betur. Mér er það bara mjög til efs. Ég man hvað ég var hissa þegar ég sá að bæði Miklubrautargöngin og sem að þá hét Stokkur, nú göng, og síðan líka Sæbrautarstokkurinn inn í þessu máli. Og það er allt í Reykjavík og þetta er rauninni stærstu kostnaðarliðir. Og auðvitað líka lengsta leið borgarlínunnar innan Reykjavíkur. Þannig að ég var nú bara að hugsa þegar ég sá þetta fyrst, þetta hafi heldur betur verið staðið vel að verki af hálfu Reykjavíkur, en það var frábært fólk frá okkur við samningaborðið. Nú ég hendi upp þessari mynd að því ég tel hana mjög merkilega og þarna meðal annars Einar okkar Þorsteinsson, borgarfulltrúi og líka, ef ég tel rétt, 5 fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og bæjarstjórar og það vekur athygli þessi gjá sem á milli afstöðu sjálfstæðismanna í hinum ágætu sveitarfélögum allt í kringum okkur og þeirra sjálfstæðismanna sem eru hér inn í þessum sal. En ég ætlaði að fara aðeins almennum orðum svona í svona aðdraganda. Ég segi það hér og nú að ég er mjög feginn því að samgöngumálin fái mikla athygli núna þegar það er sirka korter í kosningar og að því að það þarf svo mikið að orðleggja vandann, umferðartöppur kvölds og morgna. Það vara að vísu ekki ýkja lengi miðað við mjög margar aðrar borgir en glatað samt sem áður, sóun á tíma, sóun á verðmætum, já, sóun á sjálfu lífinu að hanga í umferðarteppinu. Að ekki sé nú talað mengunina, við Reykvíkingar fengum stóran skammt af malbiksryki beint ofan í lungu í marga daga í röð í froststillunum daginn. Þetta er ekki gott ástand og þetta er ekki náttúrulögmál. Malbikssvifrykið er ekki náttúrulögmál, það er manngert. Og ég hafnaði líka stundum sagt að Íslendingar séu bílaþjóð í eðli sínu. Það fagnar engin allavega neikvæðum afleiðingum þessara miklu bílamenningar og að því að ástandið er einmitt manngert, það eru góðu fréttirnar og þá getum við breytt því. Við getum losað okkur út í því kerfi sem hér var mótað á 7. áratugnum í aðalskipulagi Reykjavíkur 62 til 83 sem að setja óhefta bílaumferð ofar hverri einustu kröfu meðal annars í formi stórhuga stofnbrautakerfis. Þá vantaði ekki stórhuginn hjá sjálfstæðismönnum í Reykjavík. Það voru brjálæðislega dýrar og stórar framkvæmdir sem rauninni áttu og gjörbreyttu þessari litlu borg sem að Reykjavík var. Og ég verð að segja það að ég sakna svo lítið þessa stórhugar
núna þegar á að breyta þessum gír og efla vistvænar samgöngur, þá verðum að lítið var við hann, heldur þetta meira svona einhvers konar kotbýlisháttur, finnst mér, og þá ekki endilega að tala borgarfulltrúa hér, heldur ýmsa þá öldnu sjálfstæðismenn sem að skrifa kvölds og morgna í Morgunblaðið gegn borgarlínunni, gegn samgöngusáttmálanum. En á þessum tíma þá átti allt að víkja, gangandi vegfarendur, börnaleik, Grjótaþorpið, Hefningarhúsið, Skólavörðustígur, við Skólavörðustíg, Grettisgata, og þetta skipulag var gagnrýnt strax í blá byrjun fyrir að vera eingöngu bílvænt en ekki mannvænt. Og skilgetið afkvæmi þessara stefnu svo að við höfum gert í samstilltu átaki Reykjavík eina mestu bílaborg í heimi. Við höfum 800 bíla á hverja 1000 íbúa og 48% alls byggðs lands í Reykjavík fer undir umferðarmannvirki. Svona tölur eiginlega algjörlega óþekktar í sama hvaða borg maður lítur. Fyrir utan það nú hvað miklar bílaborgir eru gráar og leiðinlegar, mengandi og hættulegar, já, og það líka svo glatað að geta eiginlega ekki átt gott líf í borginni þar sem það býr, nema að eiga bíl, nema að fara allra sinna ferð á bíl og helst 2 eða 3 bíla á heimili. En samgöngurnar auðvitað lífæð borgarinnar og gallinn sá að við höfum komið okkur upp kerfi sem að gengur út á það að koma sem flestum farartækjum á milli staða en ekki sem flestu fólki eða vörum. Það snýst fjölda farartækja og það hérna gallinn og fagnaðarboðskapurinn þá sá að samgöngusáttmálinn sem að ríkið og 6 sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu gerðu í september 2019, Garðabær, Kópavogur, Hafnarfjörður, Seltjarnarnes og Mosfellsbæ og taldi ekki upp Reykjavík líka, undirrituðu þetta. Og þetta var alveg ótrúlega merkilegt og eins og kom fram hjá frummælanda, þá ætlaði ríkið að borga 87% af kostnaði og þetta algjörlega ótrúlega tölur. Nú ef við víkjum þá að þessum tillögum að þá ætla ég ekki að endurtaka ágæta ræðu frummælanda en þetta snýst að fá svör við fjármögnun, að forgangsraða öðruvísi og að samkomulag verði náð sem að tryggir að það verði hægt að virkja endurskoðunar ákveðin. Og það sem ég hef það að segja það að þessir samningar eru skuldbindandi fyrir ríkið. Ríkið verður að fjármagna þessi 87%. Hvort sem það gerir með, varla með eigin fjármagni þegar við í sveitarfélögunum byggjum skóla eða hvað það nú og ríkið byggir sjúkrahús, þá fara menn ekki í vasa, heldur það fjármagnað með einhverjum hætti og yfirleitt á þannig að það eru lagðir auknir skattar á þegnana eða það eru tekin lán sem eru hugsanlega skattar til framtíðar. Og og ríkið ætlar að gera þetta með flýti og umferðargjöldum og sölu lóða í Keldnalandi og ég held að það sé bara, ég sé ekki á hverju að við ættum að taka það á okkur að hafa einhverja sérstakar áhyggjur af því. Ríkið, þetta í höndum ríkisins, ríkið búin að gera samninga. Ég held að við þurfum ekki að hafa miklar áhyggjur af þessu. Og svo það líka í samtíð forgangsröðun að þá geti alveg tekið undir með frummælanda að það hefði verið betra að fá Miklubrautargöng framar í röðunni en ég held að okkar besta fólk hafi náð þeim bestu samningum sem hægt var að ná og þetta niðurstaðan og mér finnst að við eigum að una við þær niðurstöður. Og ég vil líka taka fram vegna bústaðavegar að þar jú að fara í gang framkvæmdir. Ekki á næsta ári, heldur þar næsta ári. Og þannig varla hægt að flýta mikið meira. Hægt að fá einhver aðra mynd, þó þetta sé fallegt fólk, þá kannski eitthvað
meira hér, já, þannig að borgarlínan. Þannig að ég verð að segja alveg svo að, og líka þetta að virkja endurskoðunar ákvæði, það eiginlega, samgöngusáttmálinn fór í mjög mikla endurskoðun sem tók 18 mánuði og tafði verkið 18 mánuði, en ég held að það hafi verið gott að því að það voru mörg atriði sem að þurfti að skýra betur í sambandi við fjármögnun, það var breytt ákveðin forgangsröðun í sambandi við þessi jarðgöng og þannig að bara ég verð að segja alveg svo að mér finnst það eiginlega út í hött að fara að endurskoða svo brjálæðislega stóra og mikilvæga samninga sem nýbúið að endurskoða endurskoðuna. Og mér finnst þetta sé kannski að því að þessu stuttu kosningar að það verið að gefa upp ákveðin lit í einhverju spili og þú veist, það allt í lagi, en mín skoðun svo að það sé engin þörf á þessu. Mín skoðun svo að það hafi verið staðið mjög vel að verki af þessu fólki sem að sást í áðan á myndinni og ég legg til að tillögunni sé að fyrrgreindum ástæðum að verða vinn í þessu öllu sé vísa frá. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, það borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúinn talaði að sérstaklega hefði verið vel samið vegna þess að borgin hefði fengið Miklubrautargöng og Sæbrautastokk inn í myndina. Þetta sem þetta snýst auðvitað tímalínan og hversu hratt verkefnin koma inn og óvissan sem ríkir fjármögnun verkefna og ég ekki svo eina sem eða við hér inni sem höfum áhyggjur af fjármögnuninni. Það eru aðilar sem að vinna þessum sáttmála sem hafa miklar áhyggjur af þeirri óvissu sem uppi það með hvaða hætti framlögin eiga að koma inn frá árinu 2030 að betri samgöngur þurfa að skuldsetja sig fram á þeim tíma og treysta á að flýti og umferðargjöld komi inn árið 2030 og það ekkert útlit fyrir að það verði þannig. Hér birt mynd af sjálfstæðismönnum og verið að tala að hér fari ekki saman hljóð og mynd eða eitthvað í þeim efnum en borgarfulltrúinn sem hér uppi var nú formaður svæðisskipulagsnefndar þar sem við bæði sitjum og þar veita nú að sjálfstæðismenn á öllu höfuðborgarsvæðinu hafi staðið saman gagnrýni til að mynda á Suðurlandsbrautina og staðið saman að það eigi ekki að þrengja að umferð þegar við erum að fara í að bæta almenningssamgöngur. Svo mætti nú benda bara á gjána milli Samfylkingar Dags Bjargeirssonar og Samfylkingar Kristrúnar Frostadóttur en Kristrún Frostadóttir hefur aldrei látið grípa sig í því að mæla með þessum tillögum öllum. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, hvað var þetta nú fyrir þessum borgarfulltrúinn? Ég var með brilljant svar sem að þið fáið því miður ekki að njóta að þið búin að gleyma því. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson gleymt svarinu sínu en borgarfulltrú Hildur Björnsdóttir óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, vegna þess að tíminn kláraðist, þá vildi ég nú bara bæta við að við erum ekki að leggja til að virkja endurskoðunarákvæði. Við erum hins vegar að nefna að það sé hægt að gera það ef að samtalið næri ekki lengra og ég endaði nú ræðu mína á orðunum samtalið til alls fyrst. Það var nú öll hugmyndin. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson óskað eftir að svara andsvari. Nú man ég það því að borgarfulltrúinn nefndi þarna að mér fannst svolítið sérkennilega bókun sjálfstæðisfólks í svæðisskipulagsnefndinni þar sem að fulltrúar sjálfstæðisflokksins í Hafnarfirði og Mosfellsbæ sá ástæðu til þess að gagnrýna umferðarskipulag hér í borginni á tiltekinu götu sem ekki einu sinni lengur megin stofnbraut. Mér finnst það sérkennilegt. Ég verð að segja alveg svo og í öðru lagi þá held ég að, og það hefur komið fram á fundi, að það keyra 21.000 bílar Suðurlandsbraut í dag og þeir verða það jafnmargir eftir að þessar fyrirhuguðu breytingar gangi í gegn. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Það nú greinilega komin einhver kosningaskjálfti í Sjálfstæðisflokkinn. Þessi tillaga nú samt ekkert alslæm. En svona forsendurnar og ýmislegt í henni og í þessari ræðu hjá Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa oddvita Sjálfstæðisflokksins, það nú margt sem að þarf að gera athugasemd við. Sko, við Framsóknarmenn tökum ágætlega í þessa tillögu svona í grunninn. Sko, nú ríkisstjórn ný tekin við og það rétt að eiga við hana formlegt samtal áframhaldið og ég minna á það að árið 2024 þá lauk fyrstu endurskoðun samgöngusáttmálans og hún tók 1,5 ár, gríðarleg vinna en mikilvæg og þar var framkvæmdaáætlunin og fjárfestingaáætlun og svo rekstraráætlun endurskoðuð og allt saman uppfært með tilliti til þess að hönnun verkefna, skipulagsvinna og fleira höfðu tekið á sig skýrari mynd og í þessari vinnu sem að ég tók þátt í á vegum SSH þá voru hagsmunir sveitarfélagana gríðarlega vel varðir og styrktir. Í fyrsta sinn þá samþykkti ríkið að taka beinan þátt í rekstri almenningssamgangna með þriðjungskostnaðarþátttöku og sem að eykst síðan samkvæmt samkomulaginu þegar borgarlína byrjar að keyra og þarna komu inn til sveitarfélagana ríflega 2 milljarðar á ári við þær, til viðbótar við þær 900 milljónir sem áður runnu óbeint eða beint til rekstrarins en ekki í samvinnu við rekstrarfélagi sem að núna verið að stofna með sveitarfélagunum. Þannig að gríðarlegir fjármunir komu til reksturs almenningssamgangna og þetta var eitt af samningsmarkmiðum sveitarfélagana hér á höfuðborgarsvæðinu gagnvart ríkinu og markar tímamót. Nú annað sem að náðist fram í þessari uppfærslu var að Miklubrautarstokkur hann breyttist í Miklubrautargöng sem kallar á talsvert aukin útgjöld ríkisins í það verkefni en algjör leikbreytir þegar kemur að því að tryggja umferðarflæði á framkvæmdatíma og ég held að ekkert okkar hafi viljað hugsa til þess eiginlega hvernig ástandið umferðinni hefði orðið ef við hefðum verið í gríðarlegum framkvæmdum bæði á Sæbraut í Sæbrautarstokki og Sundabraut sem fer vonandi sem allra fyrst á stað og Miklubrautarstokki eða Miklubrautarstokki sem þá var fyrirætlunin á sama tíma. Það sáu það allir að það hefði ekki gengið. En auðvitað fengu sveitarfélögin ekki allt sem þau vildu, hvorki við hér í Reykjavík né hin sveitarfélögin og mér finnst eiginlega þessi tónn sem hjá oddvita Sjálfstæðisflokksins varðandi sko það hvert sveitarfélag fékk úr þessari vinnu bera vott svo ofboðslega grunna nálgun á verkefnið. Bara aðeins að spóla aftur til 2019 þegar Sigurður Ingi Jóhannsson, þáverandi formaður Framsóknarflokksins, sest niður með sveitarfélagunum og segir, heyrðu, við þurfum að ná einu samkomulagi hagsmuni alls höfuðborgarsvæðisins. Hvernig getum við tryggt umferðarflæði og minnkað tafir í umferðinni, bætt almenningssamgöngur, hjólastíga, göngustíga, mislæg gatnamót og komið skóflunum á stað. Framkvæmdir sem annars vegar líklega hefðu tekið 50 ár með gömlu aðferðinni, að bæjarstjórinn í hverju sveitarfélagi var að bíða á biðstofunni hjá vegamálastjóra eða ráðherra, að fólk hér á höfuðborgarsvæðinu myndi bara setjast niður og ákveða hvernig var hægt að gera þetta og helst að gera þetta á 15 árum. Þetta var metnaðurinn. En hér kemur oddviti Sjálfstæðisflokksins áratug síðar og eða núna 7 árum síðar og segir Reykjavík fekk allt of lítið. Fyrsta lagi það rangt og öðru lagi það röng nálgun á verkefnið. Af því að þetta eitt samgöngukerfi, eitt atvinnusvæði og við eigum að hugsa þetta með samvinnu í huga en ekki átakastjórnmálum eins og Sjálfstæðisflokkurinn virðist vera fastur í. Við sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu bæjarstjórar allra nágrannasveitarfélagana og ég, við vildum öll fá bústaðaveginn framar í framkvæmdaáætlunina. Það að segja mislæg gatnamót við bústaðaveg. Ríkið hins vegar barðist gegn því. Það var ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar á þeim tíma. Hann hafði hins vegar alveg rök fyrir sér í málinu.
Annars vegar það að fjárfestingargeta ríkisins var takmörkuð og takmörkuð, sérstaklega núna þegar núverandi ríkisstjórn gerir ekkert annað en að halda upp í verðbólgu og hvetja til óstöðuleika í ríkisfjármálunum. En svo hitt að á næsta ári eru vonandi að hefjast framkvæmdir við Sæbrautarstokk og það að vera með Sæbrautarstokkinn og mislæg gatnamót á Bústöðavegi í framkvæmdum á sama tíma, það er ekki góð uppskrift að nema öðru en umferðartöfum. Þannig að það þarf að tímasetja þessar framkvæmdir skynsamlega. Og þetta eru ekki pólitískar ákvarðanir, það er bara verið að reyna að vinna þetta skynsamlega. Hvað Bústöðaveg snertir þá verið að setja 200 milljónir í ár og í næsta og það er að hefjast svokölluð forverkhönnun. Og vonandi fer Sæbrautarstokkurinn hratt og vel í framkvæmd og sem er náttúrulega forsenda þess að það sé hægt að ráðast í Sundabraut og það má kannski minna á það að Sundabrautin hefur aldrei verið nær því að komast á framkvæmdastig en akkúrat núna og það er bara engin tilviljun. Það er vegna þess að Framsókn sem vill láta skóflurnar vera á hreyfingu hefur komið að þeim málum á undanförnum árum, bæði úr innviðaráðuneytinu og héðan úr borgarstjórn. Forseti, tillagan kannski snýr að mestu leyti að því að eiga viðræður við ríkið og sjá hvort að fjármálaráðherra sé tilbúin að flýta hinum á þessum framkvæmdum og ég styð að það verður kannaður vilji ríkisins til þess að taka jafnvel Miklubrautaverkefnið út fyrir sviga og sjá hvort það sé að flýta því með því að fara aðra leið í fjármögnun. Ég held að það skipti grunninn samgöngusáttmálan engu máli eða betri samgöngur ef að menn vilja fara aðra leið með því og við erum ekki andsnúin því, sannarlega ekki. En hvað varðar fjármögnunar hlið sáttmálans, þá er mörgum spurningum þar ósvarað. Það eru milljarðatugir sem er óljóst hvort að ríkið ætli að innheimta með flýti eða tafa gjöldum. Og svo er líka alveg óljóst hvaða fjárhæðir munu koma, hvort að þessi 50 milljarðar komi út úr Keldnalandinu eða ekki. Ég hef miklar áhyggjur af því. Það er ennþá ósamið hver á að borga fyrir alla innviðina. Ef að hugmyndin er svo að allur ágóði af sölu byggingaréttar í Keldnalandi renni til ríkisins og þannig inn í betri samgöngur og til fjármögnunar samgöngusáttmálans, þá stendur eftir spurningin hver á að borga fyrir byggingu grunnskólana sem eru líklega 2, nokkrir leikskólar, íþróttamannvirki, menningarhús, gatnagerð og fleira. Þetta þarf borgin að borga eins og staðan er núna, en það er ósamið þetta. Þetta eru milljarðatugir sem þarf að finna út úr og en hefur ekki verið til lyktarlegt. Þannig að það er sannarlega tilefni til þess að eiga þetta samtal. En ég veist, eitt er að tala verkefnið í heild sem er núna til 2040 og hvernig við ætlum að tímasetja framkvæmdir og fleira. Og það er sannarlega mikilvægt að stýra því rétt. Annað er að rífast útfærsluna á borgarlínu á Suðurlandsbraut eða hvar einhverjir hjólastígar eða vera, hvernig hönnun á þessum mannvirkjum er. Það er bara allt annað mál. En ég hvet Sjálfstæðisflokkinn hér í borgarstjórn til þess að vera hlynntur vegferðinni eins og kollegar þeirra hér í nágrannasveitarfélögunum að horfa á þetta með heildstæðum hætti. Þetta er samvinnuverkefni og það er kannski dálítið hjartans mál okkar framsóknarmanna að vera tilbúin að semja hluti, vinna saman að því að taka stórar ákvarðanir, miklar fjárfestingar í innviðum hér á höfuðborgarsvæðinu. Við gerum það bara með samvinnu við nágrannasveitarfélögin. Auðvitað stöndum við vörð hagsmuni Reykjavíkur fyrst og fremst, en umferðarmannvirki í Kópavogi, jafnvel Hafnarfirði, getur dregið úr töfum í Reykjavík og öfugt. Þannig að þetta er eitt samgöngukerfi og við þurfum að horfa á það þannig. Fyrir utan það að það er bara alrangt sem að oddviti Sjálfstæðisflokksins segir hér að önnur sveitarfélög hafi komið sínum verkefnum einhvern veginn á dagskrá en ekki í Reykjavík. Það er bara rangt. Ég bara hvet ykkur til þess að skoða framkvæmdaáætlunina. Það er ekki eitt einasta verkefni
sem önnur sveitarfélög hafa komið fyrr í forgangsröðun en við. Þvert á móti eru langmestu framkvæmdirnar hér í Reykjavík. Þannig að höldum okkur við sannleikann. Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og ég gerði grein fyrir í upphafi ræðu minnar þá markaði samgöngusáttmálinn auðvitað ákveðin tímamót þegar þessir aðilar setjast að borðinu og semja stórar samgönguframkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að hér enginn að gera lítið úr því. Það kom fram í mínu upphafsinnleggi. Við erum líka sammála og ég algjörlega sammála því að hagsmunir sveitarfélagana voru styrktir þegar sáttmála var endurskoðaður og ekki síst þegar kemur að rekstri almenningssamgangna. Við hins vegar hefðum vilja sjá mjög mikilvæg Reykjavíkurverkefni framar í tímalínunni. Við höfum nefnt Miklubrautargöng, við teljum þau eina mestu samgöngubótina sem að birtist í þessum sáttmála. Við hefðum viljað fá þau framar og við höfum lagt til að þau verði tekin út hreinlega og sett í einkaframkvæmd og það hreinlega geti létt verulega á fjármögnun sáttmálans. Ég hef áhyggjur af Sæbrautarstokk og hvernig sú framkvæmd mun koma á. Ég er ekki alveg sannfærð að það sé eina rétta lausnin og myndum vilja skoða það aðeins upp á nýtt. Annars enginn hér í átakagír beint nema borgarstjórinn fyrrum, hann kannski svolítið hörundsár og á yfirleitt svolítið erfitt með að taka gagnrýni, en við hefðum viljað gera þetta öðruvísi og við teljum að betur hefðum átt tryggja hagsmuni Reykvíkinga. Þá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég er bara mjög spenntur að heyra hvernig oddviti Sjálfstæðisflokksins hefði viljað gera þetta öðruvísi. Við erum ekkert ósammála það að við hefum viljað fá Miklubrautargöng fyrr, sannarlega. Bæjarstjórarnir á höfuðborgarsvæðinu, allir sammála það og ég. Sæbrautarstokkur, ef oddviti Sjálfstæðisflokksins er raunverulega að leggja það til að endurskoða það verkefni frá grunni og útfæra það öðruvísi, þá kallar það náttúrulega á nokkurra ára bið og þá nokkurra ára frestun á Sundabraut og ég er ekki viss að einhver svona pólitík, einhver svona hendistefnu pólitík vegna þess að það er að koma kosningar og það er komin skjálfti í Sjálfstæðisflokka því þeir eru að fá miðflokk hægra megin við sig sem ætlar að berjast gegn öllum þessum framkvæmdum að þau fara að elta það í kapphlaupi út á hægri vænginn. Frekar að standa bara með skynseminni og verkefninu til framtíðar. Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veita það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér eru sjálfstæðismenn bara með samfellu í málflutningi sem hefur verið hér allt kjörtímabilið. Ég ítreka, ég hefði viljað sjá Miklubrautargöng framar og ég tel að það hefði verið skynsemi í því að setja þau hreinlega í einkaframkvæmd og taka þau út úr fjármögnun þessa sáttmála. Það hefði létt verulega pressu á önnur verkefni. Við hefum getað klára ljósastýringar til að mynda strax en ekkert þurft að dreifa þeim yfir svo langt tímabil og já, ég hef gríðarlegar áhyggjur af því hvaða áhrif það mun hafa á samgöngur í Reykjavík þegar Sæbrautarstokkur fer í framkvæmd og mér finnst sérkennilegt ef oddviti Framsóknar hefur ekki áhyggjur af því líka. Það sem ég hef líka áhyggjur á, mér finnst leitt að þegar við förum í svona mikilvægt verkefni eins og að gera samgöngusáttmála fyrir allt höfuðborgarsvæðið og að bæta hér almenningssamgöngur sem langflestir vilja, að það sé búið að ná að klúðra því með þeim hætti og útfæra það með þeim hætti að það verði að svona miklu átakamáli. Ég vil að við förum aðeins aftur á borðinu og finnum leið til að skapa meiri sátt svona sjálfsagt verkefni sem langflest fólk styður í grunninn en það styður bara ekki útfærsluna. Það borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara það andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Það er gott að heyra að oddviti Sjálfstæðisflokksins vil vinna þessi mál í sátt. Það hafa kollegarinnar í Sjálfstæðisflokknum hér á höfuðborgarsvæðinu, bæjarstjórar einmitt lagt sér fram að gera og þeir standa allir á bak við þennan samgöngusáttmála, útfærsluna á honum. Það er sannarlega ekki auðvelt verkefni að forgangsraða framkvæmdum í 330 milljarða framkvæmda áætlun sem að gengur út á það að draga úr umferðarflæði, bæta umferðarflæðið, en það er engin ósammála það að það eigi að fara í viðræði við ríkið, allavega ekki við í Framsókn, fjárhagslegu hliðina á þessum samgöngusáttmála, en hvað varðar framkvæmdaáætlunina þá er þetta bæði praktík og helgast af fjárfestingargetu ríkisins. Það verður bara forvitnilegt að vita hvort að ný ríkisstjórn vill flýta þessum framkvæmdum þeim sem hægt er, en það má þá ekki gera það þannig
hér verði umferðartafir þannig að það vinni gegn markmiðinu að bæta samgöngunar. Forseti minnir borgarfulltrúa að virða tímamörk, en þá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvara öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið, og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég mun byrja á að ítreka afstöðu mína skýrt og án undan bragða að ég mun aldrei styðja sérstakan höfuðborgarskatt á íbúa Reykjavíkur í formi umferðar eða flýtigjalda. Samgöngur eru grunninnviðir. Þær eru ekki lúxusvara sem fólk á að greiða aðgangseyri að, nema sé að ræða afmarkaða framkvæmd sem raunverulega styttir leið og býður upp á valkost, líkt og Hvalfjarðargöngin gerðu á sínum tíma, og dæmi þetta getur verið náttúrulega Sundabraut. Borgarbúar greiða nú þegar skatta og gjöld sem eiga að standa undir uppbyggingu innviða. Við ætlum ekki að samþykkja að reistu verði sérstakur gjaldmúr í kringum borgina, svo það sé sagt. Við erum hér að ræða tillögu okkar sjálfstæðismanna fjármögnun samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og endurskoðun ákvæða hans. Tillagan er einföld í eðli sínu en mikilvæg í inntaki. Við leggjum til að borgarstjórn hefji formlega viðræður við forsætisráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra, innviðaráðherra og bæjarstjóra nágrannasveitarfélaganna stöðu fjármögnunar sáttmálans og forsendur hans. Og markmiðin eru þrjú. Í fyrsta lagi að fá skýr svör fjármögnun ríkisins. Hvernig hyggst ríkið standa við sitt framlag á að innheimta flýti og umferðargjöld? Ef svo er, með hvaða hætti og með hvaða áhrifum? Og með hvaða áhrifum á heimili og fyrirtæki? Eru aðrir fjármögnunarkostir raunverulega til skoðunar eða er verið að renna blint í gjaldtöku án heildarmats? Við getum ekki samþykkt óvissu sem leggst beint á borgarbúa í formi nýrra gjalda án þess að vita hvernig liggur í málunum. Í öðru lagi viljum við endurskoða forgangsröðun verkefna innan Reykjavíkurborgar. Markmið sáttmálans var að tryggja greiðar, skilvirkar, hagkvæmar og öruggar samgöngur. Þá verðum við að spyrja, er núverandi forgangsröðun að skila þeim árangri, eins og komið þið fram í ráðan. Við teljum brýnt að hraða framkvæmdum sem hafa raunveruleg áhrif á umferðarflæði og öryggi, svo sem gatnamótum við Bústaðaveg, Miklubrautargöngum og innleiðingu snjallara ljósastýringar, sem getur aukið skilvirkni án þess að þrengja borgarbúum. Þetta lá nú fyrir að koma upp þessum snjallljósastýringum 2019 sem fyrst kostaði manni að setja á í fjárhag 1,5 milljarð, en í dag er þetta 3 milljarðar. Í þriðja lagi viljum við tryggja að uppbygging almenningssamgangna fari fram án þess að þrengja að almennri umferð. Hagkvæmni verður að vera leiðarljós. Lausnir verða að byggja á heildarhagsmunum borgarbúa, ekki hugmyndafræðilegum þrengingum meirihlutans. Borgarbúa eiga rétt á raunhæfum lausnum, þeir eiga ekki að sitja uppi með reikninginn vegna óskýra ákvarðana. Þess vegna leggjum við þessa tillögu fram að festu, af ábyrgð og með hagsmunum borgarbúa að leiðarljósi. Mér þótti gott að heyra það að Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi, hann sagði að þessi tillaga væri nú ekki alslæm og rétt að tala við nýja ríkisstjórn sáttmálann og ég tek algjörlega undir það. Það er það sem við þurfum að gera. Við þurfum að fara í viðræður og athuga með endurskoðun á sáttmálanum. Ég loki málinu. Þá er borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Alexandra, einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, það er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég vildi bara benda á tvo hluti. Annars vegar þá er það rangt sem kemur fram í máli borgarfulltrúans Björns Gíslasonar að sé að ræða einhvers konar hugmyndafræðilegar þrengingar að umferð sem við séum að ákveða það að það skuli bara verða svolítið erfiðar að keyra bara af því að það sé okkar hugmyndafræði, því við stundum haldið fram af Sjálfstæðisflokknum og ég vildi bara halda því til haga, svo er alls ekki. Við erum að velja bestu leiðina fyrir borgarlínu, það gerir það verkum að
Í einhverjum tilfellum þarf að fækka akrinum en það er reiknað út að það ekki hafa afgerandi áhrif á umferðarflæði þar í gegn. Og þar sem að það gerir það, þá er það sennilega þess virði vegna þess að almenningssamgöngur eru betri leið til þess að skila fólki á milli staða. Hitt sem ég vildi benda á er að, og borgarfulltrúinn ætti nú að vita það, Björn Gíslason, af því að hann var í borgarstjórn á síðasta kjörtímabili, en þó svo að það sé atriði sem kom fram af hálfu ríkisins í samningnum, í samgöngusáttmálanum, þá er það ekki atriði Reykjavíkurborgar að vera með tafa á flýtigjöld. Það er einfaldlega leið ríkisins til að fjármagna sinn hluta og ekki eitthvað sem við lögðum að þeim eða lítum á sem okkar samningsatriði. Þeir vildu hafa þetta inn í samkomulaginu en við lítum svo á að ríkið megi fjármagna sinn hluta með hvaða hætti sem þeim sýnist þó svo þeir hafi viljað taka þetta fram þarna af einhverju ástæðu. Þá er borgarfulltrúin Alexandra Briem lokið við að veita andsvar. Já. Og svara þá andsvari borgarfulltrúin Björn Gíslason. Forseti, ég þakka Alexandru Briem fyrir hennar orð hér. Það er bara liggur ljóst fyrir að það stendur til að setja þessi flýtigjöld, þessa gjaldtöku á. Það er bara þannig eftir 2030 og það er bara alveg, við vitum alveg hvernig það er. Það verða íbúar í Austurborginni sem að þurfa alltaf að fara vestur fyrir í vinnuna og svo öfugt seinnipartinn. Það er nú það sem er, en við vitum að það er náttúrulega þessar framkvæmdir svo í Suðurlandsbraut. Þetta er gríðarlegt dæmi sem það þarf að gera einhverjar ráðstafanir til að umferð komist meðan sú framkvæmd er. Og við vitum það að hafa bara Suðurlandsbraut eina akrein í hvora átt, það mun aldrei 21.000 bílar mun ekki fara þá leið með þeim hætti. Þá er borgarfulltrúin Björn Gíslason lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, eins og kom fram í fyrra andsvari hjá mér, þetta er alfarið á valdi ríkisins hvernig þau fjármagna sinn hluta samgöngusáttmálans. Það var ekki krafa af okkar hálfu að þau myndu fjármagna með þessum hætti og ekki atriði sem að við höfum áhuga á að ríghalda í. Við getum öll haft okkar skoðun á því hvort að svona gjaldtaka séu snjöll eða ekki, en þetta er á vegum sem eru á ábyrgð ríkisins og þetta er alfarið þeirra ákvörðun. Ég mæli bara með að hafa samband við þá þingmenn Sjálfstæðisflokksins og þáverandi ráðherra sem voru í forsvari fyrir ríkisstjórnina þegar þetta var samið og spyrja þá hvers vegna þeim hafi legið á að hafa þessi ákvæði inn í samningnum. Frekar heldur en að setja þá okkur að ganga eftir því með hvaða hætti ríkið hyggst fjármagna sinn hluta. Það er heldur ekki hægt að kasta þessari ábyrgð á núverandi ríkisstjórn sem situr uppi með ákvörðun í rauninni síðasta eða þarsíðasta þingmeirihluta. Þá er borgarfulltrúin Alexandra Briem lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Björn Gíslason. Já, forseti, þetta er alveg skýrt í tillögunni hjá okkur að það er að hefja viðræður við ríkið og fara fram á endurskoðun á þessu og fara yfir þetta. Það bara er, tillagan er þannig. Og þá kemur það bara í ljós. Og hvað þið auðvitað, þetta er ný ríkisstjórn og það er mjög gott að ræða við hann þetta. Takk upp á því. Þá er borgarfulltrúin Björn Gíslason lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér liggur fyrir tillaga endurskoðun samgöngusáttmálans. Upphaflegi samgöngusáttmálinn var undirritaður árið 2019. Ég fór fram á endurskoðun hans í febrúar 2023. Þá var orðið ljóst að enn ríkti óvissa fjármögnun sáttmálans. Borgarstjórn hafði ekki staðið við snjalljósavæðingu sem hafði verið sett í forgang, ekkert hafði staðist framkvæmdaáætlun sáttmálans og kostnaður hafði hækkað gríðarlega á 3,5 ári. Tillaga mín var felld. Skömmu síðar var samt ákveðið að fara í slíka endurskoðun, hún þá kölluð uppfærsla og henni átti að ljúka sumarið 2023. Henni lauk meira en ári síðar með fullkomnum sigri tafastefnu fólks í borgarstjórn. Borgaryfirvöld höfðu svikið það að fara í snjalljósavæðingu og svikist allar framkvæmdir við gatnamót Bústaðavegar og Reykjanesbrautar, sem var brýnasta stofnbrautaverkefnið. Núna, 6,5 ári eftir undirritun upphaflega sáttmálans, hefur enn ekkert verið aðhafst við þau gatnamót. Í endurskoðun sáttmálanum var hætt við snjalljósavæðinguna og gatnamótin tekin úr forgangi. Þess í stað var komin Fossvogsbrú í forgang.
fyrir borgarlínu og reiðhjól. Brú sem hefur hækkað 10 milljóna á mánuði og kostar nú orðið meira en 10 milljarða. Auðvitað var farið í þessa brú til að koma í veg fyrir að þessi fjárhæð nýttist í alvöru samgöngubætur. Þannig varð uppfærsla sáttmálans hálfu verri en upphaflegi sáttmáli. Ég átta mig þess vegna ekki alveg á tilganginu með þessari tillögu en ég viðurkenni að það fer mig hrollur. Hætt við að slík endurskoðun verði til þess að herða enn frekar tökin á vegfarendum með tafastefnu í umferðinni. Hér þarf engar endalausar endurskoðanir á glórulausum samgöngusáttmála sem aldrei hefur verið pappírsins virði. Við þurfum að byrja á núlli, hætta við borgarlínu og Fossvogsbrú, snjallvæða umferðarljósin, forgangsraða framkvæmdum við stofnbrautir og hefja einhver tíma framkvæmdir. Og síðast en ekki síst fari stórbættar almenningssamgöngur með fjölgun hægri settra sérakreina. Í stað þess að tala endalaust eitthvað sem aldrei kemur. Þá borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Alexandra Brím. Hún ekki í salnum. Þar sem borgarfulltrúin Alexandra Brím ekki í salnum þá ætla ég að bjóða ef að borgarfulltrúin kærir sig Líf Magnúsdóttur. Þá borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir næsta mælendaskrá. Forseti og ágæta borgarstjórn. Hér í ræðum borgarfulltrúa Hjálmars Sveinssonar og Einars Þorsteinssonar hafa verið dregin fram atriði sem ég tek undir og það ágætt að halda þessu öllu til haga og ég mun ekki endurtaka það sem sagt og rétt í þeirra ræðum. En mér finnst þetta undarlegt upphlaup. Samgöngusáttmálinn hann er nýlega uppfærður, það eru 18 mánuðir síðan, eins og hefur verið farið yfir. Og mér liggur eiginlega forvitni á að vita hvað þið fengið með því að taka upp að nýju samkomulagið með þá tilheyrandi töfum. Ætlum við að fresta enn frekar framkvæmdum sem eru komnar á fullt skrið að því að Reykjavíkurborg frekjaðist ekki til og heimtaði Miklubrautargöng og þá hefði Reykjavíkurborg samið svo mikið betur. Það ástæðan? Þetta er náttúrulega auðvitað galið. Þetta er samkomulag, það eru samningaviðræður, það eru gerðar málamiðlanir og ekkert sveitarfélag hefur fengið allt sitt og ekki Reykjavíkurborg heldur og þannig bara virkar þetta ekki í samtali og samstarfi. Og því skal líka reyndar haldið til haga að flestir þeir hjólastígar sem samgöngusáttmálinn kveður á í fyrsta áfanga, þeir hafa verið lagðir og teknir í notkun í Reykjavík. Og svo lítill bútur hérna í Mosfellsbæ og einhver annar lítill bútur hérna í Kópavogi. En hvað, sömdu þá hin sveitarfélögin svona af sér? Þau fengu ekki hjólastíga í fyrstu atrinu, maður bara spyr sig. Það sem mig langar líka að vita og sem kom fram í ræðu Hildar Björnsdóttur, borgarfulltrúa, að það var svo sem ekki farið yfir það. Það sem maður sagði nú er ég að finna þetta,
að hverju til dæmis skilar það að fara aftur að samningaborðinu við hins sveitarfélögin og færa Sprengisand framar, flýta Miklubrautagöngunum og að setja aukið fjármagn í snjallar ljósastýringar. Flýtir það verkefninu, spyr ég? Er hún að draga þá í efa alla þá sérfræðinga sem hafa legið yfir þessu til þess að tímasetja þetta? Og sérstaklega að því að þetta verður, svo með leyfi kannski forseta, það verður mjög mikið helvítis rask. Það verða umferðartafir, það verða þrengingar og framkvæmdatímum og það eiga allir eftir að verða algjörlega brjálæðir. Það verður mjög leiðilegt. Þannig að við skulum undirbúa okkur líka fyrir það. Þannig að er það skynsamlegt að borgarstjórn hafi frumkvæði að því að segja við ríkið, heyrðu, við skulum setjast yfir fjármögnunarhliðina hjá ykkur. Er skynsemi í því? Er það leiðin sem við viljum fara? Bara að ráða þessu? Að Reykjavíkurborg ráði bara öllum hinu sveitarfélögunum hvernig þetta skuli fara fram og líka ríkinu? Eða býr eitthvað annað að baki? Og þá langar mig að vita, er Sjálfstæðisflokkurinn á móti umferðargjöldum? Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hann er á móti þeim og vill ekki innleiða þau og það þykir mér eiginlega bara einhver önnur umræða vegna þess að það eru auðvitað ekki við sem að setjum á tafa og flýtigjöld og þessu umferðargjöld. Það eru auðvitað Alþingi sem að gera það með lögum. Og auðvitað á Alþingi að vera ykkur samtali við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu það. En einhvern veginn verður ríkið að fjármagna sáttmálann og það stendur bara beinlínis í samkomulaginu hvernig það skuli gert. Ríkið ætlar að koma með bein framlög, þau ætla að fjármagna sem með sölu virði Keldnalands og svo þessum flýti og tafagjöldum eða öðrum skattekjum. Og auðvitað ef að Alþingi síðan ákveður að fara ekki þessa leið, þá liggur það auðvitað í augum uppi að það þarf að greiða þetta með almennum sköttum á alla landsmenn eða með sölu eigna. En á það að vera hausverkur okkar hér, eitthvað sem að þarf að greiða úr eftir 4 ár eða fleiri, er tímabært að taka upp samgöngusáttmálann og endurskoðan? Nei, það er bara verið að þyrla ríki í augu fólks af því það er að koma kosningar. Og það finnst mér vera lýðskrum. Mér finnst það óábyrgt og ég held að slíkt muni ekki leiða af sér hagkvæmni né einhvers konar, hvað ég var að kalla þetta, já, það mun ekki leiða af sér breytta samgönguvenjur á höfuðborgarsvæðinu. Það liggur alveg ljóst fyrir. Hér er talað í ræðum að það eigi ekki að þrengja eða tefja umferð. En hins vegar á hina hliðina að með breytingum á gatnakerfinu þá er það óumflýjanlegt að það gerist. Og það er alveg sama hvort að við séum að þá búa til gatnakerfi fyrir greiðar, hágæða almenningssamgöngur í sérrými eða þá að við erum að byggja mislæg gatnamót eða fjölga akreinum. Það eru líka tafir sem fylgja því. Og núna erum við komin á fullt með framkvæmdir við borgarlínu að það hjá sömu borgarfulltrúum hefur heyrst að lausnin við þessum bráðavanda sé að leggja fleiri stofnvegi og greiða þannig fyrir umferð og jú með snjöllum ljósastýringum
allt í lagi, snjallari ljósastýringar eru á fullri ferð núna allt borgarlandið og meira til. En það tekur líka óratíma að leggja mislæg gatnamót og byggja vegi. Og ég held reyndar að ef nýr meirihluti tekur hérna við og bara Reykjavíkurborg hættir að vera aðili að þessu góða umhverfis- og lýðheilsuverkefni sem borgarlínan að þá held ég að við séum runnin á rassinni í tíma. Vegna þess að ég held að borgarlínan komi miklu fyrr heldur en eitthvað mislæg gatnamót eins og staðan núna. Þannig að mig langar að vita hvort Sjálfstæðisflokkurinn á móti fjármögnunarleiðum sem ríkið ætlar að fara, sem eru þá flýti- og tafagjöld. Og mig langar líka að vita, að því að Sjálfstæðisflokkurinn í borgarstjórn telur sig hafa lausnin á bráðavanda í umferðinni, hver sú lausn og hvað tekur sú lausn langan tíma að verða innleidd hér á höfuðborgarsvæðinu. Þá borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur. Þetta áhugaverð tillaga Sjálfstæðisflokksins. Nú erum við tiltölulega nýbúin að ljúka endurskoðun samgöngusáttmálans og loksins komin sátt fjármögnun, forgangsröðun og tímalínu. Sérstaklega þá munað okkur að fá skýrt fyrirkomulag rekstur strætó og borgarlínu sem ríkið mun hafa aðkomu að þriðjungi í gegnum almenningssamgöngur höfuðborgarsvæðisins OHF. En það félag hefur nú þegar verið stofnað. Nú unnið að því að færa verkefni og hlutverk frá Strætó BS til þeirra. Og ég ætla ekki að setja þetta ferli í uppnám úr þessu. Ég ætla ekki að setja allt verkefnið á ís aftur meðan við erum að ræða aftur það sem við nýbúið að fara yfir. Mér það líka ljúft og skylt að upplýsa borgarstjórnum það að þó svo að ríkisstjórninni á þeim tíma hafi þótt að mikilvægt að tilgreina í samningnum með hvaða hætti hún hygðist fjármagna sinn hluta samningsins, væntanlega til þess að það væri skýrt gagnvart kjósendum að búið væri að finna til þess leiðir og að verkefni væri ekki ófjármagnað, þá var það alltaf skýrt og borgarstjórn hélt í allt til haga að það væri okkur í sveitarfélögunum í raun óviðkomandi hvernig ríkið hygðist fjármagna sinn hluta samkomulagsins. Við sömdum ekki sérstaklega það, höfum alla tíð litið svo á að ríkinu sé að fullu frjálst að fjármagna verkefnið með öðrum aðferðum en þær eru teknar fram en frekur heldur til dæmis með taf á flýtigjöldum. Ég myndi því frekar leggja það til að þau sem vilja upplýsingar það hvernig ríkið hyggist fjármagna sinn hluta samkomulagsins beini til þingmanna að leggja fram fyrirspurn þess efnis í þingsal. Reykjavíkurborg og sveitarfélögin hafa ekki sérstaka afstöðu til þess hvaða leið ríkið fer til þess að fjármagna sinn hluta samkomulagsins. Það voru ekki við sem kröfðust þess að þau færu þessa leið, en ég litum við svo á að það væri okkar hlutverk að tala af því. Mögulega geta borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leita til sinna flokksfélaga sem voru í forsvari fyrir ríkisstjórnina og sömdu við okkur fyrir ríkið á þessum tíma. Það hvers vegna þeim hafi legið svona á því að koma þessum ákvæðum fjármögnun inn í samningin, án þess að nokkur þrýstingur það hafi verið af okkar hálfu. Okkur var það vissulega að samkomulagið væri fjármagnað, en við vorum ekki við sérstaka skoðun á því með hvaða hætti það væri gert. Tafa- og flýtigjöld geta verið gagnlegt stjórntæki til að stýra álagi, til dæmis í þröngum miðborgarsvæðum og Norðurlöndum hefur fólk víðast hvar upplifað þau þannig að þau séu jákvæð, til dæmis ef að það er mikil aðsókn í miðborgarsvæði og þú vilt ekki ryðja öllu miðborgarsvæðinu í burtu til þess að leggja vegi til að komast þangað. En á móti má segja að stundum missa svona tafa- og flýtigjöld marks þegar að þau eru ekki stillt af til þess að dreifa álaginu og svona hlífa viðkvæmum miðborgarsvæðum, heldur eru þau stillt af beinlínis sem tekjuöflunartæki, þá einfaldlega eru markmiðin svolítið á skjön og þau virka ekki jafn vel eins og ég skil það. Svo ef ég réði þessu, þá myndi ég kannski hugsa þetta aðeins öðruvísi, ef þetta væri mín ákvörðun, en þetta er ekki mín ákvörðun, þetta er ákvörðun ríkisins, það hvernig það aflar tekna
til að standa undir sínum hluta samningsins sem það er aðili að. Þetta eru vegir á vegum ríkisins. Eins og framkom líka í máli Lífar Magnúðardóttur borgarfulltrúa þá væri það einfaldlega snar undarlegt að við ætluðum að fara í það að finna út úr því með hvaða hætti færi best að því að ríkið fjármagni sinn hluta verkefnisins og ætluðum að taka upp samkomulagi til þess að fara að lesa yfir þeim það hvernig þau ætluðu að gera það. Þetta er ekki okkar ákvörðun. Við höfum til þess hvorki forsendur né upplýsingar né væru það við sem að bærum á endanum ábyrgðina ef það færi illa fyrir þeim. Hvernig þætti ykkur til dæmis ef þið ætluðu að kaupa bíl og bílasalinn væri nú alveg sáttur við verðið sem ætlaðir að borga og þetta er nú frekar mikilvægt að þú myndir hætta starfið þínu sem trésmíður og fara að vinna sem ísali til þess að borga af bílnum. Myndi þið setja ykkur við það? Þetta ykkur að hann ætti að hafa skoðun á því. Hvað varðar önnur atriði sem hér er lagt til að skoða, þá hafa tímalínur verið vel unnar og haldast í hendur við skipulagsvinnu í sveitarfélögum og við hvert annað. Mikil vinna hefur verið unnin í því að þessi verkefni geti verið unnin hratt og vel og í góðu samræmi innbyrðis. Framkvæmdir Sprengisand þarf að vera í góðu samhengi við framkvæmdir við Vogastöð og framkvæmdir við Sæbrautarstokk og náttúrulega á endanum innkomu borgarlínu gegnum þessi gatnamót. Þetta hefur verið skoðað vel og vandlega. Samgöngusáttmála og borgarlínu er ætlað að létta á álagi á vegakerfi með þeirri aðferð sem best hefur gefist erlendis og í fræðunum. Þetta er svo leið sem var metin sennilegust til árangurs til að draga úr umferðarþunga og mengun, að ætla að fara í aðgerðir til þess að ná niður umferðarþunga með fleiri akreinum, með fleiri mislægum gatnamótum, einfaldlega gengur ekki rúmfræðilega jafnvel upp og hefði verið samkvæmt rannsóknir sem var farið í á þeim tíma alltaf þrefalt dýrara að reyna það. Þannig að það er ekki eins og borgarlínan sé einhver auka kostnaður ofan það sem við erum að gera. Við erum að velja milli leiða og þetta var svo hagkvæmasta. Þannig að þau sem vilja hætta við ættu að íhuga það hvaða kostnað þau þurftu að ráðast í staðinn. Bílum fjölgar í Reykjavík eða á höfuðborgarsvæðinu sirka 70 á viku. Það gengur ekki rúmfræðilega upp að ætla að koma þeim öllum fyrir með breiðari vegum og mislægari gatnamótum. Það sem þarf að gera til að gera það mögulegt að draga úr umferð eða að minnstakosti hægja á aukningu umferðar er að fækka ferðunum sem eru eknar á vegunum. Það er einfaldlega eina leiðin sem gengur. Til þess þurfum við annars vegar tíðar almenningssamgöngur í sérrými, það er borgarlína, þetta er ekkert flóknara en það sem við erum að gera. Og til þess þurfum við líka að þétta byggð hins vegar. Þá er fleira sem fólk gerir í göngu og hjólafæri, það getur labbað út í leikskóla með börnin eða út í hverfisjoppu eftir einhverju smálegu eða í klippingu eða eitthvað svoleiðis. Einhver á heimilinu geta svo líka farið með almenningssamgöngum í vinnu eða skóla, einhver hluta vikunar, þó svo að einhver fari áfram á bíl, þó svo að bíllinn sé ennþá faratækið sem best liggur við þegar að farið er í útréttingar eða stórinnkaup eða þegar skroppið er í bústað. Það er enginn að segja að allir eigi alltaf að vera á borgarlínu. Þetta er bara leið til þess að draga úr álaginu á vegakerfið með þessu skynsamlegum hætti. Þetta er ekki það flókið, í alvöru. Með þéttingu byggðar meðfram borgarlínunni verður líka auðveldara og aðgengilegra fyrir fleiri að nýta þær. Það var þetta áhugaverður punktur með sjálfkeyrandi bíla sem kom fram í máli Hildar Björnsdóttur borgarfulltrúa hér áðan. Þeir eru áhugaverður hluti af þessu. En það liggur reyndar fyrir að þeir eru ekki að koma alveg jafn hratt til sögunar og einhverjir vildu vera að láta fyrir nokkrum árum. Það er þó augljóst að þessi tækni mun koma fyrr eða síðar og er nú þegar komin til notkunar á afmörkuðum svæðum, þar sem er fyrirsjáanleg eða engin eða lítil umferð. Ég veit að gerðar hafa verið tilraunir með þetta á háskólasvæði í Arlington í Texas og hafnarsvæði í Suður Kóreu til dæmis. Sjálfkeyrandi tæknin mun væntanlega fyrst gagnast til dæmis lestum og öðrum fararmátum sem eru í alveg aflokuðum rýmum og þurfa bara svolítið að vera fram og tilbaka, bara eins og lyfta á plani, eða þannig. Og svo getur hún unnið sig áfram í það að vinna með það sem er einhver svona gatnamót eða fleiri línur eða eitthvað svoleiðis. Og einhverju tímapunkti verður hún tilbúin til þess að vinna með vögnum sem að keyra í sérrými á yfirborði. Hún verður tilbúin til þess, löngu áður en hún verður tilbúin til þess að stýra farartækjum í almennri umferð sem er ófyrirsjáanleg. Þannig að það er sennilegt að almenningssamgöngur eins og borgarlína sem er í sérrými muni geta tekið upp sjálfkeyrandi tækni fyrr en bílar í almennum akstri og muni líka þannig geta verið hluti af því að stuðla að framþróun þeirra tækni. Það er ekkert sem að segja að borgarlína geti ekki orðið sjálfkeyrandi þegar að sú tækni er komin til sögunar. Mun bara nýtast örugglega hraðar fyrr og betur þar heldur en almennt. Við lítum svo á að þetta sé gott samkomulag.
Auðvitað er það þannig að við hefðum getað viljað eitthvað betra eða öðruvísi í samningnum. Mér finnst til dæmis tímalínan vera full löng, en hún er samt líka raunsæ. Þannig líður líka örugglega fleirum sem semja stóra hluti. Þeir eru 6 sveitarfélög og ríki að semja. En það væri fullkomlega hræðileg ákvörðun að setja málið aftur í uppnám. Ég tel að það að vera eitthvað að opna samninginn til þess að endurraða aðgerðum myndi gera það verkum með þessar einstöku framkvæmdir sem Sjálfstæðisflokknum hugnast myndu sennilega á endanum gerast seinna en ella. Þó að þeir gætu kannski verið framar í röðinni miðað við aðrar aðgerðir. Bara töfin myndi breyta meiru heldur en það hvar hún er í röðinni. Eða minnstakosti ekki væri gróðinn aldrei þess virði þó að það geti gerst kannski hálfa ári fyrir eða eitthvað. Það væri alveg sturlað, afsakið. Ég skil líka að fólki skuli liggja og gera þetta hraðar. Ég hefði viljað hafa tímalínuna styttri. Ég hefði viljað að ákveðin verkefni væru framar á dagskránni. Þetta er samkomulagið sem við náðum eftir mikið japl og mikið jaml og mikið fuður og það sem skiptir mestu máli er að þetta er í samningnum. Samningurinn er skuldbindandi, þetta er að gerast. Við erum með áætlun og það er búið að ræða þetta fram og tilbaka. Við þurfum ekki og við eigum ekki að opna á þetta aftur. Í rauninni tel ég það að tala um að opna þetta aftur séu einhvers konar skilaboðum að vilja hætta við eða tefja eða eyðileggja. Þetta er komið á þannig stað og loksins komið í þannig gang að þetta er að gerast. Það síðasta sem við eigum að gera er að stoppa þetta. Ég legg til að við fellum þessa tillögu bara vegna hagsmuna borgarinnar. Við viljum ekki setja þetta góða samkomulag í uppnám úr því sem komið er. Það er borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn ég vek athygli á því að borist hefur frávísunar til að borgarfulltrúan Hjálmar Sveinssonar að vísa tillögunni frá. Ég vildi því vekja athygli á því. Það er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúin Alexandra Brím. Já, forseti, ég biðst bara forláts, það er rétt. Ég meinti vísa frá, ég bara var með eldri drög sem ég ruglaðist aðeins á milli lína. Þannig að það, jú, ég legg til eins í vísa frá. Það er borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið við að svara ansvari og næsta mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, kæri forseti og ágætu borgarfulltrúar. Við erum að ræða tillögu Sjálfstæðisflokksins samgöngusáttmálann og að fela mér og okkur að fara yfir fjármögnun hans, sérstaklega hvað varðar ríkisins megin. Eins og fram hefur komið hér, þá auðvitað var sáttmálinn nýlega endurskoðaður og það var gert árið 2024 og núna er unnið hörðum höndum að því að innleiða sáttmálann, að koma þeim verkum sem þar eru skráð og samþykkt í framkvæmd. Ég hef ekki upplifað neinar efasemdir það að sáttmálinn verði framkvæmdur eða fjármagnaður. Hann er bæði nefndur í stefnu Samfylkingarinnar þar sem að það var nú tiltekið hér áðan að svo veri ekki. Hann kemur líka fyrir að núverandi ríkisstjórn ætli að standa við samgöngusáttmálann og helst flýta honum. Og ég get svo sem tekið undir það. Ég held að það hefði verið kostur ef að Miklubrautagöng hefði komist framar í ferilinn. Ef við getum fengið þau fyrr inn. En það eru auðvitað líka, það eru unnið að stórum öðrum samgönguúrbótum. Það eru unnið núna að því að skipuleggja og reyna að finna út úr því með Keldnalandið, hvernig við getum nýtt það til þess að fjármagna þessa mikilvægu uppbyggingu. Það eru auðvitað verið að horfa á Sæbrautarstokkinn, það er líka verið að horfa á hanna hann og skoða eignarhald í kring og skipuleggja umferð á meðan á framkvæmdum stendur. Það verður örugglega rask, en það er ekkert sem við getum ekki horft fram yfir. Það er auðvitað líka verið að horfa á Sæbrautarstokkinn að vissu leyti með tilliti til Sundabrautar sem nú á fullu og vonandi fáum góðar fréttir af því á komandi vikum. Það er í rauninni ríkisins að standa við þennan samning, standa við sinn hluta af samningnum fjármögnunina. Það er skuldbundið til þess og mér finnst engin ástæða til þess að við hér veltum því upp að ríkið ætli ekki að standa við samninginn. Við ætlum að standa við okkar hluta, við vitum að þetta er mikilvægt, við sjáum að þetta kemur fram í þeim áherslum sem að ríkisstjórnin setti saman þegar þau hófu störf. Ég hef átt góð samtöl bæði við fjármálaráðherra og forsætisráðherra og innviðaráðherra reyndar líka samgöngusáttmálann. Það er ekkert hik á neinum með það. Ég held að sé engin ástæða til þess að við förum að skoða einhver endurskoðun ákvæði eins og núna.
ríkið skuldbundið til þess að gera þetta, við erum að vinna þessu að heilum hug og ég vona að bæði, við náum saman Keldnalandi og vissulega eru þar fjármögnun innviða eins og hér hefur framkomið. Það er það sem við erum svolítið að ræða, hver á fjármagn alla innviðina og hvað er sanngjarnt í þeim efnum, en því hefur nú miðað ágætlega áfram undanfarið. Þannig ég held að það sé bara mikilvægt að koma hérna úr borgarstjórn, bara fullur stuðningur við þennan sáttmála. Við erum núna að sjá og í borgarráði, nú á 50-daginn, ef ég man rétt, einmitt, allavega vorum við að afgreiða núna hjá SSH á mánudaginn að senda til sveitarfélaganna þetta nýja samkomulag almenningssamgöngur sem eru núna að taka yfir rekstur Strætó og BS eins og hér hefur komið fram. Ríkið er komið inn í fjármögnun akstursins, mun koma að því með enn öflugri hætti til að framleiða stundir og þó að forgangsröðunin sé ekki nákvæmlega eins og við höfum helst vilja hafa hana og þá er hún ágætt og þessi sáttmáli mun skila okkur miklu betri Reykjavík heldur en áður en hann var gerður og það er í rauninni gott að finna á fundum með bæjarstjórum hinna sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og með ríkisstjórninni hversu mikill einhugur er það að þetta sé mikilvæg samgöngu framkvæmd, að þetta sé mikilvægur áfangi í því að gera höfuðborgarsvæði samkeppnishæfara og betra og auka lífsgæðin hér og þetta er mikill og stór hluti í því að við náum okkar markmiðum kolefnishlutleysi og að stuðla ekki að því að meiri hörmungar eigi sér stað hér á jörðinni. Þannig að leið ég skil þetta með Miklubrautagöngin, ég hefði gjarnan viljað sjá þau fram og ég held að það sé alltaf þegar samningar eru gerðir að það er enginn sem fær 100% af forgangsröðun eða þá röðun sem hann vill en þetta var niðurstaðan og ég held við getum vel unnið við hana og tek undir þessa tillögu frávísun. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Sú tillaga sem hér liggur fyrir snýst að það verði farið í endurskoðun á svonefndum samgöngusáttmála. Það er mjög æskilegt að það verði gert eins og við höfum rætt hér áður. Það er sjálfsagt að flýta einstökum framkvæmdum hans sem eru hagkvæmar, til dæmis gatnamótum við Bústaðaveg, Miklubrautarstokki og innleiðingu snjalljósastýringa. Þetta hefur verið talað í mörg ár og gatnamótum við Bústaðaveg hefur verið lofað áður. Og borgin skuldbað sig til að hrinda þeim í framkvæmd til nokkrum árum en það hefur ekkert verið gert. En hins vegar ætti það að vera skýlaus krafa við slíka endurskoðun að hætt verði við borgarlínuverkefnið í heild sinni. Það hafa ýmsar upplýsingar komið fram á undanförnu borgarlínuverkefnið, meðal annars að hún er mjög óhagkvæm. Það ljóst að einn helsti tilgangur verkefnisins er að þrengja að almennri bílaumferð með miklum tilkostnaði hvað sem hver segir. Það hefur verið ljóst á þeim fjölmörgu fundum sem við höfum setið með sérfræðingum þetta mál að hugsunin er sú að þrengja að bílaumferð til þess að auka aðsóknina að borgarlínu. Og það er bara hugsunin. Og það er þegar búið að samþykkja í skipulagsráði tillögur að láta akreina fyrir almenna bílaumferð eins og á Suðurlandsbrautinni víkja fyrir sérakreinum borgarlínu. Það er nýlega komin út skýrsla hagkvæmni mismunandi valkosta í samgönguframkvæmdum á höfuðborgarsvæðinu. Gallinn við borgarlínuverkefnið eða einn af göllunum hefur verið sá að það eru upplýsingar sem við fáum, þær eru samdar og settar fram af aðilum sem hafa beinan fjárhagslegan ávinning af því að verkefnin á fram að ganga. Þetta á ekki bara við í samgöngumálum borgarfulltrúar góðir, þetta á við í mjög mörgum, bara flestum ef ekki öllum málaflokkum í borgarkerfinu. Þeir sem vinna í kerfinu vilja gjarnan að kerfið sé stærra, þeir vilja að þeir sjálfir sé á hærri launum, þetta er svona eins og Parkinson-lögmálið, flestar opinberar skrifstofur telja að þær þurfi að fá fleiri starfsmenn til að sinna verkefnunum
og þannig meiri fjármuni. Og þeir sem hafa mat á okkur upplýsingum hafa því flestir mikla hagsmuna því að borgarlínan verða veruleika og kostnaður skattgreiðenda aukaatriði í þeirra huga. Og síðan, og það fyrirtæki sem hefur verið stofnað til að reka verkefnið og koma því áfram, það sjálft með alls kyns áróður og jafnvel auglýsingar til að vinna sínum málstað fylgi, sem þetta óeðlilegt að opinbert fyrirtæki sem rekið á fjárlögum og fjárhagsáætlunum geri. En í þessari skýrslu, þess er mjög gott að fá, það hvalreki að fá skýrslu sem samin af sérfræðingum sem hafa enga fjárhagslega hagsmuna að gæta í þessu verkefni, fyrir utan það að þeir eru bara almennir skattgreiðendur. Og þar kemur fram, eins og við erum að búast, að arðsemi einstakra framkvæmda í verkefninu, samgöngusáttmálanum, mjög mismunandi. Þeir meta arðsemina og með því að reikna út innri vexti sem endurspegla þá ávöxtun sem fæst frá sjóstreymi hverrar fjárfestingar. Og þeir komast þeirri niðurstöðu að samgöngusáttmál höfuðborgarsvæðisins í heild virðist vera þjóðhagslega hagkvæmur í heild sinni, en núvirði hans mælist vera 523 milljarðar króna á verðlagi ársins 2024 og innri vextir hans eru metnir vera 9,9%. Það má samt ekki mikið út að bera, við vitum að flestar framkvæmdir fara fram úr kostnaðaráætlunum og margar framkvæmdir í sáttmálinu þó eru metnar arðbærar. Þar megi ekki kosta mikið meira til þess að það verði standa á núlli að verði jafnvel óhagkvæmar. Stærstu hluti ávinningsins sem reiknaður út felst í minnkandi umferðartöfum almennrar umferðar, en stofnkostnaður hins vegar mjög mikill og honum fylgir auðvitað óvissa. Það ljóst að, og það kemur meðal annars fram að innri vextir Miklubrautarganga verður 6,5% en Sundabrautar í göngum 8,2%. Þessi mannvirki verða dýr en á móti kemur að notkun þeirra verið mikil og að þau munu draga mjög úr umferðartöfum. En það ljóst að sá hluti samgöngusáttmála sem kenndur við borgarlínu mjög óhagkvæmur. Samkvæmt skýrslunni eru innri vextir hennar neikvæðir 5,2% og núvirði neikvætt 215 milljarðar króna. Borgarlínan hefur því neikvæða arðsemi og þjóðhagslega mjög óhagkvæm, svo nemur 100 milljörðum króna. Og í þessum útreikningi þó einungis miðað við gamla kostnaðaráætlun borgarlínunnar sem 136 milljarðar króna, sem ábyggilega mjög vanmetin. Ég held að ég hef spurt menn þetta hjá Vegagerðinni og víðar og það dettur engum í hug að kostnaður við borgarlínuverkefnið eins og honum hefur verið stillt upp verði svo lágur. Menn búast við bara mjög hressilegri framúrkeyrslu þarna eins og í fleiri opinberum framkvæmdum, vonandi ekki margfaldri framúrkeyrslu eins og við erum að sjá með Fossvogsbrúna, en töluverð framúrkeyrsla samt. Þannig að miðað við allar reynslu okkar þá má búast við því að borgarlínan verði mun óhagkvæmari en útreikningar skýrslunnar bera með sér. Og sé alvara að baki yfirlýsingum forsætisráðherra og fjármálaráðherra sem báðir eru góðir hagfræðingar aukið aðhald í ríkisfjármálum, þá liggur beint við að það þarf að endurmeta arðsemi þess að setja 100 milljarða í óhagkvæmt borgarlínukerfi til viðbótar núverandi kerfi Strætó sem vissulega þarf að efla. Og stundum heyrir maður borgarfulltrúa að segja þetta allt í lagi vegna þess að ríkið ætlar að borga þetta. Ég tel þetta vera mjög ranga hugsun því að við erum kjörnir fulltrúar almennings og sama fólk er að greiða útsvar til okkar, til borgarinnar, útsvar og fasteignagjöld, að borga skatta til ríkisins, þannig að mér finnst að við eigum að hugsa hag skattgreiðenda hvort sem þeir eru að borga í borgarsjóð eða ríkissjóð hverju sinni. Ef við sjáum að það verið að fara illa með fé, þá eigum við að mótmæla því og biðja þá að fénu sé öðruvísi varið, frekar en að samþykkja bara vitleysurnar vegna þess að ríkið eða stóri ríkifrændin ætlar að borga. En ég tel og hef reiknað út að það væri hægt að ná sama árangri í almenningssamgöngum Reykjavík með litlum hluta þess fjár sem borgarlínan á að kosta með því að efla núverandi strætisvagnakerfi með ýmsum hætti. Þá á ég við að forgangsakreinum Strætó verði fjölgað, það verði gert átak í því á ný, forgangur Strætó og umferðarljósum verði tryggður með snjalltækni, úrbætur verði gerðar á biðstöðum og skiptistöðum, meðal annars með tilkomu upphittara biðskýla eins og þekkjast við erlendis. Endurnýjun vagnaflotans verði hraðað sem þarf að gera hvort og svo verði ýmsar umbætur gerðar á leiðakerfinu, til dæmis við eystri byggðir borgarinnar.
Með slíkum aðgerðum væri hægt að stórefla núverandi strætisvagnakerfi strax í stað þess að bíða í 5 ár eða hálfan áratug eftir borgarlínu með tilheyrandi skattahækkunum. Slíkar umbætur á strætókerfinu okkar myndu gera sama gagn en yrðu margfalt ódýrari heldur en borgarlínuverkefnið. Því að borgarlínuverkefnið risavaxin opinber framkvæmd sem hefur takmarkaðan ávinning í för með sér en ýmsar afleiðingar vegna kostnaðar, skattahækkana og aukinna umferðartafa. Einn helsti tilgangur borgarlínu að þrengja bílaumferð með miklum tilkostnaði. Það var rætt hér áðan og nefnt hérna varðandi málfunding okkar sjálfstæðismanna að sjálfakandi bílar væru ekki koma og það alveg rétt að þeir hafa ekki verið komið eins hratt inn á markaðinn eins og sumir spáðu en svo voru líka aðrir sem spáðu að þetta myndi taka marga áratugi og það ég held að sé ljóst að báðir aðilar hefur rangt fyrir sér veruleikinn verður þarna einhvers staðar mitt á milli. Sjálfur fékk ég að prófa sjálfakandi strætisvagn í Helsinki árið 2018 og hef aðeins svona fylgst með því verkefni og fjallað síðan og ég sé að það gengur mjög vel, það komið til fleiri borga í Finnlandi og þessir sjálfakandi strætisvagnar þar eru farnir að aka í almennri umferð. Sá sem ég prófaði og ekki beinlínis í almennri umferð, hann fór yfir gatnamótar sem voru bílar en var að öðru leyti bara á sérakreinu. Nú þetta breytt, nú bara komin tækninni flegið fram og þessir litlu sjálfakandi krútlegu strætisvagnar, þeir eru komnir í almenna umferð og það ekki langt síðan við sjálfstæðismenn lögðum til að strætisvagnarþjónusta við Gufuneshverfið sem var kallað bíllausa kerfið bíllaust hverfi eins og við sjáum á heimasíðu borgarinnar að henni hefur ekki gengið eftir og strætó ber því við það búið að svo fáir að borgir sikjast enda strætó og þá segjum við hvað með tilraunaverkefni var þetta sjálfakandi strætó þar sem er ekki bílstjóri. Þannig að þetta ekki lengra frá okkur en svo að það liggja hér fyrir tillögur sem eru til meðferðar í borgarkerfinu þetta mál. Síðan kom sér spurning hvort að Sjálfstæðisflokkurinn var á móti umferðargjöldum og því til að svara Sjálfstæðisflokkurinn það sjálfsögðu ekki en við erum að borga gífurleg gjöld nú þegar með umferð og ríkið að fá í kringum 100 milljarða af umferðargjöldum að segja sem þá bensínskatturinn kannski vegur þar þyngst. Það er mest rukkað í kringum bensínskattinn. Auðvitað verið miklu, segjum að við varum hlynnt meiri skattahækkunum, sá sem hér stendur, þá er þetta mun auðveldara að hækka bensíngjaldið og spara sér að koma upp nýju innheimtukerfi, frekar en að taka upp nýjan skatt með nýju innheimtukerfi öllum þeim kostnaði sem það fylgir. En staðreyndin er eins og svo að Íslendingar að borga einhver hæstu umferðargjöld í heimi nú þegar og það algjör óþarfi að bæta við þau eins og vinstri flokkarnir vilja. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, það borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, ég þakka Kjartani Magnússoni borgarfulltrúa fyrir sína yfirferð og að láta í ljós skoðanir sínar. Ég forvitin að vita varðandi forgangsakreina fyrir strætó þegar borgarfulltrúinn vill í rauninni bara slaufa öllu og einblínandaldi á þetta ásamt öðru verkefnum og hvar þá þessar forgangsakreina strætó eigi að koma og hvort eigi þá að taka undir eina akreinastöðu þar sem eru 2 eða að fara í að leggja þá nýjar forgangsakreinar og bæta akvegum sem eru þá sérstaklega hugsaði fyrir strætó og hvernig hann sjái fyrir sér að það gangi og kosti. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þakka Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúa fyrir spurninguna og það eru mikil tækifæri í lagningu forgangsakreina. Ég hef kynnt mér þetta mál svolítið vel og ég spurðist fyrir þetta og fékk það svar að það væri búið að leggja samtals 4 kílómetra af forgangsakreinum í Reykjavík. Þær hafa verið lagðar á löngu tímabili og vagnstjórar hafa sagt við mig, sem ég heyri reglu í, að þetta sé í rauninni það besta sem borgin hafi gert fyrir strætó. Vegna þess að þetta virkja mjög vel og síðasta sumar bættust við, held ég, 300-400 metrar á Kringlumýrarbraut sem bættust við þessi 4 kílómetra og þeir vagnstjórar sem þekki þetta best og hafa talið þetta, þeir telja að það þurfi ekki nema 3-4 kílómetra af forgangsakreinum í viðbót til þess að núverandi strætó sleppi við allar umferðarstíflur. Þannig að, en því miður, það var eiginlega hægt að leggja sér forgangsakreinar 2018, kannski til þess að setja þrýstinga á borgarlínuna,
en það voru mistök hægt við það. Ef það hefði verið haldið áfram að sama kraft og áður, þá var ég bara búið að leggja það sem þyrfti. Þetta er ekki stórkostlega dýrt, við að gera borgar þetta, ég er þá að tala um hægri settaragreinar. Það var Kringlumýrarbrautin á síðasta ári, þá vildi borgin hafa miðjusetta, en Vegagerðin hlustaði ekki á þá vitleysu og vildi hafa hægri setta og það var niðurstaðan og þetta er glæsileg akrein sem virkar mjög vel. Forseti minnir borgarfulltrúa á að virða tímamörk. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, áhugavert, þá spyr ég mig að því, toppa ekki hágæða almenningssamgöngur í serri með þessa hugmynd? Er það ekki einmitt það sem við erum að gera með borgarlínu? Og nú segja vagnstjórar í strætó að þetta hendi þeim best. Ég skil það, þetta henda líka farþegum best sem að komast þá fram hjá umferðarsultunni og strætó getur haldið alla tímaáætlanir. Ég velti þessu fyrir mér og hvort við höfum ekki þá bara halda á þessari vegferð með hágæða almenningssamgöngur í sérrými. Og svo varðandi miðjusetningar, auðvitað er það langt best og þetta erum við einmitt að kalla eftir athugasemdum varðandi breytingu og deiliskipulagi við Suðurlandsbraut. Ég held að þetta verði bara til fyrirmyndar fyrir alla. Það er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að við Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi sem alveg sammála það að við viljum sjá fleiri forgangsakreinar í Reykjavík og það er gott. Restin af þessu argumenti er rauninni bara tæknileg útfærsla sem við getum bara gert svona með því að láta verkfræðinga leysa þetta fyrir okkur. Ég hef efasemdir orðanotkunina hágæða almenningssamgöngur. Í hvert sinn sem er notað þetta orð, þá er eins og verið að gefa í skyn að það kerfi sem við rekum núna sé ekki að miklum gæðum. Og eins og þegar var talað hátæknispítala á sínum tíma, en svo fór læknar og hjúkrunarkonur að mótmæla því og bent á að það væri landsbyggðinni væri hátækni sjúkrahús og þess vegna þetta væri ekki rétt orðanotkun og ég er sammála því. Nú, ég held að þetta er að háum gæðum hjá okkur, þetta geti verið betra. Þetta með hægri eða miðjusett, það eru skipta skoðanir með sérfræðinga hvort er betra. Vegagerðin vild ákvað síðasta sumar og að hafa þetta hægra setta aðgerðin á Kringlumýrarbraut og hún er alveg jafn góð á miðjusett hefði verið. Í það minnsta eru þá skipta skoðanir það með sérfræðinga, en ég hef talað við marga sérfræðinga, þar á meðal verkfræðinga hjá Vegagerðinni sem hefði bara, það hefði verið hlegið að þessari hugmynd borgarinnar að þetta yrði að vera miðjusett því að svo var ekki og út allan heim er að finna hægri settar akreinar sem virka mjög vel. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvara öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessar ræðu lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, tillagan sem hér er til umræðu er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins fjármögnun samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og endurskoðun ákvæða hans. Svo er tillögutexti en það er engin greinargerð. Athyglisvert. Ég get ekki skilið textan betur en svo að þetta lúti að verulegu leyti að fjármálum, að fjármögnun og þess háttar, en í sjálfu sér ekki að grundvallaratriðum lúta að eðli samgöngusáttmálans og þar með borgarlínu. Þannig ég vildi fyrst aðeins fjalla tölulega staðreyndir fjármál, af því að tillagan virðist fyrst og fremst lúta því. Og hverjar eru staðreyndirnar?
þá hefur verið kostur að það myndi fylgja greinargerð þar sem að hefur verið gerð grein fyrir fjármálunum. Hinn 15. janúar síðastliðinn var lagt fram í borgarráði skýrsla, 6 mánaða skýrsla betri samgangna og þar gerð grein fyrir þeim fjárfestingu síðan að samgöngusáttmálinn tók gildi árið 2019. Og þar kemur fram að ríkissjóður hefur innt af hendi til 1. nóvember 2025 23 milljarðar rúma og sveitarfélögin 8,8 milljarða, samanlagt næstu 32 milljarða í þetta verkefni. Svo sundurliðað hérna það sem hefur raun og veru farið í framkvæmdir. Þetta allt saman tölur sem ég tek hérna upp úr þessari skýrslu. Þá eru stofnvegir tæpir 13 milljarðar, borgarlína 6 milljarðar, virkir ferðamátar 3,3 milljarðar, undirgöngubrýr, öryggi og flæði 3,3 milljarðar, samanlagt 25,5 milljarðar. Nú, pólitíska spurningin höfum við gengið veginn til góðs síðan haustið 2019? Hefur verið að eyða, hefur þessum peningum sem búið að verja í verkefni nú þegar verið vel varið? Í hvað hafa peningarnir farið nákvæmlega? Það hefði verið til glöggvunar að minnsta kosti að einhverjum slíkum spurningum hefði verið svarað, til dæmis í greinargerð, til þess að gera upp söguna. Í þessu samhengi vil ég taka fram að samkvæmt tölum frá verkstöðu skýrslu borgarinnar á hverjum tíma, þá staðreyndin sú að til 30. september 2025, með öðrum orðum frá 2019 til 30. september 2025, þá lét Reykjavíkurborg 4 milljarða 771 milljóna króna af hendi rakna til samgöngusáttmálans. Og aftur þarf að spyrja, hefur þessi fjárfesting skilað sér? Líður skattgreiðendum betur í umferðinni núna en í september 2019? Hefur verið fjárfest í verkefnum sem að bæta umferðaröryggi og liðka fyrir umferð algengasta umferðarmátans, bílsins? Ég held að flestir skattgreiðendur myndu svara þeirri spurningu neitandi. Þá komum við að þeirri grundvallaratriði þegar kemur að uppfærslu samgöngusáttmálans frá því haustið 2024. Það sem sagt 1,5 ár síðan og hafði þá sú endurskoðun staðið yfir í 1,5 ár. Að svona grundvallaratriðin í samkomulaginu kannski breyttust lítið. Það var jarðgöngum Miklubraut í staðinn fyrir aðra lausn og svo framvegis. En prinsipin hafa mestu leyti haldið sig sjálf og svo vil ég taka fram að ríkið tekur þá 1/3 af kostnaði af rekstri borgarlínunnar og mér vitanlega hefur engin trúverðug og traust rekstraráætlun fyrir borgarlínuna verið lögð fram enn þann dag í dag. Og það alveg rétt það sem hefur hér komið fram að þetta mál sögulega hafa verið skiptar skoðanir innan Sjálfstæðisflokksins og ein ástæða þess að ég kom inn í annan flokk
Og þessa uppfærslu á sínum tíma voru greidd atkvæði hér í borgarstjórn í september 2024. Og þá var það svo að 4 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins greiddu atkvæði gegn uppfærsluna, 1 studdi uppfærsluna og 1 satt hjá. Og fram kom í Morgunblaðinu 19. september 2024 að oddviti Sjálfstæðismanna í borgarstjórn hefði ekki lagst gegn uppfærslu samgöngusáttmálans. Það kemur fram í sama blaði í dag að sami oddviti telur að það hafi verið illa samið fyrir Reykjavík varðandi uppfærslu samgöngusáttmálans og hefur sá stjórnmálamaður hér rökstutt það mál. Það er líka athyglisvert að sá stjórnmálamaður skrifaði blaðagrein sem birtist í Morgunblaðinu 18. mars 2021 sem hét Úr sveit í borg. Og með leyfi forseta þá sagði Borgarlínan og vitna hér beint í greinina, Borgarlínan og samhliða stokkalausnir munu leiða af sér margvíslegan ávinning fyrir gangverk og ásýnd borgarinnar. Þær munu tryggja mannvænna umhverfi, heildstæðara borgarhverfi og fjölbreyttari valkosti. Lausnirnar eru liður í eðlilegu þroskaferli Reykjavíkurborgar, enda einkenni þróaðra borga ekki að hinir efnameiri ferðist með bíl, heldur að hinir efnameiri ferðist með almenningssamgöngum og tilvitnun lýkur. Það sem er mjög jákvætt við þessa tillögu að hún sýnir ákveðið frumkvæði því að það þurfi að hugsa þessi mál og horfa til þess að endurskoða þau. Að einhverju leyti þykir mér tillagan þó vanreifuð í ljósi þess að það er ekki gerð grein fyrir þeim kostnaði sem nú þegar liggur fyrir og hver áætlaður kostnaður í framtíðinni og hver í raun og veru framkvæmda áætlun samgöngusáttmálans. Þannig að í sjálfu sér er ekki hér að vera að leggja til að hætta eða endurskoða borgarlínu sérstaklega. Fyllsta ástæða væri þó til þess. Það eru allir sammála mikilvægi almenningssamgangna. Það er mjög mikilvægt að þær séu öflugar. Hægt er að útfæra þær með margvíslegum hætti. Sérfræðingar á því sviði hafa verið virkir að benda á ýmsar aðrar lausnir og mér finnst mjög leitt að heyra hér ítrekað í borgarstjórnarsal eins og framkom í máli borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar áðan að það séu fordómar gagnvart aldri þess sem að segja skoðun sína og byggir það á reynslu og þekkingu og útreikningum. Mér finnst það ekki vera að fara þá í málefnið heldur í mannin. Það er ljóst í sjálfu sér að meirihlutinn mun vísa þessari tillögu frá. Ég fagna því grunneintaki tillögunar að Sjálfstæðisflokkurinn telur ástæðu til þess að endurskoða þessi mál en er sammála að mörgu leyti því að það skortir vissan trúverðugleika á bakvið tillöguna. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar á óska eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, þá sjaldan að maður hrósar Helga Ás borgarfulltrúa fyrir svona ágætisræðu eða það sem ég get tekið undir sem ég er sammála og við erum sammála Borgarfulltrúinn segir að við séum öll sammála mikilvægi almenningssamgangna og það hafa fleiri tekið fram í sínum ræðum hérna en það eru greinilega ekki allir sammála það að standa með þeim og hafa sterk bein til þess að taka ákvarðanir sem valda óþægindum og óþoli til skamms tíma og horfa ekki á ávinninginn til langs tíma. Og mér finnst þetta algjörlega óþolandi. Og að því að Helgi Ás borgarfulltrúi vitnaði hérna í grein eftir Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa, þá segir mér leyfi forseta líka þar, það hefur verið einkennismerki Sjálfstæðismanna að geta staðið slíkan brotsjó
að geta leitt á krefjandi umrótstímum og sýnt staðfestu við að innleiða breytingar. Öðruvísi með áður brá. Þá borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það hefur verið mín persónulega skoðun og það hefur legið fyrir alveg síðan að ég hóf afskipti af stjórnmálum í febrúar 2022. Ég tel að borgarlínuverkefnið sé óraunsætt, það er of dýrt, það eru ekki fullnægjandi gögn sem liggja til grundvallar sérstaklega rekstrinum og ég tel ástæðu til þess að leita annarra lausna við að bæta almenningssamgöngur. Vegna þess að það hljóta allir að vera sammála það og það er held í pólitísk samstæða það að laga þurfi almenningssamgöngur og fjárfesta þurfi í þeim. Aðalatriði snýst þá á einhverju leyti útfærslur, hvort að það er verið miðjusett eða hægra sett og svo framvegis og hvað það má kosta. Og meðan að þessar tölur eru eins erfiðar og hrikalegar eins og mér sýnist að vera, þá er ekki hægt að réttlæta að halda áfram að henda góðum peningum og eftir slæmum. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, já, lausna hefur verið leitað til langs tíma og lausnin á bættum almenningssamgöngum, á bættri lýðheilsu, á betri loftgæðum heiti borgarlína. Þannig að okkur getum við ekki saminast að klára þetta verkefni. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ein fjárhagsleg forsenda borgarlínunar og af hálfu skipulagsyfirvalda hér í Reykjavík er að byggð sé ofur þétt nálægt stofnbrautum. Þannig að það verði fá bílastæði þar, ætli allir eiga að nota hið nýja strætókerfi. Það er mjög sérstakt, eins og til dæmis borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur stundum rætt, held ég á opinberum vettvangi, að það er ekki skynsamlegt fyrst að reyna að bæta strætókerfið áður en við förum að ofur þetta byggð svona. Það byrjaði á öfugum enda. Vegna þess að staðan veruleikin er einfaldlega sá að í dag og langt árabil höfum við verið að reka strætókerfi með ófullnægjandi hætti, ef að horft á rekstur strætó. Af hverju ekki laga einföldu hlutina fyrst, í staðan fyrir að henda 20 milljarða í verkefni sem að einkennist af framtíðarsýn, þar sem að það var bara gjörsamlega að breyta lífsmynstri borgarinnar, borgarbúa og íbúa. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstu til að veita andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, talandi að gjörbreyta, ég gat það í minni ræðu þegar sjálfstæðismenn innleiddu hérna stofnbrautaskipulagi, þá er það einhver róttækasta breyting sem hefur gerð á Reykjavík allan tíman, alla söguna. Og það var riði hér mikið á húsum og það stóð til að gera ennþá meira. Þá hikuðu sjálfstæðismenn ekki við það að standa með því sem að þeir vissu og töldu samkvæmt þeirri þekkingu sem þá væri rétt. En nú er Helgi Áss Grétarsson borgarfulltrúi ekki lengur í Sjálfstæðisflokknum, en hann spurði hvort að skattgreiðendur teldu að þessum peningum hefðu verið vel varið sem að hafa farið í samgöngusáttmálann. Ég er sannfærður það að þeir telja það. Hjólandi vegfarendum hefur fjölgað mjög mikið, fólki í strætó hefur fjölgað mjög mikið með tíðari ferðum strætó og sá flokkur sem hefur verið í fylkingabrjósti, Samfylkingin, er stærri en Sjálfstæðisflokkurinn og flokkur Helga Áss Grétarssonar í skoðanakönnunum. Það bendir til þess að það sé ekki mjög mikil óánægja með þetta. Þá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, varðandi síðastnefnda punktinn, þá hef ég lært það svona í íþróttum og í almennt í lífinu, sá best hlær sem síðast hlær. Þannig við sjáum hvað kemur upp úr kjörkursunum.
Varðandi einhverja sögulega þætti sjálfstæðisflokkinn og skipulagi og svona, þá kannast nú ekki við að það hafi verið framkvæmt síðan að einhver hús hafi verið rifin. Aðalatriði hér er að borgarlínuverkefnið er ekki nægilega raunsætt við tilliti til breytinga á hvernig við horfum á samgöngur, með tilliti til kostnaðar, bæði við að koma upp og hvernig við ætlum að reka það. Reyndir sérfræðingar sem hafa enga fjárhagslega hagsmuni, enga þvert á móti. Þeir eru að setja fram hugmyndir aðrar lausnir og hafa gert í mörg ár. Mér hefur fundist vera ástæða til þess að hlusta á það í ræddir. Þá borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, það sjálfsagt að hlusta og ræða og síðan kemur að því að framkvæma. Sumir vilja bara ræða og hlusta og ræða og hlusta og helst ekki gera neitt, en við erum hér í samvinnu við sveitarstjóra hér í öllum sveitarfélögunum kringum okkur. Við erum framkvæmdafólk, við erum búið að gera Arnarnesveginn sem fór langt fram úr kostnaðaráætlun, en sjálfstæðismönnum er mörgum sama af því það er fyrir bíla. Og auk þess sem ég nefndi áðan hérna aukin tíðni strætóferða, stór bylting í gerð hjólastíga, undirgangna, allt er þetta peningum úr samgöngusáttmálanum að þakka og ég veit í vor að þá munu kjósendur verða þakklátir og sýna það í verki. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, aftur að síðast nefnda punktunum. Já, ég hlakka til þess þegar verið talið upp úr kjörkössunum af því að ég veit að ansi margir íbúar hér og fólk sem að reka fyrirtæki og þess að það eru ansi þreytt á að vera fast hér í umferðinni og horfa á enga framfærir. Tökum sem dæmi gatnaðamótin við Bústaðaveg og Reykjanesbraut að þau áttu að vera tilbúin árið 2021 samkvæmt upphaflega samgöngusáttmálanum, bara eitt dæmi. Það er óheppilegt almennt séð þessi mál að það séu ekki traustar tölur upplýsingar eða traustar fjárhagslegar upplýsingar meðal annars rekstur borgarlínunar. Mér finnst með ólíkindum hversu ótraustar þær tölur allar eru og ég get ekki talið það vera réttlætanlegt að eyða öllum þessum peningum í að umbreyta hérna borginni þegar aðrir möguleikar eru í stöðinni sem eru ódýrari, hagkvæmari og skilvirkari. Forseti minnir enn og aftur að borgarfulltrúar eiga að virða tímamörk en þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessar ræður lokið og lokar þá umræðunni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka umræðuna hér í dag. Það er alltaf gott að taka umræðu þennan stærðarinnar sáttmála og þessar stóru og miklu framkvæmdir sem eru fyrirhugaðar hér á höfuðborgarsvæðinu. Þó ég fagni því vissulega ekki að meirihlutinn hyggist vísa tillögunni frá. Ég ítreka að við sjálfstæðismenn höfum frá upphafi haft gríðarlega miklar áhyggjur af fjármögnun þessa sáttmála og það sem ég nefndi hér sérstaklega er innheimta flýti- og umferðargjalda sem á að hefjast árið 2030 en við höfum þó ekkert heyrt frá ríkisstjórninni eða inni á þingi hvernig þetta eigi að verða útfært og þá hvenær og hvort sú umræða hreinlega komist í gegnum pólitíska umræðu. Við höfum ekki heldur fengið að sjá á spilinu það hvort ríkisstjórnin hafi einhverjar aðrar mögulegar leiðir í þessum efnum. Ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar talaði gjarnan að ef ekki yrði innheimt flýti- og umferðargjöld þá væri hægt að nota það sem til félli við sölu á Íslandsbanka til þess að greiða fyrir samgönguframkvæmdir en það virðist ekkert slíkt auðvitað í spilunum á þessari stundu.
Það sem við höfum líka áhyggjur af að sveitarfélögin fari á stað og skipuleggi heilu hverfin, ég geti nefnt Keldnalandið eða bara hreinlega önnur hverfi, Ártúnshöfðann eða annað, út frá samgönguás, þróunarás sem að svo verður kannski ekki að veruleika eða ekki fjármagnaður. Þannig að það er ekkert að bjóða sveitarfélögunum upp á það að fara í þessa óvissu för án þess að fá einhver skýr svör. Svo er þetta veruleikinn sá að það er bara komin ný ríkisstjórn. Þegar að samgöngusáttmálinn er undirritaður og þegar að hann er endurskoðaður, þá er allt önnur ríkisstjórn hér í landinu. Nú er komin ný ríkisstjórn og hún hefur á engu tímabili sýnt okkur. Það kann að vera að borgarstjóri átti einhverja fundi sem ég vorum ekki viðstödd, en við hér í þessum sal höfum á engum tímapunkti fengið að sjá á spilin hjá þessari nýju ríkisstjórn það hvort og þá hvernig hún ætlar að útfæra þessi atriði og mér finnst gríðarlega mikilvægt að við förum að fá einhverja vissu í það mál. Við viljum líka endurraða verkefnum og höfum lagt það til hér í þessum sal og ég er búin að nefna það ítrekka hér í dag, til dæmis hvernig Miklubrautargöng gætu verið tekin út úr sáttmálanum hreinlega og sett í einkaframkvæmd. Ég reyndar vil fagna því að með endurskoðun sáttmálans varð Miklabraut ekki lengur hugmyndum að hún færi í stokk heldur að hún færi í göng og þar eru stigin svona fyrstu skrefin í gangagerð á höfuðborgarsvæðinu sem ég auðvitað fagna mjög og við sjálfstæðismenn viljum stiga enn frekari skref í þeim efnum. Við leggjum líka til í tillögunni og viljum þetta samtal að almenningssamgöngur verði svolítið endurhugsaðar þannig að ekki verði þrengt að umferð og þannig að hagkvæmni verði höfð að leiðarljósi. Og þá þreytist meirihlutinn ekki á að reyna að benda á að hér séu sjálfstæðismenn eitthvað ósamstíga í sveitarfélögum og höfuðborgarsvæðinu en það er auðvitað alrangt. Og þá minni ég bara aftur á umræðu í svæðisskipulagsnefnd þar sem að fulltrúar Sjálfstæðisflokks eiga mjög marga fulltrúa, einn í hverju einasta sveitarfélagi á svæðinu og þar höfum við bókað ekki aðeins afstöðu okkar til Suðurlandsbrautarinnar heldur líka hvað var það til dæmis Keldnalandið og samgönguskipulagið þar. Þannig að við sjálfstæðismenn á höfuðborgarsvæðinu öllu, jafnvel þó að þar séu einhverjir sem undirrituðu sáttmálann, við höfum áhyggjur af því hvernig Reykjavíkurborg hefur útfært sína þætti í þessu máli. Við sjálfstæðismenn leggjumst gegn því að þrengt sé að umferð. Við erum ósátt við samgönguskipulagið í Keldnalandi og áfram mætti telja. Þannig að jafnvel þó að menn hafi undirritað hér eitthvað sáttmála því þeir eru sáttir við verkefnin sem að fara í gegnum þeirra sveitarfélög, þá er ósætti með það hvernig verkefnin eru útfærð hér í Reykjavík. Við sjálfstæðismenn styðjum bættar almenningssamgöngur og það er svolítið oft þannig hér í þessum sal að ef við styðjum ekki framtíðarsýn meirihlutans eða styðjum ekki verkefni meirihlutans þá höfum við enga framtíðarsýn eða engar hugmyndir. Jú, við erum bara með aðrar hugmyndir og aðra framtíðarsýn. Og það er reyndar þannig að mjög stór hluti borgarbúa er bara mjög ósáttur við það hvernig samgöngumálum hefur verið háttað hér í Reykjavík og skipulagsmálum. Og ég kynnti nú reyndar helgina könnun sem að Gallup framkvæmdi fyrir okkur. Þar sem spurt var, viltu sjá breyttar áherslur við stjórn borgarinnar eftir kosningar? Og 73,3% borgarbúa vilja breyttar áherslur. Þau eru ósáttir við þær áherslur sem birtast hér í ráðhúsinu. Og þar eru auðvitað samgöngu og skipulagsmál undir. Það sem við viljum gera hins vegar varðandi almenningssamgöngur er að skapa meiri sátt. Ég hef ekki séð neitt stjórnmálaflokk stiga fram og segja við erum á móti betri almenningssamgöngum. Ég held að sé enginn. Ég held að sé nokkuð breið sátt að vilja gera betur en það er munar á því hvort að einhverjir vilja hlaupa á stað í einhverju draumsýn og skapa ólgu og óánægju með því að þrengja að öðrum og láta fólk upplifa að það sé þarna stjórnlyndi sem ráði för og það að þröngu einhverjum kostum upp á það. Það er svolítið þannig sem fólki líður. Eða þá hvort að það vilja fara leiðina sem við viljum fara. Þar sem við bætum almenningssamgöngur og við erum reiðubúin að fjárfesta í því, en það verður að vera hagkvæmt og skilvirkt og án þess að þrengt sé að öðrum. Og ég er sannarlega á þeirri skoðun að það er einkennismerki þróaðra borga sem eru með öflugar og góðar almenningssamgöngur, að þær séu ekki bara hugsaðar fyrir fátækt fólk eða fólk sem getur ekki eignast bíl. Heldur þær séu einmitt það góðar að þeir efnameiri vilji líka nota þær. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og ekki að fleiri hvatt sem hljóðu undir þessum lið og þá göngum við til atkvæða. Það vantar fólk í salinn. Ok, þá held ég að við séum full mönnuð.
Borgarfulltrúum hefur borist frávísunartillaga þar sem lagt er til að tillögu Sjálfstæðisflokksins fjármögnun samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og endurskoðun ákvæða hans verði vísað frá. Þeir sem að samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem að móti kunna vera vinsamlegast gefi þess merki. Og aftur upp með þeir sem að móti kunna vera. Aftasti bekkur. Eru þið alveg, spjaldið niðri? Þá telst tillagan samþykkt með greiddum atkvæðum samstarfsflokkanna og þeir sem að móti voru borgarfulltrúar Framsóknarflokksins og 3 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Aðrir sátu hjá. Og forseti gerir stutta kaffipásu.
Já, jú, hún komin. Þá fundi fram haldið 16:17 og næst á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar stofnun Innviðasjóðs Reykjavíkur og fyrstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæru borgarfulltrúar, við leggjum til Innviðasjóð Reykjavíkur, fjárfesting í framtíð borgarinnar. Reykjavík borg í stöðugri þróun. Hún vex og hún breytist og hún þróast, ekki bara á teikniborði arkitekta eða skipulagsfræðinga, heldur líka bara í daglegu lífi borgarbúa. Nýtt fólk flytur til borgarinnar, hverfi rísa og kröfur þjónustu aukast. Og þetta góð og jákvæð þróun sem við fögnum og höfum gert ítrekað hér í þessum sal. En þessi þróun, hún kallar á eitt grundvallaratriði og það eru innviðir. Innviðir til þess að halda í við þessa þróun. Og innviðir eru hér ekkert eitthvað aukaatriði. Þeir eru ekkert eitthvað orðagljáfur úr pólitíkinni. Góðir innviðir eru grunnurinn af því að borgin virki. Og við vorum náttúrulega enda við að ræða innviði samgöngu sáttmálans hér áðan, en ég ætla að ræða þetta út frá öðrum hliðum. Leikskólar, skólar, samgöngur, menningar og íþróttamannvirki eru ekki verkefni sem koma og fara. Þau eru varanleg skuldbinding okkar hér við borgarbúa, bæði í dag og til framtíðar. Og einmitt þess vegna verðum við að spyrja okkur, erum við að fjármagna framtíð borgarinnar með framtíðina í huga? Innviðauppbygging borgarinnar hvorki tímabundi átak eða einstök ákvörðun. Innviðauppbygging samfella framkvæmda sem teygir sig yfir mörg ár og yfir mörg kjörtímabil. Þó að okkur sé tamt hér að hugsa í 4 árum og maður læri það fljótt þegar maður kemur í þennan sal, þá það samt sem áður þannig að innviðaþróun og innviðauppbygging hún á sér langan aðdraganda og tekur langan tíma og þarfnast stöðugleika af okkar hálfu. Fjárfestingaráætlanir borgarinnar sýna skýrt að þetta ekki spurning hvort, heldur hvernig við fjármögnum þessa uppbyggingu. Samhliða þessu hefur hlutfalli í lántöku í heildarkostnaði við fjárfestingar borgarinnar orðið sífellt hærra. En lántaka getur alveg verið réttmætanleg og ég hef aldrei sagt neitt annað. En lántaka eðlilegur hluti fjárfestinga. Það nú bara þannig. Því að eigið fé borgarinnar dýrasta féð, svo ég snúi því nú aðeins upp. En það hins vegar fyrirsjáanleikinn, gagnsæið og langtíma áætlanirnar sem ég vil skýra betur og formgera. Þess vegna legg ég fram tillögu að greina og útfæra stofnun Innviðasjóðs Reykjavíkur og hugmyndin ekki flókin, hún einföld. En einmitt þess vegna hún góð. Hún felst í því að skapa skýra, gagnsæja og varanlega leið til að tengja ákveðnar tekjur borgarinnar beint við uppbyggingu innviða og niðurgreiðslu skulda sem tengjast þeim. Þar undir myndu falla arðgreiðslur frá B-hlutafyrirtækjum borgarinnar, tekjur af sölu byggingaréttar, innviðagjöld og sala eigna. Tekjustofnar sem endurspegla sameiginleg verðmæti borgarbúa. Í stað þess að slíkar tekjur hverfi inn í heildarmynd rekstrar án skýrra tenginga við framtíðina væri þeim beint markvisst inn í sameiginlegan innviðasjóð. Innviðasjóður væri þannig ekki ný útgjaldavél, heldur tæki til betri forgangsröðunar, meiri stöðugleika og minni sveiflna í fjárfestingum. Og það mikilvægt að taka allan vafa af fyrirkomulagið. Innviðasjóður ekki hugsaður sem sér einkaréttarlegur sjóður eða eitthvað utan bókhaldsfyrirbæri. Þvert á móti gert ráð fyrir hann verði bókhaldsleg eining innan A-hluta borgarinnar með skýra framsetningu í fjárhagsáætlun og ársreikning og með samþykktar úthlutunar og notkunarreglur sem borgarstjórn setur. Með þessu tryggt fullt gagnsæi, lýðræðislegt aðhald og samræmi við gildandi lög og reikningsskilareglur. Þetta ekki leið til að komast hjá einhverjum reglum, heldur leið til að beita þeim að meiri festu og ábyrgð.
Í dag rekur borgin Eignasjóð Reykjavíkur. Þar undir falla meðal annars fasteignir borgarinnar, rekstur þeirra og viðhald ásamt fjárfestingum. En með þessari tillögu erum við að leggja til að aðskilja fjárfestingarnar frá og eðlilega þarf að skoða fjártæknilega leiðir hvað það varðar. Það er auðvelt að slá svona hugmynd út af borðinu með því að segja Eignasjóður er nú þegar hérna sér fjárfestingar hlutan, ég meina hvað þarf þetta eitthvað meir? En hugmyndin sérstakan innviðasjóð er ekki svo sama og grunnhugmyndin að Eignasjóði. Innviðasjóður er ekki ætlaður til að mæta rekstri dagsins í dag. Hann er ekki hugsaður til þess að fjármagna þjónustu eða daglegan kostnað borgarinnar eins og Eignasjóður gerir í dag. Hann er að fjármagna viðhald, fjármagna ýmsa nýja rekstur sem síðan er bókhaldslega færður á eignir. Innviðasjóður Reykjavíkur er tæki til langtíma hugsunar og gera borgarbúum sýnilegt hvernig sameiginlegar, óreglulegar tekjur nýtast til framtíðar uppbyggingar. Og í því samhengi fellur hugmyndin vel að eigandahlutverki borgarinnar. Arður af sameiginlegum eignum á að nýtast í sameiginlega innviðauppbyggingu og ekki hverfa inn í einhvern óskilgreindan útgjaldamassa. Þessi tillaga er nokkuð meðvituð pólitískan veruleika dagsins í dag, sem er að það er að koma kosningar og við veitum ekki framtíðina. Hún bindur því engan hér í þessum sal í fyrirfram ákveðna niðurstöðu. Þessi tillaga kallar á faglega greiningu og vandaða útfærslu og rökstutt mat áður en endaleg ákvörðun er tekin. Og það er styrkur þessara tillögu held ég. Við stöndum frammi fyrir vali. Við getum haldið áfram að taka hverja ákvörðun fyrir sig á ári með tilheyrandi skuldsetningu og stöðugri bjartsýni að fjárfestingarþörf borgarinnar minnki nú á síðar hluta 5 ára áætlunar, bjartsýni sem við vitum hér inni að stenst einfaldlega ekki af því að þörfin er stöðug og hún er aukin. Innviðaþörf Reykjavíkurborgar er ekki að fara að minnka, hún er að fara að aukast. Eða þá að við getum tekið upp, og við stöndum fram með þessu vali núna, við getum tekið upp skýrt, gagnsætt og ábyrgara fyrirkomulag sem þjónar borginni til lengri tíma. Innviðasjóður Reykjavíkur er engin töfralausn, honum er ekki ætlað að koma í staðinn fyrir Eignasjóð, en hann getur verið skref í nýja og rétta átt. Skref sem sýnir festu og skref sem sýnir ábyrgð og skref sem sýnir að við tökum framtíð Reykjavíkur alvarlega og innviða uppbyggingu þessarar borgar alvarlega. Innviðasjóður er ekki flókin hugmynd og innviðasjóður Reykjavíkurborgar er leið til að hætta að leysa vandamál morgundagsins með skuldum dagsins í dag. Þetta er ekki róttækt, þetta er ekki áhættusamt og þetta er einfaldlega ábyrg fjármálastjórn. Og ef við tökum ekki slíkar ákvarðanir núna, þá erum við í rauninni að viðhalda gömlu kerfi. Kerfi þar sem fjárfestingar eru faldar inn í Eignasjóð borgarinnar innan eignastýringu og viðhald. Þar sem fjárfesting innviða framtíðarinnar er ekki gagnsæ og ekki fyrirsjáanleg. Ég tel bara að Reykjavík geti gert mun betur og ég tel að við eigum að gera miklu betur. Og þessi tillaga er skref í þá átt. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúa lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Frábært. Kæri forseti og ágæti borgarstjórn, mér finnst þetta tillaga sem er góðra gjalda verð. Þetta er eitt af því sem við erum alltaf að velta fyrir okkur í stjórn borgarinnar. Hvernig getum við fjármagnað þá innviði sem við þurfum að tryggja að rísi samhliða, sérstaklega samhliða nýjum hverfum, en líka bara inn í eldri hverfum. Hvernig getum við tryggt að þeir rísi þegar á þeim þarf að halda og hvernig getum við einhvern veginn passað að skuldsetninguna sem tengist innviðafjárfestingum að þetta sé svona, þetta flúttir saman. Þetta er eitt af því sem við höfum verið að velta fyrir okkur þessum meirihluta til að mynda með
þeim leiðum sem við höfum verið að fara í Hattakverfinu, að reyna að fá einhvern innviðasjóð eða eitthvað fyrirtæki sem er tilbúið að fjárfesta í þessu með okkur, þannig að við getum tryggt þessar fjárfestingar án þess að þurfa mögulega að skuldsetja borgina of hratt eða að fara á stað og innheimta byggingargjöld eða innviðagjöld og síðan einhvern veginn ekki ná að skila þeim. Þannig ég skil alveg hvaðan þessi tillaga kemur og ég held að sé mjög gott að fá, sko ég held að þessi þurfa á svona lagalegri greiningu á tillögunni og hvernig hún rýmar við, bara til dæmis hvernig við höfum verið að raða niður okkar fjárfestingum í Reykjavík. Þannig að ég legg svona til að byrja með, legg til að þessari tillögu verði vísað inn í borgarráð. Þetta er auðvitað stórt pólitískt og ég held að ef við færum þessa leið og þyrfti það að vera alltaf svona breiðri pólitískri sátt. Ef ég er að skilja þetta rétt, þá myndi þessi innviðasjóður mögulega leysa eignasjóðinn af hólmi. En það er ekki þannig að svona kannski eins og mætti leysa út greingerðinni að það sé að verið að fjármagna rekstur með skuldsetningu, en það er auðvitað alltaf svona hluti af þessu sem að fer þarna. En auðvitað þessi sýn að arðgreiðslur B-hlutafyrirtækja geti gengið inn í slíkan sjóð og geti farið beint í fjárfestingar væri auðvitað mörgu leyti eflaust ákjósanlegt. Það getur verið nauðsynlegt þegar áföll verða og það hefur auðvitað sýnt sig að það er nauðsynlegt að eiga öflug fyrirtæki sem skila okkur arði líka til þess að eiga fyrir innviðunum. En stundum höfum við þurft að nýta þær arðgreiðslur í annað og ég held að ég og fleiri og ég heyra borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórsdóttir myndi vilja sjá það að það væri tryggt að slíkar arðgreiðslur myndu renna inn í fjárfestingarnar. Fjárfestingin á þessu ári er næstum því 24 milljarðar Reykjavíkurborgar. Fjárfesting Orkuveitunnar er 77, eða þess að við tökum Orkuveituna með og megin þorri á þessar fjárfestingu hjá okkur eru leikskólar og skólar og íþróttamannvirki. Þannig að það eru 5,4 milljarðar að fara í viðhald og uppbyggingu á leikskóla til dæmis og 5,2 í viðhald á grunnskólum. 2 milljarðar í íþróttir og tómstundir, endurnýjun gervigrasvalla, íþróttahúsa, skíðasvæði og slíkt. Og þetta eru auðvitað stórar tölur og mun stærri tölur heldur en þær arðgreiðslur sem við erum að fá. En það er skynsemi, já, bara eins og ofta í tillögum sem komum frá þessum borgarfulltrúa að skoða þetta varðandi langtíma uppbyggingar, varðandi langtíma áætlanir og hvernig við getum tryggt árlega tekjur inn í þessa innviðauppbyggingu. Þannig að við getum einhvern veginn tryggt minnis þessar sveiflur og meiri stöðu líka í uppbyggingunni þannig að fólk geti gengið að því vísu og það sem við segjumst ætla að gera og það sem við segjumst ætla að fjárfesta í að það verði þannig. Og ef við gætum tryggt einhverja svona árlega tekjur, einhvern fasta inn í þessa innviðauppbyggingu, þá myndi það auðvitað skila okkur svona meiri stöðuleika og fyrirsjáanleika og meiri svona skýrleika í fjárfestingunum. En á sama tíma kannski taka að okkur þannig sveigjanleika sem við höfum haft til þess að draga saman í fjárfestingum á móti þegar herðir að og því miður hefur það gerst of oft í kjölfar efnahagshrauns og heimsfaraldurs og ýmislegt líka við höfum þurft að draga úr fjárfestingum á móti til þess að eiga fyrir þeim útgjöldum sem við höfum talið mikilvæg. Þannig þetta er stór pólitísk spurning og ég held að þetta sé skemmtilegt viðfangsefni og ég held að vera gaman að fá fjármálasviðið okkar til þess að setjast aðeins yfir þetta og greina og skoða með okkur hvaða leiðir væru bestar og hvaða leiðir væru færar og hvernig við getum unnið úr þessari tillögu sem ég þakka fyrir. Þá er Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri loki máli sinu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Já, ég tek undir með borgarstjóra að þetta er bara mjög áhugavert tillaga og það væri bara, ég held var bara mjög áhugavert að fá að heyra eins betur svona hvernig hún er hugsuð og skoða þetta með þá mögulega
upplýsingum og skoðunum frá okkar fjármálafólki og svoleiðis. Þetta ákveðin leið til þess að búa til meiri fyrirsjáanleika að vissu leyti. Við myndum væntanlega þurfa að tengja tilteknar tekjur eða innkomu við þetta nema við vildum vera mjög sveifluháð. Sama tíma geri ég ráð fyrir því að sá möguleiki væri alltaf til staðar að bara aðalsjóður veitir innviðasjóði X mikið innlegg til þess að fara í eitthvað ákveðin framkvæmd eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það má alveg segja að með þessu væri kannski bara skýrari aðgreining og kannski svona skýrara verklag með það hvernig fjármunir fara fram og tilbaka í þessu og það er allan hægt að sjá fyrir sér hvernig þetta gæti verið sniðugt sko ef þetta gengur upp. Mín fyrsta hugsun við að lesa tillöguna er ekki eitthvað svona að þetta er bara eitthvað bölur vitleysa. Ég er alveg allavega mjög til í að skoða þetta nánar og fara yfir þetta í borgarráði. Ég held að þetta sé bara, allavega, alls ekkert eitthvað galin tillaga. Ég þori ekki að segja kannski mikið meira fyrir en ég fæ að vita meira og vita hvernig þetta fellur að bara okkar lögum og reglum og hvort það sé einhverjar takmarkanir sem að myndu vera erfiðar eða hvort að við myndum sakna þess að hafa sveigjanleika eða hvort við myndum sakna þess að geta til dæmis notað arðgreiðslur B-hluta til að greiða niður skuldir A-hluta eða eitthvað svoleiðis, ég veit það ekki. Það geta alveg verið að sé einhverjir vankostir við þetta og örugglega einhverjir. Allt fyrirkomulag sem hægt er að velja er bara val á ákveðnum kostum, ákveðnum göllum móti öðrum kostum og öðrum göllum. Þannig að bara förum yfir þetta og skoðum þetta. Ég er ekki hérna til að sláta út á borðinu í fyrstu umferð sko. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir. Ég geri bara ráð fyrir því að umræðu þetta mál sé lokið, þannig að ég sé rauninni bara að klára þetta. Það eru nokkur atriði sem ég langar að draga sérstaklega fram. Innviðasjóður er ekki að koma í staðinn fyrir eignasjóð. Hann er rauninni að koma við hliðina á honum. Eignasjóður í dag er í rekstri. Hann er í rekstri eigna borgarinnar. Þessi sjóður er bókhaldsleg eining við hliðina á honum. Inn í hann fara fjármunir af óreglulegum tekjum og hann á ekki að útiloka einhvers konar sveiflu eða sveigjanleika. Það er bara partur af fjárfestingum og fjárfestingaákvörðunum borgarinnar stundum að gefa í og stundum að draga í land. Það er bara alveg eðlilegt. Það sem þetta gerir hins vegar er miklu meiri sýnileika á það hvert þessar sameiginlegu og óreglulegu tekjur okkar er að fara. Og við vitum það líka bara samkvæmt lögum að það megum við ekki skuldsetja okkur fyrir rekstri. Þannig að við vitum að við erum alltaf að skuldsetja okkur, það er reyndar undan þá með það í COVID, en það er svona algilda reglan. Þannig að við erum í rauninni alltaf að skuldsetja okkur fyrir fjárfestingar og það munum við áfram gera. Þarna gerum við þetta rauninni bara frekar skýrt til hliðar inn í A-hlutanum. Þannig að þetta er ekki að fara að koma í staðinn fyrir eignasjóð. En þetta í dag er eignasjóðurinn með mjög viðfemt verkefni og í rauninni svolítið svona suðupottur sem má alveg mjög gjarnan skera aðeins upp. Mér langar að segja varðandi lagalegu greininguna. Það einmitt inntakið í þessari tillögu er að greina og það þarf að gera lagalega greiningu og það þarf að gera fjártæknilega greiningu líka. Þetta þarf allt saman að smella saman. Þetta er ákveðin aðgerð og ég held hún sé ekki eins pólitísk eins og við höldum því að við erum í rauninni ekki að fara að breyta neinu fjárfestingarna. Við erum bara að fara að breyta því hvernig við sýnum fram á það, hvernig fyrirkomulagið er í kringum fjárfestingarnar og við erum í rauninni líka að gera það mjög sýnilegt í hvað þessa óreglulegu tekjur okkar er að fara. Og í dag er hinn borgarbúinn þarna úti, hann er ekki að skilja í hvað arðgreiðslurnar okkar er að fara. Hann er ekki að sjá það að arðgreiðslurnar sé að fara í uppbyggingu á nýjum hverfum, nýjum skólum, nýjum götum og nýjum íþróttahúsum og menningahúsum. Fyrir borgarbúan þá fer þetta einhvern veginn allt saman í einn pott og við byrjum að rífast það hvort það sé eðlilegt að borgin fái arðgreiðslur að bundnu eigið sínu í fyrirtækjum sem borgin á og rekur, sem er algjörlega eðlilegt að sé. En þá er líka eðlilegt að borgarbúar sjái það
í hvað eru þessi fjármunir að fara. Ég er bara mjög ánægð með það að þessu verið vísað til borgarráðs. Það þarf að sannarlega greina þetta. Þetta er ekki áhlaupsverk, það þarf að liggja yfir þessu, finna góða lausn, af því að, og í rauninni finnst mér þetta meira að vera fjártæknileg aðgerð og gagnsæisaðgerð heldur en kannski beint pólitísk aðgerð, en inn í þessu felst náttúrulega líka ákveðin svona rístrúktúr á fjármálum borgarinnar og það er sannarlega ekki eitthvað sem er hlaupið að gera öðru sem það sé skoða vel. Þannig að ég fagna því bara að það sé vel í þetta tekið og máli verði skoðað og borgarbúar geti mögulega í framtíðinni átta sig á í hvað arðgreiðslurnar okkar er að fara frá Faxaflóahöfnum og frá Orkuveitunni og frá öðrum fyrirtækjum og ekki síður önnur óregluleg gjöld sem að koma inn til borgarinnar á hverjum tíma. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns, borgarfulltrúi. Ég er ekki með lista. Borgarstjórn, forseti, afsakið, ágæta borgarstjórn. Þessi tillaga er mögulega eins og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir segir tæknileg aðgerð og mögulega meiri tæknileg aðgerð en hún er pólitísk, en nú er það bara þannig að rekstur borgarinnar er frekar pólitískt málefni og í greinargerð tillögunnar kemur eitt fram sem fyrir mér er kannski mikilvægasti þátturinn, að það er hvernig við greinum frá, hvernig við sýnum og veitum borgarbúum tækifæri á gagnsæjan hátt að sjá hvað við erum að gera, hvað við ætlum að gera, hvað við erum að nýta fjármuni okkar í. Það stuðlar ekki einungis af stöðugleika og upplýsingagjöf, heldur veitir það líka tækifæri fyrir okkur að veita ákveðið öryggi. Þetta er leið til ábyrgs reksturs eins og líka kemur fram og þrátt fyrir að þetta er útfærslu eða svona tæknileg útfærsla, þá fannst mér mjög skemmtilegt að sjá það sem fyrir mér er frekar pírataleg tillaga í hvernig við getum tæklað þetta. Því rekstur borgarinnar er stór, ekki bara stærsti vinnustaður landsins heldur líka gríðarlega miklir fjármunir og mun borgarráð þá vonandi eftir þess að tillaga verður samþykkt þá fá tækifæri til að sjá hvernig fasið mun geta útfært þetta á hátt sem verður vonandi til næsta borgarstjórnar miklu öflugt tól til þess að taka á þessum gríðarlega stóra rekstri. Svo ég vildi nú bara koma stutt upp og taka vel undir þessa tillögu. Takk. Þá hefur Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað eftir að koma á mælendaskrá. Þannig að þá verður bara gengið til kosninga og komið hefur málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu til meðferðar í borgarráð. Þá langar mig að hverjir eru þá ekki allir komnir? Nei, það vantar Hildi, eða ekki? Já, aðeins að bíða. Veit einhverjum? Já. Líka Bjössa. Jú. Já, þá eru allir borgarfulltrúar mættir og þá kjósum við málsmeðferðartillöguna að vísa þessari tillögu til borgarráðs. Hverjir eru sammála því?
Já, til borgarráðs. Það er góð vísa. Takk fyrir það. Þetta er þá samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórnar. Þá er næsta mál á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins fjölgun sumarnámskeiða fyrir börn á grunnskólaaldri og fyrstur á mælendaskrá borgarfulltrúan Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Á hverju vori endurtekur sama sagan sig hjá fjölmörgum fjölskyldum í Reykjavík. Foreldrar sitja klárir við tölvuna eða síman á skráningadegi í sumarnámskeið borgarinnar, oft á miðjum vinnudegi, í þeirri vonum að ná plássi fyrir börnin sín. Nokkrum mínútum síðar eru vinsælustu námskeiðin full og biðlistarnir orðnir langir. Þá sitja sumir foreldrar eftir með sárt ennið og óvissun hvernig eigi að skipuleggja sumarið. Niðurstaðan er einfaldlega sú að ekki öll börn komast að. Ég ætla að leyfa mér að vitna í eina móður þessa stöðu með leyfi forseta. Tilvitnun hefst. Litla stressið á hverju vori. Starffræði formúlurnar að skipuleggja allt sumarið og tala nú ekki hvað þetta er dýrt. Tilvitnun lýkur. Þetta er auðvitað ekki staða sem við eigum að sætta okkur við. Biðlistar í sumarstarf frístundaheimilanna var aukist síðustu ár. Í fyrra var þá gefið í og 17 milljónum veitt til að fjölga plássum en betur má ef duga skal til að mæta þeirri eftirspurn sem er svo sannarlega til staðar. Takmörkuð pláss á sumarnámskeiðum eru streituvaldur fyrir fjölskyldur í borginni. Skráning í þessa sjálfsögðu þjónustu líkist sífellt meira kapphlaupi tónleikamiða stórhljómsveitar. En hér er verið að tala grunnþjónustu við börn og barnafjölskyldur í Reykjavík. Ekki hafa allar fjölskyldur sveigjanlegan vinnutíma, ekki hafa allir möguleika að vera við tölvuna akkurat á þeirri mínútur sem að skráning opnar, þannig standa sumir betur á vígi en aðrir. Og sú staða skapar ójafnræði í þjónustu sem á að vera aðgengileg öllum börnum. Sumarnámskeið og smiðjur borgarinnar eru mikilvæg grunnþjónustur við barnafjölskyldur í Reykjavík. Þau eru öflugt og uppbyggilegt sumarstarf sem eflir félagsfærni, hæfni og vellíðan barna og gera foreldrum kleift að samræma vinnu og fjölskyldulíf. Þegar framboðið er ekki takt við eftirspurnina er ljóst að bregðast þar við. Við höfum kannað hvað það myndi kosta að bregðast við. Áætlað er að það kosti 24 milljónir króna að fjármagna viðbótar sumarnámskeið á vegum borgarinnar til annars þeirri eftirspurn sem blasir við. 24 milljónir króna. Í samhengi við heildarrekstur borgarinnar er það dropi í hafið. En fyrir barnafjölskyldur skiptir þessi þjónusta gífurlega miklu máli. Þetta er fjárfesting í velferð, jöfnum tækifærum og þjónusta við barnafjölskyldur. Í tillögunni er lagt til að útgjaldaauki verði fjármagnar að liðnum ófyrirséð. Í þessu samhengi er líka mikilvægt að horfa til annarra sem halda úti sumarnámskeið og borgin hefur að styrkja til þess svo sem íþróttafélög. Íþróttafélögin gegna lykilhlutverki í sumarstarfi fyrir börn í borginni. Ef við ætlum að fjölga plássum á sumarnámskeiðum þurfum við líka að mæta íþróttafélögum betur, meðal annars svo ætti sé að tryggja nægilega fjármögnun svo að íþróttafélögin geti ráðið í þau stöðugildi sem þarf að fylla til að halda út sumarstarfi. Íþróttafélögin hafa mikinn metnað til þess að halda út öflugu sumarstarfi fyrir börn en eru sett í erfiða stöðu ef fjármagn fylgir ekki með. Mikilvægt er því að huga því að innleiða skýra reiknilíkan sem tekur mið af fjölda barna á þjónustusvæði, tryggir ákveðna lágmarksupphæð á hvert svæði og mætir mikilli eftirspurn með auknu fjármagni. Þannig tryggjum við jafnræði barna til sumarnámskeiða og fyrirsjáanleika til foreldra og námskeiðshaldara og getum brugðist við ef að þörfin er meiri. Virðulegi forseti, þessi tillaga snýst þjónustu borgarinnar við barnafjölskyldur. Fyrir 24 milljónir getum við létt undir með fjölskyldum, aukið jöfn tækifæri barna og tryggt að fleiri komist að. Við í Framsókn segjum jöfnum leikinn, fjölgum plássum, ég hvet borgarstjórn til að samþykkja tillöguna.
Borgarfulltrúi Magna Glá Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, hér Framsóknarflokkurinn að leggja til að við aukum framboð af sumarnámskeiðum og smiðjum fyrir börn á grunnskólaaldri í Reykjavík til að mæta eftirspurn. Ég get svo sannarlega tekið undir að það sé mikilvægt að tryggja nægilegt framboð af námskeiðum yfir sumartímann. En þegar ég sá þessa tillögu og fór að kynna mér hvað hafði verið gert í þessum málum á meðan Framsóknarflokkurinn var í meirihluta, þá hugsaði ég af hverju voru Framsóknarmenn ekki á þessari skoðun þegar þeir gátu haft áhrif og aukið framboð af sumarnámskeiðum. Það var aldeilis ekki þannig, því það var einmitt framkvæmdur mikill niðurskurður á sumarfrístund í stjórnartíð Framsóknarflokksins. Því hvað gerðist árið 2023? Opnunartími frístundarheimila á sumrin var breytt frá 8:30 til 16:30 í stað frá 8 til 17. Og gjaldið var sama fyrir 8 tíma. Sami kostnaður en tekjuaukning upp á tæpar 12 milljónir til borgarna. Opnunartími sértæku félagsmiðstöðvanna Hof, Hellis og Hallar breytt frá 8:30 til 16:30 í stað lengri tíma áður, en gjaldið sama. Það var hagræðing upp á 5,2 milljónir. Lokað í 4 vikur í sumarstarfi, sértæku félagsmiðstöðvanna Hof, Hellis og Hallar, hagræðing upp á rúmar 6 milljónir. Og stytt þjónustutíma líka hjá Öskju og Guluhlíð. Lokað í 4 vikur í stað 3 sumarið 2022 í Hofi, Höll og Helli og það var hagræðing upp á rúmar 6 milljónir. Þetta gerðist í stjórnartíð Framsóknarflokksins. En hvað gerðist fyrir sumarið 2025? Það síðastliðið sumar, eða sumarið 25, svo ég sagði. Þá varu bætt fjármagn inn í frístundamiðstöðvarnar af fyrirsögðu manneklu fjármagni, samtals 17 milljónir til að bregðast við eftirspurn í sumarstarfið. Byggt á þessari reynslu, á þessu sparnaði, sparnaði síðastliðin ára. Tjörnin, það var sett 7 milljónir þar inn, Brúin 5 milljónir, Miðberg 2 milljónir, Kringlumýri 3 milljónir, samtals 17 milljónir. Þetta mæltist mjög vel fyrir, mikil ánægja meðal notenda og við ætlum að halda áfram á sömu braut. Frístundamiðstöðvarnar í sumar bjóða upp á sambærilegt þjónustustig og síðastlið sumar. Það bæta aftur rúmum 17 milljónum í ramma sumarstarfsins til að anna eftirspurn. Eins og ég sagði, þá gekk sumarið 2025 mjög vel og náðist að vinna vel á biðlistum í ljósi þess að ákvörðun bæta í sumarstarfið var tekin á voran 2025 og það náðist að manna vel og biðlistar, engir biðlistar. Sumarstarf Guluhlíðar, Heklu og Öskju fóru reyndar 85 milljónum umfram fjárhagsramma sumarstarfsins vegna aukinnar þjónustuþyngdar barna sem sóttu sumarstarfið. En sá halli var tekin af manneklu afgangi frístundastarfsins. Sem sagt, við jökum framboð sumarfrístund síðastlið sumar vegna eftirspurnar og við ætlum að halda því áfram. Við líka nefna það að félagsmiðstöðvarnar bjóða upp á sumarsmiður fyrir 10 til 12 ára og starf fyrir unglinga bæði sumaropnanir og eru einnig í samstarfi við vinnuskólan
Og félagsmiðstöðvar reka félagsmiðstöðahópa þar sem unglingar sem þurfa meiri stuðning fá sem sagt að vera í félagsmiðstöðahópunum. En ég vil fá að sýna ykkur hérna, tækifæri að sýna ykkur könnun sem skóla- og frístundasvið gerði meðal foreldra barna sem voru í sumarfrístund og sumarstarfi sértæku félagsmiðstöðvanna, könnun sem sýnir mikla ánægju með sumarstarf frístundaheimilina og sértæku félagsmiðstöðvanna. Gleymdi tölvunni minni en ég má kannski ná í hana. Ég ætla að afsakið hérna. Ætla nú að hafa þetta tilbúið. Þið sjáið þarna, þetta var sem sagt spurningalisti sem var vikulega til foreldra, til allra þeirra sem höfðu frístund. Það var sem sagt margir sem svöruðu og ég vil bara fá að opna þetta hérna í tölvunni fyrirgefið. Og það var mikil svörun og ég ætla að fá að fletta, það er ekkert voðalega tæknisinnuð. En eins og þið sjáið, það var spurt líðan barnanna og það var gríðarleg ánægja. Það var mikil svörun við þetta var símat og börnunum leið vel. Það sem sagt í 97,1% tilfella eins og þið sjáið og aðeins læra hjá börnum í sérstakri frístund og maður þegar ég mun að fletta hérna, svona, alveg teknileg. Nú, hér sjáu þið ánægju foreldra með frístundina, þetta er bara rúm 98% sem að foreldrar eru ánægju með frístundina og ekki nóg með það komu fjöldi svara 320 komin opin svör, 324 svör voru að hrósa og lýstu ánægju sinni og vissulega komu óskir eftir nesti, þetta hef ég líka heyrt, það verði búið upp á mat og þarna talað að vilja hafa lengri opnunartíma og svo bara þetta var rýnt. Var þetta síðasta glæran? Heyrðu þið, ég held ég sé búin í ljósi alls þessa, þá tel ég okkur vera að gera nokkuð vel og legg til að þessari tillögu verði vísað frá. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörun. Fyrst er það borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, þetta er eitt alódrista sem ég hef heyrt. Í fyrsta lagi vorum við ekki stjórnandi Framsóknar árið 2023, heldur Dags B. Eggertssonar Samfylkingarinnar. Í öðru lagi vorum við hagræðingaraðgerðum vegna þeirrar stöðu sem fyrri meirihluti skildi borgina eftir í brunarústum. Í þriðja lagi var sumar 2023 fyrsta sumarið í langan tíma þar sem engin viðspyrnustyrkur kom frá ríkinu sem ígildi 47 sumarstarfsmanna. Í fjórða lagi var biðlisti árið 2025 í fyrra, það er ekki rétt að hafa engin biðlisti, og í fimmta lagi er fáránlegt að vilja ekki fjölga sumarnámskeiðum þegar það er þörf á því. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Hvernig sem það var, þá voru þið í meirihluta, þá hefðu þið kannski átt að bara að bæta Framsóknarflokkurinn, að bæta þetta þá 24 þegar Einar Þorsteinsson var borgarstjóri. Ég veit það ekki, en ég var einmitt að lýsa því hér yfir, rétt áðan í ræðu, að það eru engir biðlistar. Ég er búin að fá það staðfest á sviðinu.
Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, þá hefur borgarfulltrúin fengið önnur svör en ég hef fengið frá sviðinu. Af því að það alveg rétt að það var sett 17 milljónir í þetta í fyrra sem að vissulega stytti biðlista. En það var samt biðlisti og þá þarf 24 milljónir aukalega til þess að brúa það bil. Til þess að við náum að anna þeirri eftirspurn sem til staðar. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta er mjög undarlegt. Við fáum greinilega sitt hvor svörin. Við þurfum bara að kanna þetta. Ég fekk þessi svör í gær að það hefði verið alveg sérstök ánægja með sumarið og aldrei verið eins mikil ánægja og þau furðuðu sig á að það hefði ekki komið fyrirspurn frá Framsóknarflokknum inn á sviðið. Þannig að þið verður bara, ég hvet Framsóknarflokkinn til að fara í frekari fyrirspurnir, nema þessu að svara okkur á sitt hvorn hátt. Óskar borgarfulltrúin eftir að gera athugasemd, stutt athugasemd. Borgarfulltrúi Magnea Jóhannsdóttir gerir stutt athugasemd. Já, forseti, ég vil bara leiðrétta það að það kom vist fram fyrirspurn þetta mál nákvæmlega og fengum svar frá þessu sviði. Þannig að ég veit ekki alveg hvað borgarfulltrúin að vísa til. Það bara að fara rangt með mál sem að vera að leiðrétta. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að gera stuttu athugasemd. Þá veitir andsvar borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Já, forseti, gaman að sjá þessar upplýsingar ánægju með þessa starfsemi borgarinnar. Við erum alveg meðvituð hana. Það sem við erum að leggja til að það verði veitt meira fjármagni í þessi námskeið svo að sé hægt að anna eftirspurninni. Ég sendi sérstaklega fyrirspurn á skóla- og frístundasvið og fékk svar og þar kemur fram að 24 milljónir dugi til þess að anna eftirspurninni. Og þótt að þú borgarfulltrúi sért í meirihluta þá höfum við líka aðgengi að upplýsingum úr stjórnsýslunni og þannig að svo langaði mig bara að minna á það að 23 og 4 við vorum sem sannarlega í meirihluta en við vorum að þrífa upp skuldafjallið sem að meirihlutinn á kjörtímabilinu áður skildi eftir sig. Það var mjög alvarleg fjárhagsstaða í borginni, 16 milljarða halli og við þurftum að fara í mjög leiðilegar hagræðingar aðgerðir og höfum sannarlega viljað sleppa við þær. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég geri mig grein fyrir að vissulega geta fulltrúar Framsóknarflokksins spurt sviði spurninga og greinilega fengið önnur svör en ég fekk að það vanti eitthvað inn á sviðið en ég ætla ekki að fara út í þetta pólitíska þras hvað var lögð og sparnað á síðasta meirihluta eða þras varðandi það. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, það var ekki sá sem hér situr sem að hóf umræðu það að Framsóknarflokkurinn hefði frekar geta sett peninga í þetta fyrir á kjörtímabilinu 2023 og 2024. Það var borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir sem taldi okkur það til vansa að hafa ekki sett fjármagn í þetta og verið í niðurskurði og ég heyrði ekki betur en að borgarfulltrúin hafi verið að gagnrýna Framsókn fyrir það. Þannig að ég að svara þeirri gagnrýni hér í andsvari og ég vil bara minna á það að fyrri hluti kjörtímabilsins var erfiður. Það þurfti að ráðast í hagræðingaraðgerðir víðast hvar í allri starfsemi borgarinnar og það var bara grútleiðilegt. Við erum hér að koma með tillögur vegna þess að borgin stendur aðeins betur og við teljum mikilvægt að mæta eftirspurn.
ef það ekki rétt sem að við, ef það einfallega þannig að það ekki eftirspurn, ég meina þá fellur þessi tillaga bara niður, við erum ekki að eyða efni fram. En við fáum þar upplýsingar að það vanti 24 milljónir og þá finnst ykkur bara sjálfsagt mál að gera tillögu það. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæti borgarstjórn. Ég benti á það vissulega að það var sérstaklega skortur í fyrra, eða hann 2024, og ég bara hefði haldið að það hefði verið brýnna að þetta hefði komið þá fram þegar þið gátu haft einhver áhrif á málin. En við gerðum það vissulega, bættum í á síðasta vori, bara benda á það. Borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá komið að borgarfulltrúanum Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur að veita andsvar. Já, mig langar að benda borgarfulltrú Helgu Þórðardóttur á nokkra hluti. Í fyrsta lagi þá erum við hluti af meirhluta, það ekki Framsókn sem ákvað, tók einhliða ákvarðanir hvernig við vildum hafa þetta. Í öðru lagi að þá hefðu við vissulega örugglega gert þetta 2024 ef að við í fyrra ef að við hefðum þá verið áfram í meirhluta. En mér finnst það sem að umræðan svolítið vera villandi að því leyti til að hér verið að tala að auka framboð sumarnámskeiðum og smiðjum þar sem og gera það í samstarfi menningar og íþróttasvið. Þannig að þetta ekki nákvæmlega það sama eins og við erum að gera, og í öðru lagi þá vitum við vel af þeirri ánægju sem foreldrar, þegar foreldrar eru búin að fá inni fyrir börnin sína, þá eru þau almennt séð mjög ánægð með það starf sem að okkar frábæra sviðskóla og frí að gera. Þannig að minnst bara við umræðan vera svolítið verið tekin út fyrir svið fyrir það. Það alveg ljóst að þegar þarf að hagræða þá þarf að taka erfiðar ákvarðanir, en svo þarf líka alltaf að endurmeta þær. Þannig að bara koma því á framfæri. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ágæti borgarstjórn, ég þakka fyrir þessa ábendingar, en ég vil bara benda á það að hér er ég að ræða frístund á skóla- og frístundasviði, en svo vissulega íþróttafélögin sem eru að sinna sumarnámskeiðum, en það kannski ekki á sviðinu, menningar- og íþróttasviðinu, að þeir framleiði námskeið, sumarnámskeið, heldur frekar á íþróttafélögin, eins og ég hef skilið það. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, mér langar að benda borgarfulltrúa Helgu Þórðardóttur á það að svona sambærilega hátt og ég alltaf að glíma við nýnæmi í svona ritstörfum, að þá þetta nýnæmi, og það einmitt þess vegna sem við erum að leggja fram þessa tillögu. Þetta væri þá nýtt fé sem væri fyrir ný verkefni. Þannig að þetta samstarf sem svona glæsilegt við íþróttafélögin og við það starf sem við erum að vinna þar innan MÍR myndi þá í rauninni geta byggt nýja brú. Það það sem við erum að segja hér. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ég hef bara litlu við þetta bæta. Borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Líf Magneiðudóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við viljum auðvitað hafa þetta allt í lagi í sumar og öll sumur og að öll börn komist að.
Og ég hef reynda verið mjög hugsi hvernig við búum til þetta kerfi sem að einmitt eins og framkom í ræðu Magneu Gná Jóhannsdóttur að þú þarft að sitja við tölvuna og bíða og skrá barnið þitt og svo bara allt í einu tæmast námskeiðinu og það bara eru fullt og þú kemur ekki barninu þínu fyrir á sumarnámskeiði. Og ég auðvitað foreldri sem að hef ekki tök á því að sitja við tölvuna en skrifstofufólki hefur það sannarlega. Og það eru alls konar foreldrar sem eru einmitt ekki við tölvu eða við síman þá og þegar. Þannig að ég skil mæta vel þessa tillögu og ég hef nefnilega viðrað það í samtölum og í ýmiss konar samstarfi hvort að við séum ekki, hvort að við getum ekki hugsað þetta kerfi upp og nýtt. Og þá er ég ekki að tala um eitthvað auka fjármagn til þess að fjölga þessum sumastörfum, heldur að foreldrar hafi eitthvað glugga til þess að skrá börnin sín á einhverjum tiltekinni viku og foreldrar skipuleggi sig og segi já, ok, ég þarf sumarnámskeið fyrir börnin mín hér og frá klukkan þetta og þetta. Og svo hrúast þetta allt saman inn og svo þessu mætt. Þannig að öll börn geta fengið sumarfrístund. Þannig myndi ég vilja sjá kerfið fyrir mér. Og þá auðvitað kannski eins og með frístundakortið, þá erum við kannski með eitthvað bil af fjármagni til eða frá sem við þurfum að gera ráð fyrir. Stundum aðsóknin góð, hún oftast mjög góð, en svona myndi ég að minnsta kosti sjá kerfið fyrir mér þannig að við getum mætt öllum börnum í sumarfrístund. Og foreldrar þyrftu ekki að hafa áhyggjur af því að finna önnur úrræði eða eitthvað við að vera þegar þau komast ekki að hjá borginni. Þannig að strangt til tekið finnst mér þessi tillaga ekkert slæm, en ég myndi líka vilja láta skoða kosti þessa sem að ég hef rakið hér upp í þessum ágæta ræðustól. Og það væri gaman að heyra skoðanir borgarfulltrúa á því. Þannig að við mætum allri eftirspurn og tryggjum að öll börn fái sumarfrístund og það var svo ágætt sem að Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi sýndi hérna ofan. Það eru allir foreldrar og börn þeirra hæst ánað með þetta. Þannig að allt starf í Reykjavík gott, það fjölbreytt og öllum börnum verður mætt þá í þessu kerfi sem að ég að minnsta kosti búin að hugsa í mörg ár. Það væri gaman að skoða hvort sé skynsamlegt að innleiða. Takk fyrir og góða ferð. Borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Ég algjörlega sammála hvað varðar skráninguna. Það þarf að finna betri lausn á því og þess vegna það kannski einkennilegt að meirihlutinn ætlar að vísa þessari tillögu frá í staðinn fyrir að vísa henni þá til skoðunar innan skóla- og frístundasviðs eða koma breytingartillögum og skoða sérstaklega skráninguna. Auðvitað myndi þessi skráning lagast eða það væri fjölgun á námskeiðum af því að þá þurfti ekki foreldrar ekki að vera í kapphlaupi við tölvuna, heldur gætu verið öruggum það að væri til nægilega mörg pláss fyrir börnin sín þannig að þau myndu koma af stað. Það kannski vandinn sem til staðar. Og svo borgarfulltrúar tala ánægju með þjónustunni borgarinnar og ég ekkert að setja út á það. Ég held að flestir sem eru með pláss séu ánægðir. En svo erum við ekkert bara að tala pláss í frístund, heldur líka pláss á sumarnámskeiðum sem íþróttafélögin með og það líka biðlisti. Þannig að það raunveruleg þörf fyrir fjölgun sumarnámskeiða eða plássa í þau, hvort sem það hjá borginni eða hjá íþróttafélögunum eða öðrum sem halda úti sumarnámskeiðum í samstarfi við borgina. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir. Já, forseti. Strangt til tekið var ég líka að benda á það að lausnin sé ekki bara fólgin í því að fjölga, heldur líka að meta. Þannig að við erum að búa til nýtt kerfi
þar sem að foreldrar skrá hvenær þeir þurfa á sumarfrístund fyrir börnin og svo bara unnið úr því og það gæti jafnvel hugsanlega kannski eitthvað dreifist saman eða eitthvað, ég veit það ekki, en það væri þess virði að skoða hvort breytingar á þessu kerfi væri eitthvað til þess að mæta öllum börnum og foreldrum þeirra á sumrin. Borgarfulltrúi Líf Magnea-Dóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég hvet þá bara meirihlutann til að koma með breytingartillögu þess efnis, þannig að hægt sé að ráðast í það samhliða. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð nú bara að byrja á því að vekur hjá mér mikla undrun að meirihlutinn ætli ekki að samþykkja þessa tillögu. Í ljósi þess að það er þörf á því að fjölga plássum á sumarnámskeiðum hjá borginni, hvort sem það sumarnámskeið sem að borginni sjálf að halda beint í gegnum frístundarheimili eða hjá íþróttafélögum sem að starfa í borginni og borgin styður með fjárúthlutun. Nú er það þannig að það var tilkynnt held ég bara í vikunni eða síðustu fjármagn til íþróttafélaga vegna sumarnámskeiða og það fjármagn er ágætt en mætti vera hærra til þess að raunverulega ná utan þá þörf sem er til staðar. Því að það þarf að ráðin starfsfólk til þess að halda út úr sumarnámskeiðum og íþróttafélögin hafa verið að tala um það er biðlisti vegna þess að það er mikil eftirspurn eftir að komast að. Þannig að þetta vekur hjá mér furðun. Og ég átta mig ekki alveg á rökum meirihlutans, þau kenna okkur í Framsókn fyrir að hafa ekki sett fjármagn í þetta og þess vegna ætla þau ekki að gera það, sem er líka mjög sérstakt í ljósi þess að það er þörf fyrir það. En tillagan sem á að vísa frá, hún hljóðar svo með leyfi forseta, tillögin hefst. Borgarstjórn samþykkir að auka framboð á sumarnámskeiðum og smiðjum fyrir börn á grunnskólaaldri í Reykjavík til að mæta þeirri eftirspurn sem er til staðar. Skóla- og frístundasviði í samstarfi menningar- og íþróttasvið verið falið að útfæra tillögur þess efnis og skila þeim inn til borgarráðs fyrir lok mars 2026. Útgjaldaauki verður fjármagnar á liðnum ófyrirséð kostnaðarstaður 09205. Þessu á að vísa frá. Það er semst ekki vilji hjá meirihlutanum til að skoða það hvort að hægt sé að fjölga sumarnámskeiðum fyrir börn á grunnskólaaldri. Engin vilji. Þessi frávísunarleikur meirihlutans er líka fáránlegur. Ef þið viljið ekki gera þetta, af hverju fellið ekki tillögur? Það er ekki eins og þetta sé í vinnslu einhvers staðar annars staðar. Það hefur ekki komið fram að það sé í vinnslu að fjölga sumarnámskeiðum og ef það er, þá væri mjög áhugavert að vita það og hvar fjármagn hefur það komið. Það var ekki inn í fjárhagsáætlun sem ég veit um. Þannig að þetta er eitthvað sem væri áhugavert að vita. Nú hafa íþróttafélögin fengið sitt fjármagn, ekki hefur verið að tala við þau að það eigi að fjölga námskeiðsplásum. Þannig að nú er raunverulega þannig að það er bara verið að hella þessa tillögu en meirihlutinn getur aldrei fellt neitt og þarf alltaf að vísa öllu frá í staðinn fyrir að segja bara nei, við viljum þetta ekki. Og þessi leikur er orðinn mjög þreyttur. Fellið bara tillöguna að þið viljið þetta ekki. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst er það borgarfulltrúi Líf Magneu-Dóttir. Forseti, já, eins og Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi fór vel yfir í ræðu sinni að það er ekkert tilefni til þess að hvorki vísanir samþykkja tillögu Framsóknarflokksins að svo stöddu. En það kemur hún líka fram talsvert seint. Þetta er fullfjármagnað fyrir sumarið. Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi fór vel yfir það. Þannig að mér finnst þessi háttur á að snúa upp á sig og akkur fellið ekki bara. Það eru 3 leiðir til þess að afgreiða tillögur í borgarstjórn. Það er að vísa frá, það var rökstutt hérna í ræðu, það er að fella, það er ekki tilefni til þess vegna þess að það er ríkur vilji hér til þess að fjármagna sumarnámskeið fyrir börn annað en
borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir heldur fram hérna og sakar okkur að hata börn svona undir rós. Þannig að þetta frávísun og það bara afgreiðsla. Borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, já, frávísun afgreiðsla og kemur út á því sama og fella tillögu. Meirihlutinn að raunverulega að segja nei, við ætlum ekki að fjölga sumarnámskeiðsplássum, við ætlum ekki að fara í þessa vinnu sem við erum að leggja til að verði gert. Þó að það hafi verið bætt við á síðasta ári þá ennþá þörf, það ennþá biðlisti þótt hann hafi snarlækkað sem jákvætt og við fögnum öll. En við erum ennþá með sumarnámskeið á vegum íþróttafélagana og annarra sem sannarlega biðlisti á og Reykjavíkurborg gæti komið inn með aukið fjármagn til þess einmitt að fjölga stöðugildum hjá þessum aðilum sem við reiðum okkur á til þess að þjónusta barnafjölskyldur á sumrin þegar skólarnir lokaðir. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir. Já, forseti, hérna erum við komin í liðinn hvernig túlkum við afgreiðslu hlutana. Frávísun, eins og fram hefur komið, þá það vegna þess að þessi tillaga á ekki við. Þar fyrir utan þá höfum við ekkert að segja hvað íþróttafélögin gera. Við ráðum ekki þeim, þau ráða ekki okkur. Þannig að það alveg fullt tilefni til þess að vísa þessari tillögu frá, en það hefur auðvitað verið tekið vel í það í þessum sal að endurskoða einhvern veginn og hlúa vel að þessum sumarnámskeiðum þannig að flest börn komist að og fjármagna þau. Það gert í núverandi kerfi. Þannig að þessi tillaga Framsóknarflokksins bætir engu við að svo stöddu, en ég held eins og ég fór yfir í ræðu minni að það sé fullt tilefni til á næsta kjörtímabili að endurskoða þetta kerfi sem heldur utan þetta og hvort að við getum ekki betur mætt börnum í Reykjavík varðandi sumarfrístund. Þannig að Borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, raunveruleikinn samt sá að í sumar munu foreldrar þurfa að vera á biðlista með börnin sín vegna þess að það verði ekki næg sumarnámskeið fyrir börnin þeirra. Við stjórnum vissulega ekki íþróttafélögum og ég ekki að leggja það til eða við Framsókn, en ég veit hins vegar að íþróttafélögin ekki sátt með þá upphæð sem þau fengið til sumarnámskeiða. Hún nægir ekki til. Þannig að það mjög sérstakt að segja að við stjórnum ekki íþróttafélögum í því samhengi að við getum ekki stutt þau. Við eigum auðvitað að reyna að styðja við framtak sem að styður við þjónustu barnafjölskyldur í borginni. Eitt af því sumarnámskeið á vegum íþróttafélagana, annað sumarnámskeið sem borgin heldur og svo aðrir sem gera það líka. Og við eigum auðvitað að fjárfesta í þessum námskeiðum til þess að mæta foreldrum sem að ströggla við skipulag sumarfrísins vegna þess að skólarnir í löngu sumarfríi. Og við þekkjum þetta allt og við þekkjum sögurnar af foreldrum sem í þessu púsluspili og þetta ekki þjónusta sem ég vil sjá fyrir barnafjölskyldur í borginni. Hún á að vera miklu betri. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir næst andsvar borgarfulltrúi borgarfulltrúin fellur frá andsvörum og þá telst andsvörum lokið. Ekki hafa fleiri kvatt sér hljóð undir þessum lið, þannig að þá snúum við okkur að atkvæðagreiðslu. Forseti biður borgarfulltrúa að ganga í salinn. Enn vantar borgarfulltrúa í salinn. Forseti biður borgarfulltrúa að mæta í afgreiðslu hér í borgarstjórnarsalnum. Þá tökum við til afgreiðslu tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins fjölgun sumarnámskeiða fyrir börn á grunnskólaaldri. Borist hefur frávísunartillaga og hún borin upp.
Þeir sem eru sammála því að vísa tillögunni frá vinsamlega skefið merki. Þeir sem á móti kunna að vera, tillagan felld með atkvæðum meiri hlutans gegn atkvæðum minni hlutans. Þannig að frávísunartillagan samþykkt. Meiri hlutinn samþykkir tillöguna, meiri hlutaflokkarnir, minni hlutaflokkarnir greiða atkvæði gegn. Þá göngum við til næsta dagskrárliðar sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna bætt loftgæði. Til máls tekur Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn, hér borin upp tillaga samstarfsflokkanna í rauninni að fela umhverfis- og skipulagsráði að taka allt það saman sem að þegar hefur verið unnið varðandi loftgæði í Reykjavík. Með nýju umferðarlögunum sem voru samþykkt 2021, minni mig, að þá var til grein þar sem að kveður á að sveitarfélög geti með rökstuðningi takmarkað umferð þegar stefnir í vonda daga. Sem sagt þessa gráu og gulu daga sem að meinar börnum að fara út að leika á sólbjörtum dögum. Fólki með öndunarfæra sjúkdóma ráðlagt að vera inni og og ökumönnum bíla ráðlagt að sleppa því að keyra bílinn sinn. En okkur hefur ekki tekist að ná tökum á þessu og eins og borgarfulltrúi í þessum sal vita að þá ferðast auðvitað mengunin bara þvert á sveitarfélög. Þannig að það ekkert þannig að þetta sé bara bundið við Reykvíkinga og hvernig þeir keyra. Við erum auðvitað hér á ferðaflugi allt atvinnusvæðið á höfuðborgarsvæðinu, allt búsetusvæði höfuðborgarsvæðisins. Á okkar misumhverfisvænum í okkar misumhverfisvænu ferðamátum. Og undir lok síðasta kjörtímabils, þar sem að ég var formaður fyrir umhverfis- og heilbrigðisráð, þá hóf ég vinnu í samstarfi heilbrigðiseftirlitið að skoða þessar ýmsu tillögur og alltaf vorum við að bíða síðan eftir þessari grein í umferðarlögunum svo við gætum sannarlega fengið þessar heimildir. Og svo komu þær og við einhvern veginn fórum aftur yfir þetta og svo komu kosningar. Þetta var nú eiginlega svona stuttasann og svo veit ég til þess að fleiri tillögur voru unnar á þessu kjörtímabili undir forystu Aðalsteins Hauks Sverrissonar og þær liggja eiginlega ófrágengnar eftir og ég held að í ljósi umræðu síðustu daga eða kannski ekki alveg núna en nú verður þetta blautt og kalt og það snjóar sem að bæti loftgæðin nema auðvitað þegar jarðefna eldsneytisbílum, svokölluðum brunabílum ekki götuna og halda áfram auðvitað að menga með sínum útblæstri að þá held ég að þessi tilefni til að við dustum rykið af þessum tillögum, söfnum saman því sem að hefur þegar verið unnið, bætum einhverju við, með leyfi forseta sletti ég best practice, það sem að best gert í löndunum í kringum okkur og leggjum með bara mjög vinnur hratt og örugglega og leggjum fram umhverfis- og skipulagsráð saman teknar tillögur sem hægt þá að grípa til þess að fækka þeim dögum þegar loftgæði eru það ógeðsleg og mengandi og fara yfir heilsuverndarmörk þannig að við getum, svo ég segi, andaléttar og reynda voru þess að andalétta auglýsingar til þess að fá reykingafólk til þess að reykja ekki í lokuðum rýmum. En allt í lagi. Það líka auðvitað eitur og við sem betur fer erum laus við það á skemmtistöðum bæjarins.
og í opinberum stofnunum. Og nú get ég sagt sögu þegar ég flutti til Danmerkur og fór í menntaskóla og það var reykt niðri í svona almannarými og allir fóru þangað niður. Ja, tíðin var önnur þá. En við auðvitað viljum ná tökum á þessu og þess vegna vona ég að borgarstjórn samþykki þessa frábæru hlutlausu tillögu, strangt til tekið, og hún ekkert eitthvað að fara að segja endilega við ætlum að banna nagladekk. Það eru auðvitað flokkar sem að vilja það, það eru borgarfulltrúar sem að vilja það, það líka skynsamlegt. Það best fyrir ykkur að vera á svona heilkorna heilsársdekkjum, það best fyrir umhverfið. Það líka gott að keyra hægt. Við þurfum líka að geta stýrt umferðarhraða á svona loftmengunardögum og ýmislegt annað. Þannig að ég var líka með já, ég ætla bara að gerast svo frökk og lesa tillöguna fyrir ykkur. Ef sker kynni að það einhver sem getur ekki lesið sér til gagns. Nú vitum við aldrei. En hún hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagsráði og útfæra tillögur á grundvelli heimilda í umferðarlögum til að minnka loftmengun sem fer yfir heilsuverndarmörk í tilteknum aðstæðum. Ráðinu falið að skoða rannsóknir og aðgerðir sem gefist hafa vel annars staðar og sannarlega náð árangur í að bæta loftgæði. Gert ráð fyrir að umhverfis- og skipulagsráð skili af sér tillögum fyrir lok mars 2026. Og upplestri lýkur. Ég vonast eftir góðu samstarfi allra í ráðinu í þessu mikilvæga verkefni og ég hlakka til samstarfsins til þess að við getum andað léttar. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Það Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég vil þakka kærlega fyrir ábendinguna mína formennsku í þessari stýrihópsumræðu sem var stofnað af fyrrverandi borgarstjóra Degi B. Eggertssyni. Ég vil vekja athygli á því að frá þeim tíma þá hefur orðið stjórnarslit. Ég myndi nú varla trúa því að ég sem formaður myndi halda því hlutverki við þau stjórnarslit þó að það sé ekki búið að afgreiða þetta og því miður bara náðist ekki að afgreiða þessa tillögur fyrir þann tíma áður en að stjórnarslit urðu. Þannig að ég bara vil vekja athygli á því. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, ég þakka Aðalsteini Hauki Sverrissyni borgarfulltrúa fyrir þetta og ég tel að því að nú verður þessu vísa til umhverfis- og skipulagsráðs þar sem að borgarfulltrúin ásæti. Þannig að ég býst við því að allt það sem að hann hefur viðað að sér áður en að stjórnarslitin áttu sér stað, að hann komi með það auðvitað að borðinu og við tökum saman í að móta þessa tillögur og vinna það verkefni sem að ráðinu verður falið vonandi eftir afgreiðslu tillöguna á eftir. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, já, að sjálfsögðu mun ég koma með þær áherslur sem ég lagði til í vinnunni á sínum tíma og leggja þær sérstaklega fyrir og berjast fyrir þeim. Takk. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir fellur frá orðinu en næst tekur til máls borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson.
Forseti, ég kem hérna upp til þess að greina frá breytingartillögu sem við í Framsókn ætlum að leggja fram. Þá er komin réttu tíma á klukkuna. Ég ætla nú ekki að vera alla 10 mínútur, þetta stutt og laggott. Þetta ágætis tillaga og bara brýnt að dusta rykið af þessum tillögum eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir komst og skemmtilega orðið hér áðan. Það margt hægt að gera en við erum alveg klárlega ekkert sammála allt í þessu. Ég meina, það var nú haldið málþing hérna á kjörtímabilinu þar sem var verið að ræða það hvort að það væri kannski bara skynsamlegast að banna díselbíla til dæmis. Þeir eru mengandi. Og eða hægja á umferð á stoppvegum þegar það eru svona toppar, gráir dagar. Og það alls konar tillögur sem að hafa verið í umræðunni og við erum eflaust ósammála það hversu langt við viljum ganga til þess að stemma stigu við svifryki. Alla jafna staðan þessi að Reykjavíkur borg ein hreinasta borg í heimi. Hún held ég á lista yfir 10 hreinustu borgir í heimi þegar kemur á loftgæðum. En svo koma þessir gráu dagar og þeir eru stórhættulegir. Þeir eru einfaldlega bara lífshættulegir fyrir suma. Og við þurfum að gera það sem við getum til þess að bregðast við því og auðvitað það algjörlega óásættanlegt eins og hefur verið einstaka sinnum á hverju einasta ári að sjúklingar þurfa að vera inni og heima við og loka gluggum og börn get ekki verið út að leik og leikskólabörn þurfa að vera inni og allt þetta. Þetta óásættanlegt og við þurfum að gera allt sem við getum til þess að bregðast við þessu. Þannig að þetta bara góð tillaga. Okkar breytingartillaga, hún snýr að þessu. Og ég ætla bara að lesa hana með leyfi forseta. Gerir ráð fyrir að hún verði síðan send borgarstjórn. Tillagan hljómar svona og bætist við þann texta sem fyrir í tillögunni sem liggur fyrir þessum fundi. Við leggjum til, jafnframt lagt til að Reykjavíkurborg fjárfesti í ryksugubíl sem sérstaklega hannaður til að hreinsa upp fínasta rykið á götum borgarinnar og að umhverfis- og skipulagssviði verði falið að útfæra aðgerðaráætlun vegna þrifa á götum borgarinnar til að fyrirbyggja þá toppa sem myndast þegar hæglátt veður og hefur áhrif á loftgæði í borginni. Áætlaður kostnaður 50 til 70 milljónir vegna að kaupa á ryksugubíl og færi af liðnum ófyrirséð. Og við viljum halda þessari hugmynd inn í þessari vinnu og þessir bílar hafa gefið mjög góða raun. Við vitum hvaðan þetta svifryk kemur. Það kemur aðallega af stoppvegum. Það ekki vegir sem við erum veghaldari á. Þannig að sjálfsögðu ætti vegagerðin að eiga svona bíl líka. En við getum hins vegar notað þessar bifreiðar á okkar götum og þá eftir atvikum þá bara í samkomulagi við vegagerðin ef við viljum renna þessum þrifbílum eftir þeirra götum. Aðalatriðið að þessi tæki séu nýtt af okkur og til þess að stemma stigu við svifrykinu. Þetta var skelfilega vont ástand hérna fyrir örfáum vikum síðan og við fundum það bara held ég öll að þetta gengur ekki og vegagerðin þarf náttúrulega að rísa undir þeirra ábyrgð líka að vera veghaldari og þrífa sínar götur. Ég ætla ekki að fara út í umræðuna nagladekk, hún löng og flókin en sumir vilja banna þau og umræðan stundum á þá leið að það sé bara ekkert mál að banna nagladekk. Og sama hvort við viljum það eða ekki, þá það ekki einfalt. Það þarf að breyta reglugerð til þess að gera það og það í verkahring ráðherra að gera það.
og ég þeirrar skoðunar að við ættum að beita öllum þeim hvötum og ráðum sem við höfum til þess að draga úr notkun nagladekkja. Hér innan borgarmarkanan sjaldnast tilefni til þess að vera á nagladekkjum. Og þannig að það eru komin harðkornadekk og alls konar dekk, bara góðu vetrardekk, duga eiginlega í nær öllum tilvikum hér fyrir íbúa Reykjavíkur og höfuðborgarsvæðisins. Hins vegar það þannig að Reykjavík höfuðborg Íslands þar sem að fólk sækir þjónustu, mikilvæga þjónustu sem það fær hvergi annars staðar í landinu, og þarf að koma til borgarinnar utan að landi, og þar eru aðrar aðstæður, og það getur verið snúið að fyrir hið opinbera að banna alfarið nagladekk með pennastriki þegar öryggisaðstæður sem ekki eiga við hér endilega innan borgarmarkana vega hins vegar miklu þyngra annar staðar, þar sem fólk þarf að fara yfir fjallvegi eða býr bara við aðstæður þar sem minni snjómokstur og vetrarþjónusta. Þannig að þetta svona ekkert alveg skýrt, en ég held við séum samt flest sammála því markmiði hér í borgarstjórn að það sé okkur öllum fyrir bestu að draga sem mest úr notkun nagladekkja hér á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að þessi tillaga, við leggjum hana bara hérna fram, vonum að henni verði vel tekið og að umhverfis- og skipulagsráði gangi vel að koma sér saman tillögur til þess að sporna gegn svifryki. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Fyrirgefið, það eru þó nokkrir hérna sem hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst það Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsssyni fyrir þessa breytingartillögu. Mig langar að borgarfulltrúanum var tíðrætt heilsu barna, fólks með undirliggjandi sjúkdóma og eldra fólks. En síðustu vikurnar, fyrstu vikur ársins og síðustu vikurnar í desember, voru lögfgæðin bara alltaf á rauðu, bara dag eftir dag eftir dag. Og svo borgarfulltrúanum tíðrætt mikilvægi þess að sækja þjónustu til höfuðborgarinnar. Og mig langaði að spyrja borgarfulltrúan á hvaða lífsgæði eigum við að draga fram? Á hvaða lífsgæði, hvers konar bara í rauninni hver líður fyrir þessi lífsgæði? Eigum við að láta börnin í borginni, fólk með undirliggjandi sjúkdóma, reykvíska skattgreiðendur líða fyrir það að fólk þurfa að koma hingað til land inn í borgina á nagladekkjum? Eða borgarfulltrúinn tilbúinn til að ganga skref, og hvaða skref, til þess að draga úr loftgæðum? Borgarfulltrúi Sara Björg Sigurðardóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Já, forseti, mér langar nú eiginlega að biðja borgarfulltrúan að koma spurningunni bara skýrt frá sér. Ég átta mig ekki alveg á því hvað hann á við. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, hvaða lífsgæði, hvaða hópar sem að búa í borginni, þessi sem eru með undirliggjandi sjúkdóma, börnin í borginni sem komast ekki út á leikvellina, fólkið, eldra fólk sem getur ekki farið út að ganga, eða eru þeirra lífsgæði, í lagi að skerða þeirra lífsgæði af því að aðrir þurfa að koma hingað inn í borgina á nagladekkjum? Ég bara vill fá svör, bara hvaða leiðir eru ljósar fyrir borgarfulltrúa Einar Þorsteinsson til þess að við síendurteknum hætti stöndum fram fyrir því að loftgæðin séu hér á gulu og rauðu af því að 40% bíla á höfuðborgarsvæðinu keyra á nöðnum dekkjum.
Borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, takk fyrir. Ég held ég skilji spurninguna betur. Við eigum að grípa til allra þeirra leiða sem við getum til þess að tryggja hér bestu loftgæði. Ég bara benti á að, og ég meina í ræðu minni fór ég yfir það að nagladekkin skipta máli en það er ekki í valdi okkar hér eins og ég vona að borgarfulltrúin Sara Sigurðardóttir átti sig á að gera þetta, að banna nagladekk bara með pennastriki hér í borgarstjórn. Það er ekki þannig, sama hvort þótt að borgarfulltrúin kannski kýsi að það væri þannig. Þannig að og við eigum að tryggja börnum, eldra fólki, öllum íbúum hér, hvort sem þeir eru með undirliggjandi sjúkdóma eða ekki, bestu fáanlegu loftgæði. Það er svo einfalt. Ég líkt ekki svo á að við séum hér í sikkur liði í þessu máli, sko. Og ég held að ræða mín hér áðan hafa bara verið mjög skýr með það. Við höfum að gera það sem við getum til að tryggja loftgæði. Eitt af því er að þrífa göturnar með svona sópi og ég vona að hún verði breytingatilla okkar verði samþykkt. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, hvernig væri bara að þrífa götunar hérna? Svona án gríns. Hvenær voru þessar götur seinast þrifnar? Í júní í fyrra? Án gríns. Hér er verið að koma með einhverja tillögu það að búa til einhvern starfshóp, það að skoða einhverja heimildir. Hvernig væri bara að þrífa götunar? Ég greip nágranna minn daginn með sóp, svona skaftsóp, að reyna að moka aðeins. Hann gat ekki, þetta er orðið þannig að íbúar hérna eru farnir út með litla sópa að reyna að sópa eitthvað götunar. Vegna þess að Reykjavíkurborg, að þessi borgarstjórnarmeirihluti, bara neitar að gera það, bara neitar því. Og það er svo magna, en svo erum við með þetta hérna, þar sem að borgarfulltrúar og meirihluti bara koma fjöllum yfir því að borgin sé bara grút, skítug og sótug. Og hver er lausnin? Hver er lausnin? Er hún að sópa betur? Nei. Er hún að þrífa oftar? Nei. Nei. Ítum bara vandanum og íbúa. Förum bara að banna hérna dekk og nagladekk og dísilvélar, ég veit ekki hvað og hvað. En á meðan auðveldasta, nærtækasta lausnin sem allir eru að bíða eftir og er gert allstaðar annars staðar í Skandinavíu er bara að götur og vegir og borgir eru reglulega þrifnar miklu oftar en er gert hér. Miklu oftar. Og ég meina svo verið að drulla yfir hérna ryksugu bílatillöguna hérna hjá Framsókn. Þú veist, án gríns, má aldrei þrífa hérna. Ég er bara að bilast. Heyrðu, ok. Nei, þetta er alltaf sama sagan. Það er bara, heyrðu, jú, við gætum kannski gert betur í að þjónusta íbúa, en nei, það er bara, fólk er með ofnæmi fyrir því hér. Lausnin er alltaf bara, heyrðu, nei, úr skulum við fara að breyta lögum til þess að bara banna fólki að keyra á nagladekkjum. Hvað haldið að sé flóknara að gera? Að sópa oftar eða breyta lögum? Hvað haldið að sé fljótlegra að skila árangri? Að sópa oftar eða reyna að breyta lögum? Veist, maður spyr sig, heyrðu, svo er hérna, ég veit ekki sem hvar ég á að byrja, en þetta er alltaf sama þemað. Það er bara, nei, ítum vandanum bara á íbúa. Komum bara með fleiri boð og bönn á íbúa. Þau eru náttúrulega alltaf vandamálið að þau skuli vera fúl yfir þessi svifryksmengun. Þú veist, og ég, elsku borgarfulltrúin Sara, mér finnst þú æðisleg, en þú drepur mig með þessu, hvað með fólkið, með öndunar erfiðleikana, og ég segi bara hvað með okkur sem að viljum geta verið með hreina gluggar og rúður líka, hvað með fólkið með öndunar erfiðleikana og fólkið sem hreina rúður. Ég var bara núna daginn að þurfa að taka þvottabókana að þrífa rúðanum mína, það var svo skítugar. Ég fyllti 4 fægiskóflur af sandi á sölunum mínum, ég bý á þriðju hæð. Af því að ég, alveg eins og borgarstjórnar meirinn hér, var ekki búin að sópa svalunum mína frá því fyrra sumar. Og þetta var bara sölunum, bara sandurinn á sölunum. Þú veist, það er ekki bílar á nagladekkjum að keyra mínu sölum, sko.
Þannig sem ég að segja er að við vitum alveg þegar kemur að svifryki og hvernig það kemur til. Það eru alltaf nokkra áhrifaþættir. A. Það vissulega bara bílar, sama hvað dekkjum þeir eru á. Það bara bíll á malbyggi, tætir upp malbygg. Það bara svoleiðis. B. Jú, nagladekk hafa einhver áhrif, harðskelja-dekk hafa einhver áhrif, þyngd bílana hefur áhrif. Það eru alls konar áhrifaþættir. En þess vegna hafa öll vestræn lönd í kringum okkur tekið upp á því að hugsa ekki með sér, herru, nei, eru götunar ógeðslega skítugar? Best að láta bara fólk breytast. Þau hugsa með sér, nei, eru götunar ógeðslega skítugar? Við bara skulum þrífa þær betur. Og þetta alltaf það sem ég að benda á hérna í hvert einasta sinn sem ég kem upp í þessu pontu. Fyrir hvern erum við hérna? Við erum hérna til þess að þjónusta fólk, við eigum að vera hérna í þjónustuhlutverki við fólk. Við eigum ekki það að eyða tímanum hérna upp í pontu endalaust og drulla yfir fólk og þeirra hegðun vegna þess að það voga sér að keyra á nagladekkjum. Nei, bönnum þeim að koma inn í borgina, þessum helviti sveitapjökkum á nagladekkjunum sínum. Hvað haldið þessi einfaldar að gera? Að þrífa götunar eða fara að koma ykkur vegatálmunarkerfi hérna? Nei, ég að bilast. En ok, takk fyrir, ég skal hætta núna. Randi lokið í bili. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, að því að síðasta ræðimanni var mjög tíðrætt það hvernig þetta væri hér í nágrannalöndum. Í nágrannalöndum þetta þannig að nagladekk eru bönnuð. Þau eru alfæri bönnuð í Þýskalandi. Þau eru meira að segja bönnuð í Sviss, þar sem eru þó mikið fjalllendi. Þau eru bönnuð, þau eru leyfð á einhverjum tilteknum svæðum í Noregi og ég sé að borgarfulltrúin afber ekki að hlusta á þetta erindi mitt, en það verður að hafa það. En síðan það, sem sagt, já, mér finnst það nokkuð svona kald rifjað því það margoft búið að benda á það að fyrsta lagi eru götur sópaðar. Þær eru hreinsaðar, þær eru sópaðar og það verður margoft verið bent á það að á svona dögum eins og var daginn þegar eru froststillur dag eftir dag, jafnvel viku eftir viku, að þá mjög erfitt að sópa göturnar. Af því að það frost og það allt frosið fast. Það ekki að þvo þær og það mjög erfitt að sópa þær. Það getur raunar kallað á meira svifryk í sumum tilvikum. En þetta þú veist, það alveg endalaust hægt að frasa það hvaða aðferðum á að beita. En mér dettur stundum í hug að það væri eins og einhver húsráðandi yrði mjög þreyttur á því eftir að væri búið að halda veislur að öll gólfin væri svo skítu hjá honum. Jú, viðkomandi fer og ryksugar gólfin, kallar og ryksugubíl og ryksugar þau. Síðan kemur að því að viðkomandi húsráðanda dettur í hug að biðja fólk að fara úr skítugu skónum áður en það gengur inn í stofu, áður en það gengur inn á svefnherbergin og viti menn, ástandið á gólfunum margfalt betra. Þannig að því að mér finnst svona umræðan stundum og sérstaklega síðasta ræðumann einhvern veginn algjörlega skjóta sér undan því að fara í uppruna svifryksins. Og það var aðeins ónákvæmt hjá frummálenda áðan eða hjá þessari ræðu áðan að nagladekkin skipti einhverju máli. Þau skipta gríðarlegu máli. Bílar á nagladekkjum valda alltaf 20 sinnum meira svifryki heldur en bílar sem eru ekki á nagladekkjum og það enda rétt sem kom fram að það skiptir mjög miklu máli þyngd bílsins og líka hraði bílsins. Umhverfisstofnun, sérfræðingarnir og umferðarstofnun hafa fjallað mjög oft þetta og það er mjög auðvelt að lesa þeirra niðurstöður. Hraði og þyngd og nagladekk, þetta skiptir allt mjög miklu máli.
Nú, ég veit alveg að einhvern tímann hafa heyrst raddur það að banna nagladekk en hér í borgarstjórn og í umhverfis- og skipulagsráði hefur ræðan ekki snúist það, heldur höfum við reynt að hvetja Alþingi til þess að láta sveitarfélögin og landinu fá sjálfdæmi það hvort að þau kjósa að setja ákveðinn skatt á notkun nagladekkja með þeim umhverfisrökum að sá geldur sem að veldur og það rauninni umhverfisrökin sem að skipta mestu máli og svo líka hitt að það mjög einkennilegt að þegar þessi mikla mengun eins og var hér daginn, hvað gerist þá? Jú, þá eru börnin kölluð inn og líka þeir sem eiga við öndunarerfiðleika að stríða en ekki bílarnir. Það má ekki snerta við þeim. En mér líst vel á þessa tillögu, og kostur við hana, hún ekki með eitthvað svona sannleik heldur bendur hún á ákveðið vandamál og í rauninni felur í sig hvatningu til umhverfis- og skipulagsráðs til að taka þetta fyrir, fá sérfræðinga á okkar fund frá til dæmis umhverfisstofnunum og fleiri stofnunum, leita ráða hjá sérfræðingum og móta einhverja tillögu hvað við getum gert í þessu máli, í þessu óefni. Það hefur jú verið reiknað út hjá Evrópsku heilbrigðisstofnuninni að það megi reikna með að hér á landi séu það bil 70 ótímabærir dauðsdagar út af loftmengun. Þannig að mér finnst alveg full ástæða til að taka þetta alvarlega. Þetta að mestu leyti af mannavöldum og það eru góðu fréttirnar því að það sem af mannavöldum, við getum gert eitthvað í því. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hérna málana, tillögu meirihlutans að útfæra tillögur á grundvelli heimilda í umferðarlögum til að minnka loftmengun þegar það sneitt yfir heilsuverndarmörk í tilteknum aðstæðum. Og hvað svona hættulegt við þessa gulu hulu? Hvað svifryk? Þessar smáu agnir sem þyrlast í andrúmsloftið í kringum okkur. Hverjar eru afleiðingar lélegra loftgæða fyrir heilsu fólks, þá sérstaklega viðkvæma hópa eins og börn, eldra fólk og fólk með undirliggjandi sjúkdóma? Hvers vegna telur Alþjóðaheilbrigðisstofnunin að léleg loftgæði séu eina mestu ógn mannkyns? Áhrif svifryks á líkamann í loftinu sem við öndum að okkur eru margs konar. Þetta eru síbreytilegar agnir sem eru annaðhvort á föstu formi eða eru vökva og þær eru flokkaðar í gróft svifryk og svo fínt. Og til viðmiðunar eitt korn af fínum fjörusandi 90 mikrometrar, þannig að þetta eru náttúrulega agnir sem eru örsmáar og minna svifrykið bara kemst inn í öndunarfæri manna, læðist niður í lungnaberkjur, setjast þar að, frásogast jafnvel í blóðrásina. Þannig að svifrykið ekki bara heilsuspillandi fyrir lungu, hjarta og æðar heldur ferðast agnirnar í gegnum alla blóðrásina. Meira að segja hafa þær fundist í fóstrum. Rannsóknir sýna að útsetning fyrir svifryk getur valdið bólgum í höfði, leitt til sjúkdóma eins og Alzheimers og elliglappa, getur haft áhrif á þroska barna og valdið öndunarfærasjúkdómum. Og börn eru sérstaklega viðkvæm fyrir svifryki og eru útsettari en fullorðnir. Það finnast 2 til 4 sinnum meira magn í svifryki í öndunarfærum barna heldur en fullorðinna. Þannig að okkur hér inni meðal annars ber rík skylda til þess að vernda heilsu barna. Vernda heilsu barna og svifryksmengun getur hamlað þroska þeirra. Og þess vegna þeim haldið inni þegar loftgæðin fara af grænu.
Á heimasíðu Umhverfisstofnunar er hægt að kalla fram upplýsingar. Mjög gaman fyrir þau sem eru gagnanördar. Og ef við horfum hérna 10 kjörtímabil aftur núna, þetta kjörtímabil, þá má sjá skýrt mynstur þegar hérna í þeim tilfellum þegar loftgæðin fara af grænum. Og þessi kjörtímabili hafa loftgæðin farið í 132 daga á gult, 22 daga á rautt. Þannig í 22 daga hefur fólki og börnum og eldra fólki verið haldið heima, inni, ekki fara út að hreyfa sig, ekki vera úti, ekki hjóla. Og á hvað kostnaði lífsgæða er þetta? Ég velti því fyrir mér. Já, það er bara þannig, sko. Eru þið þess, eða? Veitu, tölvan er hérna að svíkja mig. Borgarfulltrúarnir voru Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokks hafa verið tíðrætt að þrífa oftar og sópun og þrif geta gert gagn. En það er líka ákveðin forvörn í því að fjalla hérna úr götukantanum sem að getur alveg verið og tíminn sem tekur að sópa allar helstu götur hérna getur tekið marga vikur eins og við þekkjum á vorin. Þetta er pínu flókið þegar þú ert með 40% bíla umferðar á negldum dekkjum og maður spyr sig hvenær á að þrífa, hversu ofta á að gera á hverjum degi. Við erum að tala hérna 100 milljóna ef við ætlum að fara í þá leið sem borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir var að ræða hérna áðan. Besta leiðin er auðvitað að draga úr uppsprettu. Það er að minnka umferð og draga úr henni. En ekki bara sópa og kaupa einhvern hreinsibíl. Sem dæmi, þá eru 40% bíla á negldum dekkjum og heilu, ef maður reiknar, þá er þetta má gera ráð fyrir að 191 tonn berist út í andrúmsloftið frá bílum á negldum dekkjum. Hvað finnst ykkur það? Eigum við að sópa þetta bara á, einni viku eða? Þannig að mér finnst þetta pínu svona skrítin nálgun að halda það að það sé bara leysa allan vanda að sópa eða þrífa götur þegar það er verið að rykbinda og rykbindaefni það bara kláraðist af því að aðstæðurnar voru svo slæmar. Á sama tíma mun umferðin bara halda áfram að fjölga. Við munum bara, okkur fjölgar áfram. Fleiri bílar mæta á göturnar, ár frá ári, eykst umferðin jafnt og þétt og með hverjum 4.000 nýju íbúðum þá bætast við 3.000 bílar. Þetta er bara margfeldið þetta upp. Þetta bara er ótrúleg staða sem við erum komin í og aftur er það uppsprettan. Hvaðan kemur uppspretta svifryks? En við höfum val. Við getum dregið úr notkun nagladekkja, við getum stýrt umferð, við getum lækkað hraða, við getum stýrt almenningssamgöngur og virka ferðamáta, við getum gripið til aðgerða strax, ekki bara seinna, því staðan á stundinni núna. Og markmiðið er einfalt, það er að fækka dögum sem fara á gult og rautt eins og við höfum upplifað núna á þessu ári ítrekað og ég meina til mín bara, ég fekk bara skilaboð frá fólki, börnum, foreldrum barna sem voru að halda börnunum sínum innan því að þau bara gátu ekki andað og pústir, astmapústin bara virkuðu ekki. Fólk var með hausverk, var með flensulík einkenni, dag eftir dag og rykbindaefni bara kláraðist af því það var verið að reyna að rykbinda göturnar. Ég bind vonir, forseti, við það að þessar tillögur og umhverfis- og skipulagsráð komi með einhver bara raunverulegar lausnir, sanngjarnar og við förum bara að tala tæpitungulaust stöðuna eins og hún er. Því við viljum ekki tryggja og búa þannig hnútana að komandi kynslóðir búi við skertari lífskjör, skertari lífsgæði, heldur en við sem sitjum hér í þessum sal. Við viljum nefnilega borg fyrir fólk, ekki fleiri bíla, reynum að draga úr þeim. Fleira fólk, færri bíla og hreinna loft. Takk.
Borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst það borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég vil þakka Söru Björk borgarfulltrúa fyrir mjög tilfinningaþrungna ræðu. Alls ekki til þess að gera neitt grín af því að loftgæði skipta máli. Ég vil bara aðeins halda nokkrum hlutum til haga. Í 3 ár hef ég nefnt það inn í umhverfis- og skipulagssviðið, ekki bara út af hún að tala rykbindingu. Það ljóst að rykbinding gerir eitthvað gagn, en við höfum talað fyrir því og tölum fyrir því í þessari breytingatillögu að kaupa sérstakann ryksuðubíl sem virðist vera hjá sviðinu ekki áhugi að gera, og ég spyr mig bara af hverju. Bara, þú veist, þetta lágmarkskostnaður. Nei, við skulum freka fara í að breyta lög, og þá vil ég koma að þessum seinni punkt hjá Söru. Hvar höfum við stjórntæki til þess að hamla umferð þótt það sé í einhverjum lögum? Hvernig ætla það að fara að því? Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir. Já, þetta bara forseti, þakka borgarfulltrúanum fyrir andsvarið. Ég get bara tekið undir með honum þessar áhyggjur. Og þetta svona samfélagslegt verkefni. Þetta ekki bara verkefni Reykjavíkur. Þetta er líka höfuðborgarsvæði. Þið bara fylgist með loftgæðunum á heimasíðu Umhverfisstofnunar. Og við þurfum bæði hér í þessum sal og pólitíkin og við sem samfélag, sem foreldrar, sem skólasamfélag, sem íþróttasamfélög, við þurfum að taka þetta bara föstum tökum. Og þess vegna þessi tillaga meirihlutans, hún bara liður í því að halda áfram samtalinu og umræðinu og halda þessu bara áfram. Vegna þess að þetta mun bara versna, og ef að veðurfarsskilyrðin eins og þau eru búin að vera núna, þá verður þetta bara flókið. Því að við viljum ekki bera ábyrgð á að skaða heilsu íbúa Reykvíkinga. Við þurfum að standa að vörðu það. Borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir hefur lokið við að svara andsvari, og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sitt svar við ansvari. Við erum öll sammála það þarf alltaf að gera betur varðandi með loftgæði. Þessi tillaga sem að meirihlutinn að leggja til, bara góðra gjaldaverður, en við erum að koma með breytingatillögu sem bara beinlínis bætir inn í tillögu þeirra einhver, hvað maður segja, bara stutt og auðveld aðgerð sem fljót afgreitt. En það hefur ekki verið vilji til þess að gera það innan sviðsins, þannig að ég myndi bara hvetja ykkur til þess að samþykkja okkar breytingatillögu, þannig að við getum farið strax í rót vandans. Prófa eitthvað nýtt, því að hitt mun taka allt of langan tíma. Borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, og þá komið að andsvörum hjá borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni. Forseti, mér langar bara að spyrja borgarfulltrúan Söru Björgu Sigurðardóttur hvað hann vill gera, eða hún, Sara, borgarfulltrúi, vill gera. Við höfum alveg séð ýmsar tillögur. Nákvæmlega, hvað vill borgarfulltrúinn gera sem í valdi borgarstjórnar að gera til þess að draga úr svifryki? Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tala það í ræðu minni. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, afsakaðu framhleypnina í borgarfulltrúanum. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson biður borgarfulltrúa Söru Björgu að útlista þetta nánar. Ég talaði það í ræðu minni. Ég talaði að lækka hraðan, draga úr umferð, sem helsta uppspretta
svifryksmengunar í borginni leitast við leiða í að takmarka og minnka notkun næklatækja sem ein helsta uppspretta svifryksins. Auka og bæta almenningssamgöngur sem að meirihlutin að gera. Fjölga leiðum til vistvætna samgangna eins og að leggja hjólastíga. Þannig að þetta allt á dagskrá. Við þurfum bara aðgerðir þegar að loftgæðin eru komin á gult eða rautt. Annað en að skerða lífsgæði þeirra sem að síst skildi. Borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka fyrir svarið. Draga úr umferð, já. Það eitthvað sem svona dálítið snúið að gera en gerir liður í því að bæta aðra kosti eins og almenningssamgöngur. Þannig að lækka hámarkshraða, það þarf að vinna það með lögreglunni og vegagerðinni. Þetta aðalega stoppvegir, þannig að það þyrfti aðkomu ríkisins, þannig að það ekki beinlínis bara á borði okkar að gera það. Það er viðamikið verkefni að ná sátt slíka aðgerð, þannig að það ekki hægt að gera það með pennastyrki hér. Ég heyri ekkert enga eina sérstaka aðgerð sem að borgarfulltrúi getur gripið til hér nema þá bara halda fram að byggja upp almenningssamgöngur sem langtímaverkefni. Það engin skammtíma lausn sem að ég heyri hana nefna og ég ekki að gagnrýna fyrir það. Ég veit þetta langtímaverkefni og stórt og viðamikið en ein skammtíma aðgerð sem að gæti gagnast væri að kaupa ryksugbíl sem myndi þrífa það mesta á þegar að koma gráir dagar svona til að leggja eitthvað gott til. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þar svarar andsvari borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, borgarfulltrúin fannst svarið mitt ekki nægilega skýrt. Jú. Já, en þú vildi meira. En ég ætla bara, mér langaði að segja skammtíma aðgerðir eða aðgerð sem gerir strax í rauninni að biðla, eins og borgin hefur að gera, biðla til fólks að vinna heima þegar það koma svona toppar sem að sumir gerðu. Það líka, væri þetta gott ef að regluverki myndi bara heimila og borginni sem að vonandi verður hægt að bara ákveðni bílar verði bara með ákveðin bílnúmer bara sitja heima með deili bílum. Við þurfum einhvern veginn að hugsa út fyrir kassan þegar við fáum svona endurtekin aðstæður sem að loftgæðin fara á rautt eins og við vorum að upplifa hér fyrir vetur. Borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu og lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Það bara 1 mínútu. Hvað þarf að tala hratt? Það ekki að bíða að þangað ljóð. Jú, hárrétt. Ágæti forseti, já, þetta allt svo mikið vesen. Nennum við eitthvað að gera þetta. Getur ekki bara þessi ryksugubíll leyst allan vanda í eitt skipti fyrir öll? Stuttasvarið nei. Framsókn svo uppgefin á verkefnunum, hún ræður ekkert við þau. Ekki raskat, afsakið, með leyfi forseta, ekki raskat. Nennir ekki að bæta loftgæði í borginni. Forseti biður borgarfulltrúi að sýna kurteisi í máli sínu. Já, ég bað leyfi forseta. Forseti heimilar ekki leyfi til þess að tala með dónalegum hætti í ræðustól. Gott og vel, ræður ekki bossalega við þessi verkefni. Breytingatillaga Framsóknar sem liggur hér fyrir, hún bætir engu við nema þá einu tilteknu atriði sem Framsókn telur að allt geti leyst í þessum efnum og allt verið þá gott. En eins og tillagan sem liggur fyrir borgarstjórn og hvernig hún orðuð, þá allt undir en ekki eitthvað eitt. Og þannig þarf þetta að vera því að bætt loftgæði og krafan heilnæmt loft kallar margar ólíkar aðgerðir og ég ætla því að leggja til að þessi breytingatillaga verði felld.
Eins og staðan núna þá er verið að skoða hvort það sé eitthvað tæki eða eitthvað annað erlendis. Það er víst ekki mikið í boði, en það er kannski eitthvað sem að hægt er að kaupa hingað til Íslands sem að getur enn betur sópa götunar. Og að því að hér hafa borgarfulltrúar hvað sé hljóðs og sagt, af hverju getum við ekki bara sópa miklu meira? Svarið við erum að sópa miklu meira. Kostnaður hefur rokið upp, sérstaklega í vetur, að það er verið að gera meira. Og þetta hefur komið fram, bæði hér fengum við kynningu í umhverfis- og skipulagsráði, þetta hefur líka komið fram í fjölmiðlum. Það er nefnilega snúið, veðráttan hérna er snúin og til þess að bregðast við loftmengun á þessum dögum, þá kallar það ólíkar aðgerðir. Þannig að borgin sér auðvitað að hreinsa og rykbinda hjá sér, náttúrulega að undanskildum þessu stofnbrautum sem að Vegagerðin sér en þar myndast einmitt mesta mengunin, svo það sé líka sagt. Það er bara þannig að við þurfum að ráðast að rót vandans. Ýmislegt sem að eykur á mengun er til dæmis gamalt malbik sem að þyrlast upp, umferð þungra, vinnuvéla, nagladekk og mikið fleira. Og það kallar auðvitað margþættar aðgerðir. Það er það sem að við í umhverfis- og skipulagsráði ætlum að skoða. Þannig að eins og að því að Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi mætir hérna inn í salinn, þá skal því haldið til haga að það er búið að þrífa mjög mikið, einmitt í vetur og kostnaðurinn hefur aukist og við sjáum fram að hann eykst enn frekar. Þannig að það búið ekki einungis það sem við höfum sett okkur að eru svona regluleg þrif, heldur hafa líka farið fram auka þrif eftir þörfin. Þannig að það er ekki rétt að göturnar séu ekki hreinsaðar. 85. grein umferðarlagana, ég hvet alla borgarfulltrúa til þess að lesa hana, að þá getur veghaldari í samráði við lögreglu og almannavarnanefnd þegar það á við takmarkaði að bannað umferð vélknúinna ökutækja með leyfi forseta stundarsakir á vegi sem hættulegur er vegna skemmda eða öðrum orsökum þar til viðgerð er lokið á hættulega hjá og svo heldur þetta áfram og þá er nefnt einmitt loftmengun. Þannig að ekki eru bara vondir vegir hættulegir, heldur er loftmengun líka hættuleg og þetta höfum við farið yfir. Auðvitað getum við bara sópa götunar, en hvað eigum við að gera við ósýnilegu mengunina? Hvernig eigum við að grípa hana? Jú, við þurfum að grípa til annara aðgerða en bara að sópa. Þannig að fyrir utan það bara að krefja þá sveitarfélögin og þess að ríkisstjórnum einhverja vætutíð með góðu og illi þá þurfum við margar ólíkar aðgerðir. Og það er það sem að þessi tillaga gengur út á. Það er að senda til umhverfis- og skipulagsráðs sem eru auðvitað sérfræðingar í þessum málum til þess að taka allt það saman sem vel er gert, sem að hægt er að gera með snjall ljósastýringum, með snjöllum umferðarmerkingum, með hvatningu að vera heima á gráum og gulum dögum eða eitthvað slíkt, eða einfaldlega með því að takmarka umferð og banna nagladekk. Allt er í boði. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, það er Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil nú bara fagna þessari umræðu sem ég held að sé mjög gagnleg og þetta er akkúrat umræðan það sem borgarbúar eru að óska eftir bara þessa dagana að við séum að sinna betur en mér fannst bara mörgu spakmæli falla á báða bóga og ekki síst frá henni Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa. Og ég var bara, og mér er stakt góð ábending með hennar ríksúgubíl, ég hef séð að erlendis að þetta eru orðnir miklu stærri og fullkomnari bílar en við yfir að ráða. Þannig að, og ég var hissa bara að borgarfulltrúinn skildi ekki taka betur í þetta en bara vitni því að ég hefði haldið að hann svona sem fulltrúi VG og þar sem er arftaki Sósíalistaflokksins og þar Kommúnistaflokksins ætti að taka vel í svona hugmyndir því að þegar framsóknarmenn lýst þessu þá datt mér náttúrulega bara strax í hug rússneskur verksmiðjutógari sem náttúrulega ríksugaði hér upp landhelgina í gamla daga eins og sumir muna. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar og svar, þá ansvari borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir.
Forseti, já, þegar borgarfulltrúinn setur þetta í þetta samhengi þá auðvitað mun ég endurskoða afstöðu okkar til þessara breytingatillögu. Nei, djók. En að öllu gamni slepptu að þá vildum við einmitt hafa hana opna til þess að vera ekki með aðal fókusun á eitthvað tiltekið eins og ég fór hérna yfir í ræðu minni og við getum auðvitað verið með langa upptalningu í þessari tillögu. Það á að skoða nagladekk, það á að skoða hraðatakmarkanir, það á að skoða loka hverfum, það á að skoða númeraplötur, þú veist, endastaf á númeraplötum og einhverjum tiltæmum. Við getum verið með endalausa upptalningu en málið var að við vildum setja fram nokkuð opna tillögu því að við þurfum að nálgast þetta verkefni með opnum huga og ekki hugsa að einhver ryksögubíll sé bara barbabrellan, að það sé bara málið. Þá erum við ekki, þá erum við ekki með verkefni með hugan við önnur ráð, þannig að svo það sé sagt. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir á að meðan að borgarfulltrúar eru með orðið þá eru þeir einir með orðið. Veitir ansvar öðru sinni, þá telst ansvarum lokið undir þessa ræðu og tekur næst til máls borgarfulltrúan Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ég þarf að fá mig. Ágæti forseti og borgarstjórn, að því við vorum að tala svalinnar heima hjá mér og hvað ég var duglega að þrífa þær núna fyrir nokkru vikum og hvað fylltust margar fægiskóflur. Málið er að ég sópaði þær ekki bara í frosti, by the way, hvar ég stóð á inniskórnum í úlpunni minni að sópa svalana mínar og þrífa gluggana. Ég skúraði þær líka og það er ekkert mál að þrífa götur og skúra þær í frosti. Eins og það var ekkert mál að þrífa götur og þrífa svalana mínar og skúra þær þótt að væri frost. Þetta er bara afsökun. Af því það sem þessi meirihluti er eina sem hann virðist vera að afkasta og hefur einhvern veginn afkasta síðustu árin eru bara afsakanir og frumlegheit í afsökunum. Ótrúlega góð í að afsaka sig þessi meirihluti en verrið að framkvæma hlutina. Og þess vegna erum við hér í raun og veru. Við erum ekki að tala við erum að rífast það. Ég er á þeim stað hér í mínu pólitíska ferli að vera grátbiðja borgarstjórnarmeirihlutann að þrífa götunar oftar. Þetta eru bara málin, stóru málin hér í borgarstjórn. Hvaða steypa er þetta? Herru, ok, allavega, en allavega, að því að svo getur mann nefnilega líka, það er eitt þó sem hefur verið gert og það er búið að uppfæra svona rauntíma upplýsingar varðandi til með götuþrif og þannig ég gæti bara flett upp hvenær gatan í mínu hverfi var seinast sópuð og annars staðar í borginni og það var bara í október í fyrra. Síðan þá eru liðnir margir mánuðir. Þannig þegar hér er spurt hver ofta á að þrífa allan ársins hring. Það er svarið. Allan ársins hring. En þá er borið fyrir sig kostnaði. Já, það er svo dýrt, viljið eyða peningum í það? Já, við viljum eyða peningum í það. Ég vil eyða peningum í það að sópa oftar og moka oftar og þrífa oftar og skúra oftar. Mér finnst bara mjög mikilvægt, mér finnst að vera ákveðið bara svona stolt atriði, ég vil vera stolt af því hvað götunar eru hreinar í borginni hvar ég bý. Það er bara, mér finnst það bara mjög mikilvægt, nákvæmlega eins mér finnst mikilvægt að búa á hreinu heimili og þrífa það og sópa það, bæði fyrir og eftir partíhald. Leyfa ykkur að læðast inn á skónum þegar þess þarf, ég ætla bara að þrífa gólfin hjá mér, nákvæmlega sem ég vil alltaf þrífa götunar hjá mér. Heyrðu, en staðan er alltaf þessi, það þarf alltaf að spara í þjónustunni. Nei, við skulum láta bara, íbúarnir eiga bara aðlaga sig að okkar þjónustuleysi, aldrei eigum við að auka þjónustuna til þess að aðlaga okkur að þörfum íbúa. Vandanum skulum bara ýtt á íbúa. Jú, þeir ættu bara helst að hætta að keyra og ef ekki, þá ættu þeir bara að banna nagladekk. Hvernig væri að banna bara svifryksmengun? Hvað myndi þá gerast? Ef við myndum alltaf bara búa til lög sem myndi banna bara það að væri þetta magn af sóti og drullu á götunum, myndi þið þá loksins fara að byrja að sópa eða skúra? Mætti þá kaupa hann að blessa ryksugjubíl? Einn lítil helvitis ryksugjubíl, afsakaðu orðbragðið. Nei, það má ekki bæta þjónustuna hérna, sama hvað. Heyrðu,
Svo er það svo fyndið, vegna þess að það er verið að tala að það sé nú bara ekkert mál að hætta með nagladekkin og til þess að leiðrétta þessa rangfærslu sem kom hérna fram hjá einum borgarfulltrúa meirihlutans. Það er aðeins eitt land sem að bannar nagladekk í Evrópu og það er Þýskaland. Enda eru Þýskaland sko kónganir í vegumhirðu. Þú veist, það er bara, göturnar eru svo hreinar og fínar að það er hægt að sko, það eru hreinn og fínni en stofugólfin hjá mér væntanlega. Enda er ég með hellinga úlingum sem hlaupin á skónum. En ég að segja ykkur það að það er ekkert skrítið að ef þú ert með það góða þjónustu að það þarf á vegunum, það góð þrif, það góðan snjómokstur að það þarf ekki nagladekk, þá er ekkert mál að vera ekki á nagladekkjum. Og viti, ég prófaði þetta sjálf. Ég ákvað þegar ég var nú byrja hér eftir að þurfti að hlusta á ræðurinn af borgarstjórnar meirihlutanum, þá var ég bara, herðu, nú skal ég prófa að komast leiðar minnar á heilsársdekkjum. Og viti hvað gerðist? Það var ekki mokaðir göturnar, það voru ekki mokaðir. Þannig ég lendi oftar en einu sinni, oftar en tvisvar, oftar en þrisvar því að vera einhvers staðar á mínu fínu heilsársdekkjum í brekku og byrja að renna á næsta bíl og þurfa að stýra mér upp á gangstétt. Og eftir það sagði ég bara, herru, þetta er bara ekki hægt og fór á mín nagladekk. Sveita tútan sem ég er. Ég bara sá að borgin var ekki fær. Það enda er ekki mokað hérna. Þú veist, þannig að rótin er alltaf svo sama. Það er bara þjónustuleysið. Hvernig væri bara að bæta þjónustuna? Það er sem við erum bara að berjast fyrir hérna, sko. Þú veist, það eru ekki flóknara en það. En nei, það er alltaf sama að segja. Íbúar eiga bara aðlaga sig á þjónustuleysi þessa borgarstjórnarmeirihluta, en ekki borgin aðlaga sig að þjónustu þörfum íbúans. Íbúar eiga bara hægt að ferðast, íbúar eiga bara að breyta sér, en aldrei eiga við að breyta þjónustunni svo hún hendi betur íbúum. Ég vil gera auðvitað, ég vil bara þrífa göturnar, ég vil ryksuga þær, ef Framsókn leggur það til, frábært, en þetta gengur ekki lengur. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti minni borgarfulltrúa á að virða tímamörk sem gefin eru í ræðu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veitir þá ansvar borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, langaði að þakka borgarfulltrúanum Ragnhildi Öldu fyrir svakalega eldræðu. Ekkert mál að þrífa göturnar eftir nagladekkin, 40% bíla á nagladekkjum og borgarfulltrúin vill bara verja milljarði kannski. Hvað tölu vill borgarfulltrúin sjá? Borgin verður núna rúmlega 1,3 milljarði í gatna, viðhald gatna, og þegar það er 40% bíla á nagladekkjum sem spænum göturnar, sérstaklega í ferðinu, þá spænist upp gatnakerfið hraðar. Við erum með milljarð cirka í snjómokstur. Borgarfulltrúin, það lætur líka við að það líti þannig út að borgarfulltrúin vilji 2 milljarð. Hvar ætlar borgarfulltrúin að taka þann milljarð? Selja Carbfix? Einskiptis sölur úr orkuveitunni? Hvar sér borgarfulltrúin sér fyrir að taka peningana? Sara Björk Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti. Forseti, ég held að það kannski komið glögglega fram hérna í spurningu ágæta kollega míns að ef við eigum ekki til milljarð til þess að bæta götuþrif hérna í borginni, þá er sannarlega rekstur borgarinnar í tómu tjóni, sko. Þú veist, það er nefnilega málið. Þannig að annarkvort er rekstur borgarinnar það slæmur að við getum ekki þjónustað íbúa eins og eiga skilið, eða þá að hann er bara í góðu lagi og við ættum alveg að geta fundið milljarð í götuþrif. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, væri það góð ráðstöfun á almannafé að þrífa götur borgarinnar á veturna á sama tíma og 40% bíla keyra á nagladekkjum og moka upp nýju svifryki leið og eða búið er að þrífa? Eða væri hagstæðara að reyna aðrar leiðir eins og að draga úr umferð, lækka umferðarhraðann og notast kannski við hagrænar aðgerðir til þess að stýra umferðinnar og fá kannski bara forgangsröðina fyrir strætó og verja þá milljarðinum í aðra hluti?
Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, það er eins og kom fram í spurningunni hér, 40% greinilega keyra á nagladækjum og það er þeir sem borga þennan pening til okkar. Þannig að meðan að þessi meirhluti vill ekki bæta þjónustuna meðal annars allan ekki sjálfur splæsa í betri almenningssamgöngur eða fjölga sjálfur séragreinum eða og svo framvegis, þá finnst mér það bara mjög ódýrt að fara og segja já en þið eigi bara að hætta, þið 40% íbúa sem að þurfi að nota nagladekk vegna þess að göturnar eru ekki nægilega vel að mókaðar hérna, þið eigi samt bara að breyta ykkur svo við getum nota ykkar peninga í annan að þjónusta ykkur. Þrífum bara göturnar, mókum það bara, fjölgum svo sannlega líka séragreinum, mér finnst það bara frábær hugmynd. Og bætum almenningssamgöngur, mér finnst það frábær hugmynd. Fjölgum bíllausum dögum með því að bæta þjónustu við fyrirtæki og gera þeim auðveldara að hafa fólk í fjarvinnu. Frábær hugmynd. En við þurfum samt að þrífa göturnar og ég veit bara að gera það. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá andsvar Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti. Það er þannig að oftar hefur þurft að hreinsa götuna núna á undanförnum mánuðum en ráð var gert fyrir. Og þess vegna kemur kostnaður við göturhreinsun til með að hækka. Við gerum ráð fyrir tæplega 350 milljónum í þetta hefðbundna sem er áætluð sem sagt í göturhreinsun á hverju ári og það er miðað við að það sé sem sagt hreinsað þrisvar, það verða allar sópaðar þrisvar sinnum að undanskildum húsagötum. Þær eru sem sagt sópaðar tvisvar, vor og haust. Svo eru allar götur þvegnar einu sinni á ári og það er gert á vorin en húsagöturnar eru ekki hreinsaðar á sumrin eins og fjölfarnar leiðir. Ok, allt í lagi. Ég bara hlakka til ef Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir tekur við borgarsjóð og tæmir hann í þrif og götum sem eru hreinar. Það myndi skemmta mér. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar og svara þá ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, það væri auðvitað mjög, það kannski segir allt sem segja þarf ef að borgarsjóður er orðinn það rýr, það bara fátæklegur að það bara myndi setja hann á hausinn að þrífa kannski 4 sinnum eða 5 sinnum á ári. Er það grínast eða? Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ekki skynsamlegt og ekki hagkvæmt að gera eitthvað umfram það sem að þarf. Að þrífa í sífellu hreinar götur. Ég veit ekki, það hlýtur að þurfa að liggja fyrir einhvers konar verkáætlun það sem þarf að gera hverju sinni og það eins og hefur komið fram hérna í dag að þá er það ekki bara svo að með því að hreinsa þessar götur að þá losnum við loftmengun. Borgarfulltrúin hlýtur að þurfa að átta sig á þessu. Að það er ekki bara það að sópa götur eða þrífa þær sem að sporna gegn loftmengun í Reykjavík. Það er margt annað sem þarf að koma til og þetta er eiginlega orðið hálf kjánalegt. Þannig að ég ætla ekki að taka þátt í þessu meira að sinni. Þessari helvítis vitleysu. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, taldum hvað er kjánalegt. Fyrir að fyrsta er annarkvort ekki til neitt peningur hérna að því að milljarður úr borgarstjóri í götuþrif myndi setja hann á hausinn. Það er það sem hefur komið fram í máli borgarfulltrúa meirhlutans. Mér finnst bara, við myndum vera að taka greinilega við mun verra búi en ég vissi að þetta væri slæmt en ég vissi ekki að þetta væri svona slæmt. Herru, svo er hitt sem er það að tala, það er líka búið að koma fram hérna í máli margra fyrir það fréttamanna og allra, hversu skítugar göturnar eru. Þannig við erum ekki svona að tala um það að þrífa hreinar götur, við erum að tala um það að þrífa óhreinar götur, annars værum við ekki að tala um að þrífa þær oftar. Þú veist, þannig að það er staðreynd, eins og allir vita, að
Vissulega verður til svifryk með einum öðrum hætti. Við vitum alveg hvernig það verður til, en það staðreynd að ein bara skilvirkasta leiðin til þess að skera það niður, þannig að það ekki að valda hérna ótímabærum dauðslátum eins og nefnt var hérna, bara með götuþrifum. En nei, það bara má alls ekki þrífa götunar oftar en 2 í venjulegum húsagötum og 3 í öðrum götum á ári. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum lokið undir þessari ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti og borgarstjórn, aðrir áheyrendur. Ég held við séum alveg öll sammála um það að svifryk í borginni ákveðið vandamál. Og ég heyri hér í dag töluvert rifist það hvað þessi heimskulegt að við skulum ekki bara þrífa upp þetta blessaða ryk. Og það má alveg vera að það mætti gera meira í því að þrífa það upp. Ég veit að almennt hefur umhverfis- og skipulagssvið metið það sem svo að rykbinding sé áhrifaríkasta leiðin til að vinna gegn þessu ryki þegar það safnast upp, en bæði getur að verið erfitt þegar frost kemur og fer og svo kláraðist rykbindi efni á landinu nýlega, eins og ég skil það. En kostnaður við götuþrif hefur aukist töluvert meira og eins og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi fór hér yfir, núna að tala um 3 skipti á ári, þar sem að göturnar eru sópaðar, 2 skipti fyrir húsagötur og svo þvegið einu sinni á ári. Þannig að það ekki eins og þetta sé ekki gert. Það bara, göturnar eru alveg þrifnar, alveg sópaðar. Ég held að ef við værum með 4 skipti þá væri Sjálfstæðisflokkurinn alveg jafn reiður yfir því að skiptum væri ekki 5 og ég held að ef það væri 5 þá væri þau alveg eins reiður yfir því að skiptum væri ekki 6. Gallinn nefnilega að svifrykið verður alveg rosalega hratt til. Það bara komið örfáum dögum seinna og ef við ætluðum að vera í því að bara sópa allt svo hratt að það fyndist ekki fyrir þessu bara dag frá degi, þá værum við að tala um alveg galinn kostnað. Ég ekki að tala um 1 eða 2 milljarða og það heldur ekki þannig að við fáum synjun á debitkortið ef við aukum kostnaðið 1 milljarð en við getum farið niður fyrir 0. Og ég held að það sé ákveðið einsdæmi að fjárhagslega íhaldsamir flokkar skuli tala eins og 1 milljarður sé nú bara ekki neitt og við ættum bara að hendi það jafnvel þó að við vitum ekkert hvort það dugi til að leysa vandann. Ég held að við þurfum að reyna að vera skynsöm í því hvernig við notum peninga, hvort sem við erum sammála umfang vandans eða hvaða leiðir séu bestar. Við hljótum að geta verið sammála um það að það myndi engin ábyrgur stjórnmálamaður henda bara milljarði eitthvað mál vitandi ekkert hvort það myndi duga til þess að leysa það sem að væri verið að reyna að leysa. Ég veit af þessari tillögu Framsóknar ryksugubíl. Mér finnst hún skemmtileg. Þetta svona eins og Andabær myndi leysa málið, hringi Georg Gírlausa og fá Andrés Önd til að keyra bílinn. Nei, ég er að djóka. Ég veit að þessi bílar geta alveg dugað. Þeir eru notaðir erlendis og þeir eru fínir. Ég stóðst ekki mátið að fara í smá. En ég held samt að þeir séu sennilega frekar dýrlausn á þess að vita tölurnar. Ég held að 1 bíl gæti verið sent ákveðin skilaboð, verið ákveðin ímyndarlausn, en ég held að hann væri lengi að þræða allar götur borgarinnar. Ég veit ekki hvort það myndi hafa svona kannski raunveruleg áhrif á magn svifryks í borginni frá degi til dags. Ef við ætluðum raunverulega að breyta stöðunni þá myndum við örugglega þurfa að kaupa nokkra eða að fara í eitthvað útboð á þessu verkefni og það geti alveg endað í töluverðum kostnaði ef við ætluðum að láta ryksauga göturnar það ört og reglulega að það virkilega héldi þeim hreinum. Og við verðum örugglega að tala um verkefni af svipaðri stærðargráðu og vetrarþjónustunni ef ekki stærra. En mér það alveg að meinalausu að það sé skoðað og hvort þetta sé góð aðgerð til viðbótar það sem við erum að gera. Ég held að það sé bara fínasta mál. Ég ætla ekki að samþykkja hana hér og nú eða bætinni við tillögunum sem við erum með. Mér væri það meinalausu að þetta verið skoðað af alvöru í umhverfis- og skipulagsráði. Ég veit ekki betur en að það sé tillaga frá Framsókn sem að verður skoðuð þar. Almennt séð þykir mér að snjallt þegar að ræða þrálát vandamál að vera ekkert endilega bara föst í því að takast á við einkennin. Einkennin geta verið hundleiðileg en sumir sérfræðingar tala um að það geti verið gagnlegt að skoða líka orsök vandans. Ég held að það sé einhver merki dæmi þess í mannkynssögunni að það sé auðveldara að leysa mál með því að fara í það heldur en með því að þráast við að taka bara á einkennunum. Ef ég væri
á spítala og mér blæddi svo mikið að það flæddi öll gólfin, sem notabene eiginlega gerst einu sinni, þá myndi ég samt frekar vilja að læknirinn færi það að binda sárið heldur en redda sér betri fötu og moppull að hreinsa upp blóðið. Og ég held að það gildi alveg líka þó sem að vera að ræða stíflu sem að vera að flæða í gegnum eða eitthvað svoleiðis, við varum ekki beinlínis í lífshættu af blóðsúthellingum. Að þegar að ræða bara vandamál þar sem að flæðið af því sem vandamál meira en svo að maður hafi undan að taka við því, þá vill maður kannski mögulega skoða það hvort að maður geti dregið eitthvað úr flæðinu. Það ekki? Komu of margir gráir dagar og grunn ástæðan fyrir því hvað að koma margir gráir dagar að það of mikið af bílum sem eru of þungir, keyra of hratt og lykilatriði í of háu hlutfalli eru þessi bílar á nagladekkjum. Nagladekk eru svo rosalega úr öllu samhengi mikið áhrifavaldur í svifryksmengun miðað við alla aðra þætti. Það skiptir meira máli hvort að bíll á nagladekkjum heldur en hvort að hann sé 1,5 tonn eða 10 tonn. Og sá veruleiki getur verið að sé ekki eitthvað sem við breytum í grunninn. Augljóslega eru einhverjar hugmyndir hluti sem við getum gert, eins og borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda lagði til hérna áðan að við getum bannað nagladekk og sett upp vegatálma við borgarmörkin, sem ég kannast ekki við að aðrir en hún hafi verið að hugsa sko. Við hljótum að mega kanna það, hvort það sé eitthvað hægt að draga úr orsök vandans án þess að við séum þar með komin í boð og bönn og bara spark út öllum sem sé ekki með lögheimili í Reykjavík og ég veit ekki hvað hérna. En það getur ekki talist ósanngjarnt að vilja skoða það hvort það sé eitthvað hægt að draga úr svifryksmyndun. Ég neita að taka þátt í samtali á þeim forsendum að ef ég vilji skoða það þá sé ég bara einhvers konar afsprengi Adolfs Hitler eða eitthvað, ég veit það ekki. Ég hef ekki talað fyrir því að nagladekk séu bönnuð. Mögulega má samt stilla því þannig af að þau sem telja sig þurfa nagladekk og búa þannig til meira svifryk sem kostnaður fyrir samfélagið, svokallað allaratap, greiði eitthvað ákveðið gjald fyrir það. Það væri bara leið til að takast á við markaðsbrest sem bara frekar algeng aðferð í hagfræðinni. Ef að atferli einstaklings býr til kostnað fyrir samfélagið sem að hann finnur ekki sjálfur fyrir nema brotabroti af, þá getur verið leið til þess að takast á við það fyrir hið opinbera að búa til einhvers konar hvata sem að lætur þann sem að býr til samfélagskostnaðinn að minnsta kosti finna fyrir því að hann sé að búa til kostnaðinn og það getur gefið honum þann hvata að draga úr þeirri hegðun ef hann á þess kost, en gefur honum líka leyfi til þess að búa til kostnaðinn ef hann greiðir fyrir það ef hann telur sig þurfa það. Þannig að fólk sé ekki á nagladekkjum bara að því bara, en ef þau teljast þurfa það til að vera örugg eða því að þau eiga oft leið út á land eða eitthvað svoleiðis, ekkert mál, bara eitthvað smá gjald fyrir það, whatever. Ég er samt ekki einu sinni að leggja það til, bara svo það sé á hreinu. Ég bara að segja það nærtækara heldur en eitthvað bann. Það eitthvað sem mætti skoða. Það sem við erum að leggja hérna til að það verði skoðað hvað við getum gert til þess að draga úr svifryksmyndun, sérstaklega kringum gráa daga. Mögulega getum við verið með eitthvað eins og var talað að hægja á umferð eða að ákveðin bílnúmer væru í hvíld ákveðna daga, ég veit það ekki, en það getur ekki talist brjáluð ósanngirni að reyna að draga úr orsök vandans. Það getur ekki talist bara sturlun að stilla því þannig upp að fólk hafi hagsmuni, hafi hvata til þess að búa ekki til meiri samfélagskostnað heldur en það gerir. Ég myndi vilja biðja það að við reynum að ræða þessi mál af meiri yfirvegun heldur en hefur verið hérna í þessu sal í dag. Það enginn að tala að hata fólk úr dreifbíli sem fyrir það að dirfast að koma til borgarinnar á nagladekkjum. Það ekki þannig. Við erum bara að tala að í stóra samhenginu of mörg nagladekk á of mörgum bílum, of stóran hluta ársins býr til kostnað, getum við skoðað það. Alexandra Briem borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita. Forseti minnir á að beiðni andsvar þarf að berast á meðan á ræðu stendur. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Þá veitir andsvar borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar.
Ég vil þakka Alexandru Briem borgarfulltrúa fyrir skeiðlegan málflutning þetta mál. Það veitir ekki af og alveg sérstaklega að taka undir áskorunina að gæta hófs í málflutningi. En út frá þeirri beinu fannst mér athyglisvert að hún skyldi bæði taka sér í munn orðið blóðbað og nafnu Adolfs Hitlers. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Það ansvari borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, ég biðst nú forláts á þessu en einstaka sinnum í rökræðulegum tilgangi eða í þeim tilgangi að glæða mál mitt einhvers konar ígildi húmors sem að stundum virka bara fyrir sjálfa mig, hef ég verið þekkt fyrir það að beita ákveðnum ígjum eða stundum að tala undir rós. Þetta stundum fer það fram hjá fólki en ég vil meina að þetta vegna samhengis hafi það skilist að ég var ekki raunverulega að tala um blóðbað eða raunverulega að tala um kanslara Þriðja ríkisins, nema bara í myndlíkingamáli hérna. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og veitir það ansvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Já, forseti, mér langar bara að spyrja hvaða aðgerða vill borgarfulltrúin Alexandra Briem grípa til þess að sporna við svifryki sem eru á verksviði borgarinnar að grípa til. Og hins vegar hvaða aðgerða sem ekki hér í okkar færi að grípa til. Eins og kom reyndar fram í máli Söru Bjargar Sigurðardóttur áðan að banna til dæmis bílum með sléttatölu að keyra eða oddatölu að keyra á gráum dögum og svissa, eða eitthvað slæmbuvali eða hvernig sem hvaða tillögur raunverulega er borgarfulltrúin til að grípa til þess að draga úr svifryksmengun á gráum dögum? Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, ég fór aðeins yfir það hvað væri hægt að skoða. En ég viðurkenni það að ég er ekki hér og nú með einhverja patentlausn. Ef hún væri til þá værum við löngu búin að fara í hana. Ég hins vegar veit að við höfum ákveðnar lagaheimildir og ég væri til í að sjá faglegt mat á því hvað við teljum að gæti fengist út úr því að beita þeim meira heldur en við höfum verið að gera. Kannski er hægt að vera bara með upplýsingagjöf. Kannski getum við farið í eitthvað samtal við, ég veit ekki, bílgreinasambandið eða bílaleigurnar. Mér skilst að mikið af nagladekkjum séu tilkomin vegna þess að fólk er að kaupa bíla notaða frá bílaleigum og þá fylgja nagladekk með af því að það er einfaldasta leiðin fyrir bílaleigurnar til þess að fá bestu tryggingakjörin að vera örugglega með nagladekk með bílunum. Og fólk fer ekkert í það að redda sér öðrum vetrardekkjum til að fær bílinn með nagladekkjunum. Kannski getum við samfært þær að fara einhver aðra leiðir. Ég veit það ekki, það má skoða ýmislegt. Ég er ekki með lausnina á því núna en enda felst tillagan í því að það verði kannað og við fáum svo einhverja tillögur út úr því. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir ansvari öðru sinni. Telst þá ansvörum lokið undir þessari ræðu og Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Ágæti forseti. Hvað er eiginlega svifryk? Það eru agnir sem eru minni en 10 mikrómetrar í þvermál og það er miðað við þær vegna þess að þetta eru það litlar agnir að manneskjan getur andað þeim að sér. Og það er þannig að við erum með ákveðið kerfi sem að stoppar grófara ryk, svona nefhólið okkar og munnhólið okkar. En fínlegra ryk, þetta ryk, kemst framhjá og það getur farið ofan í berkjurnar og minnstu einingarnar fara út í lungnablöðrurnar. Og þetta eru svifrykskorn og þau verða svona aðskotahlutir í lungunum. En lungun okkar eru gerð til að kljást við þetta. En fólk eins og ég með undirliggjandi sjúkdóma á erfiðara með að losa sig við rykið úr lungunum og þá getur það fara að safnast upp. Og þess vegna valda svifrykstoppar og uppsöfnun svifryks og mengunar ótímabærum dauðsföllum. Mengun veldur aukningu í sjúkdómum og dánartíðni af völdum hjarta- og æðasjúkdóma,
Það veldur líka aukningu lungnakrabbameini, sykursýki, taugaskemmdum, það getur valdið skemmdum og neikvæðum áhrifum á fóstur. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin segir, með leyfi forseta, sjúkdómsbyrði sem rekja má til loftmengunar nú talin vera á pari við aðra heilsufarsáhættu eins og óhollt mataræði og tóbaksreykingar. Loftmengun nú viðurkennd sem stærsta einstaka umhverfisógn við heilsu manna. Það hægt að rekja allt að 7 milljónir dauðsfalla í heiminum á ári hverju til loftmengunar. Og talið að flest þeirra orsakist af fínu svifryki. Þannig að ein helsta loftmengunin sem ógnar Evrópu svifryk. Umhverfisstofnun Evrópu metur að allt að 80 dauðsföll verði vegna loftmengunar á Íslandi á ári hverju. Veðrið ráðandi þáttur í svifryksmengun, sérstaklega hér á höfuðborgarsvæðinu. Og almennt loftgæði góð eins og nefnt hefur verið og það hefur verið innbræðað hér í dag að almennt loftgæði góð og þau það sannarlega sem betur fer. En það koma upp þessir háu toppar og þeir ekki góðir og þeir ekkert nálægt að vera góðir. Þeir óvenju háir og jafnvel á evrópskan mælikvarða. Sérstaklega með við hvað við erum ofsalega fá. Og með við hvað við erum fá þá ættum við að geta búið við líf án þessara toppa. Vegna þess að þessir toppar hafa verulega neikvæðar afleiðingar á líf fólks, á heilsu fólks og valda þessum áhrifum sem ég hef hér nefnt. Og ótímabærum dauðsföllum. En hvað veldur helst slitum af völdum dekkja? Það hefur verið talað eins það hér í dag, það til dæmis hraði og meiri hraði þýðir þá meira slit. Ef hraði aukin úr 60–85 km á klukkstund eykst slit 44%. Í Osló hraði á völdum götum lækkaður úr til dæmis 80 km á klukkustund í 60 km á klukkustund á veturna, bara almennt, til að minnka slit og minnka uppþyrlun svifryks vegna þess að það þessum tíma sem að þetta líklegast til þess að hafa skaðleg áhrif. Þannig að þetta ekkert eitthvað klikku hugmynd að lækka hraða, það hefur verið að gera það og við ættum alvarlega að skoða að gera það. Þyngd ökutækja hefur líka mjög mikil áhrif. Það gróflega 10 sinnum meira slit hjá þungum bílum en léttum. Nagladekk og naglar hafa mjög mikil áhrif. Það hefur verið nefnt hér í dag að nagladekk slíta malbiki 20 sinnum allavega, varlega áætlað, 20 sinnum meira en óneld dekk. Samkvæmt sérfræðingi umhverfisstofnunar þá áhrifin þau að ef 50% bíla á nagladekkjum, þá sjá þessir bílar á nöglum 95% af sliti af völdum dekkja. Í janúar 2025 voru 43% af bílum á nagladekkjum. Áhrifin af þessum dekkjum því gríðarlega mikið á umhverfi okkar. Ef aðeins 5% á nöglum, segjum svo, við myndum þá ná þeim frábæra árangri, það væri aðeins 5% bíla á nöglum, þá sjá þeir samt 50% af slitinu. Slík áhrifin. Það að segja, jafnmikil áhrifin af 5% bílum á nöglum og af hinum 95% sem ekki á nöglum. Slík áhrifin. Þau gríðarlega mikil. Svo sett gjöld sum staðar og sumum finnst það vera alveg ótrúleg hugmynd að gera það, en það bara gert mjög víða. Þetta þurfi ekkert að vera háar tölur. Síðast til ég vissi þá voru sett ákveðin daggjöld í Osló. Það því ekki þannig að það þurfi að kosta alltaf og allstaðar. Það kannski helst á ákveðnum svæðum þar sem vilji til að takmarka sérstaklega áhrif nagladekkja. Og þar var kostnaðurinn 527 íslenskar krónur á þeim tíma fyrir 3 árum eða svo. Og þetta þá bara svona eins og að leggja í klukkutíma. En svo getur auðvitað fengið lægri upphæðir fyrir mánaðargjald. Á þeim tíma voru það 450 norskar krónur eða 6.650 íslenskar króna. Og svo hægt að borga þar þá vetrargjald sem voru 1400 norskar krónur eða 20.000 íslenskar. Þetta því ekkert einhverja ógnar upphæðir sem við að tala ef við verðum að tala að setja á einhver svona gjöld. Þetta bara skynsamar upphæðir sem að bregðast við því ástandi sem við höfum verið að kljást við. Vegna þess að kostar að bregðast við því. Mótvægisaðgerðirnar kosta. Og við að þvo göturnar.
Hér var farið mikið á hann og sagt að það sé ekkert verið að þvo göturnar, við erum sannarlega að þvo göturnar. 346 milljónir króna er áætlað að setja í göturhreinsun á hverju ári. En nú er verið að setja enn meira, vegna þess að þörfin var enn meiri og það er verið að þvo enn oftar. Kannski er verið að setja þá, ef þetta var fyrir nokkur skipti, hvað verið að tala um 3 skipti og við erum að bæta við 1 skipti eða 2 skipti, þá erum við strax búin að bæta við 200 milljónum króna. Yfir halvan milljarð sem er verið að setja þá í að þrífa göturnar út af þeim sem er að nýta fyrst og fremst nagladekk. Og það er bara spurning hvort það sé ekki einhver sanngirni í því að þeir borgi sem menga eins og við eigum sannarlega að hafa kerfið okkar. En er sópun töfralausn? Þegar það er sópa þá smyrst fínefni út á götuna. Það er ákveðið lag sem liggur á eftir á götuna og fyrst eftir sópun getur verið meira ryk en áður. Þess vegna er mjög mikilvægt til dæmis að smúla göturnar og þrífa þegar búið er að sópa til þess að ná fínefninu betur í burtu. En sópun og gatnahreinsun gerir gagn en ekki endilega frá degi til dags. Og þó vegsópur nái mjög miklu hlutfalli óhreininda þá smýr hann þessu fínefni yfir svæði sem áður voru hrein eins og til dæmis hjólför og getur því líka haft ákveðin neikvæð áhrif í kjölfarið. Rykbinding hefur sannarlega áhrif og Reykjavík var löngum eina sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu sem að stóði því að rykbinda. Og í Reykjavík hefur það verið gert síðan 2005. En svifryk virðir ekki sveitarfélagamörk og ekki virðar heldur lóðamörk. Það er ekki nóg að segja að Vegagerðin eigi bara að axla sína ábyrgð á sínum vegum. Ef við viljum bæta lífsgæði okkar íbúa þá verðum við að bregðast við og gera það sem við getum gert. Og hér hefur verið talað um að velta vandanum yfir á íbúa. Þegar kemur á loftmengun og svifryki, þá er sannarlega verið að velta vandanum yfir á íbúa. Þá íbúa sem eru viðkvæmir fyrir, eldra fólk, fólk með undirliggjandi sjúkdóma, yfir á börn sem ekki fara út að leika sér, yfir á allt fólki sem deyr ótímabærum dauðsföllum ár hvert af völdum mengunartoppa á gráum dögum meðal annars. Fólki sem getur ekki losað sig við svifryki og fer að safna því upp í lungunum sínum. Það er verið að velta ábyrgðinni yfir á þetta fólk af því að það má ekki tala um neinar aðra aðgerðir en að þrífa. Í COVID var öllu samfélaginu settar gríðarmiklar hömlur til að vernda einmitt þennan hóp sem hér ræðir. Dauðsföll af völdum COVID voru skráð hér á Íslandi 93. Þetta er rétt rúmlega fjöldin sem er metinn að verði af ótímabærum dauðsföllum af völdum mengunar á Íslandi á ári hverju, rétt rúmlega það. Hugsið ykkur þannig samhengi milli aðgerða út af COVID og þess sem við gerum eða gerum ekki eða rífumst að gera eða gera ekki vegna loftmengunar. Það er algjör firring að hlusta á þá stanslausu umræðu íhaldsins sem gengur út á það að það megi ekki plaga fólk með því að tala um áhrif nagladekkjanotkunar. Hinn eilífa mantra að allt sem er ekki bara þrífa, götur, séu öfgar og takmarki frelsi fólks og velti vandanum yfir á aumingja fólkið. Frelsi hvers og hverra, spyr ég. Erum við að standa hér vörðum frelsi til að menga, frelsi til að valda ótímabærum dauðsföllum annara, án þess að mega svo mikið sem borga fyrir það örlítið klink til að standa undir mótvægisaðgerðum. Af hverju eiga aðrir skattgreiðendur að standa undir þeim? Hver er sanngirnin í því? Íhaldin er tíðrætt frelsi, en það snýst alltaf bara frelsi sumra, gjarnan á kostnað annara. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar og borgarfulltrúin gerði það rétt innan þeirra tímamarka, sýnist forseta. Þannig að veitir þá ansvar borgarfulltrúin. Afsakið, forseta sýnist borgarfulltrúin hafa lokið borgarfulltrúin hefur lokið við að veita eins mörg ansvör og hægt ræða. Það má gera við 2 ræður borgarfulltrúa. En forseta skilst að hægt sé að setja borgarfulltrúan á mælendaskrá. Óski hann eftir því. Þá tekur til máls Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi.
Takk forseti. Ég ætla nú bara að hafa þetta stutt. Mörg okkar eru búin að koma hérna upp og með mjög góð rök í þessari umræðu. Staðreyndir sem skipta máli, ég ætla ekki að fara út í þau atriði, heldur kannski meiri vangaveltu þessa umræðu og tillöguna. Það var búið að fara áleiðis inn á spítala hérna í ræðu fyrr í umræðinni, enda kannski ekki skrítið þar sem að loftmengun sendir fólk oft þangað. Ég var hins vegar búin að skrifa þetta og ég ætla ekki að láta það slá mig út af laginu. Segjum að maður væri með sjúkling, kannski bara hjartasjúkling til dæmis. Hann hefur þegar farið í alls kyns rannsóknir, það eitthvað verið athugað innvortis og í hegðun hans og í umhverfi hans. Til stendur hjá lækninum að taka þetta allt saman og athuga hvað skynsamlegasta meðferðin framundan. Mér finnst þess að fólk sé að koma hérna upp og láta eins og þessi bara nóg að velja eitthvað eitt af því sem er í boði, að setja sjúklingi bara á stærri skammta hjartalyfi eða kannski fara bara oftar í uppskurð eða setja kannski bara fleiri gangráða. Gangráðar virka jú vel fyrir hjartasjúklinga. Það er verið að skammast yfir því að fara skynsamlegustu leiðina hérna sem felst í að fara í heildstæða meðferð við vanda sjúklingsins. Að taka saman allar rannsóknir og pröfur sem að sjúklingurinn hefur þegar farið í, hvort einhverja rannsóknir vantar, athuga hvort eitthvað er í umhverfi hans, taka til í mataræðinu, fylgjast með lyfjagjöfinni, athuga hvort ný lyf hafi komið á markað og já, bara banna viðkomandi að reykja eða drekka áfengi eða borða feitan mat eða einhvern fjandann sem skerðir hans frelsi og lífsgæði og guð veit hvað. Og bara svo framvegis. En tillagan er að láta taka þetta saman sem þegar hefur verið skoðað, sjá hvað er hægt að bæta við eftir nýlega lagabreytingu og ráðast í það sem best þykir að gera. Það er bæði einfaldast og árangursríkast. Svo ég ætla bara að segja, ég finnst þetta að vera einkennileg umræða orðin, ég styð vitaskuld tillöguna enda er hún skynsum og góð. Takk fyrir. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Birkir Ingi Björnsson, borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn. Mjög áhugaverð umræða, búin að vera uppi svifryk og heilsuverndarverk og svoleiðis. Ég held að það sé öllum það augljóst að við þurfum að takast á við uppsprettuna. Það er í rauninni það sem í rauninni eru eina lausnir til lengri tíma. Það er að minnka hlutdeild bílaumferðar en auðvitað líka að minnka hlutdeild nagladekkja í notkun. Ég satt nú fund umhverfis- og skipulagsráðs nýlega þar sem kom kynning frá könnunarfyrirtæki sem gerði skoðanakönnun hér fyrir borgina. Þar kom margt ýmislegt áhugavert fram varðandi notkun á nagladekkjum, meðal annars að nagladekk eru í aukinni, það er hærri hlutdeild nagladekkja á bílum, á heimilum þar sem eru bílar númer 2, 3 og 4 framvegis. Þannig að í rauninni er það bílar sem eru kannski ekki aðalbíl heimilisins, eða hvernig sem að túlkar það, er allavega á þeim heimilum þar sem eru fleiri bílar. Þar er líklegra að seinni bílarnir sé á nagladekkjum. Og mér þótti þetta bara áhugavert svona inn í og hvað veldur. Það er kannski hvort að við séum að einhvern veginn höfum byggt okkar samfélag þannig upp að ungt fólk sé til dæmis í óþarflega miklu mæli að treysta á einkabílinn og að foreldrar séu að skaffa þeim úlingabíl þegar krakkarnir eru komin með ökuleyfi og einmitt setja þann bíl þá á nagladekk. Það er kannski ein möguleg svona túlkun á þessum niðurstöðum og ég held einmitt að kannski svona dregur fram einmitt að eina svona raunverulega aðgerðin sem við getum farið í til þess að ná þessu niður einhvern veginn er að minnka hlutdeild einkabílsins, breyta ferðavenjum og svo framvegis. Annað atriði sem ég langaði svona bara að koma inn á sem tillögu inn í þessa vinnu sem er framundan af því að Framsóknarflokkurinn var svo duglegur að koma með sína tillögu, að þá eru líka rannsóknir sem benda til þess að
aukinn trjágróður í borgarlandslæginu og meðfram götum geti hjálpað til við að binda mengun og svifryk. Og ég held að við eigum vil ég bara hvetja okkur til þess að fara í stóraukið, fara í mikið átak í gróðursetningu trjáa meðfram stofnvegum borgarinnar. Það hefur nú aðeins verið gert við Kringlumýrarbraut, Hálendisbraut. Nú stendur til dæmis til líka að fara í endurbætur á Suðurlandsbraut og þar hvetja okkur til dáða að gera vel í að búa til gott og grænt borgarumhverfi með miklum gróðri. Það var mín tillaga. Takk fyrir. Birkir Ingi Björnsson, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur til máls borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Borgarfulltrúin hefur ekki óskað eftir því að taka til máls. Tekur til máls Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, gaman að koma hérna upp til að ræða þessi mál. Við ræðum þessi mál allt og sjaldan hér í borgarstjórn. Mér heyrist, sko, ef ég skil forseta rétt, ég fekk póst hérna áðan það að breytingartillaga okkar hér það að það bætist við texti og við þessi ágætu tillögu meirihlutans á þá leið að það verði keyptur þessi ryksuгubíll, að það sé ekki breytingartillaga heldur viðbótartillaga, viðaukatillaga, að þá verði kosið hana sérstaklega. Mér ekkert á móti skapi að það verði kosið hana sérstaklega í sjálfu sér. Þetta allt saman í höndum meirihlutans að ákveða. Mér svona heyrist að það eigi ekki að verða við þessari einföldu ósk okkar. Og það einhvern veginn sprettur og alltaf af þessari hugmynd að það eigi ekki að velta kostnaðinum af menguninni yfir á þá sem ekki menga. Ef ég skildi formann umhverfis- og skipulagsráðs áðan, þá það þessi hugsun að vegna þess að hér fjöldi fólk sem ekki keyrir á nagladekkjum og mengar þar á leiðandi minna heldur en þeir sem keyra á nagladekkjum, að þá eigi bara ekki að kaupa ryksugbíl af því að hann kostar peninga og þeir eru teknir úr borgarsjóði og þá verið að taka fjármuni af þeim sem ekki menga vegna þeirra sem menga. Mér finnst þessi pólitík og ég biðst forláts ef það ekki Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi sem hélt þessu fram, kannski verða Alexandra eða Dóra borgarfulltrúar, en mér finnst þessi hugsun, mér finnst við vera komin allt og langt ofan í kanínúhóluna hér. Það á bara að beita þeim tækjum og tólum sem við höfum til þess að þrífa borgina. Þetta ekkert rosalega flókið. Og ég þeirra skoðunar að við eigum að nota hvata til þess að fækka nagladekkjum og þessir flokkar hér sem eru í meirihlutanum, það eru þau sömu flokkar og stýra landinu fyrir utan Viðreisn. Og ég held að veri ráð að þau myndu kannski tala saman og já, reyndar ekki sósíalistar fyrirgeðu, en að það borgin myndi þá beita sér fyrir því gagnvart sínum þingmönnum og ráðherrum að breyta reglugerðinni þannig að það sé þá hægt að banna nagladekk ef það eina lausnin. En þangað til held ég að það sé bara sniðugt að kaupa tæki til þess að þrífa borgina. Þetta bara sjálfsögð krafa og gott og vel, þú veist, pólitíkin, ég held að bara íbúar horfi á þessa umræðu og hugsi, af hverju pólitíkin að þvælast svona mikið fyrir þessu? Af hverju má ekki bara beita þeim tækjum og tólum sem tiltæk eru til þess að leysa vandamálið? Og auðvitað leysir þetta ekkert allt vandamálið. Það enginn að halda því fram að þessi ryksugubíll sé bara þannig að þá geti allir verið á nagladekkjum. Það ekki þannig. Það enginn að halda því fram.
umræðan fer bara alltaf einhvern veginn ofan í dýpstu kanínuhólina og borgarfulltrúar komast ekki upp úr henni. Og þannig að ég, en þetta hefur verið upplýsandi og við kaupum þá bara þennan ryksugbíl eftir kosningar, þeir sem að verða hér í meirihluta. Ég held að það verði ekki þessir flokkar sem að afgreiða svona tillögur með því að vísa þeim frá eða fella þær. En gott og vel, ég þakka fyrir umræðina. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvassi hljóðs undir þessum lið. Líf Magnúsdóttir Já, þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti, hér fer Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi alrangt með og virðist ekkert skilja, ekki mælt mál og ekki ritamál heldur vegna þess að tillagan, og þetta hef ég farið yfir núna hérna í ræðu minni, tillagan gerir ráð fyrir að allt sé undir. Þess vegna var hún orðuð þannig að það veri ekki eitthvað spesifíkt sem væri tekið fram í tillögunni. Þannig að hún á að vera algjörlega opin og þessi ástkæri ryksugubíll Framsóknarflokksins sem er verið að skoða einhver kaup á nú þegar að starfsmenni borgarinnar, hann auðvitað þar í þessu mengi. Og þá er þetta skýrt. Það var sem sagt ekki vilji til þess að draga fram eitthvað eitt sem væri aðalausnin eins og Framsókn vill að sé gert með því að bæta þessari viðbóta tillögu hérna við tillöguna sem liggur fyrir í gögni fundarins. Svo langar mig líka að halda því til haga, þetta verður ekki eitthvað stýrihópur, heldur er það umhverfis- og skipulagsráð sem að útfærir þetta allt, minnihluti og meirihluti. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara það ansvari Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka innilega fyrir þessar skýringar. Þær eru mjög hjálplegar. Það er gott að vita að það er ekki stýrihópur sem á að fá þetta mál í fangið, heldur allt umhverfis- og skipulagsráð. Það verður örugglega mjög skilvirkt og gagnlegt. Og líklegt til þess að eyða svifryki úr borginni hratt og örugglega. Ég vil benda á það að það hefur verið umræða það á umhverfis- og skipulagssviði sem að einnig er skipað miklum snillingum að kaupa þennan ryksugubíl núna í 3 ár og stundum þarf pólitíkin kannski bara aðeins að ýta við og taka ákvörðun ef að það er einhver andstaða eða fjárskortur eða eitthvað svoleiðis, þá kannski vantar bara pening, það er alltaf verið að forgangsraða. Og við erum bara að leggja til að það verið forgangsraða í þessa átt og en ég hef fulla trú á því að umhverfis- og skipulagsráð muni leysa úr þessu hratt og örugglega og við getum öll andað léttar bara strax eftir helgi. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veit þá ansvar öðru sinni. Telst þá ansvörum lokið undir þessar ræðu sem og mælendaskrá tæmd og er það gengið til atkvæðagreiðslu. Fyrst er gengið til atkvæðagreiðslu þá tillögu sem er á útsendri dagskrá og síðan er gengið til atkvæðagreiðslu viðaukatillögu sem hefur borist. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillögu borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna bætt loftgæði vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þetta er samþykkt með atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og borgarfulltrúa Viðreisnar sem eru samtals og borgarfulltrúa Framsóknar sem eru samtals 17 borgarfulltrúar.
5 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sitja hjá við afgreiðslu málsins og 1 borgarfulltrúi á framboðslista Sjálfstæðisflokksins greiðir atkvæði gegn Helgi Ás Grétarsson. Óháður borgarfulltrúi. Er þá gengið til atkvæðagreiðslu viðaukatillögu sem hefur borist borgarfulltrúum í tölvupósti. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja viðaukatillöguna vinsamlegast gefa þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Viðaukatillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins, Viðreisnar og óháðra. Forseti mismælti sig, það er gegn 11 atkvæði borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar. Þar sem klukkan er nú 11 mínútur yfir 7 þá leggur forseti til að dagskrárliðum sem eru eftir á dagskrá fram að fundargerðum verði frestað og er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson og óska eftir því að taka til máls vegna fundarskapa eða til þess að Já, vegna fundarskapa, forseti. Gerir þá stutt athugasemd borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Forseti las upp hverju greiddu atkvæði gegn tillögunni og taldi mig ekki upp sérstaklega. Ég geri athugasemd við það, þar sem ég tel mig vera óháðan borgarfulltrúa. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutt athugasemd við fundarsköp forseta. Forseti minnir á að vísað er í framboðslista þeirra borgarfulltrúa sem að eiga hér fulltrúa sem taka sæti út frá röðun á þeim framboðslista en líkt og hefur komið fram hjá borgarfulltrúum að þá skilgreinir hann sig sem óháðan. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Hefur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að gera stutt athugasemd við fundarsköp? Já, ég geri athugasemd við það að það eigi að taka tillögurnar allar í einu og greiða atkvæði frestun þeirra. Ég óska eftir því að þar verði afgreiddar aðskildar. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutt athugasemd við fundarsköp. Er þá lagt til að tillaga nr. 6 á útsendri dagskrá sem ber heiti tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins umhverfislögreglustöð í Breiðholti verði frestað þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefa þess merki. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera. Borgarfulltrúar samstarfsflokkanna samþykkja frestun tillögunnar gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Helga Ás Grétarssonar 5. Afsakið. Óskað eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna þeir borgarfulltrúar sem samþykkja fresta tillögu nr. 6 á útsendri dagskrá. Þeir sem á móti kunna vera. Það eru 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkanna sem samþykkja fresta. Það eru 6 borgarfulltrúar þar af 5 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og sem eru á móti og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er lagt til að fresta 7. lið á útsendri dagskrá sem er umræðan tillögu að nýju deiliskipulagi við Holtsgötu 10-12 og Brekkustíg 16 að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja slíka frestun. Þeir sem á móti kunna vera. Eh, 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkanna samþykkja að fresta. 6 borgarfulltrúar eru á móti því. Þar af 5 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er lagt til að fresta dagskrárlið nr. 8 útsendri dagskrár sem er umræða öryggismál á skiptistöðinni í Mjódd að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það. Þeir sem á móti kunna vera. Atkvæðagreiðslan fellur eins og í fyrri afgreiðslu.
Þá lagt til að fresta umræðum íbúalýðræði í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlega skefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Atkvæðagreiðslan fellur eins og í atkvæðagreiðslunni á undan þar sem samþykkt að fresta dagskrárliðnum. Þá gengið til 10. liðar útsendri dagskrár sem fundagerð borgarráðs frá 27. febrúar og þar undir liður sem þarf að samþykkja sérstaklega sem 19. liður samþykkt velferðarráðs samstarfssamning sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu miðlægt bráða og viðbragðsteymi vegna ofbeldis meðal barna og forseti minnir á að taka sérstaklega fram hvaða dagskrárlið verið að ræða þegar borgarfulltrúar óska eftir að taka til máls. Tekur þá til máls Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vildi bara vekja athygli borgarstjórnar á þessum samningi, samstarfssamningi sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu þetta miðlæga bráða og viðbragðsteymi. Þetta er eina af fjölmörgum aðgerðum sem við höfum ráðist í til þess að sporna við ofbeldi og ofbeldismenningu meðal barna og ungmenna. Mér finnst það góð tíðindi að sveitarfélagin á höfuðborgarsvæðinu standi saman að slíku verkefni. Við höfum hingað til oft staðið saman að kannski meiri samgöngum eða slíku. Hér erum við að fara inn í það að þjónusta börn og fjölskyldur sem að eiga erfitt óháð landamærum okkar milli sveitarfélaganna. Við erum auðvitað með flotan sem að fer á milli og er að svona aðstoða börnin. Við erum með samræmda færanlega félagsmiðstöð sem að fer á milli og á svolítið stóru svæði hér því að börn fara auðvitað þar sem að þau finna sér stað. Það er búið að setja saman teymi í öllum borgarhlutum þar sem að viðeigandi aðilar koma saman og ræða stöðuna. Það eru ekki bara borgin heldur lögregla og heilsugæsla og framhaldsskólar og fleiri aðilar. Allt þetta skiptir máli og þetta er eitt af því sem við töluðum í sáttmála nýs meirihluta, samstarfssáttmálanum okkar í samstarfsflokkunum, að við vildum sporna gegn ofbeldi og ofbeldismenningu á milli barna, ofbeldi gegn börnum og milli barna. Og ég vona að þetta verði gott skref í þá átt og vonandi líka vísir að því að sveitarfélagin á höfuðborgarsvæðinu vinni í meira mæli saman og samtaka að svona málum. Við höfum líka verið að skoða rekstur sérskóla og við höfum verið að skoða frístundastarf fyrir 16 ára og eldri sem í boði á höfuðborgarsvæðinu, hvort við getum einhvern veginn samræmt það. Auðvitað er markastofan svona sameiginlegt verkefni og ég held að það fari vel á því að þessi mál sem oft eru talin mjúkumálin en í rauninni hörðumálin, börnin okkar, ofbeldið, hvernig fólki líður, að við horfum líka meira á þau svona sem ein heild og saman erum við sterkari. Þetta er auðvitað styrkt af ríkisstjórninni. Ráðherra styrkti þetta verkefni fyrrverandi þá barna- og menntamálaráðherra Guðmundur Ingi. Nei, ekki Guðbrandsson. Ekki Guðbrandsson nefnilega. Guðmundur Ingi Guðmundsson. Man það ekki? Nei, þetta er ekki. Kristinsson. Þetta er agalagt. Ég biðst innanlega afsökunar á því að vita ekki. En ég ætlaði að hrósa honum fyrir að hafa komið með okkur í þetta verkefni stutta og sýndi mikinn áhuga. Auðvitað eru núna búin að vera 3 ráðherrar í þessu embætti á stuttum tíma. Þetta er kallað púlsinn, verður hýst hér hjá Reykjavíkurborg og við munum halda við utanum það að það halli ekki á borgina og þetta lyfti börnunum okkar og barnafjölskyldunum og vonandi náðu þarna að styrkja fjölskyldur, styrkja börnin sem eru komin á þessa braut og koma í veg fyrir að ofbeldi meðal barna allavega aukist í borginni. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur lokið máli sínu og tekur til máls borgarfulltrúa Magna Egna Jóhannsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem upp í 14. lið fundargerðar frá borgarráðs frá 27. febrúar síðastliðnum. Það er tillaga sem varðar stofnun stýrihóps NEET-hópinn. Ástæðan fyrir því ég kem upp er ekki vegna þess að ég sé á móti því að þessi stýrihópur sé stofnaður, heldur vegna þess að mér þykir þessi vinnubrögð meirihlutans mjög áhugaverð í ljósi þess að sambærileg tillaga var lögð fram í velferðarráði af þeim sem hér stendur 23. opna rétt skjal. Hún var lögð fram tillaga Framsóknarflokksins 3. september 2025. Upphaflega samt lögð fram 21. maí 2025, var hún fyrst lögð fram í velferðarráði en ekki tekin til afgreiðslu fyrr en 3. september 2025 til að stofna nákvæmlega sambærilegan stýrihóp. Það sem einmitt var markmið að samþætta þjónustu og vinna að framtíðarskipulagi fyrir þennan hóp til þess að mæta honum. Þessi tillaga í velferðarráði var vísað frá með atkvæðum Samfylkingar, Pírata og Sósíalistaflokks Íslands. Og svo leggjum við fram í Framsókn aðra tillögu í borgarstjórn í október síðastliðinn þar sem við föllum frá því að stofna stýrihóp af því að greinilega var engin vilji hjá meirihlutanum til að stofna stýrihóp til þess að fara yfir þjónustu við NEET-hópinn og leggjum þá til sérstaka tillögu að fela velferðarsviði í samstarfi menningar- og íþróttasvið, skóla- og frístundasvið að útfæra tillögur til að auka virkni og stuðning við þennan NEET-hóp. Þeirri tillögu var svo vísað til borgarstjóra sem ég auðvitað bara fagnaði og gott að þessi mál fái framgang. En hér verði ég að gera athugasemdir við það að meirihlutinn hafi í fyrsta lagi tekið marga mánuði að leggja tillöguna fram aftur á fundi velferðarráðs eftir hún var lögð fram í maí, svo hún lögð aftur fram í september og þá var ákveðið að vísa tillögunni frá. Og svo núna í febrúar 2026, næstu því ári frá því að tillöguna upphaflega lögð fram í velferðarráði af þeim sem stendur hér, þá kemur meirihlutinn með sams konar tillögu fram. Og mér finnst bara einhvern veginn ótrúverðugt að meirihlutinn ætli núna allt í einu að fara að gera eitthvað í þessum málum þegar það er búið að liggja fyrir ítrekað tillögur að gera eitthvað í þessum málum frá minnihlutunum og enginn vilji verið til. En núna á allt í einu að gera það en það verður þá að koma frá meirihlutunum. Mér finnst bara ótrúlegt að sé aldrei hægt að samþykkja neitt frá minnihlutunum en koma svo nákvæmlega sömu tillögu fram seinna. Er þetta í alvörinu vinnubrögðin sem meirihlutinn ætlar að stunda? Að samþykkja ekki neitt frá minnihlutunum en koma svo með nákvæmlega sama í nafni meirihlutans. Mér finnst þetta mjög ólýðræðislegt og óvanduð vinnubrögð. Magnea Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri. Afsakið, það eru 2 borgarfulltrúar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég fagna áhuga borgarfulltrúans Magneu Gnáar langt áli, ég man ekki hvers Jóhannsdóttur á málinu sem er ekki nýtt. Við vorum saman í velferðarráði upp á þessa kjörtímabils og unnum þó nokkra vinnu tengda þessu, vorum með sérstakann fund sem var tileinkaður NEET-hópnum, settum á stað vinnu varðandi virkniúrræði og undirbúninga virknistefnu fyrir borgina. Mjög spennandi vinna sem komst vel á veg en kláraðist ekki. Við vorum Þegar ég var borgarstjóri þá var að sjálfsögðu alltaf á hreinu að við myndum halda áfram þessari vinnu. Við kölluðum eftir upplýsingum frá öllum sviðum borgarinnar hvernig verið að vinna með þennan hóp. Annars vegar þegar fólk er komið í þessa stöðu og hins vegar þegar fólk er í áhættu á því að lenda í þessari stöðu. Við fengum þessar samantektir frá sviðunum, við bárum það saman við það sem að gerist og gengur og ég farið yfir það tvisvar hér í ræðu í borgarstjórn. Það staði til að mynda þennan hóp þegar allar upplýsingar væru komnar á einn stað og það er nú gert. Við höfum líka lagt fram skýrsluna hitt húsið sem að lá líka þarna undir, fleiri gögn sem þessi hópur fær og ég fagna því að Magnea Gná Jóhannsdóttir verði í hópnum af því ég veit að hún hefur einlægan áhuga á því að þarna gerum við betur og ég deili honum.
Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúa Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég tek alveg undir með borgarstjóra, ég fagna því að þessi hópur sé að fara af stað, en ég hefði bara gjarnan viljað að það hefði verið samþykkt fyrir það bil ári síðan, þannig að við hefum getið verið hafið þessa vinnu fyrr, af því að meðan við erum ekki byrjað að vinna þessa vinnu, þá ungmenni sem er ekki virkni og við erum ekki að mæta og við þurfum að fara í þessar aðgerðir og fara í þessa vinnu til þess að tryggja það að við séum með nægilega gott stuðningsnet hjá Reykjavíkurborg til þess að mæta þessum einstaklingum sem að lenda í vanvirkni, að flosna upp á námi, ekki í vinnu eða annarri virkni og við erum ekki að ná utanum betur eins og við ættum að vera að gera. Þannig að hér hefði ég viljað að meirihlutinn hefði bara sagt við gerum þetta strax í staðinn fyrir að vísa málinu frá og koma svo aftur árið seinna með alveg eins tillögu nánast í þeirra nafni. Mér finnst það bara lélegt. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og veit það ansvarið eru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég get alveg tekið undir það, þá vera saman hvaðan gott kemur, en eins og ég fór yfir áðan í fyrra ansvari og get farið yfir aftur, þá sannlega verið vinna í þessu máli og það ekkert sem að byrja hér og nú. Fyrir utan þess að ég fór yfir áðan, við vorum auðvitað að taka saman þessa vinnu sem inn á sviðunum, þá var líka starfandi starfshópur sem var settur á laggirnar síðastliðið haust nýtópin inn á skólafrístundasviði þar sem var verið að taka sérstaklega utanum þannan hóp. Meðal annars þess vegna púlsinn hér sem við vorum að samþykkja, erum vonandi að fara að samþykkja rétt og eftir, tilkomin. Við erum líka með starfshópa við SSH sem búin að vera núna síðastliðið ár sem að skoða líka hvernig við erum að stiga við fólk á þessum aldri. Þannig að mér fannst einfaldlega ekki sniðugt að vera með marga hópa samtímis í sama starfi, en núna erum við komin niðurstöður úr öðrum hlutum. Við erum vonandi að fara að samþykkja púlsinn núna hér á eftir og ég held að veri gott að taka og setja saman góða aðgerðaáætlun fyrir hönd Reykjavíkurborgar akkurat á þessum tímapunkti. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúa Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, það er alveg rétt að voru starfshópar í gangi og verið að gera eitthvað, en þetta var allt eitthvað bútasaumur og það er það sem ég gagnrýndi líka þegar umsögnin kom frá velferðarsviði inn í velferðarráð, að það var verið að tala að væri ekki hægt að samþykkja eitthvað því að væri eitthvað vinna í gangi, en það var allt bútasaumur. Það var verið að tala 14 til 18 ára hópinn, það var verið að tala ákveðna hópa hér með ráðuneytinu, en það var aldrei horft á hana hóp heildstætt sem var nákvæmlega sem að tillagan snerist og þessi tillaga sem núna samþykkt snýst að horfa á hana hóp heildstætt. Hvernig ætlum við að kortleggja stöðu þessa hóps? Hvernig ætlum við að koma með úrræði til þess að þjónusta þannig hóp allan, ekki eitthvað bútasaum. Við getum ekki bara verið að horfa á börn, við getum ekki bara verið að horfa á 18+. Við verðum að nálgast þennan hóp heildstætt og samþætta alla þjónustu, sem bara, ég fagna því að þetta sé að fara af stað núna, en þetta er nákvæmlega sama tillaga og ég lagði fram fyrir ári síðan. Þannig að mér finnst það bara leiðilegt að hafa ekki verið vilji til þess að samþykkja þá, hann hafa vísað frá og mér finnst það bara miður og áfellisdómur á meirihlutann að hafa ekki bara farið strax í þessa vinnu. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni og veit það ansvar borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, mér þykir leitt að þetta sé upplifun borgarfulltrúans Magneu Gnár Jóhannsdóttur. Það er allan ekki okkar vilji að þetta snúist einhvers konar hver eigi heiðurinn dæmi. Eins og ég skildi það, þá lagði velferðarsvið fram umsögn þegar tillagan var lagð fram á sínum tíma þess efnis að þar sem að væri bæði stýrihópar í vinnu og starfshópar, þá væri það ekki tímabært að fara í þetta á þeim tímapunkti. Það er líka þannig að það var þannig að þessi stýrihópur hitt húsið sem var að vinna og mér hefur alltaf þótt svolítið miður að vinnan úr þeim stýrihópi var ekki lögð fram í borgarráði eða borgarstjórn. Þess vegna fór ég svolítið í það þegar ég tók við borgarráði að skoða með hvað hætti við getum komið þessu í einhvers konar farveg og upp úr varð að í rauninni væri best að það færi í gang stýrihópur. Nú er þessi vinna tilbúin, skýrsla hitthúsið tilbúin og mér fannst eðlilegt að við myndum bara fara í þetta núna með þessum gögnum og leggja þetta allt inn í einn hóp. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svara það ansvari borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég einmitt gagnrýndi umsögn velferðarsviðs af því að hún var
efnislega röng. Þarna var talað að væri enn á störfum stýrihópur hitthúsið sem var löngu búinn að ljúka störfum. Þarna var talað virkni stefnuhópinn sem hafði að mér best vitandi hætt að vinna eftir að meirihlutinn sprakk. Og þarna var talað einhver starfshóp sem ekki stýrihópur og ekki sambarlegt sem var að vinna eitthvað 14 til 18 ára. Flæði þjónustu verið 14 til 18 ára. Sem ekki heldur það nákvæmlega sama og við þurfum að hugsa þegar kemur nýtt hópur. Við erum að tala sérstaklega 16 til 29 ára hóp. Þetta á framhaldsskólaaldurinn og svona fram í fullorðsárin sem við erum að horfa sérstaklega þegar þú ert búin að ljúka þínu skyldu grunnskólanámi en ertu ekki í neinni virkni. Og það hópurinn sem ég lagði sérstaklega áherslu á og núna verið að leggja áherslu á. En ég gagnrýndi þetta umsögn velferðarsviðs af því hún var röng og hún var mjög sérstök í raun og veru. Þau voru ekki að horfa á hópinn eins og hefðu gert áður í minnisblöðum sem heildstæðan hóp og sem þarf þessa þjónustu. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari, veit það andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, velferðarsvið væntanlega svarar þarna eftir bestu vitneskju, en þau kannski vita ekki nákvæmlega hvernig stendur á með vinnu stýrihópsins, þau bara vita að niðurstaðan hefur hvergi verið lögð fram og gera þess að ráð fyrir því að sé væntanlega ennþá í störfum við eitthvað svoleiðis. En við vitum kannski núna að það var ekki þannig, en maður getur verið skilið að þau hafi haldið það. En ástæðan fyrir því að ég vil gera þetta svona, ástæðan fyrir því að við settum í gang þennan stýrihóp og fórum í þetta með þessum hætti einmitt vegna þess að ég nenni ekki að nálgast þetta sem bútasum. Einhverjar af pælingum Framsóknar síðan þetta var gert eru frekar samhljóða því sem var verið að vinna með í stýrihópnum, ekkert allar. Mér finnst bara allt í lagi að þetta verið skoðað allt saman samhliða og það verði nýr hópur sem fer yfir þetta og skoðar þá gögnin sem hafa verið unnin hér og þar í þessu sama samhengi og komist að einhverju niðurstöðu. Og þá bara reynum við að klára þetta með þeim hætti. Ég segi bara eins og ég var að reyna að finna leið til að ljúka þessu með einhverju sanngjörnum og efnislega góðum hætti og ég vona að það dugi til. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni svar. Það andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, sko bara til að ítreka, ég fagnaði þessi að fara af stað. Ég hefði bara viljað þetta fara miklu fyrr af stað. Það lá fyrir sambærileg tillaga. Gott og vel, meirihlutinn vildi ekki samþykkja því að kannski að koma frá Framsóknarflokknum, ég veit ekki hvað En ég bara gagnrýndi á, bara í bókunum gagnrýndi þessu umsögn því að hún ekki nægilega góð. Hún fjallaði ekkert stöðu þessu hóps, eins og fyrri minnisblöð hefðu gert frá 7. desember 2003, þar sem við sérstaklega talaðum að 1500 einstaklingar Reykjavík falli þennan hóp. Það eru 1500 ungt fólk í Reykjavík sem ekki vinnu eða virkni. Það grafalvarlegt. Þess vegna vildi ég fara strax í þessa vinnu. Og það lá fyrir minnisblað frá 2023 en þetta minnisblað sem svo lagt fram síðar fjallar ekkert stöðu þessu hóps heldur fjallaði eitthvað óljóst einhverja hópa sem einhver vinnu og þess vegna ekki að fara í heilstæða vinnu við en hóp. Þetta bara mjög skrítið minnisblað sem sérstaklega gagnrýnt í bókun minni á þessum fundi en bara flott að þetta sé fara á stað en mér finnst þetta bara léleg vinnubrögð meirihlutans og ítreka það. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta voru svo langar umræður að ég næstum búinn að gleyma hversuna ég kem hérna upp. En allt í góðu lagi, þetta fundur borgarráðs 27. febrúar. Vil bara benda á varðandi fyrsta dagskrárliðinn að Reykjavíkurborg að taka hátt lán þar sem vextirnir eru 3,56% verðtryggðir og svo hins vegar 7,85% óverðtryggðir. Varðandi verðtryggðu vextina þá veit ég það að bara ef þú átt lánsrétt í lífeyrissjóðum eða svoleiðis sem einstaklingur að þá ertu að fá svipuð eða betri kjör. Bara benda á þessa vaxtaprósentu. Svo mál sem hefur verið lengi hér til umræðu og það 9. dagskrárliður borgarráðs 27. febrúar. Þar sem bara strax í upphafi kjörtímabilsins voru vangaveltur málefni
skólabygginga í Laugardal. Og vinnubrögðin í tengslum við skólasamfélagið í Laugardal hafa verið með svo miklum ólíkindum í raun og veru og hringláta hátturinn að maður bara stundum bara gapandi. Það voru gerðar, ég veit ekki hvað, mikið af skýrslum hérna 2017, 18, 19 og svo fram eftir og svo bara hélt þetta áfram og það var tekin ákvörðun að byggja við skólana sem fyrir væru, svo allt í einu bara einhver leyninefnd eða eitthvað slíkt að vinna og þá allt í einu komin einhver önnur tillaga og út af hverju byggðist það byggðist af því að það voru einhverjir á skóla- og frístundasviði alveg með það fast í heilanum að það þyrfti að vera safnskóli fyrir unglinga í hverfinu. Það væri best til lengri tíma litið með tilliti til þéttinga byggðar, gerir ég ráð fyrir. Og hvað gerist svo? Svo gerist það að niðurstaðan hérna að það átti að taka land undir hennar unglingaskóla sem í eigu annars aðila eða hefur afnotarétt á honum. Og tefja málið þá ennþá frekar. Ég bara, að þetta skuli ekki vera meiri frétt í fjölmiðlum, hvernig vinnubrögðin hafa verið í þessu máli, finnst mér alveg með ólíkindum. En sjálfsagt hefur þurft að fara í enn frekari sviðsmyndagreiningar og velta hlutum fyrir sér og setja á fót ennþá fleiri stýrihópa og ennþá frekari vangaveltur og ég veit ekki hvernig þetta á að leysast til lengri tíma litið varðandi skólasamfélagið í Laugardal. En við skulum vona það besta. Ég sá vegna þess að þetta voru ein rökin fyrir því á sínum tíma sem að minnihlutinn þáverandi taldi ástæðulaust til þess að breyta þessu, að það væri réttaróvissa að nota þetta land sem að kallast þríhyrningurinn í Laugardal. En ég gerir ráð fyrir að þetta sé líka bara pólitískt útspil svona rétt í aðdraganda kosninga að friðþægja stórt íþróttafélag. En hvað veit ég? Svo vil ég aðeins minnast á 28. dagskrárlið. Þar lagt fram svar félagsbústaða við fyrirspurn borgarráðsfulltrúa Sjálfstæðisflokksins kaup félagsbústaða og eignum á grundvelli samningsmarkmiða Reykjavíkurborgar á uppbyggingarsvæði. Ég tek þetta hérna fram. Ég var varamaður í stjórn félagsbústaða og átti það bara ágætis samstarf við þá aðila sem þar réðu ríkjum og þannig að ég hafði einhverja innsýn hef haft innsýn í starfsemi félagsbústaða og í fjölmiðlum einhvern tímann fyrr á þessu ári voru settar fram fullyrðingar eitthvað sem mætti halda væri misjafnt í starfsemi félagsbústaða, að eignir sem væru keyptar á grundvelli kaupréttar og væru þannig aflað til reksturs félagsbústaða á lægra verði en markaðsverði, að þær væru síðan endurseldar. Hver niðurstaðan á svarinu? Allavega segir félagsbústaðir að allar þessar eignir séu óseldar. Allar eignirnar sem að félagsbústaðar hafi keypt séu enn í vörslum félagsbústaða. Þetta þykir mér að vera athyglisvert svar með þær fullyrðingar sem settar voru fram í tilteknum hlaðvarpsþætti. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, ég vil nú reyndar aldrei þessu vant taka undir með borgarfulltrúinum Helga Ás Grétarssyni að vinnubrögðin með þessar skólabyggingalóðir eru tiltölulega furðuleg. Mér þótti það, ég ætla ekki að fara út í það með hvað hætti svo ákvörðun að fara í að byggja við hvernig einasta skóla var tekin, en ég var ekki alveg vissum að það myndi ganga upp. Svo þegar það þurfti að skipta skoðun þá var það vegna þess ekki að það væri svo gott fyrir þétningu byggðar eins og borgarfulltrúin ímyndar sér, heldur vegna þess að út af tímalengd verkefnanna þá gat það ekki gengið upp að vera að vinna í öllum samtímis. Það varð að vera einhver önnur staðsetning sem hægt var að vera að vinna í líka. Ég ekki með þetta á títilu að fara með í einhverjum 90 sekúndum núna, en það var ekki þess vegna, það var vegna praktískra ástæðina vinnurhraða og hvernig væri þetta að gera þetta. Hvað varðar spurningu borgarfulltrúans hvað hann viti, þá get ég ekki svarað því. Og svo myndi ég kannski biðja hann að segja okkur hvað hann að tala mig í hlaðvarpi. Ég veit ekki hvað hann var að hlusta á þar. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar og svara það ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst bara mjög mikilvægt í svona viðkvæmu máli þegar við erum að tala skólasamfélag þar sem að það hefur legið mjög lengi fyrir í Laugardal að aðstæður séu erfiðar, að ákvörðunartaka sé skýr, byggist það á fullnægjandi upplýsingum og þessi farið í verkin í staðan fyrir að taka svona óglöggar ákvarðanir, hvort sem það var í upphafi eða síðar. Það virðist vera pólitísk samstaða að það sé ekki hægt að nota þríhyrninginn og gott og vel með það, en mér finnst þetta vera mjög sérstök tímasetning á margan hátt í þessu máli. Svo varðandi félagsbústaði, þá held ég að þetta hafi komið fram í hlaðvarpsþætti sem að heiti Þjóðmál, þar sem að einhverja vangaveltur voru settar fram og ég reikna með að fyrirspurnin hafi verið lögð fram í kjölfar þess, að minnsta kosti fékk ég ábendingu frá... Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari, veit það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem. Ok, ég veit ekki ennþá hvað var rétt í þessu podcasti en ég kenni borgarfulltrúin sem ekki það. Já, varðandi það að byggja á þessum þríhyrningi, ég hafði efasemdir það þegar það var ákveðið að við gætum farið í byggja á þessum þríhyrningi og ég spurði þáverandi borgarstjóra hvort að hann væri viss og hann sagði mér að hann væri það. Þetta er, já, bara leiðilegt vissulega að þurfa að gera þetta svona, en meina, þá bara tölum við íbúana og finnum einhverja góða lendingu með þetta, en það er ekkert gaman að þurfa að gera þetta svona. Varðandi félagsbústaði þá veit ég ekki hvað þetta podcast hefur verið að ímynda sér, en ég hlýt að ímynda mér að gögnin sem fáum frá félagsbústaðum eða sölu eigna á þeirra vegum séu rétt og það sé ekki eitthvað annað í gangi heldur en það. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, sem sagt í kjölfar þessa hlaðvarpsþáttar varðandi félagsbústaði þá fékk ég fyrirspurn frá manni sem ég þekki ekki neitt en bara er hluti af almenningi hér og var að velta þessu fyrir sér. Þess vegna, og ég sá bút úr þessu. Þannig að þetta kom mér aðeins spánst fyrir sjónum, ég hafði engar heimildur að þetta væri rétt. Þess vegna er allan útlit fyrir að þetta svar, ef það er efnislega rétt, að þá sé ekki fótur fyrir þessum vangaveltum sem framkomu þar. Aftur að það sem er náttúrulega miklu stærra mál sem eru skólamálin í Laugardal, að ég vildi bara fyrst og fremst ég ljósi þess að maður var að vinna í þessu máli hérna alveg frá upphafi kjörtímabilsins og ég veit ekki til 2025 eða 4, ársloka 2024 að þetta grundvallar atriði að það hafi verið eitthvað óljós hvort að væri hægt að nota þríhyrningin ekki. Mér finnst þetta allt saman að vera mjög sérkennilegt. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni, telst að ansvörum lokið undir þessa ræðu og tekur til máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langar að taka til máls undir fundargerð borgarráðs frá 27. febrúar og kannski byrja á að fjalla 9. liðist þar sem að frá var horfið, þar sem talað að falla frá þeirri ákvörðun að byggja nýtt húsnæði fyrir unglingasafnskóla í Laugardal á svokölluðum þríhyrningi. Það er sannarlega verið að undirbúa að byggja nýjan unglingasafnskóla. Það er auðvitað, eins og alltaf, hópur fólks frá öllum okkar bestu sviðum að undirbúa það. Og það var ekki haldið áfram þarna nema þá að ganga til einhverja flókinna samninga við Þrótt sem að hafa yfirráð yfir svæðinu. Það var sem er hreinlegast að bara láta vita því og núna er könnun á nýjum staðsetningum stendur yfir.
og við munum síðan velja nýjan stað á grunni þeirra sviðsmyndagreininga þegar þær liggja fyrir. En mér finnst ekki eðlilegt að fara í einhverja sviðsmyndagreiningu nýjan stað og láta það kvisast út að við værum að leita á öðrum stað, heldur ganga bara hreint til verks og segja frá þessu. Já, ég held að það hefði alveg mátt liggja fyrir fyrr og það tók langan tíma að fá þessa niðurstöðu. En hún er afdráttarlaus. Svo langaði mig líka að taka til máls undir því sem við vorum hér að ræða rétt áðan, NEET-hópinn sem er númer 14. Það var hér ræða áðan, Magnea Gná Jóhannsdóttir fjallaði það að hún hefði lagt þetta áður fram og fleiri og mér fannst mikilvægt að koma hér upp til þess að gera grein fyrir því að þessi vinna er búin að vera í gangi allt þetta kjörtímabil og það er engin ákvörðun, ekki eins eða neins núna skyndilega að stofna þennan stýrihóp. Við erum búin að vera að undirbúa það og þetta er ekki, auðvitað kannski má segja bútasaumur. Bútasaumur eru auðvitað mjög flókin og fallegur saumur og það þarfnast mikillar kennsku. En það er hins vegar búið núna að taka saman allt það starf sem er unnið með þennan hóp inn á öllum miðstöðunum. Það er búið að taka saman hvernig ríkið er að vinna með þennan hóp, hvernig er unnið að því að fólk sé að ekki að detta út úr framhaldsskólum. Það er búið að taka saman gögn það hvernig er stutt við foreldra, hvaða námskeið við höfum upp á að bjóða í borginni, til dæmis á vegum keðjunar, styrki við foreldrahús, fjölsmiðjuna, stígamót, vinnumálastofnun og svo fleira og fleira. Það er búið að taka út öll þessi námskeið, það er búið að greina hópinn betur. Við vorum síðastliðið sumar með sérstök störf fyrir 17 ára börn í viðkvæmri stöðu sem við verðum með aftur núna í vetur. Það hafa líka verið sérstök verkefni varðandi flóttafólk, þannig að það er ekki þannig að þessi starfshópur sem að gjarnan starfa starfshópar áður en að stýrihópar eru settir af stað hafi ekki verið að taka saman upplýsingar. Og þó að einhverju borgarfulltrúar hér sé ekki sáttur við einhverju minnisblöð sem koma fram hjá einhverju sviði, þá er það alveg í góðu lagi. En við skulum ekki gera lítið úr þeirri góðu vinnu sem er unnin. Og hún er vissulega, rétt eins og við töluðum fyrr á þessum fundi, unnin inn á sviðunum, inn á íþróttasviðinu og menningarsviðinu, inn á skólafrístundasviðinu, inn á velferðarsviðinu, en þarna er verið að taka saman í hóp, starfshóp, fólk á öllum þessum stöðum sem er akkurat að taka utan um þetta. Ég ætla ekki að fara að nefna allt þetta og auðvitað er þetta eitthvað sem stýrihópurinn fær, en síðan kemur hitthúsið, síðan kemur alls konar úrræði og sú tillaga er líka til, það er alls konar menningarstarf og ýmislegt sem hægt er að gera. Það er líka búið að taka saman á vettvangi SSA alltaf félagsstarf sem er í gangi fyrir fólk á þessum aldri, ekki bara í Reykjavík og ekki bara á höfuðborgarsvæðinu, heldur allstaðar á landinu og verið að leita fyrirmynda. Þannig að sá hópur sem fyrir núna á stað, eins og við höfum margoft sagt hér, það er miklu betra að fara af stað með góð gögn og vita hvað maður á að gera og hvað er verið að gera, frekar heldur en að vera að tala um það sama á mörgum stöðum, í mörgum hópum, í mismunandi fundarherbyggjum og kannski setja af stað vinnu sem að klárast ekki. Og þannig vinnum við ekki. Heiða Björg Helmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veitir það ansvar borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, það er bara frábært að meirihlutinn sé búinn að átta sig á því að það er betra að vinna eitthvað á einum stað en að vera í þessum bútasaum. Sem er nákvæmlega það sem ég var að gagnrýna þegar ég lagði fram þessa tillögu fyrir rúmi ári síðan. Það er ástæða tillögunar að við þurfum að horfa á þetta heildstætt, samþætta þessa þjónustu, hætt að vera endalaust í þessum bútasaum og finna upplýsingar hér og þar um einhverja hópa og eitthvað er að gera eitthvað, ríkið er að gera eitthvað. Við eigum bara að vera með skýra stefnu og aðgerðir þegar kemur þjónustu við þennan hóp. Og við erum það ekki, við vitum alveg hvað við erum að gera og það hefur alveg legið fyrir hvað við erum að gera. Og það er svona gagnrýndi aftur þetta minnisblað frá velferðarsviði, þar sem er talað um einhverja hópa og eitthvað, en ekki tala um mikilvægi þess að bregðast við og samþætta þjónustuna. Það er frábært að meirihlutinn sé búinn að átta sig á því og svo leggja fram þessa tillögu sem ég lagði fram fyrir ári síðan.
Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, kæri forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það auðvitað frekar ódýrt að segja tillagan sem ég lagði fram fyrir ári síðan og við vitum hvað við erum að gera. Ef við vissum hvað við erum að gera, þá væru ekki yfir 1000 ungmenni ekki að gera neitt í Reykjavík. Ef við vissum hvað við ætlum að gera, þá værum við löngu búin að gera það. Ástæðan fyrir því að við erum að kalla saman þessa vinnu og taka saman bestu mögulegu dæmi það hvernig hefur verið unnið með ungt fólk í þessum vanda að það bútasaumur af þjónustöði. Það bútasaumur og það ekki bara Reykjavíkurborg sem getur kippt þessu í liðinn og veit hvað hún á að gera, því ef það væri þannig þá værum við búin að því. Við þurfum einmitt að vinna með Vinnumálastofnun, við þurfum einmitt að vinna með heilbrigðiskerfinu, við þurfum að vinna með hinum sveitarfélögunum og við þurfum að vinna með fjölskyldunum og við þurfum að vinna með svo miklu fleirum og bútasaumur fallegur en hann þarf að vera skipulagður og hann þarf að vera útmældur og þú ert að vita hvað þú ætlar að fá út úr því og það það sem búið að vera undirbúa og þetta verður mun vandaðra heldur en að hoppa bara til og segjast vita hvað maður ætlar að gera. Það mjög ódýrt og mér finnst það mjög mikil vanvirðing það fólk sem í þessari stöðu og það fjöldi fjölskyldna í borginni sem eru þar. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að svara ansvari og veita ansvari öðru sinni borgarfulltrúa Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, hér voru mér lögð orð í munn af því ég sagði aldrei og ég hef aldrei sagt að við vitum nákvæmlega hvað við eigum að gera fyrir hennar hóp. Ég sagði við vitum hvað við erum að gera. Við vitum alveg hvað við erum að gera. Við vitum það alltaf legið fyrir. Og við vitum það líka að við erum ekki að gera nægilega mikið fyrir hennar hóp. Ástæðan fyrir því ég lagði fram að stofnaði stýrihóp nákvæmlega til þess að við getum farið í þessa vinnu sem nú á að fara að gera að kortleggja hvað við þurfum að gera og ráðast í þær aðgerðir. Ég hef aldrei sagt að ég viti hvað við að gera, 100%. Og ég hef aldrei sagt að Reykjavíkurborg gerir þetta allt einn. Aldrei. Mér finnst þetta bara forkastanlegt að borgarstjóri sé að tala svona. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvari öðru sinni Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, kæri forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin var að segja að borgarfulltrúin vissi hvað ætti að gera og vissi hvað væri verið að gera. Borgarfulltrúin veit ekki hvað verið að gera vegna þess að við vitum það ekki fyrir að það búið að taka það saman. Það mjög margt verið að vinna með þennan hóp. Við þurfum að tala hana virðingu, við þurfum að tala þetta festu og við þurfum að undirbúa það sem við gerum og gera það vel. Ég átti mörg samtöl þetta við ráðherra Framsóknarflokksins fyrrverandi Ásmund Einar Daðason og ég veit að hann var líka að undirbúa mjög margt sem hefði verið hægt að gera í þessum málum og ég treysti því að ríkisstjórnin sem núna muni líka starfa með okkur að því og hefur reyndar átt samtöl það. Þetta ekki einfalt mál. Þetta ekki eitthvað sem maður bara leggur tillögu og leysir. Núna búið að undirbyggja þetta og eins og ég farið yfir 2 svar, ef ekki 3 svar, ég held að þetta sé 4. skiptið sem ég að segja að þessi vinna í gangi og við setjum ekki af stað stýrihópa og starfshópa marga sama málefnið á sama tíma. Núna komið að því að stofna hana stýrihóp vegna þess að við erum komið með góða mynd á málið og ég vona að borgarfulltrúin geti sætt sig við það. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni, þannig að ansvörum borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúin að óska eftir að gera stutt athugasemd til að bera af sér sakir. Gerir borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir stutt athugasemd til þess að bera af sér sakir. Forseti, eins og ég komin á þann, það hef ég aldrei sagt að ég viti nákvæmlega hvað ég að gera í þessu máli. Tillagan mín snerist ekkert það að ég var að leggja fram eitthvað fyrirfram ákveðna uppskrift hvernig maður mæta þessum hóp. Ekki eins og þessi tillaga gerir heldur. Við þurfum að fara í þessa vinnu, við stýrhóp, en mér finnst alveg galið að borgarstjóri sé að leggja mér orð í munn og ég segja að ég viti allt og ég sé með eitthvað laust. Ég hef bara aldrei sagt það, ég segi það ekki. Ég segi við vitum hvað við erum að gera því við vitum hvað þjónustu Reykjavíkurborg býður upp á. Við hljótum að vita það. Það liggur fyrir hvað velferðarsvið að gera og hvað skólafrístundasvið að gera og menningar íþróttasvið. Við vitum hvað þjónustu Reykjavíkurborg býður upp á og það það sem ég var að vísa til. Ekki það að ég viti nákvæmlega hvað að gera til þess að mæta þessum hóp og jú, auðvitað var nálgast hana virðingu, en þetta var ekki virðingavert. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Þá veitir ansvar borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var í desember 2024 sem að
tekin var ákvörðun að hverfa frá fyrri ákvörðun varðandi skipulags skólabygginga hérna í Laugardalnum og ákveðið að fara að nota þríhyrninginn í Laugardalnum fyrir unglingasafnsskóla. Og þetta byggðist á skýrslu verkfræðistofu og þá í henni eru tveir aðrir möguleikar. Það er annars vegar á horni Suðurlandsbrautar og Engjavegar og hins vegar aðalstúku Laugardalsvallar, þar sem nú eru bílastæði. Mig langar að spyrja borgarstjóra, telur hún að það séu bara þá þessi tveir möguleikar sem koma til greina fyrir safnskóla fyrir unglinga í Laugardalnum eða verða fleiri lóðir skoðaðar? Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, kæri forseti og ágætu borgarfulltrúar, eins og tillagan ber með sér í borgarráði, þá erum við ekki að falla frá því að byggja skóla. Við erum einungis að segja það að á grunni þessari skýrslu sem var gefin út í nóvember 2023 verði unnin ný sviðsmyndagreining og mögulegar aðrar staðsendingar líka skoðar. Það hafa mögulega opnast tækifæri síðan þetta var sem að gætu verið álitleg. Þannig að nei, þetta ekki einu staðsendingar sem komið til greina. Hins vegar líka að tala það á grunni þeirrar með sviðsmyndagreiningar verði haft samráð við helstu hagaðila, fulltrúa helstu hagaðila í Reykjavík. Við getum ekki haft í Laugardal, við getum ekki haft samráð við allra. Það verður vandaverk því að það ekki mikið traust til Reykjavíkurborgar, sérstaklega ekki hvað varðar unglingaskóla eða skólamál, en ég átti þó ágætisfund með þeim daginn og ég vonast til þess foreldrafélögunum og skólastjórnendum og ég vonast til þess að við getum náð að lenda þessu í sátt og vonandi hratt og vel. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að svara ansvari, veit ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið. Mér langaði þá að spyrja, komin einhver svona bráðabirgða tímalína við að ákveða staðsetningu unglingaskólans í Laugardalnum? Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvari öðru sinni og svara það ansvari öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég held að fæst orð beri þarna minnst ábyrgð. Ég þori ekki að setja fram tímalínu fyrr en ég veit hvaða fólki hef til þess að fara í þessa staðvalsgreiningu og nákvæmlega það er hafið, en ég veit ekki hversu hratt fólk vinnur. Mér finnst stundum fólk ekki alveg vinna nógu hratt fyrir mig, en það er kannski önnur saga. Hins vegar bara mikilvægt að þessi staður út á myndinni. Þróttur hefur lýst eindregið yfir að hann hefur engan áhuga að semja við okkur afnot á þessu landi og samkvæmt niðurstöðu borgarlögmanns alveg ótvírætt að þau eiga yfirráðarétt yfir þessu landi. Þannig að nei, því miður, en ég vona við náum því núna á vormánuðum og vonandi náum við að klára þetta fyrir kosningar þannig að fólk, þetta fari ekki í einhverja kosningabaráttu staðsetningu unglingaskóla í Reykjavík. Það væri ekki gott. Og Laugardalinn á betra skilið. Það er búið að vera nóg hringlandi áttur með þetta nú þegar. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur þá til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég kveð mér hljós undir 9. lið fundargerð borgarráðs frá 27. febrúar og það er þetta fræga þríhyrningsmál sem mér finnst orðin hálfgerð endaleysa. Ég freistandi að kalla þetta ástarþríhyrning, þeir geta nú verið flóknir sumir, en minnst kosti hægt að kalla þetta svona flækju þríhyrning, þetta gefur ástarþríhyrningum ekkert eftir og í sjálfu sér kannski þetta að vera efnislega sammála samþykkt borgarráðs, en ég heyri stundum frá forundum þarna og þeim finnst algjörlega eins og að sé vera að draga það á asna eyrunum. Þeir gerðu samkomulag við nýkjörna borgarstjórn í október 2022 að
fylgja svokallari sviðsmynd 1. Þannig að það er byggt við þessa skóla sem það er að byggja við, skólana. Og ég man á sínum tíma þá talaði við menn úr byggingadeildinni og hjá borginni og fóru á staðinn og skoðaði skólalóðurnar og ég taldi að það væri alveg rými á þessum skólalóðum til þess að byggja við og held að ýmsar viðbyggingar við skóla hafi verið byggðar við þrengri aðstæður en þetta. Þannig ég var undrandi á þessari niðurstöðu. Nú síðan er þetta svikið og í maí 2024 þá er tilkynnt að það verið horfið frá þessari sviðsmynd 1 sem sátt ríkti við foreldrana og þá kemur þessi þríhyrningur til skjalana og ég var þá spurður vegna þess að það var ljóst að þessi hugmynd frá upphafi var ekki góð, það skorti samráð eins og við Þrótt og fleiri og ég var þá spurður af fólki úr foreldrahópnum hvort þarna gæti verið bara tafataktík að ræða. Það hefði sennilega verið tafataktík að gera þetta samkomulag í október 2022 sem síðan var rofið þarna 2024 og ég fekk þá spurningu fyrst á fullyrðingu að þessi þríhyrningshugmynd væri andvana fædd, svo andvana fædd að það yrði ekki dafinni og hvort að borgin væri bara að spila út þessu spili til þess að tefja málið og reyna að hafa foreldrana rólega því að það var eitthvað að gerast. En svo gerist ekkert og það virðist ekkert alltaf gerast á þessu kjörtímabili. Þannig ég er hræddur að foreldrarnir líti svo á, og kannski börnin líka, að það hafi heilt kjörtímabil farið til ónýtis án þess að nokkur hafi verið gert, nema það að þetta ágæta fólk sem þarna er í forsvari hafi bara beinlínis verið beitt blekkingum. Og það er freistandi að draga þá ályktun því að einmitt eitt foreldri þarna, hann dró upp tímalínu fyrir mig bara og ég gæti ekki þá neita því að þetta virtist vera sem það væri bara tafataktík í gangi á borginni sem er auðvitað borginni ekki sæmandi. En ég kem líka upp út af 28. lið. Það er þetta svar félagsbústaða við fyrirspurn borgarráðsfulltrúa Sjálfstæðisflokksins kaup félagsbústaða á eignum á grundvelli samningsmarkmiða. Þetta er auðvitað sérstakt mál og ég sitt nú í stjórn félagsbústaða og ég fekk líka þessar spurningar til mín utan úr bæ eftir að þetta hlaðvarp fór í loftið og ég athugaði málið þá þegar og fekk strax þá fullyrðingu frá framkvæmdastjóra félagsbústaða að þessar ásakanir væru algjörlega úr lausu lofti gripnar. Og það er mikilvægt og við fengum strax bara og ég og fleiri stjórnarmenn fengum strax þetta skýra svar. Það er mikilvægt að bara hafa fengið þetta svar og það verður stjórnarfundur í félagsbústöðum núna á fimmtudaginn og þar verður þetta skriflega svar væntanlega lagt fram og framkvæmdastjórinn ætlar að fara betur yfir þetta með okkur. Og bara ágætt að þetta sé þetta liggi þá fyrir með skýrum hætti. Það hefði auðvitað verið slæmt ef þetta voru ótrúlegar ásakanir og það hefði verið mjög slæmt ef þar áttu við rök að styðjast en sem betur fer þá virðist það svo sé ekki. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri kvast sér hljóðsund í þessum lið, þannig að við göngum til atkvæðagreiðslu 19. lið fundargerðarinnar sem þarf að kjósa sérstaklega og óskar eftir því að borgarfulltrúar séu viðstaddir í salnum til þess að taka þátt í atkvæðagreiðslunni. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 19. lið samþykkt velferðarráðs samstarfssamning sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu miðlægt bráða- og viðbragðsteymi vegna ofbeldis meðal barna. Og það er öll borgarstjórn, 23 borgarfulltrúar sem samþykkja þetta. Þá göngum við til 11. liðar á útsendri dagskrá. Það er fundargerð forsætisnefndar frá 27. febrúar
fundargerð mannréttindaráðs frá 12. febrúar, fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 13. febrúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 23. febrúar, fundargerðir stafræns ráðs frá 11. og 25. febrúar, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 25. febrúar og fundargerð velferðarráðs frá 18. febrúar. Tekur til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti minnir borgarfulltrúa að taka skýrt fram undir hvaða fundargerð verið er að ræða sem og undir hvaða dagskrárlið fundargerðarinnar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kem hingað upp til þess að ræða fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 25. febrúar. Ræði þar tvær tillögur frá okkur borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins. Fyrri tillagan varðar tillögu sem við lögðum fram fyrr lýsingu við tjörnina og þar lögðum við til að það er ráðist í viðgerð á ljóskerjum meðfram gönguleið sem liggur meðfram norðurbakka Tjarnarinnar milli Ráðhúss Reykjavíkur og Lækjargötu. Ég gekk þessa leið í myrkrinu og taldi svona sirka ljóskerjin. Þau voru 40 talsins og samkvæmt heimildum sem ég hef frá húsvörðum hér í Ráðhúsinu þá hefur þetta verið svona langt skeið. Þannig að fólk undrast þetta. Þetta er vinsæl gönguleið, kannski ekki alveg hættulaust því hún liggur við hliðina á tjörn og ég vil bara ítreka ábendingar sem hefur komið inn á framfæri áður að svona mál auðvitað á að eiga bara vera í lagi og borgarstjórinn okkar á auðvitað sjá til þess sem æðsti embættismaður borgarinnar. En á þessum fundi, fyrsta til okkar lögð fram og frestað og svo var hún tekin fyrir afgreidd og þá var henni vísað til meðferðar umhverfis- og skipulagssviðs skrifstofu borgarlandsins. Og við sátum hjá í afgreiðsluna vegna þess að við teljum að svona tillögur sem eru alveg augljóst hægt að finna út hvort eigi við rök að styðjast ekki, það er bara samþykkjaðar í ráðinu og þá er það skýr viljayfirlýsing ráðsins að það eigi að skipta perur eða gera við þær með öðrum hætti. En með því að vísa svona tillögu, svona einfaldri tillögu, auðvitað og ég ítreka auðvitað fráleitt að borgarfulltrúar þurfa að koma hingað í borgarstjórn og flytja tillögur að skipta peru. Þetta er auðvitað ekki sem ætti að eiga sér stað. En með því að vísa tillögunni einungis orðalaust til sviðsins án þess að komi fram nokkur viljayfirlýsing frá ráðinu hvað er að gera við tillöguna, þá ræður geðþótti þess starfsmanns eða embættismanns sem tekur við tillögunni hvort að það sé skipt perur jafnvel þó sé þörf á því. Og þetta segi ég vegna þess að ég hef flutt fjölmargar svona tillögur í umhverfis- og skipulagsráði og í flestum tilvikum þeim bara vísað orðalaust inn á sviði til einhverja andlitslausra embættismanna og ég vil þakka fyrir það að stundum er brugðið, ég myndi segja jafnvel oft er brugðist við, ég myndi segja kannski svona helmingi tilvika, þetta er oft íbúar sem benda mér á þetta og kannski helmingi tilvika þá er brugðist við kannski innan nokkura daga eða vikna og þá fann maður þakki fyrir það sko. Þannig að oft er brugðist við en oft ekki. Og svona lauslegt bókald í huganum segir mér að kannski helmingi tilvika er brugðist við og öðrum tilvikum ekki, eins og bara þessi tveir ljósastörur fyrir utan Ráðhúsið, hérna horfni Vonarstrætis og Tjarnargötu, borgarfulltrúar og góðir sem annar þeirra hefur verið ljósleysi í mörg ár. Þannig að auðvitað á þetta ráð, það á ekki vera svo heilegt að geta ekki tekið afstöðu til svona lítilla mála. Og annað mál, ekkert ósvipað, það er hérna 17. liður. Það eru merkingar á biðstöðum og skiptistöðum strætisvagna í Reykjavík. Þar fluttum við tillögum að þar er bætt úr. En þessu er mjög ábótavant og við höfum talað almenningssamgöngur á þessum fundi og við viljum að það séu í lagi. Eitt af því sem hlýtur þá eiga að vera í lagi eru merkingar á biðstöðum og skiptistöðum og þær eru ekki í lagi. Það vantar leiðakort í flest biðskýli, farþegum til upplýsingar og glöggunar. Leiðakort í skýlum hafa smám saman týnt tölunni án þess að hirta hafi verið að setja ný upp í staðinn. Ótrúlegt er að víða í þeim biðskýlum þar sem enn er að finna leiðakort skuli vera að ræða úrelt kort sem prentuð voru og sett upp fyrir breytingar á leiðakerfinu í júní 2024 sem þau sýna ennþá að það, eins og kortin í miðbænum, þau sýna ennþá að það sé akstur Hlemm sem er ekki lengur. Mann finnst ótrúlegt að skuli ekki vera að brugðist til svona ítrekum tillögum ábendingum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins þetta mál. Auðvitað hefði meirihlutin í umhverfis- og skipulagsráði bara átt að kynna sér hvort að þessi tillaga okkar ætti við rök að styðjast
og samþykkja hana þá sem væri þá skýr viljayfirlýsing til Strætó og þeirra hjá borginni sem að sjáum að þetta sé í lagi. En það er því miður ekki gert. Nú annað er að merkingar á Lækjartorgi eru slæmar. Þar eru 3 aðskildar biðstöðvar A, B og C. Merkingar A, B og C eru ekki áberandi sem er ótrúlegt og þetta veldur miklum ruglingi fyrir farþega, ekki síst erlenda ferðamenn sem hafa takmarkað þekking á þessum málum. Og þarna finnst mér líka ámælisvert að í staðinn fyrir að viðurkenna bara vandinn sé fyrir hendi og samþykkja tillögu og þar með viljayfirlýsingu að þetta sé lagað, því að við höfum flutt tillögum þetta áður, þá er þessu bara að vísa orðalaust til andlitslausa embættismanna og þeim í sjálfsvald sett hvort þetta er gert við þetta ekki, enda hefur þetta verið í ólagi árum saman. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls, þannig að þá er óskað eftir að bókanir séu lesnar upp ef einhverjar bókanir eiga eftir að fara í upplestur, hafa þetta bókanir verið sendar inn. Forseta skilst að svo sé. Eftir að lesa eitthvað? Nei, ég held að sé allt komið inn. Var eitthvað sem var ekki komið inn í skjalið? Forseti gefur hérna 2 mínútur til þess að ganga úr skuggum að allar bókanir séu komnar inn og hafi skilað sér. Forseti óskar eftir því að borgarstjórn fylgist vel með. Forseti gaf hérna nokkra mínútur til þess að fara yfir það hvort allir flokkar hefði ekki sent inn allar sína bókanir og hvort það hafi ekki allt skilað sér. Forseti er að óska eftir því að borgarfulltrúar beri ábyrgð á sínum bókunum og gefur núna smá rými til þess að athuga hvort allar bókanir séu komnar inn. Forseti vekur athygli á því að við boðun borgarstjórnarfunda þá bókunarskjal sent út. Það er 1 bókunarskjal til að senda inn bókanir, 2 bókunarskjal til þess að fylgjast með bókunum. Það er ábyrgð borgarfulltrúa að fylgjast með því hvaða bókanir eru sendar inn og það skjal hefur fylgt með frá boðun fundarins á föstudegi. Hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarskap? Já, forseti er bara að þylja upp eitthvað sem við vitum öll, að bókanir eru í þessu skjali, en við sjáum hins vegar engar bókanir frá Sjálfstæðisflokknum og ég var að spyrja, verða þær ekki settar hér inn í bókunarskjali þannig að borgarstjórn öll geti glöggvað sig á þeim? Einar Þorsteinsson, og engar aðrar bókanir frá Sjálfstæðisflokknum. Hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Fundi slitið klukkan 20:14. Ég ætla nú að kveðja ykkur hérna með ykkur hérna. Má ég nú sjá. Rammvillt er hamingjuhjólið. Rammvillt er hamingjuhjólið, sem þýðir óstöðugt er hamingjuhjólið. Hamingjan er hulin sjónum.
Þetta er frá 19. öld. Ég vona að þið finnið öll hamingjuna í kvöld. Takk fyrir fyndin.